Amala kaminang napojie Puang Allah Ta'ala iya mannennungengnge, wa in qalla, walaupun sedikit. Jadi aja takkeda cedde'mi, de, pannennungengngi. Setiap bulan namo 20 mi sebbu siuleng, uleng-uleng tawaja, magai. Nasaba yang diharapkan paddoangenna malaeka'e. Na iyatu malaeka'e pada komputer'e, de nillau doang ko de to massumbang. Iyami ko tacicengi, cicemmi millau doang. Uleng pema de na nillau doangengngi, nasa istirahat tau pema pasi, tappa nappa illau doangengngi. Na makkiro. Iyatu ampai setiap orang bersedekah itu didoakan oleh para malaikat. Jadi iyanatu ampai makkibua format sedekah, istilahnya sedekah bulanan. Engka to sedekah Jumat, engka to sedekah subuh. Jadi engka makkeda Jumat berkah, per minggu-minggu iyatu. Engka makkeda bulanan, setiap bulan. Engka to makkeda sedekah subuh, esso-esso iyatu. Aja tosi tapasipulungi makkeda cicammi mewa bereng 300 sebbu daripada subuh-subuh malao lisu. Rugi tokki, Pak, tu malaeka'e nasai massumbangi lao doangengngi baja istirahat. De na nillau doang malaeka'e makkeda bame uleng pema pasi nillau doang. Kan makkiro. Itu tujuannya. Nasaba setiap orang yang bersedekah itu nillau doang malaeka. Nah, aja takkeda cedde, de je tu na cedde, idi mi makkeda cedde. Makkeda na 2000 mi, iya ko i perhitungatta. Na pede kasiasi te, Pak, pede matanre nilaina sumbanganna. Iya, jaji, iya kene wedding, Pak, to millau doang, kasiasi to millau doang, aja tillau doang sogi. Lodongi kasiasi, magai. Nasaba ibadah itu melihat nilai. Sekka e gare, ta siaga persen sekka e? 2,5 to? Ya, ko engka tau 100 juta dina siaga ipassu? 2,5 to? Ya, ko 1 miliar siaga to? 2,5, dena berubah. Di sisi Allah tetap 2,5, 500 miliar di sisi Allah tetap 2,5. De nengka na berubah nilainna sekka itu. Eganna mi passu pole ko idi berubah, tapi di sisi Allah tetap 2,5. Makanya ko engka tau kasiasi engka dina 10 sebbu, nassumbangengi 5 sebbu, berarti 50 persen dina nassidekkang. Na iya ko tau sogi na 100 juta dina nappa isuro massidekka si 50 persen. Na 50 tu juta nassumbangeng nappa pada mapeddi ulu. Perri ko peddi isi. Itu, iya ko tau kasiasi na 10 mi sebbu dina, naberengi 5 sebbu, kan 50 persen dina nassumbangeng. 50 persen di sisi Allah itu besar sekali nilainya. Nasaba dalle na 10 mi sebbu. Iya ko 100 juta dita. Nameki mabberengi 50 persen, na 50 pa tu juta, nappa pada. Jaji 5 sebbu mi nassumbangeng tau kasiasie, 50 juta nassumbangeng tau sogie, nappa pada persen na kiolona Puang Allah Ta'ala masing-masing 50 persen. Impe kada illau doni kasiasi. Namaega nilainna. Apa iya ko 100 ni juta nakkada sumbangang 50 sebbu mata pala limanna. Sangega pati. Iya ko 10 mi sebbu dina na seppe. Siaga tu me itu. Magai. Makanya dari sinilah ulama kita mengatakan sedekah itu menghitung nilai. Iya. Jadi aja takkada iyanu 2000 mi cocok ni. Nasaba pabbalu onyi, iko pabbalu oto ko, na 5000 mabbere, maladda pacedde, na pintili ni atu mubalu. Na pada to, mammega toje tu tau sogi, maka keddi. Itu gaga ko Pangkajene de gaga ko kumiru kampung na tau. Ini penting. Jadi saya ingatkan ini. Apalagi di bulan Ramadan, eka ko Ramalangi, pakkasiwiangnge bawang ilalenna uleng Ramalang, pakkasiwiang parellu itu dikali 70. Berarti sulagi makkasiwiang sama dengan 70 bulan. Bayangkan ya, Pak. Kemudian mega to tu ko Ramalangi mallellung aga sana, Lailatul Qadar di. Mengejar malam Lailatul Qadar. Iya ko iya, Pak. Marippa ko meki runtu Lailatul Qadar, magampang ladde. Yang penting de to tamelo male kaminang matanrewe. Katellu tingkatan, engka 10 wenni, engka satu malam penuh, engka naliseri tongeng matteru, kega yaseng. Engka tu haddese'na Nabitta. Man shalla shalatil isya'i fil jamaah. Siapa yang sholat Isya berjamaah, itu seakan-akan dia sholat setengah malam. Jadi pada ko moto i 10 wenni massempajang penni. Kemudian siapa yang sholat subuh berjamaah, itu sama kalau dia bangun satu malam penuh beribadah di hadapan Allah. Dua mah kuncinna. Laoki mabbere jama isya, lao tokki mabbere jama subuh. Ya mana setara? Kan makkiro, ini hadis Imam Muslim ini. Itu hadisnya hadis nomor 656. Gitu. Podangi nomorna. Makkedai Nabitta, nanigi-nigi massempajang isya bere jama, pada ko moto i 10 wenni massempajang tahajud. Siapa yang sholat subuh berjamaah di masjid ini, maka sama kalau dia sholat satu malam penuh. Maka gampang, lao bani mabbere jama isya, nappa lao tokki mabbere jama subuh. Selama bulan Ramadan, natalolongeng tu. Itu, eka makkiro. Apa siwenni ni tu massempajangi. Bagi yang tidak bisa iktikaf. Tapi iyaro melo e lolongengi tingkatan yang paling tinggi, tinggal di masjid, iktikaf. Tapi yasengnge iktikaf, monro okko masigie. De nalao masigie, monro. Pak beda tu. Engka tau lao masigie, rewe sikomani. Lette tinromi. Ala bocokna nalao masigie nasalena massikkiri. Nappai 10 menit empat dilakkana liu-liu matinro. Mani manre subuh nappa moto. Isanna esso rewe lao bolana. Puragi buka, pura massempajang tarawih, rewe lao bolana. Sideppe bainena, nappa sirewe iktikaf. Tennia iktikaf, senna tu letteni matinro. Karena iktikaf itu tidak berhubungan. Isalai metto beneta, tolao masigi e monro pada jama tabli e. Iya, jama tabli itu iktikaf. Tinggal di masjid. Ya, cuma ya ko masuk maddakwah lain. Jadi memang, jadi aku iktikaf pada Nabitta. Rewe mo Nabitta lao bolana, lao mi teddu ya Pak sampinna ba masigi nonroi. Lao mi teddu i benena sibawa keluargana. Massempajang, mau bangun sahur, benena Nabitta bawangi pappabuka. Iya riaseng iktikaf. Cuma kadang idi iktikaf, ya monro cinampa. Tapi ada ulama mengatakan iktikaf itu bisa dalam waktu sejenak aja. Idi meni bawang, kira meta pakai. Tapi aku iktikaf sempurna itu di 10 malam terakhir, insya Allah. Kita tinggal di masjid. Marejji-rejji mi ko padangka tu. Iya. Marejji-rejji ko padangka, Pak, narekemo pinasa wae deje gaga. Padahal iya ko gurutta parinsi'na, marejji mi pake, Pak. Iya ko teppa e metto de nasirapi, de napadai. Kan teppa e mi mabbicara, Pak. Tania kali-kali. Na iyaro yasengnge tau masselleng sininna tauwe, tania sella bawang. Depa najaji, napattentu memangngi Puang Allah Ta'ala nomoro siddi umuru'na, ajjalenna. Pattentu. Kada seko mi umuru'na i. Jaji tamaccigau makkada beje tatamba-tambai, engka memang toni pattentu. Yang kedua, jodohnya. Pattentu tu iya tu. Iya. Nomoro tellu dalle'na. Ah, iyana dalle ipattentui nappa engka to malaeka isuro bawai. Jadi engka malaeka isuro mabbage, Puang Allah Ta'ala pattentui dalle'e. Nappa makkedai Puang Allah Ta'ala, "Saya memberi rezeki kepada siapa yang aku kehendaki." De nakkeda Puang Allah Ta'ala, "Walengngi dalle untuk tau makkaresoe." De. De to nakkeda Puang Allah Ta'ala, "Walengngi dalle tau maccae." De. Makkedami, "Walengngi dalle iya wakkelorie." Enatu Nabi Musa napura mapprotes manna makkeda, "Je tau bodo sogi. Tau de natemma SD, tau de ga sikolana, de topa naberes otakna, magi na makkega duina. Magi nengka sogi, nengka ro tae de napaja kasi makkasiwiang tu lo massempajang malolli sulo masigi na de na me sogi. Na de memang to nasempajangnge pasogi tauwe, Pak, tania." Tania. Ko waramparang tania, iyami ko pappenedding wedding. Jaji aja takkeda sogi anu nasaba maccai, aide. Sogi anu nasaba jagoi maddeteng, aide. De, makkedai Puang Allah Ta'ala, "Walengngi dalle iya pura upattentu." Makanya Nabi Musa itu poda ko Puang Allah Ta'ala, "Muisseng na de magi walengngi dalle iyaro tau bodoh ero." De namacca walengngi dalle maega, tapi engka ero tau macca de walengngi dalle. Aga nasa Nabi Musa, de wissengngi Puang. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Supaya muissengngi Musa, makkeda iyaro dalle iya matoro, tania alena." Coba. Iya. Jadi aja na tapetturannu, iya ko dalle tametto, Pak, namo kenroki lo tatta idi malai. Iya, makkeda aja tamasela makkeda engka moga, engka moga, de. Iyanatu namega pabbalu mallallu dalle. Dika gora-gora mepi batte nappa ke pengelli. Setang iya tu. Tania pengelli tu. Tau dia kami cenga-cenga maccanne nappa madde, de to gaga nalli. Jadi, iyaro dalle'e, anu pura natoro Puang Allah Ta'ala, napakkedalleki, niga napakkelori, de nakkeda pakkedalleki, iya millau dong. Papa, iya kene paddoangeng mi pasogi te, Pak, de nagaga ustaz mamotoro, maka pelak luttu maneng. Nana issa ustaz e paddoangeng nasogirengnge, tanai ni gare kong kepaccarap. Sininna ustaz e kong kakarage baca-baca paddoangeng, paddoangeng sogireng, tapangka tu napedangi. Iya, mare Bapak itanai ko loka maccarama saliweng provinsi biasa lo Kalimantan aga, na tanai ka. Age baca-baca ustaz na to sogi, dah, ya, aga je, nangka iya makkutana na lima ni otona iya mamotoro malo maccarama. Kene micawa ro malaika e ko nite makkeda mana ko tu melo paddoangeng sogireng na mamotoro iya tu. Lima ni otona na iya, aku iya onroi melo paddoangeng na mamotoro ma iya. Ini makkeda, aga na pabbettuangenna aga. Doa itu hanya sebagai ibadah ta'abbudi. Makanya upasengi, iya tu anu pura natoro Puang Allah Ta'ala, ndak usah kita anukan. Aja na temasel makkeda makkopo makko, tidak. Puang Allah Ta'ala matorokeng. Majami ko de to makkareso, pak nacecce Puang Allah Ta'ala tau kuttui. Iya. Tapi tania galakna tae makkareso tu nasogi, apa ke de galakna tae makkareso nasogi, de naga cayoli sogi patasi. Lattu hatate 11 wenni sipangerre-ngerre mate lampunna motoro'na de. Maderri lalo de nanrerenna motoro'na. De, ko galak mani. Ya, tapi makko mati tu, maderri lalo appoleanna de nagenna napake mangoposokang motoro'na. Na melo menre rumah takkancini masinana. Magi na de battai de dapat pisaui, tapi de to nako ko pangkajenne hukum mero mabela-bela. Iya. Iya. Jadi aja mo tamalada manu makkeda malallu maga de. Iya dalle e ko anu pura natoro Puang Allah Ta'ala. Sayyidina Ali engka nengka na bage-bage anu te nakkeda magi je monro makkotu engka je ro te mabbage-bage nasahe de. Iya ko dalle'ku memang mo, namoppoka, monro napole tokka. Namona lokki lalanna wattana te massu to. Namona parikanto te ko dalle te massu. Magi na talleppo to na padangkangnge. Dalle'na bengkele, melo nala. Iya, Pak, ko lalu celengangnge de naliseri. Iyanatu nakkeda Nabitta, "As-sadaqatu tadfa'ul bala." Iyatu passedekkae natolak abalae. Aja nakenna po musibah nappa massu. Passu memang iya ko lebbi pabberemu naparewako ko Puang Allah Ta'ala. Iyanatu nakkeda Nabitta napoda matokki. Degaga tau massidekka kasi-asi. Supaya aja mumasela makkeda iya lebbi kami pabbereku de, abberemui. Na naisseng Puang Allah Ta'ala, parewakkangi pemeng iya. Lebbi ladde nabberengnge. Iya, de nengka nalebbi tu. Tupui di massumbang maderri getta menre, pita dicellai sorong tama. Asal mega ladde iko iya. Itu keren. Iya. Iyatona 2000, iyatona buru, iyatona mega protes. Tapi de to gaga ko Banusmani de gaga. Iya, jadi upasangi. Kuncinya agama begitu, Pak. Tawakal sepenuhnya. Pesangi Puang Allah Ta'ala mattoroi. Iya ko nappa di de nengka na salah bage malaika de nengka. Maka maki salah bage, iya ko tim sukses biasa salah bage. Iya ko malaika de nengka na salah bage, na nessa bolata, de nakkutanangi maka kenro bonro bolana. Namo kenro-kenro ki monro, namo leteki aja tamaselang. Magai Puang Allah Ta'ala mattoro. Iyana uleng ramalangnge uleng makanja yonroi millau doang, nasaba tabbukka metti pintu na langi. Kega na wettu makanja yonroi millau doang. Nomoro siddi narekko melo ibuka tau. Weh, makanja ladde ko menjelang buka puasa. Aja to sina to monro massuleka to litajengi maje na de pada tau. Weh, kunrun. Illau doang ni okkoro, macawe okkutu makanja ladde yonroi millau doang. Iya, makanja ladde tu. Bahkan engka ko kitta ni Imamul Ghazali, makkeda iya ko engka tau melo jajiang tau panrita, okko tu makanja berhubungan, pappura, pas pura buka. Iya. Iya, ko kitta ni Imamul Ghazali ro dalam kitab Ihya Ulumuddin. Pas pura buka, depa nassempajang mangaribi ro. Marejjikko imang, aja lalo. Sappaki. Iya. Itu menurut Imam Al-Ghazali, magai nasaba iya tu ko ramalangi setang iya sakir. Sakireng ya. Tapi aja takkeda kesere'na sopodanga nasa. Maje pe namake ga tau madosa sesso ramalang ko ipurani sakira setangnge. Makkadaka iya tu tau makkibuae dosa dua. Engka karena setang, engka karena nafsu. Makanya puasa mengendalikan hawa nafsu. Iya tu ampai ko ramalangi magampangi massempajang, magampangi mangaji, magampang massidekka, magampang massumbang. Nasaba siddi mani yewa, hawa nafsu mani. Iya sakiranni setangnge. Aja na setangnge tuli tasalahkan, nasa setang sije pakkoaka matengnga moto makkeda setangnge. Pura de iya sakira musalahkan mopi. Ina gaga yulle pigau ini. Ije je mo setangnge matu na protes tokki. Karena mana ka tuli iya musalahkan na pura dia sakirang idi. Napessutta mani. Makanya puasa itu mengendalikan, bukan menghilangkan. Iyanatu ampai ko to mappuasa to manre mopa, istilahnya manre mopi ko to buka, manre mopi ko to sahur. Kenapa? Karena hawa nafsu cuma mau dikendalikan, bukan mau dihilangkan. Pak, bahaya tu, ko taddengi napessunna tu, bahaya. Suro lao maggalung nasai, de ako nanre balao. Suro maddare nasai, ako serrangi. Suro lao mabbalu nasai, ako de antara ko to bangker. De je kami najama. Iya, tau de kan napessunna itu. De gaga sisa me buda kada ancaji anu ko nasaja bawa na pakuani ro. De gaga, itu majato tau mako itu, Pak. Apa iya ko de naga napessunna te teppa mani bawang sibakkalang ai de gaga na. Namo masigi de to ga modele, yang penting masalah papa nangka yonri massempajang selesai. Iya napessue mani tu na mega mamelo siki maballo makko otoe makko to HP makko to napessue mi itu. Ce'na bolae melo ipakanjaki, terutama tu makkunraie, matanre menti tu napessuna makkunraie. Matanre, itu ampai tuli melo baruba, ranjang melo baruba, ce'na bolae melo, ya motoro, mako, pakeang, tuli melo le modelena. Iyaro ane tuli amo tu jasana na golong-kolong, de to. Tega, tega, iya makkunrai tu dega, tuli melo baruba. Sesa de to nakko maneng. Gitu. Iya. Sitengnga jani lebbi, jolo-jolo. Nangkaro 27. Lawita, lawi, namodo cilik kutummita tu jangi ko maccarama ka. Ya, makanya pasangnya ero na pertama, ko melo ibuka te. Yang kedua, wabil ashari hum yastaghfirun. Di waktu sahara. Iya riasengnge sahara, Pak, 15 menne melona tama subuh. Yang paling bagus itu adalah menjelang imsak. Iyana riaseng sahara, yasengnge sahara, Pak, wettu. Iyanatu nakkeda iya ko manreki okko wettu sahara, makkedaki makan sahur. Iyanatu ampai tette siaga je ro subuh makkokkoe. Jam 4, 4.50. Yakko tette 4 liwe 50, makanja manre subuh tette 4 liwe 35 menne. Iya, makkeda wae cedde ladde iyatu. Iya. Engka lalo tau manre tette 2 mopi nanre subuh, tennia manre subuh, senna tu manre tengnga benni mi. Nih. Iyanatu ampai makkeda makan sahur, artinya makan di waktu sahara. Yasengnge sahara sebelum masuk subuh. Ceddemi wettu ko tu, Pak, 10 mi 5 menne, iyanaro yonroi manre subuh. Makana na depa tu to messo, Ustaz. Magampang. Anreki ko tette 3 dua penne. Aja taniakangngi sahur, anre bawanni. Ah, mepi imsak, loki mala karoma tellu batu sibawa rinung. Taniakangngi sahur. Yaccorini Nabitta makan sahur dengan makan kurma, sekaligus diikuti waktunya sahur yang berkah di akhirnya. Nappai taniakang, anre moki tellu penne jamo tania sahur, ganrusu bawanni. Macawe pi tama wette, engka pappaggurunna Nabitta dalam tibbun Nabi itu, malaki karoma tellu batu ni remme okko wae sikaca, air putih hangat, air hangat tuku, iremmei. Koto pole mattarawe matu iremmei, nappa itutu, motopi matu sahur, iyanaro inungi waena, nianre karomana, itu bisa mengobati 40 jenis penyakit. Itu namanya air rendaman kurma. Iya. Biasa mo tainung? Hah? Engka? Ah, iya. Itu makanja, Pak. Itu air rendaman kurma. Dena tasilada kunyai tanre nasaba itu sudah lembut dagingnya. Itu paling bagus. Iya ko pura siki matu sahur, taremme sitellu, taremme. Air hangat lagi, taremme, tatutui. Bukapi matu, iyaro langsung tabukang. Itu paling bagus. Kalau orang kena biasa ada lendir di dalam tenggorokannya, apanya, asma, tasuroi mamalkang itu, insya Allah. Itu barakka'na luar biasa. Amala kaminang napuji Puang Allah Ta'ala, iya mannennungengnge, wa in qalla, walaupun sedikit. Jadi aja takkeda cedde'mi, de, pannennungengngi. Setiap bulan, namo 20 mi sebbu siuleng, uleng-uleng tawaja, magai. Nasaba yang diharapkan paddoangenna malaeka'e. Na iyatu malaeka'e pada komputer'e, de nillau doang ko de to massumbang. Iyami ko tacicengi, cicemmi millau doang. Uleng pema dena nillau doangengngi, nasa istirahat tau pema pasi, tappa nappa illau doangengngi. Ya makkiro. Ah, iyatu ampai setiap orang bersedekah itu didoakan oleh para malaikat. Jadi iyanatu ampai makkibua format sedekah, istilahnya sedekah bulanan. Engka to sedekah Jumat, engka to sedekah subuh. Jadi engka makkeda Jumat berkah, per minggu-minggu iyatu. Engka makkeda bulanan, setiap bulan. Engka to makkeda sedekah subuh, esso-esso iyatu. Aja tosi tapasipulungi makkeda cicammi mewa bereng 300 sebbu daripada subuh-subuh malao lisu. Rugi tokki, Pak, tu malaeka'e nasai massumbangi lao doangengngi baja istirahat. De na nillau doang malaeka'e makkeda bame uleng pema pasi nillau doang. Ka makkiro. Itu tujuannya. Nasaba setiap orang yang bersedekah itu nillau doang malaikat. Nah, aja takkeda cedde, de je tu na cedde, idimi makkeda cedde. Makkeda na 2000 mi, iya ko i perhitungatta. Na pede kasiasi te, Pak, pede matanre nilai na sumbanganna. Iya, jadi iya kene wedding, Pak, to millau doang, kasiasi to millau doang, aja tillau doang sogi. Lodongi kasiasi, magai. Nasaba ibadah itu melihat nilai. Sekka e gare, ta siaga persen sekka e? 2,5 to? Ya, ko engka tau 100 juta dina, siaga ipassu? 2,5 to? Ya, ko 1 miliar, siaga to? 2,5, dena berubah. Di sisi Allah tetap 2,5, 500 miliar di sisi Allah tetap 2,5. De nengka na berubah nilainna sekka itu. Egannami passu pole okko idi berubah, tapi di sisi Allah tetap 2,5. Makanya ko engka tau kasiasi engka dina 10.000, nassumbangengi 5.000, berarti 50% dina nassidekkang. Na iya ko tau sogi na 100 juta dina nappa isuro massidekka si 50%. Na 50 tu juta nassumbangan nappa pada mapeddi ulu. Harri ko peddi isi. Itu, iya ko tau kasiasi na 10 mi sebbu dina, nabberengi 5.000, kan 50% dina nassumbangan. 50% di sisi Allah itu besar sekali nilainya. Nasaba dalle na 10 mi sebbu. Iya ko 100 juta dita. Nameki mabberengi 50%, na 50 pa tu juta, nappa pada. Jaji 5.000 mi nassumbangeng tau kasiasie, 50 juta nassumbangeng tau sogie, nappa pada persenna ki olona Puang Allah Ta'ala, masing-masing 50%. Impe kada illau doni kasiasi. Namaega nilainna. Apa iya ko 100 ni juta nakkada sumbangang 50.000 mata pala limanna. Sangega pati. Iya ko 10 mi sebbu dina na seppe. Siaga tu itu. Magai. Makanya dari sinilah ulama kita mengatakan sedekah itu menghitung nilai. Iya. Jadi aja takkada iyanu 2.000 mi cocok ni. Nasaba pabbalu onyi, iko pabbalu oto ko, na 5.000 mabbere, maladda pacedde, na pintili ni atu mubalu. Na pada to, mammega toje tu tau sogi maka keddi. Itu gaga ko pangkajene de gaga ko kumero kampung na tau. Ini penting. Jadi saya ingatkan ini. Apalagi di bulan Ramadan, eka ko Ramalangi, pakkasiwiangnge bawang ilalenna uleng Ramalang, pakkasiwiang parellu itu dikali 70. Berarti sulagi makkasiwiang sama dengan 70 bulan. Bayangkan ya, Pak. Kemudian mega to tu ko Ramalangi mallellung aga sana, Lailatul Qadar di mengejar malam Lailatul Qadar. Iya ko iya, Pak. Merippa ko meki runtu Lailatul Qadar, magampang ladde. Yang penting dia tu tamelo male kaminang matanre, katellu tingkatan, engka 10 wenni, engka satu malam penuh, engka naliseri tongeng matteru, kega yaseng. Engka tu haddese'na Nabitta. Man shalla shalatil isya'i bil jamaah. Siapa yang sholat isya berjamaah, itu seakan-akan dia sholat setengah malam. Jadi pada ko moto i 10 wenni massempajang penni. Kemudian siapa yang sholat subuh berjamaah, itu sama kalau dia bangun satu malam penuh beribadah di hadapan Allah. Dua bah kuncinna. Laoki mabbere jama isya, lao tokki mabbere jama subuh. Ya mana setala? Kan makkiro, ini hadis Imam Muslim ini. Itu hadisnya hadis nomor 656. Gitu. Podangi nomor mana? Makkedai Nabitta, nanigi-nigi massempajang isya berejama pada ko moto i 10 wenni massempajang tahajud. Siapa yang sholat subuh berjamaah di masjid ini, maka sama kalau dia sholat satu malam penuh. Maka gampang. Lao bani mabbere jama isya, nappa lao tokki mabbere jama subuh. Selama bulan Ramadan, natalolongenna tu. Itu. Eka makkiro. Apa siwenni ni tu massempajangi. Bagi yang tidak bisa iktikaf. Tapi iyaro melo e lolongengi tingkatan yang paling tinggi, tinggal di masjid, iktikaf. Tapi yasengnge iktikaf, monro okko masigie. De nalao masigie, monro. Pak beda tu. Engka tau lao masigie, rewe sikomani. Lette tinromi. Ala bocokna nalo masigi nasalena massikkiri. Nappai 10 menit empat dilakkana liu-liu matinro. Mani manre subuh nappa moto. Isenna esso rewa lao bolana. Pura buka, pura massempajang tarawih, rewa lao bolana. Sideppe bainena, nappa sirewa itikaf. Tennia itikaf, senna tu letteni matinro. Karena iktikaf itu tidak berhubungan. Isalai metto beneta, tellau masigi e monro pada jamaah tabligh e. Iya, jamaah tabligh itu iktikaf. Tinggal di masjid. Ya, cuma ya ko masuk maddakwah lain. Jadi memang, jadi aku iktikaf pada Nabitta. Rewa mo Nabitta lao bolana, lao mi teddu ya Pak sampinna ba masigi nonroi. Lao mi teddu i benena sibawa keluargana. Massempajang, mau bangun sahur, benena Nabitta bawangi pappabuka. Jadi aseng iktikaf. Cuma kadang idi iktikaf, ya, monro cinampa. Tapi ada ulama mengatakan iktikaf itu bisa dalam waktu sejenak aja. Idi meni bawang, kira meta pakai. Tapi aku iktikaf sempurna itu di 10 malam terakhir, insya Allah. Kita tinggal di masjid. Marejji-rejji mi ko padangka tu. Iya. Marejji-rejji ko padangka, Pak, narekeng mopi nasoe deje gaga. Padahal iya ko gurutta parinsi'na, marejji mi pake, Pak. Iya ko teppa e metto de nasirapi, de napadai. Kan teppa e mi mabbicara, Pak. Tania kali-kali. Na iyaro yasengnge tau, umma selleng, sininna tauwe, tania sella bawang. Depa najaji, napattentu memangngi Puang Allah Ta'ala nomoro siddi umuru'na, ajjalenna. Pattentu. Kada seko'mi umuru'na iya. Jaji aja tamaccigau makkada beje tatamba-tambai, engka memang toni pattentu. Yang kedua, jodohnya. Pattentu tu iya tu. Iya. Nomoro tellu dalle'na. Ah, iyana dalle ipattentui nappa engka to malaeka isuro bawai. Jadi engka malaeka isuro mabbage, Puang Allah Ta'ala pattentui dalle'e. Nappa makkedai Puang Allah Ta'ala, "Saya memberi rezeki kepada siapa yang aku kehendaki." De nakkeda Puang Allah Ta'ala, "Walengngi dalle untuk tau makkaresoe." De. De to nakkeda Puang Allah Ta'ala, "Walengngi dalle tau maccae." De. Makkedami, "Walengngi dalle iya wakkelorie." Enatu Nabi Musa napura mapparotes manna makkeda, "Je tau bodo sogi." Tau de natemma SD, tau de ga sikolana, de topa naberes otakna, magi na makkega duina. Magi nengka sogi, nengka rotai de napaja kasi makkasiwiang tu lo massempajang malolli sulo masigi na de na me sogi. Na de memang to nasempajangnge pasogi tauwe, Pak, tania. Tania. Ko waramparang tania, iyami ko pappenedding wedding. Jaji aja takkeda sogi anu nasaba maccai, aide. Sogi anu nasaba jagoi maddeteng, aide. De, makkedai Puang Allah Ta'ala, "Walengngi dalle iya pura upattentu." Makanya Nabi Musa itu podaku Puang Allah Ta'ala, "Muissegga na de magi walengngi dalle iyaro tau bodo ero." De namacca walengngi dalle maega, tapi engka ero tau macca de walengngi dalle. Aga nasa Nabi Musa, de wissengngi Puang. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Supaya muissengngi Musa," makkeda iyaro dalle iya matoro, tania alena. Coba. Iya. Jadi aja na tapetturannu iya ko dalle tametto, Pak, namo kenroki lo tatta idi malai. Iya, makkeda aja tamasela makkeda engka moga, engka moga, de. Iyanatu namega pabbalu malellu dalle. Udi kagora-gora mepi batte nappa ke pengelli. Setang iya tu. Tania pengelli tu. Tuli engka miccenga-cenga maccenne nappa madde, de to gaga nelli. Jadi, iyaro dalle'e, anu pura natoro Puang Allah Ta'ala, napakke dalleki, niga napakke lori, de nakkeda pakke dalleki, millau dong. Apa iya kene paddoang mi pasogi te, Pak, de nagaga ustaz mamotor, maka plak luttu maneng. Nana issa ustaz e paddoangenna sogirengnge, tanai ni gare kong kepacarap. Sininna ustaz e kong kakarage baca-baca paddoangan sogireng, tapangkat tu napodang. Iya, mare Bapak itanai ko loka maccarama saliweng provinsi biasa lo Kalimantan aga, na tanai ka. Aga baca-baca ustaz na to sogi, dak, ya, gaji nangka iya makkutana na lima ni otona iya mamotoro malo macara. Kene micawa ro malaika e ko nite makkeda mana ko ko tu melo paddoangeng asogira na mamotoro iya tu. Lima ni otona na iya ko iya onroi melo paddoangeng na mamotoro ma iya. Ini makkeda aga na pabbettuangenna aga. Doa itu hanya sebagai ibadah ta'abbudi. Makanya upasengi iya tu anu purana toro Puang Allah Taala, ndak usah kita anukan. Aja na temasil makkeda makkopo makko, tidak. Puang Allah Taala matorokang, majami ko de to makkareso, pa nacecce Puang Allah Taala tau kuttu. Iya. Tapi tania galakna te makkareso tu nasogi, apa ke de galakna te makkareso nasogi, de naga ceyoli sogi patasi. Lattu hatatte 11 wenni sipangerre-ngerre, mate lampunna motoro'na de. Maderri lalo de nanrerenna motoro'na. De, ko galak mani. Ya, tapi makko mati itu, maderri lalo appoleanna de nagenna napake mangongkosokang motoro'na. Na melo menre rumah takkancini masinana. Magi na de battai de dapat pisaui, tapi de to nako ko pangkajenne, ko mero mabela-bela. Iya. Iya. Jadi aja mo tamaladda manu makkeda malallu maga de. Iya dalle ko anu purana toro Puang Allah Taala. Sayyidina Ali engka nengka na bage-bage anu te nakkeda magi je monro makkotu engka je ro te mabbage-bage nasahe de. Iya ko dalle'ku memang mo, namokkoka, monro napole tokka. Namona lokki lalanna wattana te massu to. Namona parikanto te ko dalle tamassu. Magi na talleppo to na padangkangnge. Ya, dalle'na bengkele, melo nala. Iya, Pak, ko lali celengangnge de naliseri. Iyanatu nakkeda Nabitta, "As-sadaqatu tadfa'ul bala." Iyatu passedekkae natolak abalae. Aja nakenna po musibah nappa massu. Passu memang iya ko lebbi pabberemu naparewako ko Puang Allah Taala. Iyanatu nakkeda Nabitta napoda matokki, degaga tau massidekka kasi-asi. Supaya aja mumasela makkeda iya lebbi kami pabbereku de, abberemui. Nanessa Puang Allah Taala, parewakki memang iya. Lebbi ladde nabberengnge. Iya, de nengka nalebbi tu. Tupui di massumbang maderri getta menre, pita dicellai sorong tama. Asa mega ladde iko iya. Itu kere. Iya. Iya tona 2000, iya tona buru, iya tona mega protes. Tapi de to gaga ko Banusmani de gaga. Iya, jadi upasangi. Kuncinya agama begitu, Pak. Tawakal sepenuhnya. Pesangi Puang Allah Taala matoroi. Iya ko nappa di de nengka na salah bage malaika de nengka. Maka maki salah bage. Iya ko tim sukses biasa salah bage. Iya ko malaika de nengka na salah bage. Na nessa bolata de nakkutanangi maka kenro bonro bolana. Namo kenro-kenro ki monro namo leteki aja tamaselang. Magai Puang Allah Taala matoro. Iyana uleng ramalangnge uleng makanja yonroi millau do nasaba tabbukka metti pintu na langi. Kega na wettu makanja yonroi millau do. Nomoro siddi narekko melo ibuka tau. Weh, makanja ladde ko menjelang buka puasa. Aja tosi na to monro massule ka toli tajengi maje na de pada tau. Weh, kunrun. Illau donni okkoro macawe okkutu makanja ladde yonroi millau do. Iya, makanja ladde tu. Bahkan engka ko kitta ni Imamul Ghazali, makkeda iya ko engka tau melo jejeng atau panrita, okko tu makanja berhubungan, pas pura buka. Iya. Iya, ko kitta ni Imamul Ghazali dalam kitab Ihya Ulumuddin. Pas pura buka, depa nassempajang mangaribi ro. Marejji ko imang aja lalo. Sappaki. Iya. Itu menurut Imamul Ghazali, magai nasaba iya tu ko ramalangi setang iya sakir. Sakireng ya. Tapi aja takkeda kesere'na sopodanga nasa. Maje pena make ga tau madosa sessora malaing ko ipurani sakira setangnge. Makkadaka iya tu tau makkibuae dosa dua. Engka karena setang, engka karena nafsu. Makanya puasa mengendalikan hawa nafsu. Iya tu ampai ko ramalangi magampangi massempajang, magampangi mangaji, magampang massidekka, magampang massumbang. Nasaba siddi mani yewa hawa nafsu mani. Iya sakirani setangnge. Aja na setangnge tuli tasalahkan, nasa setang sije pakko ka matengnga moto makkeda setangnge. Pura dia sakira musalahkan mopi. Ina gaga yulle pigau ini. Ije je mo setangnge matu na protes tokki. Karena mana ka tuli ya musalahkan na pura dia sakira ngidi. Napessutta mani. Makanya puasa itu mengendalikan, bukan menghilangkan. Iyanatu ampe ko to mappuasa to manre mopa, istilahnya manre mopi ko to buka, manre mopi ko to sahur. Kenapa? Karena hawa nafsu cuma mau dikendalikan, bukan mau dihilangkan. Pak, bahaya tu ko taddengi napessunna tu, bahaya. Suro lo maggalung nasai, de ako nanre balao. Suro maddare nasai, ako serrangi. Suro lo mabbalu nasai, ako de antara ko to bangker. De je kami najama. Iya tau de kan napessunna itu. Degaga sisa me buda kada ancaji anu ko nasaja bawa napakuani ro. Degaga, itu majato tau mako itu, Pak. Apa iya ko de naga napessunna te teppa mani bawang sibakkalangai degaga na, namo masigi de to ga modele yang penting masalah papa nang kayak ri massempajang selesai. Napessui mani tu na mega mamelo si maballo makko oto makko to HP makko to napessui mi itu. Ce'na bolae melo ipakanjaki, terutama tu makkunraie, matanre menti tu napessunna makkunraie. Matanre, itu ampai tuli melo baruba, ranjang melo baruba, ce'na bolae melo, ya motoro, mako, pakeang, tuli melo le modelena. Iyaro ane tuli amo tu jasana nak golong-kolong, de tu. Tega, tega, iya makkunrai tu dega, tuli melo baruba. Sesa de to nakko maneng. Gitu. Iya. Sitengnga jam ni lebbi, jolo-jolo. Nengkaro 20 ni pitu. Lawita. Namodo cilikku tu mita tu jangi ko ceramah ka. Ya, makanya pasang ero nak pertama, ko melo ibu kata. Yang kedua, wabil ashari hum yastaghfirun. Di waktu sahara. Iya riasengnge sahara, Pak, 15 menne melona tama subuh. Yang paling bagus itu adalah menjelang imsak. Iyana riaseng sahara, yasengnge sahara, Pak, wettu. Iyanatu nakkeda iya ko manreki okko wettu sahara, makkedaki makan sahur. Iyanatu ampai tette siaga je ro subuh makkokkoe. Jam 4.50. Iya ko tette 4 liwe 50, makanja manre subuh tette 4 liwe 35 menne. Iya, makkeda wae cedde ladde iya tu. Iya. Engka lalo tau manre tette 2 mopi nanre subuh, tennia manre subuh, senna tu manre tengnga benni mi. Nih. Iyanatu ampai makkeda makan sahur, artinya makan di waktu sahara. Yasengnge sahara sebelum masuk subuh. Ceddemi wettu ko tu, Pak, 10 mi 5 menne, iyanaro yonroi manre subuh, makkanana depa tu to messo, Ustaz. Magampang, anreki ko tette 3 dua penne. Aja taniakangngi sahur, anre bawanni. Ah, mepi imsak, loki mala karoma tellu batu sibawa air inung. Taniakangngi sahur. Yaccorini Nabitta makan sahur dengan makan kurma, sekaligus diikuti waktunya sahur yang berkah di akhirnya. Nappai taniakang, anre moki tellu penne jamo tania sahur, ganrusu bawanni. Macawe pi tama wette, engka pappagurunna Nabitta dalam tibbun Nabi tu, malaki karoma tellu batu ni remme okko wae sikaca, air putih hangat, air hangat tuku, iremmei. Koto pole mattarawe matu iremmei, nappa itutu, motopi matu sahur, iyanaro yinungi waena, nianre karomana, itu bisa mengobati 40 jenis penyakit. Itu namanya air rendaman kurma. Iya. Biasa mo tainung? Hah? Ya, engka? Ah, iya. Itu makanja, Pak. Itu air rendaman kurma. Dena tasilada kunyai tanre nasaba itu sudah lembut dagingnya. Itu paling bagus. Iya ko pura siki matu sahur, taremme sitellu, taremme. Air hangat lagi, taremme, tatutui. Bukapi matu iyaro langsung tabukang. Itu paling bagus. Kalau orang kena biasa ada lendir di dalam tenggorokannya, apanya, asma, tasuroi mamalkang itu, insya Allah. Itu barakka'na luar biasa. Amala kaminang napojie Puang Allah Ta'ala, iya mannennungengnge, wa in qalla, walaupun sedikit. Jadi aja takkeda cedde'mi, de, pannennungengngi. Setiap bulan, namo 20 mi sebbu siuleng, uleng-uleng tawaja, magai. Nasaba yang diharapkan paddoangenna malaeka'e. Na iyatu malaeka'e pada komputer'e, de nillau doang ko de to massumbang. Iyami ko tacicengi, cicemmi millau doang. Uleng pema de na nillau doangengngi, nasa istirahat tau pema pasi, tappa nappa illau doangengngi. Ya makkiro. Iyatu ampai setiap orang bersedekah itu didoakan oleh para malaikat. Jadi, iyanatu ampai makkibua format sedekah, istilahnya sedekah bulanan. Engka to sedekah Jumat, engka to sedekah subuh. Jadi, engka makkeda Jumat berkah, per minggu-minggu iyatu. Engka makkeda bulanan, setiap bulan. Engka to makkeda sedekah subuh, esso-esso iyatu. Aja tosi tapasipulungi makkeda, cicammi mewa bereng 300 sebbu daripada subuh-subuh malao lisu. Rugi tokki, pa tu malaeka'e nasai massumbangi, lao doangengngi, baja istirahat. De na nillau doang malaeka'e, makkeda bame uleng pema pasi nillau doang. Kan makkiro. Itu tujuannya. Nasaba setiap orang yang bersedekah itu nillau doang malaikat. Nah, aja takkeda cedde, de je tu na cedde, idimi makkeda cedde. Makkeda na 2000 mi, iya ko i perhitungatta. Na pede kasiasi te, Pak, pede matanre nilaina sumbanganna. Iya, jaji, iya kene wedding, Pak, to millau doang, kasiasi to millau doang, aja tillau doang sogi. Lodongi kasiasi, magai. Nasaba ibadah itu melihat nilai. Sekka e gare, ta siaga persen sekka e? 2,5 to? Ya, ko engka tau 100 juta dina, siaga ipassu? 2,5 to? Ya, ko 1 miliar, siaga to? 2,5, dena berubah. Di sisi Allah tetap 2,5, 500 miliar di sisi Allah tetap 2,5. De nengka na berubah nilainna sekka itu. Eganna mi passu polokko idi berubah, tapi di sisi Allah tetap 2,5. Makanya ko engka tau kasiasi engka dina 10 sebbu, nassumbangengi 5 sebbu, berarti 50 persen dina nassidekkang. Na iya ko tau sogi na 100 juta dina nappa isuro massidekka si 50 persen. Na 50 tu juta nassumbangeng nappa pada mapeddi ulu. Perri ko, peddi isi. Itu, iya ko tau kasiasi na 10 mi sebbu dina, nabberengi 5 sebbu, kan 50 persen dina nassumbangeng. 50 persen di sisi Allah, itu besar sekali nilainya. Nasaba dalle na 10 mi sebbu. Iya ko 100 juta dita. Nameki mabberengi 50 persen, na 50 pa tu juta, nappa pada. Jaji 5 sebbu mi nassumbangeng tau kasiasie, 50 juta nassumbangeng tau sogie, nappa pada persenna ki olona Puang Allah Ta'ala, masing-masing 50 persen. Impe kada illau doni kasiasi. Namaega nilainna. Apa iya ko 100 ni juta nakkada sumbangang 50 sebbu mata pala limanna. Sangega pati. Iya ko 10 mi sebbu dina na seppe. Siaga tu me itu. Magai. Makanya dari sinilah ulama kita mengatakan sedekah itu menghitung nilai. Iya. Jadi aja takkada iyanu 2000 mi cocok ni. Nasaba pabbalu onyi, iko pabbalu oto ko, na 5000 mabbere, maladda pacedde, na pintili mi atu mubalu. Na pada to, mammega toje tu tau sogi, maka keddi. Itu gaga ko Pangkajene de gaga ko mero kampung na tau. Ini penting. Jadi saya ingatkan ini. Apalagi di bulan Ramadan, eka ko Ramalangi, pakkasiwiangnge bawang ilalenna uleng Ramalang, pakkasiwiang parellu itu dikali 70. Berarti sulagi makkasiwiang sama dengan 70 bulan. Bayangkan ya, Pak. Kemudian mega to tu ko ramalangi mallellung aga sana, Lailatul Qadar di. Mengejar malam Lailatul Qadar. Iya ko iya, Pak. Merippa ko meki runtu Lailatul Qadar. Magampang ladde. Yang penting de to tamelo male kaminang matanre we. Katellu tingkatan, engka sipolo wenni, engka satu malam penuh, engka naliseri tongeng matteru, kega yaseng. Engka tu haddese'na Nabitta. Man shalla shalatil isya'i fil jamaah. Siapa yang sholat isya berjamaah, itu seakan-akan dia sholat setengah malam. Jadi pada ko moto i sipolo wenni, massempajang penni. Kemudian siapa yang sholat subuh berjamaah, itu sama kalau dia bangun satu malam penuh beribadah di hadapan Allah. Dua mah kuncinna. Laoki mabbere jama isya, lao tokki mabbere jama subuh. Ya mana setala? Kan makkiro, ini hadis Imam Muslim ini. Itu hadisnya hadis nomor 656. Gitu. Podangi nomorna. Makkedai Nabitta, nanigi-nigi massempajang isya bere jama, pada ko moto i sipolo wenni, massempajang tahajud. Siapa yang sholat subuh berjamaah di masjid ini, maka sama kalau dia sholat satu malam penuh. Maka gampang, lao bani mabbere jama isya, nappa lao tokki mabbere jama subuh. Selama bulan Ramadan, natalolongenna tu. Itu, eka makkiro. Apa siwenni ni tu massempajangi. Bagi yang tidak bisa iktikaf. Tapi iyaro melo e lolongengi tingkatan yang paling tinggi, tinggal di masjid, iktikaf. Tapi yasengnge iktikaf, monro okko masigie. De nalao masigie, monro. Pak, beda tu. Engka tau lao masigie, rewe sikomani. Lette tinromi. Ala bocokna nalao masigie nasalena massikkiri. Nappai 10 menit empat dilakkana liu-liu matinro. Mani manre subuh nappa moto. Isanna esso rewe lao bolana. Purani buka, pura massempajang tarawih, rewe lao bolana. Sideppe bainena, nappa sirewe iktikaf. Tennia iktikaf, senna tu letteni matinro. Karena iktikaf itu tidak berhubungan. Isalai metto beneta, tolao masigi e monro pada jama tabli e. Iya, jama tabli itu iktikaf. Tinggal di masjid. Ya, cuma ya ko masuk maddakwah lain. Jadi memang, jadi aku iktikaf pada Nabitta. Rewe mo Nabitta lao bolana, lao mi teddu ya Pak sampinna ba masigi nonroi. Lao mi teddu i benena sibawa keluargana. Massempajang, mau bangun sahur, benena Nabitta bawangi pappabuka. Iya riaseng iktikaf. Cuma kadang idi iktikaf, ya monro cinampa. Tapi ada ulama mengatakan iktikaf itu bisa dalam waktu sejenak aja. Idi meni bawang, kira meta pakai. Tapi aku iktikaf sempurna itu di 10 malam terakhir, insya Allah. Kita tinggal di masjid. Marejji-rejji mi ko padangka tu. Iya. Marejji-rejji ko padangka, Pak, narekemo pinasa wae deje gaga. Padahal iya ko gurutta parinsi'na, marejji mi pake, Pak. Iya ko teppa e metto de nasirapi, de napadai. Kan teppa e mi mabbicara, Pak. Tania kali-kali. Na iyaro yasengnge tau masselleng sininna tauwe, tania sella bawang. Depa najaji, napattentu memangngi Puang Allah Ta'ala nomoro siddi umuru'na, ajjalenna. Pattentu. Kada seko mi umuru'na i. Jaji tamaccigau makkada beje tatamba-tambai, engka memang toni pattentu. Yang kedua, jodohnya. Pattentu tu iya tu. Iya. Nomoro tellu dalle'na. Ah, iyana dalle ipattentui nappa engka to malaeka isuro bawai. Jadi engka malaeka isuro mabbage, Puang Allah Ta'ala pattentui dalle'e, nappa makkedai Puang Allah Ta'ala, "Saya memberi rezeki kepada siapa yang Aku kehendaki." De nakkeda Puang Allah Ta'ala, "Walengngi dalle untuk tau makkaresoe." De. De to nakkeda Puang Allah Ta'ala, "Walengngi dalle tau maccae." De. Makkedami, "Walengngi dalle iya wakkelorie." Enatu Nabi Musa napura mapparotes manna makkeda, "Je tau bodo sogi." Tau de natemma SD, tau de ga sikolana, de topa naberes otakna, magi na make ga duina. Magi nengka sogi, nengka ro tae de napaja kasi makkasiwiang tu lo massempajang malolli sulo masigi na de na me sogi. Na de memang to nasempajangnge pasogi tauwe, Pak, tania. Tania. Ko waramparang tania, iyami ko pappenedding wedding. Jaji aja takkeda sogi anu nasaba maccai, aide. Sogi anu nasaba jagoi maddeteng, aide. De, makkedai Puang Allah Ta'ala, "Walengngi dalle iya pura upattentu." Makanya Nabi Musa itu podaku Puang Allah Ta'ala, "Muisseng gana de magi walengngi dalle iyaro tau bodoh ero." De namacca walengngi dalle maega, tapi engka ero tau macca de walengngi dalle. Aga nasa Nabi Musa, de wissengngi Puang. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Supaya muissengngi Musa, makkeda iyaro dalle iya matoro, tania alena." Coba. Iya. Jadi aja na tapetturannu iya ko dalle tametto, Pak, namo kenroki lo tatta idi malai. Iya, makkeda aja tamasela makkeda engka moga, engka moga, de. Iyanatu namega pabbalu mallalu dalle. Dikagora-gora mepi batte nappa ke pengelli. Setang iya tu. Tania pengelli tu. Toli engka miccenga-cenga maccenne nappa madde, de to gaga nalli. Jadi, iyaro dalle'e, anu pura natoro Puang Allah Ta'ala, napakkedalleki, niga napakkelori, de nakkeda pakkedalleki millau dong. Apa iya kene paddoangeng mi pasogi te, Pak, de nagaga ustaz mamotoro, maka pelak luttu maneng. Nanaissa ustaz e paddoangeng nasogirengnge, tanai ni gare kong kepaccarap. Sininna ustaz e kong kakarage baca-baca paddoangeng, paddoangeng sogireng, tapangka tu napedangi. Iya, mare Bapak itanai ko loka maccarama saliwa provinsi biasa lo Kalimantan aga, na tanai ka. Age baca-baca ustaz na to sogi, dak ya aga je nangka iya makku iya makkutana na lima ni otona iya mamotoro malo maccarama. Kene micawa ro malaika e ko nite makkeda mana ko ko tu melo paddoangeng sogireng na mamotoro iya tu. Lima ni otona na iya aku iya onroi melo paddoangeng na mamotoro ma iya. Ini makkeda, aga na pabbettuangenna aga. Doa itu hanya sebagai ibadah ta'abbudi. Makanya upasengi, iya tu anu pura natoro Puang Allah Ta'ala, ndak usah kita anukan. Aja na tamasel makkeda makkopo makko, tidak. Puang Allah Ta'ala matorokeng. Majami ko de to makkareso, pak nacecce Puang Allah Ta'ala tau kuttui. Iya. Tapi tania galakna tae makkareso tu nasogi, apa ke de galakna tae makkareso nasogi, de naga ceyoli sogi patasi. Lattu hatate 11 wenni sipangerre-ngerre mate lampunna motoro'na de. Padari lalo de nanrerenna motoro'na. De, ko galak mani. Ya, tapi makko mati tu, madari lalo apoleanna de naganna napake mangoposokang motoro'na. Na melo menre rumah takkancini masinana. Magi na de battai de napakkisaui, tapi de to nako ko pangkajenne ko mero mabela-bela. Iya. Iya. Jadi aja mo tamalada manu makkeda malallu maga de. Iya dalle e ko anu pura natoro Puang Allah Ta'ala. Sayyidina Ali engka nengka na bage-bage anu te nakkeda magi je monro makkotu engka je ro te mabbage-bage nasahe de. Iya ko dalle'ku memang mo, namoppoka, monro napole tokka. Namona lokki lalanna wattana te massu to. Namona parikanto te ko dalle te massu. Magi na talleppo to na padangkangnge. Dalle'na bengkele melo nala. Iya, Pak, ko lali celengangnge de nalisani. Iyanatu nakkeda Nabitta, "As-sadaqatu tadfa'ul bala." Iyatu passedekkae natolak abalae. Aja nakenna po musibah nappa massu. Passu memang iya ko lebbi pabberemu napparewako ko Puang Allah Ta'ala. Iyanatu nakkeda Nabitta napoda matokki, degaga tau massidekka kasi-asi. Supaya aja mumasela makkeda iya lebbi kami pabbereku de, abberemui. Na naisseng Puang Allah Ta'ala, parewakkangi pemeng iya. Lebbi ladde nabberengnge. Iya. De nengka nalebbi tu, tupui di massumbang, maderri getta menre, pita dicellai sorong tama. Asal mega ladde iko iya. Itu keren. Iya. Iya tona 2000, iya tona buru, iya tona mega protes. Tapi de to gaga ko Bani Usmani de gaga. Iya, jadi upasangi. Kuncinya agama begitu, Pak. Tawakal sepenuhnya. Pesangi Puang Allah Ta'ala matoroi. Iya ko nappa di de nengka na salah bage malaika de nengka. Makkeda maki salah bage, iya ko tim sukses biasa salah bage. Iya ko malaika de nengka na salah bage, na nessa bolata, de nakkutanangi makkeda kenro bonro bolana. Namo kenro-kenro ki monro, namo leteki aja tamaselang. Magai Puang Allah Ta'ala matoro. Iyana uleng ramalangnge uleng makanja yonroi millau doang, nasaba tabbukka metti pintu na langi. Kega na wettu makanja yonroi millau doang. Nomoro siddi narekko melo ibuka tau. Weh, makanja ladde ko tu menjelang buka puasa. Aja to sina to monro massuleka to litajengi maje na de pada tau. Kunrunna. Illau doanni okkoro, macawe okko tu makanja ladde yonroi millau doang. Iya, makanja ladde tu. Bahkan engka ko kitta'na Imamul Ghazali, makkeda iya ko engka tau melo jajiang tau panrita, okko tu makanja berhubungan, pappura, pas pura buka. Iya. Iya, ko kitta'na Imamul Ghazali ro dalam kitab Ihya Ulumuddin. Pas pura buka, depa nassempajang mangaribi ro. Marejji ko imang, aja lalo. Sappaki. Iya. Itu menurut Imamul Ghazali, magai nasaba iya tu ko ramalangi setang iya sakir. Sakireng ya. Tapi aja takkeda kesere'na sopodang nasa. Maje pena make ga tau madosa sessora malaing ko ipurani sakira setangnge. Makkadaka iya tu tau makkibuae dosa dua. Engka karena setang, engka karena nafsu. Makanya puasa mengendalikan hawa nafsu. Iya tu ampai ko ramalangi magampangi massempajang, magampangi mangaji, magampang massidekka, magampang massumbang. Nasaba siddi mani yewa, hawa nafsu mani. Iya sakiranni setangnge. Aja na setangnge tuli tasalahkan, nasa setang sije pakkoaka matengnga moto makkeda setangnge. Pura dia sakira musalahkan mopi. Ina gaga yulle pigau ini. Ije je mo setangnge matu na protes tokki. Karena mana ka tuli iya musalahkan na pura dia sakirang idi, napessutta mani. Makanya puasa itu mengendalikan, bukan menghilangkan. Iyanatu ampai ko to mappuasa to manre mopa, istilahnya manre mopi ko to buka, manre mopi ko to sahur. Kenapa? Karena hawa nafsu cuma mau dikendalikan, bukan mau dihilangkan. Pak, bahaya tu, ko taddengi napessunna tu, bahaya. Suro lao maggalung nasai, de ako nanre balao. Suro maddare nasai, ako serrangi. Suro lao mabbalu nasai, ako de antara ko to bangker. De je kami najama. Iya, tau de kan napessunna itu. De gaga sisa me buda kada ancaji anu ko nasaja bawa na pakuani ro. De gaga, itu majato tau mako itu, Pak. Apa iya ko de naga napessunna te teppa mani bawang sibakkalang ai de gaga na. Namo masigi de to ga modele, yang penting masalah papa nangka yonri massempajang selesai. Napessue mani tu na mega mamelo siki maballo makko otoe makko to HP makko to napessue mi itu. Cekna bolae melo ipakanjaki, terutama tu makkunrai, matanre menti tu napessunna makkunrai. Matanre, itu ampai tuli melo berubah, ranjang melo berubah, cekna bolae melo, ya motoro, mako, pakeang, tuli melo le modelena. Iyaro ane tuli amo tu jasana nak golong-kolong, de to. Tega, tega, iya makkunrai itu dega, tuli melo berubah. Sesa de to nak maneng. Gitu. Setengah jam ni lebih, jolo-jolo. Nangkaro 20 ni pitu. Lawita, lawi, namodo cilik kutumbita tu jangan ko ceramah ka. Ya, makanya pasangnya ero nak pertama, ko melo ibuka te. Yang kedua, wabil ashari hum yastaghfirun. Di waktu sahara. Ya riasengnge sahara, Pak, 15 menit melona tama subuh. Yang paling bagus itu adalah menjelang imsak. Iyana riaseng sahara, yasengnge sahara, Pak, wettu. Iyana tu nakkeda iya ko manreki okko wettu sahara, makkedaki makan sahur. Iyanatu ampai tette siaga je ro subuh makkokkoe. Jam 4.50. Iyako tette 4 liwe 50, makanja manre subuh tette 4 liwe 35 menne. Iya, makkeda wae cedde ladde iyatu. Iya. Engka lalo tau manre tette 2 mopi nanre subuh, tennia manre subuh, senna tu manre tengnga benni mi. Nih. Iyanatu ampai makkeda makan sahur, artinya makan di waktu sahara. Yasengnge sahara sebelum masuk subuh. Ceddemi wettu ko tu, Pak, 10 mi 5 menne, iyanaro yonroi manre subuh. Makana na depa tu to messo, Ustaz. Magampang. Anreki ko tette 3 dua penne. Aja taniakangngi sahur, anre bawanni. Ah, mepi imsak, loki mala karoma tellu batu sibawa rinung. Taniakangngi sahur. Yaccorini Nabitta makan sahur dengan makan kurma, sekaligus diikuti waktunya sahur yang berkah di akhirnya. Nappai taniakang, anre moki tellu penne ja mo tania sahur, ganrusu bawanni. Macawe pi tama wette, engka pappagurunna Nabitta dalam tibbun Nabi itu, malaki karoma tellu batu ni remme okko wae sikaca, air putih hangat, air hangat tuku, iremmei. Ko to pole mattarawe matu iremmei, nappa itutu, motopi matu sahur, iyanaro yinungi waena, nianre karomana, itu bisa mengobati 40 jenis penyakit. Itu namanya air rendaman kurma. Iya. Biasa mo tainung? Hah? Ya, engka? Ah, iya. Itu makanja, Pak. Itu air rendaman kurma. Dena tasilada kunyai tanre nasaba itu sudah lembut dagingnya. Itu paling bagus. Iya ko pura siki matu sahur, taremme sitellu, taremme. Air hangat lagi, taremme, tatutui. Bukapi matu, iyaro langsung tabukang. Itu paling bagus. Kalau orang kena biasa ada lendir di dalam tenggorokannya, apanya, asma, tasuroi mamalkang itu, insya Allah. Itu barakka'na luar biasa. Amala kaminang napojie Puang Allah Ta'ala, iya mannennungengnge, wa in qalla, walaupun sedikit. Jadi aja takkeda cedde'mi, de, pannennungengngi. Setiap bulan, namo 20 mi sebbu siuleng, uleng-uleng tawaja, magai. Nasaba yang diharapkan paddoangenna malaeka'e. Na iyatu malaeka'e pada komputer'e, de nillau doang ko de to massumbang. Iyami ko tacicengi, cicemmi millau doang. Uleng pema de na nillau doangengngi, nasa istirahat tau pema pasi, tappa nappa illau doangengngi. Na makkiro. Ah, iyatu ampai setiap orang bersedekah itu didoakan oleh para malaikat. Jadi, iyanatu ampai makkibua format sedekah, istilahnya sedekah bulanan. Engka to sedekah Jumat, engka to sedekah subuh. Jadi, engka makkeda Jumat berkah, per minggu-minggu iyatu. Engka makkeda bulanan, setiap bulan. Engka to makkeda sedekah subuh, esso-esso iyatu. Aja tosi tapasipulungi makkeda, "Cicammi mewa bereng 300 sebbu daripada subuh-subuh malao lisu." Rugi tokki, Pak, tu malaeka'e nasai massumbangi, lao doangengngi, baja istirahat. De na nillau doang malaeka'e, makkeda bame uleng pema pasi nillau doang. Ka makkiro. Itu tujuannya. Nasaba setiap orang yang bersedekah itu nillau doang malaikat. Nah, aja takkeda cedde, de je tu na cedde, idi mi makkeda cedde. Makkeda na 2000 mi, iya ko i perhitungatta. Na pede kasiasi te, Pak, pede matanre nilai na sumbanganna. Iya, jaji, iya kene wedding, Pak, to millau doang, kasiasi to millau doang, aja tillau doang sogi. Lodongi kasiasi, magai. Nasaba ibadah itu melihat nilai. Sekka e gare, ta siaga persen sekka e? 2,5 to? Ya, ko engka tau 100 juta dina, siaga ipassu? 2,5 to? Ya, ko 1 miliar, siaga to? 2,5, dena berubah. Di sisi Allah tetap 2,5, 500 miliar di sisi Allah tetap 2,5. De nengka na berubah nilainna sakka itu. Egannami passu polokko idi berubah, tapi di sisi Allah tetap 2,5. Makanya ko engka tau kasiasi engka dina 10.000, nassumbangengi 5.000, berarti 50 persen dina nassidekkang. Na iya ko tau sogi na 100 juta dina nappa isuro massidekka si 50 persen. Na 50 tu juta nassumbangeng nappa pada mapeddi ulu. Harri ko peddi isi. Itu, iya ko tau kasiasi na 10 mi sabbu dina, nabberengi 5.000, kan 50 persen dina nassumbangeng. 50 persen di sisi Allah, itu besar sekali nilainya. Nasaba dalle na 10 mi sabbu. Iya ko 100 juta dita. Nameki mabberengi 50 persen, na 50 pa tu juta, nappa pada. Jaji 5.000 mi nassumbangeng tau kasiasie, 50 juta nassumbangeng tau sogie, nappa pada persenna ki olona Puang Allah Ta'ala, masing-masing 50 persen. Impe kada illau doni kasiasi. Namaega nilainna. Apa iya ko 100 ni juta nakkada sumbangang 50.000 mata pala limanna. Sangega pati. Iya ko 10 mi sabbu dina na seppe. Siaga tu meh itu. Magai. Makanya dari sinilah ulama kita mengatakan sedekah itu menghitung nilai. Iya. Jadi aja takkada iyanu 2.000 mi cocok ni. Nasaba pabbalu onyi, iko pabbalu oto ko, na 5.000 mabbere, maladda pacedde, na pintili ni atu mubalu. Na pada to, mammega toje tu tau sogi maka keddi. Itu gaga ko pangkajene de gaga ko kumero kampung na tau. Ini penting. Jadi saya ingatkan ini. Apalagi di bulan Ramadan, eka ko Ramalangi, pakkasiwiangnge bawang ilalenna uleng Ramalang, pakkasiwiang parellu itu dikali 70. Berarti sulagi makkasiwiang sama dengan 70 bulan. Bayangkan ya, Pak. Kemudian mega to tu ko Ramalangi mallellung aga sana, Lailatul Qadar di. Mengejar malam Lailatul Qadar. Iya ko iya, Pak. Merippa ko meki runtu Lailatul Qadar. Magampang ladde. Yang penting dia tu tamelo male kaminang matanre. Katellu tingkatan. Engka sipolo wenni, engka satu malam penuh, engka naliseri tongeng matteru, kega yaseng. Engka tu haddese'na Nabitta. Man shalla shalatil isya'i bil jamaah. Siapa yang sholat isya berjamaah, itu seakan-akan dia sholat setengah malam. Jadi pada ko moto isi polo wenni massempajang penni. Kemudian siapa yang sholat subuh berjamaah, itu sama kalau dia bangun satu malam penuh beribadah di hadapan Allah. Dua bah kuncinna. Laoki mabbere jama isya, lao tokki mabbere jama subuh. Ya mana setala? Kan makkiro, ini hadis Imam Muslim ini. Itu hadisnya hadis nomor 656. Gitu. Podangi nomor mana? Makkedai Nabitta, nanigi-nigi massempajang issa berejama pada ko moto isi polo wenni massempajang tahajud. Siapa yang sholat subuh berjamaah di masjid ini, maka sama kalau dia sholat satu malam penuh. Maka gampang, tau bani mabbere jama isya, nappa lao tokki mabbere jama subuh. Selama bulan Ramadan, natalolongeng tu. Itu, eka makkiro. Apa siwenni ni tu massempajangi. Bagi yang tidak bisa iktikaf. Tapi iyaro meloe lolongengngi tingkatan yang paling tinggi, tinggal di masjid, iktikaf. Tapi yasengnge iktikaf, monro okko masigie. De nalao masigie, monro. Pak beda tu. Engka tau lao masigie, rewa sikomani. Lette tinromi. Ala bocokna nalo masigi nasalena massikkiri. Nappai 10 menit empat dilakkana liu-liu matinro. Mani manre subuh nappa moto. Isenna esso rewa lao bolana. Puragi buka, pura massempajang tarawih, rewa lao bolana. Sideppe bainena, nappa sirewa itikaf. Tennia itikaf, senna tu letteni matinro. Karena iktikaf itu tidak berhubungan. Isalai metto beneta, tolao masigi e monro pada jamaah tabligh e. Iya, jamaah tabligh itu iktikaf. Tinggal di masjid. Ya, cuma ya ko masuk maddakwah lain. Jadi memang, jadi aku iktikaf pada Nabitta. Rewa mo Nabitta lao bolana, lao mi teddu ya Pak sampinna pa masigi nonroi. Lao mi teddu i benena sibawa keluargana. Massempajang, mau bangun sahur, benena Nabitta bawangi pappabuka. Jadi aseng iktikaf. Cuma kadang idi iktikaf, ya monro cinampa. Tapi ada ulama mengatakan iktikaf itu bisa dalam waktu sejenak aja. Idi meni bawang, kira meta pakai. Tapi aku iktikaf sempurna itu di 10 malam terakhir, insya Allah. Kita tinggal di masjid. Marejji-rejji mi ko padangka tu. Iya. Marejji-rejji ko padangka, Pak, narekemo pinasa wae deje gaga. Padahal iya ko gurutta parinsi'na marejji mi pake, Pak. Iya ko teppa e metto de nasirapi, de napadai. Kan teppa e mi mabbicara, Pak. Tania kali-kali. Na iyaro yasengnge tau, umma sellengnge, sininna tauwe, tania sella bawang. Depa najaji, napattentu memangngi Puang Allah Ta'ala nomoro siddi umuru'na, ajjalenna. Pattentu. Kada seko'mi umuru'na iya. Jaji aja tamaccigau makkada beje tatamba-tambai, engka memang toni pattentu. Yang kedua, jodohnya. Pattentu tu iya tu. Iya. Nomoro tellu dalle'na. Iyana dalle ipattentui nappa engka to malaeka isuro bawai. Jadi engka malaeka isuro mabbage, Puang Allah Ta'ala pattentui dalle'e. Nappa makkedai Puang Allah Ta'ala, "Saya memberi rezeki kepada siapa yang aku kehendaki." De nakkeda Puang Allah Ta'ala, "Walengngi dalle untuk tau makkaresoe." De. De to nakkeda Puang Allah Ta'ala, "Walengngi dalle tau maccae." De. Makkedami, "Walengngi dalle iya wakkelorie." Enatu Nabi Musa napura mapparotes manna makkeda, "Je tau bodo sogi." Tau de natemma SD, tau de ga sikolana, de topa naberes otakna, magi na makkega duina. Magi nengka sogi, nengka ro tae de napaja kasi makkasiwiang tu lo massempajang malolli sulo masigi na de na me sogi. Na de memang to nasempajangnge pasogi tauwe, Pak, tania. Tania. Ko waramparang tania, iyami ko pappenedding wedding. Jaji aja takkeda sogi anu nasaba maccai, aide. Sogi anu nasaba jagoi maddekeng, aide. De, makkedai Puang Allah Ta'ala, "Walengngi dalle iya pura upattentu." Makanya Nabi Musa itu podaku Puang Allah Ta'ala, "Muissegga na de magi walengngi dalle iyaro tau bodoh ero." De namacca walengngi dalle maega, tapi engka ero tau macca de walengngi dalle. Aga nasa Nabi Musa, de wissengngi Puang. Makkeda Puang Allah Ta'ala, supaya muissengngi Musa, makkeda iyaro dalle iya matoro, tania alena. Coba. Iya. Jadi aja na tapetturannu, iya ko dalle tametto, Pak, namo kenroki lo tatta idi malai. Iya, makkeda aja tamasela makkeda engka moga, engka moga, de. Iyanatu namega pabbalu malellu dalle. Udi kagora-gora mepi batte nappa ke pengelli. Setang iya tu. Tania pengelli tu. Tau dia kami cenga-cenga maccanne nappa madde, de to gaga nelli. Jadi, iyaro dalle'e, anu pura natoro Puang Allah Ta'ala, napakke dalleki, niga napakke lori, de nakkeda pakke dalleki, millau dong. Apa iya kene paddoangeng mi pasogi te, Pak, de nagaga ustaz mamotor, maka plak luttu maneng. Nana issa ustaz e paddoangeng nasogirengnge, tanai ni gare kong kepaccarap. Sininna ustaz e kong kakarage baca-baca paddoangeng, paddoangeng sogireng, tapangkat na pedang. Iya, mare Bapak itanai ko loka maccarama saliweng provinsi biasa lo Kalimantan aga, na tanai ka. Aga baca-baca ustaz na tosogi, dak, ya, gaji nangka iya makkutana na lima ni otona iya mamotoro malo macara. Kene micawa ro malaika e konite makkeda mana kau koko tu melo paddoga sogira na mamotoro iya tu. Lima ni otona na iya aku iya onroi melo paddoga na mamotoro ma iya. Ini makkeda aga na pabbettuanna aga. Doa itu hanya sebagai ibadah ta'abbudi. Makanya upasengi iya tu anu purana toro Puang Allah Taala, ndak usah kita anukan. Aja na temasil makkeda makkopo makko, tidak. Puang Allah Taala matorokang, majami ko de to makkareso, pa nacecce Puang Allah Taala tau kuttu. Iya. Tapi tania galakna tai makkareso tu nasogi, apa ke de galakna tai makkareso nasogi, de naga ceyoli sogi patasi. Lattu hatate 11 wenni sipangerre-ngerre mate lampunna motoro'na de. Maderri lalo de nanrerenna motoro'na. De, ko galak mani. Ya, tapi makko mati itu, maderri lalo apoleanna de nagenna napake mangokosokangi motoro'na. Na melo menre rumah takkanci ni masinana. Magi na de battai de dapat pisaui, tapi de to nako ko pangkajenne ko mero mabela-bela. Iya. Iya. Jadi aja mo tamalada manu makkeda malallu maga de. Iya dalle ko anu purana toro Puang Allah Taala. Sayyidina Ali engka nengka na bage-bage anu te nakkeda magi je monro makkotu engka je ro te mabbage-bage na sahe de. Iya ko dalle'ku memang mo, namokkoka, monro napole tokka. Namona lokki lalanna wattana te massu to. Namona parikanto te ko dalle tamassu. Magi na talleppo to na padangkangnge. Ya, dalle'na bengkele, melo nala. Iya, Pak, ko lali celengangnge de naliseri. Iyanatu nakkeda Nabitta, "As-sadaqatu tadfa'ul bala." Iyatu passedekkae natolak abalae. Aja nakenna ko musibah nappa massu. Passu memang iya ko lebbi pabberemu napparewako ko Puang Allah Taala. Iyanatu nakkeda Nabitta napoda matokki. Degaga tau massidekka kasi-asi. Supaya aja mumasela makkeda iya lebbi kami pabbereku de, abberemui. Na naisseng Puang Allah Taala, parewakki memang iya. Lebbi ladde nabberengnge. Iya, de nengka nalebbi tu. Tupui di massumbang maderri getta menre, pita dicellai sorong tama. Asal mega ladde iko iya. Itu keren. Iya. Iya tona 2000, iya tona buru, iya tona mega protes. Tapi de to gaga ko Bani Usmani de gaga. Iya, jadi upasangi. Kuncinya agama begitu, Pak. Tawakal sepenuhnya. Pesangi Puang Allah Taala matoro. Iya ko nappa di de nengka na salah bage malaika de nengka. Maka rekam maki salah bage. Iya ko tim sukses biasa salah bage. Iya ko malaika de nengka na salah bage. Na nessa bolata de nakkutanangi maka kenro bonro bolana. Namo kenro-kenro ki monro namo leteki aja tamaselang. Magai Puang Allah Taala matoro. Iyana uleng ramalangnge uleng makanja yonroi millau doang nasaba tabbukka metti pintu na langi. Kega na wettu makanja yonroi millau doang. Nomoro siddi narekko melo ibuka tau. We makanja ladde ko menjelang buka puasa. Aja to sina to monro massule ka toli tajengi maje na de pada tau. Kunrun. Illau doang ni okkoro macawe okkutu makanja ladde yonroi millau doang. Iya, makanja ladde tu. Bahkan engka ko kitta ni Imamul Ghazali, makkeda iya ko engka tau melo jejeng atau panrita, okko tu makanja berhubung apa pura, pas pura buka. Iya. Iya, ko kitta ni Imamul Ghazali ro dalam kitab Ihya Ulumuddin. Pas pura buka, depa nassempajang mangaribi ro. Marejji ko imang aja lalo. Sappaki. Iya. Itu menurut Imam Al-Ghazali, magai nasaba iya tu ko ramalangi setang iya sakir. Sakireng ya. Tapi aja takkeda kesere'na sopodanga nasa. Maje pena make ga tau madosa sassora malaing ko ipurani asakira setangnge. Makkadaka iya tu tau makkibuae dosa dua. Engka karena setang, engka karena nafsu. Makanya puasa mengendalikan hawa nafsu. Iya tu ampai ko ramalangi magampangi massempajang, magampangi mangaji, magampang massidekka, magampang massumbang. Nasaba siddi mani yewa hawa nafsu mani. Iya sakirani setangnge. Aja na setangnge tuli tasalahkan, nasa setang sije pakko ka matengnga moto makkeda setangnge. Pura dia sakira musalahkan mopi. Ina gaga yulle pigau ini. Ijeje mo setangnge matu na protes tokki. Karena mana ka tuli ya musalahkan na pura dia sakira ngidi. Napessutta mani. Makanya puasa itu mengendalikan, bukan menghilangkan. Iyanatu ampe ko to mappuasa to manre mopa, istilahnya manre mopi ko to buka, manre mopi ko to sahur. Kenapa? Karena hawa nafsu cuma mau dikendalikan, bukan mau dihilangkan. Pak, bahaya tu ko taddengi napessunna tu, bahaya. Suro lo maggalung nasai, de ako nanre balao, suro maddare nasai ako serrangi, suro lo mabbalu nasai ako de antara ko to bangkeru. De je kami najama. Iya tau de kan napessunna iya tu. Degaga sisa me buda kada ancaji anu ko nasaja bawana pakuani ro. Degaga, itu majato tau mako itu, Pak. Apa iya ko de nagana passunna te teppa mani bawang sibakkalang ai degaga na, namo masigi de to ga modele yang penting masalah papa nang kayak ri masampaja selesai. Napassu mani tu na mega mamelo si maballo makko oto makko to HP makko to napassu mi itu. Ce'na bolae melo ipakanjaki, terutama tu makkunrai, matanre menti tu napasuna makkunrai. Matanre, itu ampai tuli melo baruba, ranjang melo baruba, ce'na bolae melo, ya motoro, mako, pakeang, tuli melo le modelena. Iyaro ane tuli amo tu jasana nak golong-kolong, de to. Tega, tega, iya makkunrai tu dega, tuli melo baruba. Sesa de to nah kemaneng. Gitu. Iya. Sitengnga jam ni lebbi, jolo-jolo. Nengkaro 20 ni pitu. Lawita, namodo cilikku tu mita tu jangi ko ceramah ka. Ya, makanya pasang ero nak pertama, ko melo ibu kata. Yang kedua, wabil ashari hum yastaghfirun. Di waktu sahara. Ya riasengnge sahara, Pak, 15 menit melona tama subuh. Yang paling bagus itu adalah menjelang imsak. Iyana riaseng sahara, yasengnge sahara, Pak, wettu. Iyana tu ndak kada iya ko manreki okko wettu sahara, makkadaki makan sahur. Iyana tu ampai tette siaga je ro subuh makkokkoe. Jam 4.50. Iya ko tette 4 liwe 50, makanja manre subuh tette 4 liwe 35 menit. Iya, makkeda wae cedde ladde iya tu. Iya. Engka lalo tau manre tette 2 mopi nanre subuh, tennia manre subuh, senna tu manre tengnga benni mi. Nih. Iyana tu ampai makkeda makan sahur, artinya makan di waktu sahara. Yasengnge sahara sebelum masuk subuh. Ceddemi wettu ko tu, Pak, 10 mi 5 menne, iyanaro yonroi manre subuh, makkanana depa tu to messo, Ustaz. Magampang, anreki ko tette 3 dua penne. Aja taniakangngi sahur, anre bawanni. Ah, mepi imsak, loki mala karoma tellu batu sibawa rinung. Taniakangngi sahur. Yaccorini Nabitta makan sahur dengan makan kurma, sekaligus diikuti waktunya sahur yang berkah di akhirnya. Nappai taniakang, anre moki tellu penne ja mo tania sahur, ganrusu bawanni. Macawe pi tama wette, engka pappagurunna Nabitta dalam tibbun Nabi tu, malaki karoma tellu batu ni remme okko wae sikaca, air putih hangat, air hangat tuku, iremmei. Koto pole mattarawe matu iremmei, nappa itutu, moto pi matu sahur, iyanaro yinungi waena, nianre karomana, itu bisa mengobati 40 jenis penyakit. Itu namanya air rendaman kurma. Iya. Biasa mo tainung? Hah? Ya, engka? Ah, iya. Itu makanja, Pak. Itu air rendaman kurma. Dena tasilada kunyai tanre nasaba itu sudah lembut dagingnya. Itu paling bagus. Iya ko pura siki matu sahur, taremme sitellu, taremme. Air hangat lagi, taremme, tatutui. Bukapi matu, iyaro langsung tabukang. Itu paling bagus. Kalau orang kena biasa ada lendir di dalam tenggorokannya, apanya, asma, tasuroi mamalkang itu, insya Allah. Itu barakka'na luar biasa. Amala kaminang napojie Puang Allah Ta'ala, iya mannennungengnge, wa in qalla, walaupun sedikit. Jadi aja takkeda cedde'mi, de, pannennungengngi. Setiap bulan, namo 20 mi sebbu siuleng, uleng-uleng tawaja, magai. Nasaba yang diharapkan paddoangenna malaika. Na iyatu malaika e pada komputer e, de nillau doang ko de to massumbang. Iyami ko tacicengi, cicemmi millau doang. Uleng pema dena nillau doangengngi, nasa istirahat tau pema pasi, tappa nappa illau doangengngi. Ya makkiro. Iyatu ampai setiap orang bersedekah itu didoakan oleh para malaikat. Jadi iyanatu ampai makkibua format sedekah, istilahnya sedekah bulanan. Engka to sedekah Jumat, engka to sedekah subuh. Jadi engka makkeda Jumat berkah, per minggu-minggu iyatu. Engka makkeda bulanan, setiap bulan. Engka to makkeda sedekah subuh, esso-esso iyatu. Aja tosi tapasipulungi makkeda, cicammi mewa bereng 300 sebbu daripada subuh-subuh malao lisu. Rugi tokki, pa tu malaika e nasai massumbangi, lao doangengngi, baja istirahat. De na nillau doang malaika e, makkeda bame uleng pema pasi nillau doang. Ka makkiro. Itu tujuannya. Nasaba setiap orang yang bersedekah itu nillau doang malaikat. Nah, aja takkeda cedde, de je tu na cedde, idi mi makkeda cedde. Makkeda na 2000 mi, iya ko i perhitungatta. Na pede kasiasi te, Pak, pede matanre nilaina sumbanganna. Iya, jaji, iya kene wedding, Pak, to millau doang, kasiasi to millau doang, aja tillau doang sogi. Illau doangngi kasiasi, magai. Nasaba ibadah itu melihat nilai. Sekka e gare, ta siaga persen sekka e? 2,5 to? Ya, ko engka tau 100 juta dina, siaga ipassu? 2,5 to? Ya, ko 1 miliar, siaga to? 2,5, dena berubah. Di sisi Allah tetap 2,5, 500 miliar di sisi Allah tetap 2,5. De nengka na berubah nilainna sekka itu. Eganna mi passu pole okko idi berubah, tapi di sisi Allah tetap 2,5. Makanya ko engka tau kasiasi engka dina 10 sebbu, nassumbangengi 5000, berarti 50 persen dina nassidekkang. Na iya ko tau sogi na 100 juta dina nappa isuro massidekka si 50 persen. Na 50 tu juta nassumbangeng nappa pada mapeddi ulu. Perri ko peddi isi. Itu, iya ko tau kasiasi na 10 mi sebbu dina, naberengi 5000, kan 50 persen dina nassumbangeng. 50 persen di sisi Allah, itu besar sekali nilainya. Nasaba dalle na 10 mi sebbu. Iya ko 100 juta dita. Nameki mabberengi 50 persen, na 50 pa tu juta, nappa pada. Jaji 5000 mi nassumbangeng tau kasiasie, 50 juta nassumbangeng tau sogie, nappa pada persenna ki olona Puang Allah Ta'ala, masing-masing 50 persen. Impe kada illau doni kasiasi. Namanya nilainna. Apa iya ko 100 ni juta nakkada sumbangang 50 sebbu mata pala limanna. Sangai kapati. Iya ko 10 mi sebbu dina na seppe. Siaga tu ne itu. Magai. Makanya dari sinilah ulama kita mengatakan sedekah itu menghitung nilai. Iya. Jadi aja takkada iyanu 2000 mi cocok ni. Nasaba pabbalu onyi, iko pabbalu oto ko, na 5000 mabbere, maladda pacedde, na pintili ni atu mubalu. Na pada to, mammega toje tu tau sogi, maka keddi. Itu gaga ko pangkajene de gaga ko mero kampung na tau. Ini penting. Jadi saya ingatkan ini. Apalagi di bulan Ramadan, eka ko Ramalangi, pakkasiwiangnge bawang ilalenna uleng Ramalang, pakkasiwiang parellu itu dikali 70. Berarti sulagi makkasiwiang sama dengan 70 bulan. Bayangkan ya, Pak. Kemudian mega to tu ko ramalangi mallellung aga sana, Lailatul Qadar di. Mengejar malam Lailatul Qadar. Iya ko iya apa? Merippa ko meki runtu Lailatul Qadar. Magampang ladde. Yang penting dia tu tamelo male kaminang matanre. Katellu tingkatan, engka 10 wenni, engka satu malam penuh, engka naliseri tongeng matteru, kega yaseng. Engka tu haddese'na Nabitta. Man shalla shalatil isya'i fil jamaah. Siapa yang sholat isya berjamaah, itu seakan-akan dia sholat setengah malam. Jadi pada ko moto i 10 wenni massempajang penni. Kemudian siapa yang sholat subuh berjamaah, itu sama kalau dia bangun satu malam penuh beribadah di hadapan Allah. Dua makkuncinna. Laoki mabbere jama isya, lao tokki mabbere jama subuh. Ya mana setala? Kan makkiro, ini hadis Imam Muslim ini. Itu hadisnya hadis nomor 656. Gitu. Podangi nomorna. Makkedai Nabitta, nanigi-nigi massempajang isya bere jama, pada ko moto i 10 wenni massempajang tahajud. Siapa yang sholat subuh berjamaah di masjid ini, maka sama kalau dia sholat satu malam penuh. Maka gampang, lao bani mabbere jama isya, nappa lao tokki mabbere jama subuh. Selama bulan Ramadan, natalolongeng tu. Itu, eka makkiro. Apa siwenni ni tu massempajangi. Bagi yang tidak bisa iktikaf. Tapi iyaro melo e lolongengi tingkatan yang paling tinggi, tinggal di masjid, iktikaf. Tapi yasengnge iktikaf, monro okko masigie. De nalao masigie, monro. Pak beda tu. Engka tau lao masigie, rewa sikomani. Lette tinromi. Ala bocokna nalao masigie nasalena massikkiri. Nappai 10 menit empat dilakkana liu-liu matinro. Mani manre subuh nappa moto. Isanna esso rewa lao bolana. Puragi buka, pura massempajang tarawih, rewa lao bolana. Sideppe bainena, nappa sirewa iktikaf. Tennia iktikaf, senna tu letteni matinro. Karena iktikaf itu tidak berhubungan. Isalai metto beneta, tolao masigi e monro pada jama tabli e. Iya, jama tabli itu iktikaf. Tinggal di masjid. Ya, cuma ya ko masuk maddakwah lain. Jadi memang, jadi aku iktikaf pada Nabitta. Rewa mo Nabitta lao bolana, lao mi teddu, ya Pak, sampinna ba masigi nonroi. Lao mi teddu i benena sibawa keluargana. Massempajang, mau bangun sahur, benena Nabitta bawangi pappabuka. Iya riaseng iktikaf. Cuma kadang idi iktikaf, ya monro cinampa. Tapi ada ulama mengatakan iktikaf itu bisa dalam waktu sejenak aja. Idi meni bawang, kira meta pake. Tapi aku iktikaf sempurna itu di 10 malam terakhir, insya Allah. Kita tinggal di masjid. Marejji-rejji mi ko padangka tu. Iya. Marejji-rejji ko padangka, Pak, narekeng mopi nasawae deje gaga. Padahal iya ko gurutta parinsi'na marejji mi pake, Pak. Iya ko teppa e metto de nasirapi, de napadai. Kan teppa e mi mabbicara, Pak. Tania kali-kali. Na iyaro yasengnge tau masselleng sininna tauwe, tania sella bawang. Depa najaji, napattentu memangngi Puang Allah Ta'ala nomoro siddi umuru'na, ajjalenna. Pattentu. Kada seko mi umuru'na i. Jaji tamaccigau makkada beje tatamba-tambai, engka memang toni pattentu. Yang kedua, jodohnya. Pattentu tu iya tu. Iya. Nomoro tellu dalle'na. Ah, iyana dalle ipattentui nappa engka to malaeka isuro bawai. Jadi engka malaeka isuro mabbage, Puang Allah Ta'ala pattentui dalle'e, nappa makkedai Puang Allah Ta'ala, "Saya memberi rezeki kepada siapa yang aku kehendaki." De nakkeda Puang Allah Ta'ala, "Walengngi dalle untuk tau makkaresoe." De. De to nakkeda Puang Allah Ta'ala, "Walengngi dalle tau maccae." De. Makkedami, "Walengngi dalle iya wakkelorie." Iyanatu Nabi Musa napura mapparotes manna makkeda, "Je tau bodo sogi. Tau de natemma SD, tau de ga sikolana, de topa naberes otakna, magi na makkega duina. Magi nengka sogi, nengka ro tae de napaja kasi makkasiwiang tu lo massempajang malolli sulo masigi na de na me sogi. Na de memang to nasempajangnge pasogi tauwe, Pak, tania." Tania. Ko waramparang tania, iyami ko pappenedding wedding. Jaji aja takkeda sogi anu nasaba maccai, aide. Sogi anu nasaba jagoi maddeteng, aide. De, makkedai Puang Allah Ta'ala, "Walengngi dalle iya pura upattentu." Makanya Nabi Musa itu podaku Puang Allah Ta'ala, "Muisseng gana de magi walengngi dalle iyaro tau bodoh ero." De namacca walengngi dalle maega, tapi engka ero tau macca de walengngi dalle. Aga naseng Nabi Musa, "De wissengngi Puang." Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Supaya muissengngi Musa, makkeda iyaro dalle iya matoro, tania alena." Coba. Iya. Jadi aja na tapetturannu iya ko dalle tametto, Pak, na mungkin roki lo tatta idi malai. Iya, makkeda aja tamasela makkeda engka moga, engka moga, de. Iyanatu namega pabbalu mallalu dalle. Dikagora-gora mepi batte nappa ke pengelli. Setang iya tu. Tania pengelli tu. Toli engka miccenga-cenga maccanne nappa madde, de to gaga nalli. Jadi, iyaro dalle'e, anu pura natoro Puang Allah Ta'ala, napakkedalleki, niga napakkelori, de nakkeda pakkedalleki millau dong. Papa, iya kene paddoangeng mi pasogi te, Pak, de nagaga ustaz mamotoro, maka pelak luttu maneng. Nana issa ustaz e paddoangeng nasogirengnge, tanai ni gare kong kepaccarap. Sininna ustaz e kong kakarage baca-baca paddoangeng, paddoangeng sogireng, tapangka tu napedangi. Iya, mare Bapak itanai ko loka maccarama saliweng provinsi biasa lo Kalimantan aga, na tanai ka. Age baca-baca ustaz na to sogi, dak, ya, aga je, nangka iya makkutana na lima ni otona iya mamotoro malo maccarama. Kene micawa ro malaika e ko nite makkeda mana ko, ko tu melo paddoangeng sogireng na mamotoro iya tu. Lima ni otona na iya, aku iya onroi melo paddoangeng na mamotoro ma iya. Ini makkeda, aga na pabbettuangenna aga. Doa itu hanya sebagai ibadah ta'abbudi. Makanya upasengi, iya tu anu pura natoro Puang Allah Ta'ala, ndak usah kita anukan. Aja na temasel makkeda makkopo makko, tidak. Puang Allah Ta'ala matorokeng. Majami ko de to makkareso, pak nacecce Puang Allah Ta'ala tau kuttui. Iya. Tapi tania galakna tae makkareso tu nasogi, pak ke de galakna tae makkareso nasogi, de naga ceyoli sogi patasi. Lattu hatate 11 wenni sipangerre-ngerre, mate lampunna motoro'na de. Maderri lalo de nanrerenna motoro'na. De, ko galak mani. Ya, tapi makko mati itu, maderri lalo appoleanna de nagenna napake mangoposokang motoro'na. Na melo menre rumah takkancini masinana. Ente kere. Magi na de battai de dapat pisaui, tapi de to nako ko pangkajenne ko mero mabela-bela. Iya. Iya. Jadi aja mo tamaladda manu makkeda malallu maga de. Iya dalle e ko anu pura natoro Puang Allah Ta'ala. Sayyidina Ali engka nengka na bage-bage anu te nakkeda magi je monro makkuatu. Engka je ro te mabbage-bage na sahe de. Iya ko dalle'ku memang mo, namoppoka, monro napole tokka. Namona lokki lalanna wettana te massu to. Namona parikanto te ko dalle temassu. Magi na talleppo to na padangkangnge. Ya, dalle'na bengkele melo nala. Iya, Pak, ko lali celengangnge de naliseri. Iyanatu nakkeda Nabitta, "As-sadaqatu tadfa'ul bala." Iyatu passedekkae natolak abalae. Aja nakenna po musibah nappa massu. Passu memang iya ko lebbi pabberemu naparewako ko Puang Allah Ta'ala. Iyanatu nakkeda Nabitta napoda matokki, degaga tau massidekka kasi-asi. Supaya aja mumasela makkeda iya lebbi kami pabbereku de, abberemui. Na naisseng Puang Allah Ta'ala, parewakkangi pemeng iya. Lebbi ladde nabberengnge. Iya, de nengka nalebbi tu. Tuttu pui di massumbang maderri getta menre, pita dicellai sorong tama. Asal mega ladde iko iya. Itu keren. Iya. Iya tona 2000, iya tona buru, iya tona mega protes. Tapi de to gaga ko Bani Usmani de gaga. Iya, jadi upasangi. Kuncinya agama begitu, Pak. Tawakal sepenuhnya. Pesangi Puang Allah Ta'ala matoroi. Iya ko nappa di de nengka na salah bage malaika de nengka. Makkeda maki salah bage, iya ko tim sukses biasa salah bage. Iya ko malaika de nengka na salah bage, na nessa bolata, de nakkutanangi makkeda kenro bonro bolana. Namo kenro-kenro ki monro, namo leteki aja tamaseleng. Magai Puang Allah Ta'ala matoro. Iyana uleng ramalangnge uleng makanja yonroi millau do, nasaba tabbukka metti pintu na langi. Kega na wettu makanja yonroi millau do. Nomoro siddi narekko melo ibuka tau. Weh, makanja ladde ko menjelang buka puasa. Aja to sina to monro massoleka toli tajengi maje na de pada tau. Weh, kunrunna. Illau donni okkoro, macawe okko tu makanja ladde yonroi millau do. Iya, makanja ladde tu. Bahkan engka ko kitta'na Imamul Ghazali, makkeda iya ko engka tau melo jejeng atau panrita, okko tu makanja berhubungan, pappura, pas pura buka. Iya. Iya, ko kitta'na Imamul Ghazali ro dalam kitab Ihya Ulumuddin. Pas pura buka, depa nassempajang mangaribi ro. Marejji ko imang, aja lalo. Sappaki. Iya. Itu menurut Imamul Ghazali, magai nasaba iya tu ko ramalangi setang iya sakir. Sakireng ya. Tapi aja takkeda kesere'na sopodang nasa. Maje pe namake ga tau madosa sesso ramalang ko ipurani sakira setangnge. Makkadaka iya tu tau makkibua dosa dua. Engka karena setang, engka karena nafsu. Makanya puasa mengendalikan hawa nafsu. Iya tu ampai ko ramalangi magampangi massempajang, magampangi mangaji, magampang massidekka, magampang massumbang. Nasaba siddi mani yewa hawa nafsu mani. Iya sakiranni setangnge. Aja na setangnge tuli tasalahkan, nasa setang sije pakkoaka matengnga moto makkeda setangnge. Pura dia sakira musalahkan mopi. Ina gaga yulle pigau ini. Ije je mo setangnge matu na protes tokki. Karena mana ka tuli iya musalahkan na pura dia sakirang idi, napessutta mani. Makanya puasa itu mengendalikan, bukan menghilangkan. Iyanatu ampai ko to mappuasa to manre mopa, istilahnya manre mopi ko to buka, manre mopi ko to sahur. Kenapa? Karena hawa nafsu cuma mau dikendalikan, bukan mau dihilangkan. Pak, bahaya tu, ko taddengi napessunna tu, bahaya. Suro lao maggalu nasai, de ako nanre balao. Suro maddare nasai, ako serrangi. Suro lao mabbalu nasa, ako de antara ko to bangker. De je kami najama. Iya, tau de kan napessunna itu. Degaga sisa me buda kada ancaji anu ko nasaja bawana pakuani ro. Degaga, tu majato tau mako itu, Pak. Apa iya ko de naga napessunna te teppa mani bawang sibakkalang ai degaga na. Namo masigi de to ga modele, yang penting masalah papa nang kayo ri massempajang selesai. Napessue mani tu na mega mamero siki maballo makko otoe makko to HP makko to napessue mi itu. Cekna bolae melo ipakanjaki, terutama tu makkunraie, matanre menti tu napessunna makkunraie. Matanre, itu ampai tuli melo baruba, ranjang melo baruba, cekna bolae melo, ya motoro, mako, pakeang, tuli melo le modelena. Iyaro ane tuli amo tu jasana nak golong-kolong, de to. Tega, tega, iya makkunrai itu dega, tuli melo baruba. Sesa de to nakko maneng. Gitu. Sitengnga jam ni lebbi, jolo-jolo. Nengka ro 20 ni pitu. Lawita, lawi, namodo cilikku tu mita tu jangan ko ceramah ka. Ya, makanya pasangnya ero na pertama, ko melo ibu kata. Yang kedua, wabil ashari hum yastaghfirun. Di waktu sahara. Ya riasengnge sahara, Pak, 15 menit melona tama subuh. Yang paling bagus itu adalah menjelang imsak. Iyana riaseng sahara, yasengnge sahara, Pak, wettu. Iyana tu ndak kada iya ko manreki okko wettu sahara, makkadaki makan sahur. Iyana tu ampai tette siaga je ro subuh makkokkoe. Jam 4.50. Iya ko tette 4 liwe 50, makanja manre subuh tette 4 liwe 35 menne. Iya, makkeda wae cedde ladde iya tu. Iya. Engka lalo tau manre tette 2 mopi nanre subuh, tennia manre subuh, senna tu manre tengnga benni mi. Nih. Iyana tu ampai makkeda makan sahur, artinya makan di waktu sahara. Yasengnge sahara sebelum masuk subuh. Ceddemi wettu ko tu, Pak, 10 mi 5 menne, iyanaro yonroi manre subuh. Makana na depa tu to messo, Ustaz. Magampang. Anreki ko tette 3 dua penne. Aja taniakangngi sahur, anre bawanni. Ah, mepi imsak, loki mala karoma tellu batu sibawa rinung. Taniakangngi sahur. Yaccorini Nabitta makan sahur dengan makan kurma, sekaligus diikuti waktunya sahur yang berkah di akhirnya. Nappai taniakang, anre moki tellu penne aja mo tania sahur, ganrusu bawanni. Macawe pi tama wette, engka pappagurunna Nabitta dalam tibbun Nabi itu, malaki karoma tellu batu ni remme okko wae sikaca, air putih hangat, air hangat tuku, iremmei. Ko to pole mattarawe matu iremmei, nappa itutu, motopi matu sahur, iyanaro yinungi waena, nianre karomana, itu bisa mengobati 40 jenis penyakit. Itu namanya air rendaman kurma. Iya. Biasa mo tainung? Hah? Ya, engka? Oh, iya. Itu makanja, Pak. Itu air rendaman kurma. Dena tasilada kunyai tanre nasaba itu sudah lembut dagingnya. Itu paling bagus. Iya ko pura siki matu sahur, taremme sitellu, taremme. Air hangat lagi, taremme, tatutui. Bukapi matu, iyaro langsung tabukang. Itu paling bagus. Kalau orang kena biasa ada lendir di dalam tenggorokannya, apanya, asma, tasuroi mamalkang itu, insya Allah. Itu barakka'na luar biasa. Amala kaminang napojie Puang Allah Ta'ala, iya mannennungengnge, wa in qalla, walaupun sedikit. Jaji aja takkeda cedde'mi, de, pannennungengngi. Setiap bulan, namo 20 mi sebbu siuleng, uleng-uleng tawaja, magai. Nasaba yang diharapkan paddoangenna malaeka'e. Na iya tu malaeka'e pada komputer'e, de nillau doang ko de to massumbang. Iyami ko tacicengi, cicemmi millau doang. Uleng pema de na nillau doangengngi, nasa istirahat tau pema pasi, tappa nappa illau doangengngi. Kan makkiro. Ah, iya tu ampai setiap orang bersedekah itu didoakan oleh para malaikat. Jadi, iyanatu ampai makkibua format sadaka, istilahnya sadaka bulanan. Engka to sadaka Jumat, engka to sadaka subuh. Jadi, engka makkeda Jumat berkah, per minggu-minggu iya tu. Engka makkeda bulanan, setiap bulan. Engka to makkeda sadaka subuh, esso-esso iya tu. Aja tosi tapasipulungi makkeda, cicammi mewa bereng 300 sebbu daripada subuh-subuh malao lisu. Rugi tokki, Pak, tu malaeka'e nasai massumbangi, lao doangengngi, baja istirahat. De na nillau doang malaeka'e, makkeda bame uleng pema pasi nillau doang. Kan makkiro. Itu tujuannya. Nasaba setiap orang yang bersedekah itu nillau doang malaikat. Nah, aja takkeda cedde, de je tu na cedde, idi mi makkeda cedde. Makkeda na 2000 mi, iya ko i perhitungatta. Na pede kasiasi te, Pak, pede matanre nilai na sumbanganna. Iya, jaji, iya kene wedding, Pak, to millau doang, kasiasi to millau doang, aja tillau doang sogi. Lodongi kasiasi, magai. Nasaba ibadah itu melihat nilai. Sekka e gare, tasiaga, siaga persen sekka e? 2,5 to? Ya, ko engka tau 100 juta dina, siaga ipassu? 2,5 to? Ya, ko 1 miliar, siaga to? 2,5, dena berubah. Di sisi Allah tetap 2,5, 500 miliar di sisi Allah tetap 2,5. De nengka na berubah nilainna sakka itu. Egannami passu pole okko idi berubah, tapi di sisi Allah tetap 2,5. Makanya ko engka tau kasiasi engka dina 10.000, nassumbangengi 5.000, berarti 50 persen dina nassidekkang. Na iya ko tau sogi na 100 juta dina nappa isuro massidekka si 50 persen. Na 50 tu juta nassumbangan nappa pada mapeddi ulu. Harri ko peddi isi. Itu, iya ko tau kasiasi na 10 mi sebbu dina, nabberengi 5.000, kan 50 persen dina nassumbangan. 50 persen di sisi Allah itu besar sekali nilainya. Nasaba dalle na 10 mi sebbu. Iya ko 100 juta dita. Nameki mabberengi 50 persen, na 50 pa tu juta, nappa pada. Jaji 5.000 mi nassumbangeng tau kasiasie, 50 juta nassumbangeng tau sogie, nappa pada persenna ki olona Puang Allah Ta'ala, masing-masing 50 persen. Impe kada illau doni kasiasi. Namaega nilainna. Apa iya ko 100 ni juta nakkada sumbangang 50.000 mata pala limanna. Sangega pati. Iya ko 10 mi sebbu dina na seppe. Siaga tu me itu. Magai. Makanya dari sinilah ulama kita mengatakan sedekah itu menghitung nilai. Iya. Jadi aja takkada iyanu 2.000 mi cocok ni. Nasaba pabbalu onyi, iko pabbalu oto ko, na 5.000 mabbere, maladde pacedde, na pintili ni atu mubalu. Na pada to, mammega toje tu tau sogi maka keddi. Itu gaga ko Pangkajene de gaga ko mero kampung na tau. Ini penting. Jadi saya ingatkan ini. Apalagi di bulan Ramadan, eka ko Ramalangi, pakkasiwiangnge bawang ilalenna uleng Ramalang, pakkasiwiang parellu itu dikali 70. Berarti sulagi makkasiwiang sama dengan 70 bulan. Bayangkan ya, Pak. Kemudian mega to tu ko Ramalangi mallellung aga sana, Lailatul Qadar di. Mengejar malam Lailatul Qadar. Iya ko iya, Pak. Merippa ko meki runtu Lailatul Qadar. Magampang ladde. Yang penting dia tu tamelo male kaminang matanre. Katellu tingkatan. Engka sipolo wenni, engka satu malam penuh, engka naliseri tongeng matteru, kega yaseng. Engka tu haddese'na Nabitta. Man shalla shalatil isya'i bil jamaah. Siapa yang sholat Isya berjamaah, itu seakan-akan dia sholat setengah malam. Jadi pada ko moto i sipolo wenni massempajang penni. Kemudian siapa yang sholat subuh berjamaah, itu sama kalau dia bangun satu malam penuh beribadah di hadapan Allah. Dua bah kuncinna. Laoki mabbere jama isya, lao toki mabbere jama subuh. Ya mana setalah? Kan makkiro, ini hadis Imam Muslim ini. Itu hadisnya hadis nomor 656. Gitu. Podangi nomor mana? Makkedai Nabitta, nanigi-nigi massempajang issa bere jama, pada ko moto i sipolo wenni massempajang tahajud. Siapa yang sholat subuh berjamaah di masjid ini, maka sama kalau dia sholat satu malam penuh. Maka gampang, lao bani mabbere jama isya, nappa lao tokki mabbere jama subuh. Selama bulan Ramadan, natalolongeng tu. Itu, eka makkiro. Apa siwenni ni tu massempajangi. Bagi yang tidak bisa iktikaf. Tapi iyaro meloe lolongengngi tingkatan yang paling tinggi, tinggal di masjid, iktikaf. Tapi yasengnge iktikaf, monro okko masigie. De nalao masigie, monro. Pak beda tu. Engka tau lao masigie, rewe siko mani. Lette tinromi. Ala bocokna nalo masigi nasalena massikkiri. Nappai 10 menit, empat dilakkana liu-liu matinro. Mani manre subuh nappa moto. Isenna esso rewa lao bolana. Pura buka, pura massempajang tarawih, rewa lao bolana. Sideppe bainena, nappa sirewa itikaf. Tennia itikaf, senna tu letteni matinro. Karena iktikaf itu tidak berhubungan. Isalai metto beneta, tellau masigi e monro pada jamaah tabligh e. Iya, jamaah tabligh itu iktikaf. Tinggal di masjid. Ya, cuma ya ko masuk maddakwah lain. Jadi memang, jadi aku iktikaf pada Nabitta. Rewa mo Nabitta lao bolana, lao mi teddu ya Pak sampinna ba masigi nonroi. Lao mi teddu i benena sibawa keluargana. Massempajang, mau bangun sahur, benena Nabitta bawangngi pappabuka. Jadi riaseng iktikaf. Cuma kadang idi iktikaf, ya monro cinampa. Tapi ada ulama mengatakan iktikaf itu bisa dalam waktu sejenak aja. Idi meni bawang, kira meta pakai. Tapi aku iktikaf sempurna itu di 10 malam terakhir, insya Allah. Kita tinggal di masjid. Marejji-rejji mi ko Padangka tu. Iya. Marejji-rejji ko Padangka, Pak, narekemo pinasa wae deje gaga. Padahal iya ko gurutta parinsi'na, marejji mi pake, Pak. Iya ko teppa e metto de nasirapi, de napadai. Kan teppa e mi mabbicara, Pak. Tania kali-kali. Na iyaro yasengnge tau masellengnge, sininna tauwe, tania selleng bawang. Depa najaji, napattentu memangngi Puang Allah Ta'ala nomoro siddi umuru'na, ajjalenna. Pattentu. Kada seko'mi umuru'na iya. Jaji aja tamaccigau makkada beje tatamba-tambai, engka memang toni pattentu. Yang kedua, jodohnya. Pattentu tu iya tu. Iya. Nomoro tellu dalle'na. Ah, iyana dalle ipattentui nappa engka to malaeka isuro bawai. Jadi engka malaeka isuro mabbage, Puang Allah Ta'ala pattentui dalle'e. Nappa makkedai Puang Allah Ta'ala, "Saya memberi rezeki kepada siapa yang aku kehendaki." De nakkeda Puang Allah Ta'ala, "Walengngi dalle untuk tau makkaresoe." De. De to nakkeda Puang Allah Ta'ala, "Walengngi dalle tau maccae." De. Makkedami, "Walengngi dalle iya wakkelorie." Iyanatu Nabi Musa napura mapparotes manna makkeda, "Je tau bodo sogi." Tau de natemma SD, tau de ga sikolana, de topa naberes otakna, magi na make ga duina. Magi nengka sogi, nengka ro tae de napaja kasi makkasiwiang tu lo massempajang malolli sulo masigi na de na me sogi. Na de memang to nasempajangnge pasogi tauwe, Pak, tania. Tania. Ko waramparang tania, iyami ko pappenedding wedding. Jaji aja takkeda sogi anu nasaba maccai, aide. Sogi anu nasaba jagoi maddeteng, aide. De, makkedai Puang Allah Ta'ala, "Walengngi dalle iya pura upattentu." Makanya Nabi Musa itu podaku Puang Allah Ta'ala, "Muisseng gana de magi walengngi dalle iyaro tau bodoh ero." De namacca walengngi dalle maega, tapi engka ero tau macca de walengngi dalle. Aga nasa Nabi Musa, de wissengngi Puang. Makkeda Puang Allah Ta'ala, supaya muissengngi Musa, makkeda iyaro dalle iya matoro, tania alena. Coba. Iya. Jadi aja na tapetturannu, iya ko dalle tametto, Pak, namo kenroki lo tatta idi malai. Iya, makkeda aja tamasela makkeda engka moga, engka moga, de. Iyanatu namega pabbalu malellu dalle. Dikagora-gora mepi batte nappa ke pengelli. Setang iya tu. Tania pengelli tu. Tadi engka micenga-cenga maccanne nappa madde, de to gaga nelli. Jadi, iyaro dalle'e, anu pura natoro Puang Allah Ta'ala, napakke dalleki, niga napakke lori, de nakkeda pakke dalleki, millau dong. Apa iya kene paddoangeng mi pasogi te, Pak, de nagaga ustaz mamotoro, maka plak luttu maneng. Nana issa ustaz e paddoangeng nasogirengnge, tanai ni gare kong kepacarap. Sininna ustaz e kong kakarage baca-baca paddoangeng, paddoangeng sogireng, tapangkat tu napodang. Iya, mare Bapak itanai ko loka maccarama saliweng provinsi biasa lo Kalimantan aga, na tanaika. Aga baca-baca ustaz na to sogi, dak, ya, gaji nangka iya makku, iya makkutana na lima ni otona iya mamotoro malo maccarama. Kene micawa ro malaika e ko nite makkeda mana ko ko tu melo paddoangeng sogira na mamotoro iya tu. Lima ni otona na iya aku iya onroi melo paddoangeng na mamotoro ma iya. Ini makkeda aga na bettuanna aga. Doa itu hanya sebagai ibadah ta'abbudi. Makanya upasengi iya tu anu purana toro Puang Allah Taala, ndak usah kita anukan. Aja na temasel makkeda makkopo makko, tidak. Puang Allah Taala matorokang, majami ko de to makkareso, pa nacecce Puang Allah Taala tau kuttue. Iya. Tapi tania galakna te makkareso tu nasogi, apa ke de galakna te makkareso nasogi, de naga ceyoli sogi patasi. Lattu hatate 11 wenni sipangerre-ngerre mate lampunna motoro'na de. Pada ri lalo de nanrerenna motoro'na. De, ko galak mani. Ya, tapi makko mati itu. Pada ri lalo appoleanna de naganna napake mangoposokang motoro'na. Na melo menre rumah takkancini masinana. Ente kere. Magi na de battai de dapat pisaui tapi de to nako ko pangkajenne ko mero mabela-bela. Iya. Iya. Jadi aja mo tamaladda manu makkeda malallu maga de. Iya dalle e ko anu purana toro Puang Allah Taala. Sayyidina Ali engka nengka na bage-bage anu te nakkeda magi je monro makkotu engka je ro te mabbage-bage nasahe de. Iya ko dalle'ku memang mo, namokkoka, monro napole tokka. Namona lokki lalanna wattana te massu to. Namona parikanto te ko dalle te massu. Magi na talleppo to na padangkangnge. Ya, dalle'na bengkele melo nala. Iya, Pak, ko lalu celengangnge de nalisani. Iyanatu nakkeda Nabitta, "As-sadaqatu tadfa'ul bala." Iyatu passedekkae natolak balae. Aja nakenna po musibah nappa massu. Passu memang iya ko lebbi pabberemu napparewako ko Puang Allah Taala. Iyanatu nakkeda Nabitta napoda matokki, degaga tau massidekka kasiasi. Supaya aja mumasela makkeda iya lebbi kami pabbereku de, abberemui. Na naisseng Puang Allah Taala, parewakkangi pemeng iye. Lebbi ladde nabberengnge. Iya, de nengka nalebbi tu. Tupui di massumbang, maderri getta menre, pita dicellai sorong tama. Asal mega ladde iko iya. Itu kere. Iya. Iya tona 2000, iya tona buru, iya tona mega protes. Tapi de to gaga ko Banusmani de gaga. Iya, jadi upasangi. Kuncinya agama begitu, Pak. Tawakal sepenuhnya. Pesangi Puang Allah Taala mattoroi. Iya ko nappa di de nengka na salah bage malaika de nengka. Maka rekam maki salah bage. Iya ko tim sukses biasa salah bage. Iya ko malaika de nengka na salah bage. Na nessa bolata. De nakkutanangi maka kenro bonro bolana. Namo kenro-kenro ki monro. Namo leteki aja tamaselang. Magai Puang Allah Taala mattoro. Iyana uleng ramalangnge uleng makanja yonroi millau doang, nasaba tabbukka metti pintu na langi. Kegana wettu makanja yonroi millau doang. Nomoro siddi narekko melo ibuka tau. We, makanja ladde ko menjelang buka puasa. Aja to sina to monro massuleka toli tajengi maje na de pada tau. We, kunrunna. Illau doanni okkoro, macawe okkutu makanja ladde yonroi millau doang. Iya, makanja ladde tu. Bahkan engka ko kitta ni Imamul Ghazali, makkeda iya ko engka tau melo jejeng atau panrita, okko tu makanja berhubungan, pappura, pas pura buka. Iya. Iya, ko kitta ni Imamul Ghazali ro, dalam kitab Ihya Ulumuddin. Pas pura buka, depa nassempajang mangaribi ro. Marejjikko imang, aja lalo. Sappaki. Iya. Itu, menurut Imam Al-Ghazali, magai nasaba iya tu ko ramalangi setang iya sakir. Sakireng ya. Tapi aja takkeda kesere'na sopodanga nasa. Maje pe namake ga tau madosa sessora malaing ko ipurani sakira setangnge. Makkadaka iya tu tau makkibuae dosa dua. Engka karena setang, engka karena nafsu. Makanya puasa mengendalikan hawa nafsu. Iya tu ampai ko ramalangi magampangi massempajang, magampangi mangaji, magampang massidekka, magampang massumbang. Nasaba siddi mani yewa, hawa nafsu mani. Iya sakirani setangnge. Aja na setangnge tuli tasalahkan, nasa setang sije pakkoaka matengnga moto makkeda setangnge. Pura de ya sakira musalahkan mopi. Ina gaga yulle pigau idi. Ijeje mo setangnge matu na protes tokki. Karena mana ka tuli ya musalahkan na pura dia sakira ngidi, napessutta mani. Makanya puasa itu mengendalikan, bukan menghilangkan. Iyanatu ampai ko to mappuasa to manre mopa, istilahnya manre mopi ko to buka, manre mopi ko to sahur. Kenapa? Karena hawa nafsu cuma mau dikendalikan, bukan mau dihilangkan. Pak, bahaya tu, ko taddengi napessunna tu, bahaya. Suro lao maggalu nasai, de ako nanre balao. Suro maddare nasai, ako serrangi. Suro lao mabbalu nasa, ako de antara ko to bangker. De je kami najama. Iya, tau de kan napessunna iya tu. De gaga sisa me boda kada ancaji anu ko nasaja bawa na pakuani ro. De gaga, tu majato tau mako itu, Pak. Apa iya ko de naga napessunna te teppa mani bawang sibakkalang ai de gaga na. Namo masigi de to ga modele, yang penting masalah papa nangka yonri massempajang selesai. Napessue mani tu na mega mamelo si maballo makko otoe makko to HP makko to napessue mi itu. Cekna bolae melo ipakanjaki, terutama tu makkunrai, matanre menti tu napessunna makkunrai. Matanre, itu ampai tuli melo baruba, ranjang melo baruba, cekna bolae melo, ya motoro, mako, pakeang, tuli melo le modelena. Iyaro ane tuli amo tu jasana nak golong-kolong, de tu. Tega, tega, iya makkunrai tu dega, tuli melo baruba. Sesa de to nakko maneng. Gitu. Iya. Sitengnga jani lebbi, jolo-jolo. Nangkaro 27. Lawita, lawi, namodo cilik kutummita tu jangi ko ceramah ka. Ya, makanya pasangnya ero nak pertama, ko melo ibu kata. Yang kedua, wabil ashari hum yastaghfirun. Di waktu sahara. Iya riasengnge sahara, Pak, 15 menne melona tama subuh. Yang paling bagus itu adalah menjelang imsak. Iyana riaseng sahara, yasengnge sahara, Pak, wettu. Iyana tu nakkeda iya ko manreki okko wettu sahara, makkedaki makan sahur. Iyana tu ampai tette siaga je ro subuh makkokkoe. Jam 4.50. Iya ko tette 4 liwe 50, makanja manre subuh tette 4 liwe 35 menne. Iya, makkeda wae cedde ladde iya tu. Iya. Engka lalo tau manre tette 2 mopi nanre subuh, tennia manre subuh, senna tu manre tengnga benni mi. Nih. Iyana tu ampai makkeda makan sahur, artinya makan di waktu sahara. Yasengnge sahara sebelum masuk subuh. Ceddemi wettu ko tu, Pak, 10 mi 5 menne, iyanaro yonroi manre subuh. Makana depa tu to messo, Ustaz. Magampang. Anreki ko tette 3 dua penne. Aja taniakangngi sahur, anre bawanni. Ah, mepi imsak, laoki mala karoma tellu batu sibawa rinung. Taniakangngi sahur. Iaccorini Nabitta makan sahur dengan makan kurma, sekaligus diikuti waktunya sahur yang berkah di akhirnya. Nappai taniakang, anre moki tellu penne ja mo tania sahur, ganrusu bawanni. Macawe pi tama wette, engka pappagurunna Nabitta dalam tibbun Nabi itu, malaki karoma tellu batu ni remme okko wae sikaca, air putih hangat, air hangat tuku, iremmei. Ko to pole mattarawe matu iremmei, nappa itutu, motopi matu sahur, iyanaro inungi waena, nianre karomana, itu bisa mengobati 40 jenis penyakit. Itu namanya air rendaman kurma. Iya. Biasa mo tainung? Hah? Elengka? Ah, iya. Itu makanja, Pak. Itu air rendaman kurma. Dena tasilada kunyai tanre nasaba itu sudah lembut dagingnya. Itu paling bagus. Iya ko pura siki matu sahur, taremme sitellu, taremme. Air hangat lagi, taremme, tatutui. Bukapi matu, iyaro langsung tabukang. Itu paling bagus. Kalau orang kena biasa ada lendir di dalam tenggorokannya, apanya, asma, tasuroi mamalkan itu, insya Allah. Itu barakka'na luar biasa. Amala kaminang napojie Puang Allah Ta'ala, iya mannennungengnge, wa in qalla, walaupun sedikit. Jadi aja takkeda cedde'mi, de, pannennungengngi. Setiap bulan, namo 20 mi sebbu siuleng, uleng-uleng tawaja, magai. Nasaba yang diharapkan paddoangenna malaeka'e. Na iyatu malaeka'e pada komputer'e, de nillau doang ko de to massumbang. Iyami ko tacicengi, cicemmi millau doang. Uleng pema de na nillau doangengngi, nasa istirahat tau pema pasi, tappa nappa illau doangengngi. Ya makkiro. Iyatu ampai setiap orang bersedekah itu didoakan oleh para malaikat. Jadi, iyanatu ampai makkibua format sedekah, istilahnya sedekah bulanan. Engka to sedekah Jumat, engka to sedekah subuh. Jadi, engka makkeda Jumat berkah, per minggu-minggu iyatu. Engka makkeda bulanan, setiap bulan. Engka to makkeda sedekah subuh, esso-esso iyatu. Aja tosi tapasipulungi makkeda, cicammi mewa bereng 300 sebbu daripada subuh-subuh malao lisu. Rugi tokki, pa tu malaeka'e nasai massumbangi, lao doangengngi, baja istirahat. De na nillau doang malaeka'e, makkeda bame uleng pema pasi nillau doang. Ka makkiro. Itu tujuannya. Nasaba setiap orang yang bersedekah itu nillau doang malaikat. Nah, iya. Aja takkeda cedde, de je tu na cedde, idimi makkeda cedde. Makkeda na 2000 mi, iya ko i perhitungatta. Na pede kasiasi tae, Pak, pede matanre nilaina sumbanganna. Iya, jadi, iya kene wedding, Pak, to millau doang, kasiasi to millau doang, aja tillau doang sogi. Lo doangi kasiasi, magai. Nasaba ibadah itu melihat nilai. Sekka e gare, ta siaga persen sekka e? 2,5 to? Ya, ko engka tau 100 juta dina siaga ipassu? 2,5 to? Ya, ko 1 miliar siaga to? 2,5, dena berubah. Di sisi Allah tetap 2,5, 500 miliar di sisi Allah tetap 2,5. De nengka na berubah nilainna sekka itu. Eganna mi passu pole ko idi berubah, tapi di sisi Allah tetap 2,5. Makanya ko engka tau kasiasi engka dina 10.000, nassumbangengi 5.000, berarti 50% dina nassidekkang. Na iya ko tau sogi na 100 juta dina nappa isuro massidekka si 50%. Na 50 tu juta nassumbangeng nappa pada mapeddi ulu. Perri ko, peddi isi. Itu, iya ko tau kasiasi na 10 mi sebbu dina, naberengi 5.000, kan 50% dina nassumbangeng. 50% di sisi Allah, itu besar sekali nilainya. Nasaba dalle na 10 mi sebbu. Iya ko 100 juta dita. Nameki mabberengi 50%, na 50 pa tu juta, nappa pada. Jaji 5.000 mi nassumbangeng tau kasiasie, 50 juta nassumbangeng tau sogie, nappa pada persenna ki olona Puang Allah Ta'ala, masing-masing 50%. Impe kada illau doni kasiasi. Namaega nilainna. Apa iya ko 100 ni juta nakkada sumbangang 50.000 mata pala limanna. Sangega pati. Iya ko 10 mi sebbu dina na seppe. Siaga tu itu. Magai. Makanya dari sinilah ulama kita mengatakan sedekah itu menghitung nilai. Iya. Jadi aja takkada iyanu 2.000 mi cocok ni. Nasaba pabbalu onyi, iko pabbalu oto ko, na 5.000 mabbere, maladda pacedde, na pintili ni atu mubalu. Na pada to, mammega toje tu tau sogi maka keddi. Itu gaga ko pangkajene de gaga ko kumiru kampung na tau. Ini penting. Jadi saya ingatkan ini. Apalagi di bulan Ramadan, eka ko Ramalangi, pakkasiwiangnge bawang ilalenna uleng Ramalang, pakkasiwiang parellu itu dikali 70. Berarti sulagi makkasiwiang sama dengan 70 bulan. Bayangkan ya, Pak. Kemudian mega to tu ko ramalangi mallellung aga sana, Lailatul Qadar di. Mengejar malam Lailatul Qadar. Iya ko iya apa? Merippa ko meki runtu Lailatul Qadar. Magampang ladde. Yang penting dia tu tamelo male kaminang matanre. Katellu tingkatan. Engka 10 wenni, engka satu malam penuh, engka naliseri tongeng matteru. Kega yaseng. Engka tu haddese'na Nabitta. Man shalla sholatil isya'i bil jamaah. Siapa yang sholat isya berjamaah, itu seakan-akan dia sholat setengah malam. Jadi pada ko moto i 10 wenni massempajang penni. Kemudian siapa yang sholat subuh berjamaah, itu sama kalau dia bangun satu malam penuh beribadah di hadapan Allah. Dua makkuncinna. Laoki mabbere jama isya, lao tokki mabbere jama subuh. Ya mana setala? Kan makkiro, ini hadis Imam Muslim ini. Itu hadisnya hadis nomor 656. Gitu. Podangi nomor mana? Makkedai Nabitta, nanigi-nigi massempajang isya bere jama, pada ko moto i 10 wenni massempajang tahajud. Siapa yang sholat subuh berjamaah di masjid ini, maka sama kalau dia sholat satu malam penuh. Maka gampang, tau bani mabbere jama isya, nappa lao tokki mabbere jama subuh. Selama bulan Ramadan, natalolongenna tu. Itu, eka makkiro. Apa siwenni ni tu massempajangi. Bagi yang tidak bisa iktikaf. Tapi iyaro melo e lolongengngi tingkatan yang paling tinggi, tinggal di masjid, iktikaf. Tapi yasengnge iktikaf, monro okko masigie. De nalao masigie, monro. Pak beda tu. Engka tau lao masigie, rewe sikomani. Lette tinromi. Ala bocokna nalao masigie nasalena massikkiri. Nappai 10 menit, empat dilakkanna liu-liu matinro. Mani manre subuh nappa moto. Isanna esso rewe lao bolana. Purani buka, pura massempajang tarawih, rewe lao bolana. Sideppe bainena, nappa sirewe iktikaf. Tennia iktikaf, senna tu letteni matinro. Karena iktikaf itu tidak berhubungan. Isalai metto beneta, tollo masigi e monro, pada jamaah tabligh e. Iya, jamaah tabligh itu iktikaf. Tinggal di masjid. Ya, cuma ya ko masuk maddakwah lain. Jadi memang, jadi aku iktikaf pada Nabitta. Rewe mo Nabitta lao bolana, lao mi teddu, ya Pak sampinna ba masigi nonroi. Lao mi teddu i benena sibawa keluargana. Massempajang, mau bangun sahur, benena Nabitta bawangi pappabuka. Iya riaseng iktikaf. Cuma kadang idi iktikaf, ya monro cinampa. Tapi ada ulama mengatakan iktikaf itu bisa dalam waktu sejenak aja. Idi meni bawang, kira meta pakai. Tapi aku iktikaf sempurna itu di 10 malam terakhir, insya Allah kita tinggal di masjid. Marejji-rejji mi ko padangka tu. Iya. Marejji-rejji ko padangka, Pak, narekemo pinasa wae deje gaga. Padahal iya ko gurutta parinsi'na, marejji mi pake, Pak. Iya ko teppa e metto de nasirapi, de napadai. Kan teppa e mi mabbicara, Pak. Tania kali-kali. Na iyaro yasengnge tau, umma selleng, sininna tauwe, tania sella bawang. Depa najaji, napattentu memangngi Puang Allah Ta'ala nomoro siddi umuru'na, ajjalenna. Pattentu. Kada seko mi umuru'na iya. Jaji aja tamaccigau makkada beje tatamba-tambai, engka memang toni pattentu. Yang kedua, jodohnya. Pattentu tu iya tu. Iya. Nomoro tellu dalle'na. Iyana dalle ipattentui nappa engka to malaeka isuro bawai. Jadi engka malaeka isuro mabbage, Puang Allah Ta'ala pattentui dalle'e. Nappa makkedai Puang Allah Ta'ala, Saya memberi rezeki kepada siapa yang aku kehendaki. De nakkeda Puang Allah Ta'ala, walengngi dalle untuk tau makkaresoe, de. De to nakkeda Puang Allah Ta'ala, walengngi dalle tau maccae, de. Makkedami, walengngi dalle iya wakkelorie. Enatu Nabi Musa napura mapprotes manna makkaje tau bodo sogi. Tau de natemma SD, tau de ga sikolana, de topa naberes otakna, magi na makkega duina. Magi nengka sogi, nengka ro tae de napaja kasi makkasiwiang tu lo massempajang malolli sulo masigi na de na me sogi. Na de memang to nasempajangnge pasogi tauwe, Pak, tania. Tania. Ko waramparang tania, iyami ko pappenedding wedding. Jaji aja takkeda sogi anu nasaba maccai, aide. Sogi anu nasaba jagoi maddeteng, aide. De, makkedai Puang Allah Ta'ala, walengngi dalle, iya pura upattentu. Makanya Nabi Musa itu podaku Puang Allah Ta'ala, muisseng gana de, magi walengngi dalle iyaro tau bodo ero. De namacca walengngi dalle maega, tapi engka ero tau macca de walengngi dalle. Aga nasa Nabi Musa, de wissengngi Puang. Makkeda Puang Allah Ta'ala supaya muissengngi Musa, makkeda iyaro dalle iya matoro, tania alena. Coba. Iya. Jadi aja na tapetturannu iya ko dalle tametto, Pak, na mungkin roki lo tatta idi malai. Iya, makkeda aja tamasela makkeda engka moga, engka moga, de. Iyanatu namega pabbalu mallallu dalle. Dikagora-gora mepi batte nappa ke pengelli. Setang iya tu. Tania pengelli tu. Tuli engka miccenga-cenga maccenne nappa madde, de to gaga nalli. Jadi, iyaro dalle'e, anu pura natoro Puang Allah Ta'ala, napakke dalleki, niga napakke lori, de nakkeda pakke dalleki millau dong. Apa iya kene paddoang mi pasogi te, Pak, de nagaga ustaz mamotoro, maka plak luttu maneng. Nana issa ustaz e paddoangenna sogirengnge, tanai ni gare kong kepacarap. Sininna ustaz e kong kakarage baca-baca paddoangan sogireng, tapangkatu na pedang. Iya, mare Bapak itanai ko loka maccarama saliweng provinsi biasa lo Kalimantan aga na tanai ka. Age baca-baca ustaz na to sogi dak ya aga je na kaya makku iya makkutana na lima ni otona iya mamotoro malo maccarama. Kene micawa ro malaika e ko nite makkeda mana ko ko tu melo paddoangeng sogireng na mamotoro iya tu. Lima ni otona na iya aku iya onroi melo paddoangeng na mamotoro ma iya. Ini makkeda, aga na pabbettuangenna aga. Doa itu hanya sebagai ibadah ta'abbudi. Makanya upasengi, iya tu anu pura natoro Puang Allah Ta'ala, ndak usah kita anukan. Aja na tamassel makkeda makkopo makko, tidak. Puang Allah Ta'ala matorokang, majami ko de to makkareso, pak nacecce Puang Allah Ta'ala tau kuttui. Iya. Tapi tania galakna tae makkareso tu nasogi, apa ke de galakna tae makkareso nasogi, de naga ceyoli sogi patasi. Lattu hatatte 11 wenni sipangerre-ngerre, mate lampunna motoro'na de. Pada ri lalo de nanrerenna motoro'na. De, ko galak mani. Ya, tapi makko mati itu, pada ri lalo apoleanna de nagenna napake mangongkosokang motoro'na. Na melo menre rumah takkanci ni masinana. Magi na de battai de dapat pisaui, tapi de to nako ko pangkajenne ko mero mabela-bela. Iya. Iya. Jadi aja mo tamaladda manu makkeda malallu maga de. Iya dalle ko anu pura natoro Puang Allah Ta'ala. Sayyidina Ali engka nengka na bage-bage anu te nakkeda magi je monro makkotu engka je ro te mabbage-bage na sahe de. Iya ko dalle'ku memang mo, namoppoka, monro napole tokka. Namona lokki lalanna wettanna tae massu to. Namona parikanto tae ko dalle tamassu. Magi na talleppo to na padangkangnge. Ya, dalle'na bengkele melo nala. Iya, Pak, ko lali celengangnge de naliseri. Iyanatu nakkeda Nabitta, "As-sadaqatu tadfa'ul bala." Iyatu passedekkae natolak balae. Aja nakenna po musibah nappa massu. Passu memang iya ko lebbi pabberemu napparewako ko Puang Allah Ta'ala. Iyanatu nakkeda Nabitta napoda matokki. Degaga tau massidekka kasiasi. Supaya aja mumasela makkeda iya lebbi kami pabbereku de, abberemui. Na naisseng Puang Allah Ta'ala, parewakki memang iya. Lebbi ladde na berengnge. Iya, de nengka nalebbi tu. Tu pui di massumbang maderri getta menre, pita dicellai sorong tama. Asa mega ladde iko iya. Itu keren. Iya. Iya tona 2000, iya tona buru, iya tona mega protes. Tapi de to gaga ko Banusmani de gaga. Iya, jadi upasangi. Kuncinya agama begitu, Pak. Tawakal sepenuhnya. Pesangi Puang Allah Ta'ala mattoroi. Iya ko nappa di de nengka na salah bage malaika de nengka. Maka rekamaki salah bage. Iya ko tim sukses biasa salah bage. Iya ko malaika de nengka na salah bage. Na nessa bolata. De nakkutanangi maka kenro bonro bolana. Namo kenro-kenro ki monro. Namo leteki aja tamaselang. Magai Puang Allah Ta'ala mattoro. Iyana uleng ramalangnge uleng makanja yonroi millau doang, nasaba tabbukka metti pintu na langi. Kega na wettu makanja yonroi millau doang. Nomoro siddi narekko melo ibuka tau. Weh, makanja ladde ko tu menjelang buka puasa. Aja tosi na to monro massule ka toli tajengi maje na de pada tau. Weh, kunrun. Illau doang ni okoro, macawe okko tu makanja ladde yonroi millau doang. Iya, makanja ladde tu. Bahkan engka ko kitta ni Imamul Ghazali, makkeda iya ko engka tau melo jejeng atau panrita, okko tu makanja berhubungan, pas pura buka. Iya. Iya, ko kitta ni Imamul Ghazali dalam kitab Ihya Ulumuddin. Pas pura buka, depa nassempajang mangaribi ro. Marejji ko imang aja lalo. Sappaki. Iya. Itu menurut Imamul Ghazali, magai nasaba iya tu ko ramalangi setang iya sakir. Sakireng ya. Tapi aja takkeda kesere'na sopodanga nasa. Maje pena make ga tau madosa sesso ramalang ko ipurani sakira setangnge. Makkadaka iya tu tau makkibuae dosa dua. Engka karena setang, engka karena nafsu. Makanya puasa mengendalikan hawa nafsu. Iya tu ampai ko ramalangi magampangi massempajang, magampangi mangaji, magampang massidekka, magampang massumbang. Nasaba siddi mani yewa hawa nafsu mani. Iya sakirani setangnge. Aja na setangnge tuli tasalahkan, nasa setang sije pakko ka matengnga moto makkeda setangnge. Pura dia sakira musalahkan mopi. Ina gaga yulle pigau ini. Ije je mo setangnge matu na protes tokki. Karena mana ka tulia musalahkan na pura dia sakirang idi, napessutta mani. Makanya puasa itu mengendalikan, bukan menghilangkan. Iyanatu ampai ko to mappuasa to manre mopa, istilahnya manre mopi ko to buka, manre mopi ko to sahur. Kenapa? Karena hawa nafsu cuma mau dikendalikan, bukan mau dihilangkan. Pak, bahaya tu ko taddengi napessunna tu, bahaya. Suro lo maggalung nasai, de ako nanre balao. Suro maddare nasai, ako serrangi. Suro lo mabbalu nasa, ako de antara ko to bangker. De je kami najama. Iya tau de kan napessunna itu. De gaga sisa me buda kada ancaji anu ko nasa aja bawa na pakuani ro. De gaga, itu majato tau mako itu, Pak. Apa iya ko de naga napessunna te teppa mani bawang sibakkalang ai de gaga na. Namo masigi de to ga modele yang penting masalah papa nang kayo ri massempajang selesai. Napessui mani tu na mega mamelo siki maballo makko oto e makko to HP makko to napessui mi itu. Cekna bola e melo ipakanjaki terutama tu makkunrai, matanre menti tu napessuna makkunrai. Matanre itu ampai tuli melo baruba, ranjang melo baruba, cekna bola e melo, ya motoro mako, pakeang tuli melo le modelena. Iya roane tuli amotu jasa na nak golong-kolong de tu. Tega, tega, iya makkunrai itu dega tuli melo baruba. Sesa de to nak maneng. Gitu. Iya. Sitengnga jam ni lebbi, jolo-jolo. Nengka ro 20 ni pitu. Lawita. Namo do cilik ku tumita tu jangi ko ceramah ka. Ya, makanya pasang ero nak pertama, ko melo ibu kata. Yang kedua, wabil ashari hum yastaghfirun. Di waktu sahara. Ya riasengnge sahara, Pak, 15 menit melona tama subuh. Yang paling bagus itu adalah menjelang imsak. Iyana riaseng sahara, yasengnge sahara, Pak, wettu. Iyana tu ndak kada iya ko manreki okko wettu sahara, makkadaki makan sahur. Iyanatu ampai tette siaga je ro subuh makkokkoe. Jam 4.50. Iyako tette 4 liwe 50, makanja manre subuh tette 4 liwe 35 menne. Iya, makkeda wae cedde ladde iyatu. Iya. Engka lalo tau manre tette 2 mopi nanre subuh, tennia manre subuh, senna tu manre tengnga benni mi. Nih. Iyanatu ampai makkeda makan sahur, artinya makan di waktu sahara. Yasengnge sahara sebelum masuk subuh. Ceddemi wettu ko tu, Pak, 10 mi 5 menne, iyanaro yonroi manre subuh. Makana na depa tu to messo, Ustaz. Magampang. Anreki ko tette 3 dua penne. Aja taniakangngi sahur, anre bawanni. Ah, mepi imsak, loki mala karoma tellu batu sibawa rinung. Taniakangngi sahur. Iaccorini Nabitta makan sahur dengan makan kurma, sekaligus diikuti waktunya sahur yang berkah di akhirnya. Nappai taniakang, anre moki tellu penne jamo tania sahur, ganrusu bawanni. Macawe pi tama wette, engka pappagurunna Nabitta dalam tibbun Nabi itu, malaki karoma tellu batu ni remme okko wae sikaca, air putih hangat, air hangat tuku, iremmei. Koto pole mattarawe matu iremmei, nappa itutu, moto pi matu sahur, iyanaro yinungi waena, nianre karomana, itu bisa mengobati 40 jenis penyakit. Itu namanya air rendaman kurma. Iya. Biasa mo tainung? Hah? Iya, engka? Ah, iya. Itu makanja, Pak. Itu air rendaman kurma. Dena tasilada kunyai tanre nasaba itu sudah lembut dagingnya. Itu paling bagus. Iya ko pura siki matu sahur, taremme sitellu, taremme. Air hangat lagi, taremme, tatutui. Bukapi matu, iyaro langsung tabukang. Itu paling bagus. Kalau orang kena biasa ada lendir di dalam tenggorokannya, apanya, asma, tasuroi mamalkang itu, insya Allah. Itu barakka'na luar biasa. Amala kaminang napuji Puang Allah Ta'ala, iya mannennungengnge, wa in qalla, walaupun sedikit. Jaji aja takkeda cedde'mi, de, pannennungengngi. Setiap bulan, namo 20 mi sebbu siuleng, uleng-uleng tawaja, magai. Nasaba yang diharapkan paddoangenna malaika. Na iya tu malaika e pada komputer e, de nillau doang ko de to massumbang. Iyami ko tacicengi, cicemmi millau doang. Uleng pema de na nillau doangengngi, nasa istirahat tau pema pasi, tappa nappa illau doangengngi. Ya makkiro. Ah, iya tu ampai setiap orang bersedekah itu didoakan oleh para malaikat. Jadi, iyanatu ampai makkibua format sadaka, istilahnya sadaka bulanan. Engka to sadaka Jumat, engka to sadaka subuh. Jadi, engka makkeda Jumat berkah, per minggu-minggu iya tu. Engka makkeda bulanan, setiap bulan. Engka to makkeda sadaka subuh, esso-esso iya tu. Aja tosi tapasipulungi makkeda, cicammi mewa bereng 300 sebbu daripada subuh-subuh malao lisu. Rugi tokki, Pak, tu malaika e nasai massumbangi, lao doangengngi, baja istirahat. De na nillau doang malaika e, makkeda bame uleng pema pasi nillau doang. Kan makkiro. Itu tujuannya. Nasaba setiap orang yang bersedekah itu nillau doang malaikat. Nah, aja takkeda cedde, de je tu na cedde, idi mi makkeda cedde. Makkeda na 2000 mi, iya ko i perhitungatta. Na pede kasiasi te, Pak, pede matanre nilaina sumbanganna. Iya, jaji, iya kene wedding, Pak, to millau doang, kasiasi to millau doang, aja tillau doang sogi. Illau doangi kasiasi, magai. Nasaba ibadah itu melihat nilai. Sekka e gare, ta siaga persen sekka e? 2,5 to? Iya, ko engka tau 100 juta dina, siaga ipassu? 2,5 to? Iya, ko 1 miliar, siaga to? 2,5, de na berubah. Di sisi Allah tetap 2,5, 500 miliar di sisi Allah tetap 2,5. De nengka na berubah nilainna sakka itu. Egannami passu pole okko idi berubah, tapi di sisi Allah tetap 2,5. Makanya ko engka tau kasiasi engka dina 10.000, nassumbangengi 5.000, berarti 50 persen dina nassidekkang. Na iya ko tau sogi na 100 juta dina nappa isuro massidekka si 50 persen. Na 50 tu juta nassumbangeng nappa pada mapeddi ulu. Perri kone, peddi isi. Itu, iya ko tau kasiasi na 10 mi sebbu dina, nabberengi 5.000, kan 50 persen dina nassumbangeng. 50 persen di sisi Allah, itu besar sekali nilainya. Nasaba dalle na 10 mi sebbu. Iya ko 100 juta dita. Nameki mabberengi 50 persen, na 50 pa tu juta, nappa pada. Jaji 5.000 mi nassumbangeng tau kasiasie, 50 juta nassumbangeng tau sogie, nappa pada persenna ki olona Puang Allah Ta'ala, masing-masing 50 persen. Impe kada illau doni kasiasi. Namanya nilainna. Apa iya ko 100 ni juta nakkada sumbangang 50.000 mata pala limanna. Sangai kapati. Iya ko 10 mi sebbu dina naseppi. Siaga tu nah itu. Magai. Makanya dari sinilah ulama kita mengatakan sedekah itu menghitung nilai. Iya. Jadi aja takkada iyanu 2.000 mi cocok ni. Nasaba pabbalu onyi, iko pabbalu oto ko, na 5.000 mabbere, maladda pacedde, na pintili mi atu mubalu. Na pada to, mammega toje tu tau sogi, maka keddi. Itu gaga ko Pangkajene de gaga ko mero kampung na tau. Ini penting. Jadi saya ingatkan ini. Apalagi di bulan Ramadan, eka ko Ramalangi. Pakkasiwiangnge bawang ilalenna uleng Ramalang, pakkasiwiang parellu itu dikali 70. Berarti sulagi makkasiwiang sama dengan 70 bulan. Bayangkan ya, Pak. Kemudian mega to tu ko Ramalangi mallellung aga sana, Lailatul Qadar di mengejar malam Lailatul Qadar. Iya ko iya, Pak. Merippa ko meki runtu Lailatul Qadar, magampang ladde. Yang penting dia tu tamelo male kaminang matanre we. Katellu tingkatan, engka sipolo wenni, engka satu malam penuh, engka naliseri tongeng matteru, kega yaseng. Engka tu haddese'na Nabitta. Man shalla sholatil isya'i fil jamaah. Siapa yang sholat isya berjamaah, itu seakan-akan dia sholat setengah malam. Jadi pada ko moto i sipolo wenni massempajang penni. Kemudian siapa yang sholat subuh berjamaah, itu sama kalau dia bangun satu malam penuh beribadah di hadapan Allah. Dua makkuncinna. Laoki mabbere jama isya, lao tokki mabbere jama subuh. Ya mana setala? Makiro, ini hadis Imam Muslim ini. Itu hadisnya hadis nomor 656. Gitu. Podangi nomorna. Makkedai Nabitta, nanigi-nigi massempajang issa bere jama, pada ko moto i sipolo wenni massempajang tahajud. Siapa yang sholat subuh berjamaah di masjid ini, maka sama kalau dia sholat satu malam penuh. Maka gampang, lao bani mabbere jama isya, nappa lao tokki mabbere jama subuh. Selama bulan Ramadan, natalolongeng tu. Itu, eka makiro. Apa siwenni ni tu massempajangi. Bagi yang tidak bisa iktikaf. Tapi iyaro melo e lolongengi tingkatan yang paling tinggi, tinggal di masjid, iktikaf. Tapi yasengnge iktikaf, monro okko masigie. De nalao masigie, monro. Pak beda tu. Engka tau lao masigie, rewa sikomani. Lette tinromi. Ala bocokna nalo masigi nasalena massikkiri. Nappai 10 menit empat dilakkana liu-liu matinro. Mani manre subuh nappa moto. Isenna esso rewa lao bolana. Pura buka, pura massempajang tarawih, rewa lao bolana. Sideppe bainena, nappa sirewa itikaf. Tennia itikaf, senna tu lettemi matinro. Karena iktikaf itu tidak berhubungan. Isalai metto beneta, tellau masigi e monro pada jamaah tabligh e. Iya, jamaah tabligh itu iktikaf. Tinggal di masjid. Ya, cuma ya ko masuk maddakwah lain. Jadi memang, jadi aku iktikaf pada Nabitta. Rewa mo Nabitta lao bolana, lao mi teddu ya Pak sampinna ba masigi nonroi. Lao mi teddu i benena sibawa keluargana. Massempajang, mau bangun sahur, benena Nabitta bawangi pappabuka. Iya riaseng iktikaf. Cuma kadang idi iktikaf, ya monro cinampa. Tapi ada ulama mengatakan iktikaf itu bisa dalam waktu sejenak aja. Idi meni bawang, kira meta pakai. Tapi aku iktikaf sempurna itu di 10 malam terakhir, insya Allah. Kita tinggal di masjid. Marejji-rejji mi ko padangka tu. Iya. Marejji-rejji ko padangka, Pak, narekeng mopi nasawae deje gaga. Padahal iya ko gurutta parinsi'na, marejji mi pake, Pak. Iya ko teppa e metto de nasirapi, de napadai. Kan teppa e mi mabbicara, Pak. Tania kali-kali. Na iyaro yasengnge tau masselleng sininna tauwe, tania sella bawang. Depa najaji, napattentu memangngi Puang Allah Ta'ala nomoro siddi umuru'na, ajjalenna. Pattentu. Kada seko mi umuru'na i. Jaji tamaccigau makkada beje tatamba-tambai, engka memang toni pattentu. Yang kedua, jodohnya. Pattentu tu iya tu. Iya. Nomoro tellu dalle'na. Ah, iyana dalle ipattentui nappa engka to malaeka isuro bawai. Jadi engka malaeka isuro mabbage, Puang Allah Ta'ala pattentui dalle'e. Nappa makkedai Puang Allah Ta'ala, "Saya memberi rezeki kepada siapa yang aku kehendaki." De nakkeda Puang Allah Ta'ala, "Walengngi dalle untuk tau makkaresoe." De. De to nakkeda Puang Allah Ta'ala, "Walengngi dalle tau maccae." De. Makkedami, "Walengngi dalle iya wakkelorie." Enatu Nabi Musa napura mapparotes manna makkeda, "Je tau bodo sogi." Tau de natemma SD, tau de ga sikolana, de topa naberes otakna, magi na make ga duina. Manga nengka sogi, nengka ro tae de napaja kasi makkasiwiang itu lo massempajang malolli sulo masigi na de na me sogi. Na de memang to nasempajangnge pasogi tauwe, Pak, tania. Tania. Ko waramparang tania, iyami ko pappeneddi wedding. Jaji aja takkeda sogi anu nasaba macca ya ide. Sogi anu nasaba jagoi maddeteng aide. De, makkedai Puang Allah Ta'ala, "Walengngi dalle iya pura upattentu." Makanya Nabi Musa itu podaku Puang Allah Ta'ala, "Muissa gana de magi walengngi dalle iyaro tau bodoh ero." De namacca walengngi dalle maega, tapi engka ero tau macca de walengngi dalle. Aga nasa Nabi Musa, de wissengngi Puang. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Supaya muissengngi Musa, makkeda iyaro dalle iya matoro, tania alena." Coba. Iya. Jadi aja na tapetturannu, iya ko dalle tametto, Pak, namo kenroki lo tatta idi malai. Iya, makkeda aja tamasela makkeda engka moga, engka moga, de. Iyanatu namega pabbalu mallalu dalle. Dikagora-gora mepi batte nappa ke pengelli. Setang iya tu. Tania pengelli tu. Toli engka miccenga-cenga maccanne nappa madde, de to gaga nalli. Jadi, iyaro dalle'e, anu pura natoro Puang Allah Ta'ala, napakkedalleki, niga napakkelori, de nakkeda pakkedalleki millau dong. Apa iya kene paddoangeng mi pasogi te, Pak, de nagaga ustaz mamotoro, maka pelak luttu maneng. Nana issa ustaz e paddoangeng nasogirengnge, tanai ni gare kong kepaccarap. Sininna ustaz e kong kakarage baca-baca paddoangeng, paddoangeng nasogireng, tapangka tu napedangi. Iya, mare Bapak itanai ko loka maccarama saliwa provinsi biasa lo Kalimantan aga, na tanai ka. Aga baca-baca ustaz na to sogi, dak, ya, gaji nangka iya makkutana na lima ni otona iya mamotoro malo macara. Kene micawa ro malaika e ko nite makkeda mana ko tu melo paddoangeng sogira na mamotoro iya tu. Lima ni otona na iya, aku iya onroi melo paddoangeng na mamotoro ma iya. Ini makkeda, aga na pabbettuangenna aga. Doa itu hanya sebagai ibadah ta'abbudi. Makanya upasengi, iya tu anu purana toro Puang Allah Ta'ala, ndak usah kita anukan. Aja na temasel makkeda makkopo makko, tidak. Puang Allah Ta'ala matorokang, majami ko de to makkareso, pak nacecce Puang Allah Ta'ala tau kuttui. Iya. Tapi tania galakna tai makkareso tu nasogi, pak ke de galakna tai makkareso nasogi, de naga ceyoli sogi patasi. Lattu hatatte 11 wenni sipangerre-ngerre mate lampunna motoro'na de. Pada rilalo de nanrerenna motoro'na. De, ko galak mani. Ya, tapi makko mati itu, pada rilalo appoleanna de naganna napake mangoposokang motoro'na. Na melo menre rumah takkancini masinana. Magi na de battai de dapat pisawi tapi de to nako ko pangkajenne ko mero mabela-bela. Iya. Iya. Jadi aja mo tamaladda manu makkeda malallu maga de. Iya dalle e ko anu purana toro Puang Allah Ta'ala. Sayyidina Ali engka nengka na bage-bage anu te nakkeda magi je monro makkotu engka je ro te mabbage-bage nasahe de. Iya ko dalle'ku memang mo, namokkoka, monro napole tokka. Namona lokki lalanna wattana te massu to. Namona parikanto te ko dalle tamassu. Magi na talleppo to na padangkangnge. Dalle'na bengkele melo nala. Iya, Pak, ko lali celengangnge de naliseri. Iyanatu nakkeda Nabitta, "As-sadaqatu tadfa'ul bala." Iyatu passedekkae natolak abalae. Aja nakenna ko musibah nappa massu. Passu memang iya ko lebbi pabberemu naparewako ko Puang Allah Ta'ala. Iyanatu nakkeda Nabitta napoda matokki, degaga tau massidekka kasi-asi. Supaya aja mumasela makkeda iya lebbi kami pabbereku de, abberemui. Na naisseng Puang Allah Ta'ala, parewakkangi pemeng iya. Lebbi ladde nabberengnge. Iya, de nengka nalebbi tu. Tupui di massumbang maderri getta menre, pita dicellai sorong tama. Asal mega ladde iko iya. Itu kere. Iya. Iya tona 2000, iya tona buru, iya tona mega protes. Tapi de to gaga ko Banusmani de gaga. Iya, jadi upasangi. Kuncinya agama begitu, Pak. Tawakal sepenuhnya. Pesangi Puang Allah Ta'ala mattoroi. Iya ko nappa di de nengka na salah bage malaika de nengka. Makkeda maki salah bage, iya ko tim sukses biasa salah bage. Iya ko malaika de nengka na salah bage, na nessa bolata, de nakkutanangi makkeda kenro bonro bolana. Namo kenro-kenro ki monro, namo leteki aja tamaselang. Magai Puang Allah Ta'ala mattoro. Iyana uleng ramalangnge uleng makanja yonroi millau doang, nasaba tabbukka metti pintu na langi. Kegana wettu makanja yonroi millau doang. Nomoro siddi narekko melo ibuka tau. Weh, makanja ladde ko tu menjelang buka puasa. Aja to sina to monro massuleka toli tajengi maje na de pada tau. Kunrunna. Illau doanni okkoro, macawe okko tu makanja ladde yonroi millau doang. Iya, makanja ladde tu. Bahkan engka ko kitta'na Imamul Ghazali, makkeda iya ko engka tau melo jejeng atau panrita, okko tu makanja berhubungan, pappura, pas pura buka. Iya. Iya, ko kitta'na Imamul Ghazali ro dalam kitab Ihya Ulumuddin. Pas pura buka, depa nassempajang mangaribi ro. Marejji ko imang, aja lalo. Sappaki. Iya. Itu, menurut Imamul Ghazali, magai nasaba iya tu ko ramalangi setang iya sakir. Sakireng ya. Tapi aja takkeda kesere'na sopodang nasa. Maje pena make ga tau madosa sessora malaing ko ipurani sakira setangnge. Makkadaka iya tu tau makkibua e dosa dua. Engka karena setang, engka karena nafsu. Makanya puasa mengendalikan hawa nafsu. Iya tu ampai ko ramalangi magampangi massempajang, magampangi mangaji, magampang massidekka, magampang massumbang. Nasaba siddi mani yewa, hawa nafsu mani. Iya sakirani setangnge. Ajena na setangnge tuli tasalahkan, nasa setang sije pakkoaka matengnga moto makkeda setangnge. Pura dia sakira musalahkan mopi. Ina gaga yulle pigau ini. Ijeje mo setangnge matu na protes tokki. Karena mana ka tuli ya musalahkan na pura dia sakira ngidi, napessutta mani. Makanya puasa itu mengendalikan, bukan menghilangkan. Iyanatu ampe ko to mappuasa to manre mopa, istilahnya manre mopi ko to buka, manre mopi ko to sahur. Kenapa? Karena hawa nafsu cuma mau dikendalikan, bukan mau dihilangkan. Pak, bahaya tu, ko taddengi napessunna tu, bahaya. Suro lo maggalung nasai, de ako nanre balao. Suro maddare nasai, ako serrangi. Suro lo mabbalu nasa, ako de antara ko to bangker. De je kami najama. Iya tau de kan napessunna itu. Degaga sisa me boda kada ancaji anu ko nasaja bawa na pakuani ro. Degaga, tu majato tau mako itu, Pak. Apa iya ko de naga napessunna te teppa mani bawang sibakkalang ai degaga na. Namo masigi de to ga modele yang penting masalah papa nang kayo ri massempajang selesai. Napessue mani tu na mega mamelo siki maballo makko otoe makko to HP makko to napessue mi itu. Cekna bolae melo ipakanjaki, terutama tu makkunraie, matanre menti tu napessunna makkunraie. Matanre, itu ampai tuli melo berubah, ranjang melo berubah, cekna bolae melo, ya motoro, mako, pakeang, tuli melo le modelena. Iyaro ane tuli amo tu jasana nak golong-kolong, de to. Dega, dega, iya makkunrai itu dega, tuli melo berubah. Sesa de to nah ko maneng. Gitu. Setengah jam ni lebih, jolo-jolo. Nangkaro 20 ni pitu. Lawita, lawi, namodo cilik kutumbita tu jangan ko ceramah ka. Ya, makanya pasang ero nak pertama, ko melo ibu kata. Yang kedua, wabil ashari hum yastaghfirun. Di waktu sahara. Iya riasengnge sahara, Pak, 15 menne melona tama subuh. Yang paling bagus itu adalah menjelang imsak. Iyana riaseng sahara, yasengnge sahara, Pak, wettu. Iyana tu nakkeda iya ko manreki okko wettu sahara, makkedaki makan sahur. Iyana tu ampai tette siaga je ro subuh makkokkoe. Jam 4.50. Iya ko tette 4 liwe 50, makanja manre subuh tette 4 liwe 35 menne. Iya, makkeda wae cedde ladde iya tu. Iya. Engka lalo tau manre tette 2 mopi nanre subuh, tennia manre subuh, senna tu manre tengnga benni mi. Nih. Iyana tu ampai makkeda makan sahur, artinya makan di waktu sahara. Yasengnge sahara sebelum masuk subuh. Ceddemi wettu ko tu, Pak, 10 mi 5 menne, iyanaro yonroi manre subuh, makana na depa tu to messo, Ustaz. Magampang, anreki ko tette 3 dua penne. Aja taniakangngi sahur, anre bawanni. Ah, mepi imsak, loki mala karoma tellu batu sibawa rinung. Taniakangngi sahur. Yaccorini Nabitta makan sahur dengan makan kurma, sekaligus diikuti waktunya sahur yang berkah di akhirnya. Nappai taniakang, anre moki tellu penne ja mo tania sahur, ganrusu bawanni. Macawe pi tama wette, engka pappagurunna Nabitta dalam tibbun Nabi itu, malaki karoma tellu batu ni remme okko wae sikaca, air putih hangat, air hangat tuku, iremmei. Koto pole mattarawe matu iremmei, nappa itutu, motopi matu sahur, iyanaro yinungi waena, nianre karomana, itu bisa mengobati 40 jenis penyakit. Itu namanya air rendaman kurma. Iya. Biasa mo tainung? Hah? Tenangka? Ah, iya. Itu makanja, Pak. Itu air rendaman kurma. Dena tasilada kunyai tanre nasaba itu sudah lembut dagingnya. Itu paling bagus. Iya ko pura siki matu sahur, taremme sitellu, taremme. Air hangat lagi, taremme, tatutui. Bukapi matu, iyaro langsung tabukang. Itu paling bagus. Kalau orang kena biasa ada lendir di dalam tenggorokannya, apanya, asma, tasuroi mamalkan itu, insya Allah. Itu barakka'na luar biasa. Amala kaminang napojie Puang Allah Ta'ala, iya mannennungengnge, wa in qalla, walaupun sedikit. Jadi aja takkeda cedde'mi, de, pannennungengngi. Setiap bulan, namo 20 mi sebbu siuleng, uleng-uleng tawaja, magai. Nasaba yang diharapkan paddoangenna malaeka'e. Na iyatu malaeka'e pada komputer'e, de nillau doang ko de to massumbang. Iyami ko tacicengi, cicemmi millau doang. Uleng pema de na nillau doangengngi, nasa istirahat tau pema pasi, tappa nappa illau doangengngi. Kan makkiro. Iyatu ampai setiap orang bersedekah itu didoakan oleh para malaikat. Jadi, iyanatu ampai makkibua format sedekah, istilahnya sedekah bulanan. Engka to sedekah Jumat, engka to sedekah subuh. Jadi, engka makkeda Jumat berkah, per minggu-minggu iyatu. Engka makkeda bulanan, setiap bulan. Engka to makkeda sedekah subuh, esso-esso iyatu. Aja tosi tapasipulungi makkeda, cicammi mewa bereng 300 sebbu daripada subuh-subuh malao lisu. Rugi tokki, pa tu malaeka'e nasai massumbangi, lao doangengngi, baja istirahat. De na nillau doang malaeka'e, makkeda bame uleng pema pasi nillau doang. Kan makkiro. Itu tujuannya. Nasaba setiap orang yang bersedekah itu nillau doang malaikat. Nah, aja takkeda cedde, de je tu na cedde, idi mi makkeda cedde. Makkeda na 2000 mi, iya ko i perhitungatta. Na pede kasiasi tae, Pak, pede matanre nilaina sumbanganna. Iya, jaji, iya kene wedding, Pak, to millau doang, kasiasi to millau doang, aja tillau doang sogi. Lo dongi kasiasi, magai. Nasaba ibadah itu melihat nilai. Sekka e gare, ta siaga persen sekka e? 2,5 to? Ya, ko engka tau 100 juta dina, siaga ipassu? 2,5 to? Ya, ko 1 miliar, siaga to? 2,5, dena berubah. Di sisi Allah tetap 2,5, 500 miliar di sisi Allah tetap 2,5. De nengka na berubah nilainna sekka itu. Eganna mi ipassu pole ko idi berubah, tapi di sisi Allah tetap 2,5. Makanya ko engka tau kasiasi engka dina 10 sebbu, nassumbangengi 5 sebbu, berarti 50 persen dina nassidekkang. Na iya ko tau sogi na 100 juta dina nappa isuro massidekka si 50 persen. Na 50 tu juta nassumbangan nappa pada mapeddi ulu. Harri ko peddi isi. Itu, iya ko tau kasiasi na 10 mi sebbu dina, naberengi 5 sebbu, kan 50 persen dina nassumbangan. 50 persen di sisi Allah, itu besar sekali nilainya. Nasaba dalle na 10 mi sebbu. Iya ko 100 juta dita. Nameki mabberengi 50 persen, na 50 pa tu juta, nappa pada. Jaji 5 sebbu mi nassumbangeng tau kasiasie, 50 juta nassumbangeng tau sogie, nappa pada persenna ki olona Puang Allah Ta'ala, masing-masing 50 persen. Impe kada illau doni kasiasi. Namaega nilainna. Apa iya ko 100 ni juta nakkada sumbangang 50 sebbu mata pala limanna. Sangega pati. Iya ko 10 mi sebbu dina na seppe. Siaga tu me itu. Magai. Makanya dari sinilah ulama kita mengatakan sedekah itu menghitung nilai. Iya. Jadi aja takkada iyanu 2000 mi cocok ni. Nasaba pabbalu onyi, iko pabbalu oto ko, na 5000 mabbere, maladda pacedde, na pintili ni atu mubalu. Na pada to, mammega toje tu tau sogi maka keddi. Itu gaga ko pangkajene de gaga ko mero kampung na tau. Ini penting. Jadi saya ingatkan ini. Apalagi di bulan Ramadan, eka ko Ramalangi, pakkasiwiangnge bawang ilalenna uleng Ramalang, pakkasiwiang parellu itu dikali 70. Berarti siuleng makkasiwiang sama dengan 70 bulan. Bayangkan ya, Pak. Kemudian mega to tu ko ramalangi mallellung aga sana, Lailatul Qadar di. Mengejar malam Lailatul Qadar. Iya ko iya pa merippa ko meki runtu Lailatul Qadar, magampang ladde. Yang penting dia tu tamelo male kaminang matanre, katellu tingkatan, engka sipolo wenni, engka satu malam penuh, engka naliseri to matteru, kega yaseng. Engka tu haddese'na Nabitta. Man shalla shalatil isya'i bil jamaah. Siapa yang sholat isya berjamaah, itu seakan-akan dia sholat setengah malam. Jadi pada ko moto i sipolo wenni, massempajang penni. Kemudian siapa yang sholat subuh berjamaah, itu sama kalau dia bangun satu malam penuh beribadah di hadapan Allah. Dua bah kuncinna. Laoki mabbere jama isya, lao tokki mabbere jama subuh. Ya mana setala? Kan makkiro, ini hadis Imam Muslim ini. Itu hadisnya hadis nomor 656. Gitu. Podangi nomor mana? Makkedai Nabitta, nanigi-nigi massempajang isya bere jama, pada ko moto i sipolo wenni, massempajang tahajud. Siapa yang sholat subuh berjamaah di masjid ini, maka sama kalau dia sholat satu malam penuh. Maka gampang. Tau bani mabbere jama isya, nappa lao tokki mabbere jama subuh. Selama bulan Ramadan, natalolongenna tu. Itu. Eka makkiro. Apa siwenni ni tu massempajangi. Bagi yang tidak bisa iktikaf. Tapi iyaro meloe lolongengngi tingkatan yang paling tinggi, tinggal di masjid, iktikaf. Tapi yasengnge iktikaf, monro okko masigie. De nalao masigie, monro. Pak beda tu. Engka tau lao masigie, rewe sikomani. Lette tinromi. Ala bocokna nalao masigie nasalena massikkiri. Nappai 10 menit empat dilakkana liu-liu matinro. Mani manre subuh nappa moto. Isanna esso rewe lao bolana. Puragi buka, pura massempajang tarawih, rewe lao bolana. Sideppe bainena, nappa sirewe iktikaf. Tennia iktikaf, senna tu letteni matinro. Karena iktikaf itu tidak berhubungan. Isalai metto beneta, tolao masigi e monro pada jamaah tabligh e. Iya, jamaah tabligh itu iktikaf. Tinggal di masjid. Ya, cuma ya ko masuk maddakwah lain. Jadi memang, jadi aku iktikaf pada Nabitta. Rewe mo Nabitta lao bolana, lao mi teddu ya Pak sampinna ba masigi nonroi. Lao mi teddu i benena sibawa keluargana. Massempajang, mau bangun sahur, benena Nabitta bawangi pappabuka. Iya riaseng iktikaf. Cuma kadang idi iktikaf, ya monro cinampa. Tapi ada ulama mengatakan iktikaf itu bisa dalam waktu sejenak aja. Idi meni bawang, kira meta pakai. Tapi aku iktikaf sempurna itu di 10 malam terakhir, insya Allah kita tinggal di masjid. Marejji-rejji mi ko Padangka tu. Iya. Marejji-rejji ko Padangka, Pak, narekemo pinasa wae deje gaga. Padahal iya ko gurutta parinsi'na marejji mi pake, Pak. Iya ko teppa e metto de nasirapi, de napadai. Kan teppa e mi mabbicara, Pak. Tania kali-kali. Na iyaro yasengnge tau masselleng, sininna tauwe, tania sella bawang. Depa najaji, napattentu memangngi Puang Allah Ta'ala nomoro siddi umuru'na, ajjalenna. Pattentu. Kada seko'mi umuru'na iya. Jaji aja tamaccigau makkada beje tatamba-tambai, engka memang toni pattentu. Yang kedua, jodohnya. Pattentu tu iya tu. Iya. Nomoro tellu dalle'na. Iyana dalle ipattentui nappa engka to malaeka isuro bawai. Jadi engka malaeka isuro mabbage, Puang Allah Ta'ala pattentui dalle'e, nappa makkedai Puang Allah Ta'ala, "Saya memberi rezeki kepada siapa yang Aku kehendaki." De nakkeda Puang Allah Ta'ala, "Walengngi dalle untuk tau makkaresoe." De. De to nakkeda Puang Allah Ta'ala, "Walengngi dalle tau maccae." De. Makkedami, "Walengngi dalle iya wakkelorie." Iyanatu Nabi Musa napura mapprotes manna makkeda, "Tau bodo sogi. Tau de natemma SD, tau de ga sikolana, de topa naberes otakna, magi na makkega duina. Magi nengka sogi, nengka ro tae de napaja kasi makkasiwiang tu lo massempajang malolli sulo masigi na de na me sogi. Na de memang to nasempajangnge pasogi tauwe, Pak, tania." Tania. Ko waramparang tania, iyami ko pappenedding wedding. Jaji aja takkeda sogi anu nasaba maccai, aide. Sogi anu nasaba jagoi maddeteng, aide. De, makkedai Puang Allah Ta'ala, "Walengngi dalle iya pura upattentu." Makanya Nabi Musa itu podaku Puang Allah Ta'ala, "Muisseng na de magi walengngi dalle iyaro tau bodoh ero." De namacca walengngi dalle maega, tapi engka ero tau macca de walengngi dalle. Aga nasa Nabi Musa, de wissengngi Puang. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Supaya muissengngi Musa, makkeda iyaro dalle iya matoro, tania alena." Coba. Iya. Jadi aja na tapetturannu iya ko dalle tametto, Pak, namo kenroki lo tatta idi malai. Iya, makkeda aja tamasela makkeda engka moga, engka moga, de. Iyanatu namega pabbalu malellu dalle. Udi kagora-gora mepi batte nappa ke pengelli. Setang iya tu. Tania pengelli tu. Tuli engka miccenga-cenga maccanne nappa madde, de to gaga nelli. Jadi, iyaro dalle'e, anu pura natoro Puang Allah Ta'ala, napakke dalleki, niga napakke lori, de nakkeda pakke dalleki, millau dong. Apa iya kene paddoangeng mi pasogi te, Pak, de nagaga ustaz mamotoro, maka plak luttu maneng. Nana issa ustaz e paddoangeng nasogirengnge, tanai ni gare kong kepacarap. Sininna ustaz e kong kakarage baca-baca paddoangeng, paddoangeng sogireng, tapangkat tu napodang. Iya, mare Bapak itanai ko loka maccarama saliweng provinsi biasa lo Kalimantan aga, na tanai ka. Age baca-baca ustaz na to sogi, dak, ya, aga je, nangka iya makkutana na lima ni otona iya mamotoro malo maccarama. Kene micawa ro malaika e ko nite makkeda mana ko tu melo paddoangeng sogireng na mamotoro iya tu. Lima ni otona na iya, aku iya onroi melo paddoangeng na mamotoro ma iya. Ini makkeda, aga na pabbettuangenna aga. Doa itu hanya sebagai ibadah ta'abbudi. Makanya upasengi, iya tu anu pura natoro Puang Allah Ta'ala, ndak usah kita anukan. Aja na tamasel makkeda makkopo makko, tidak. Puang Allah Ta'ala matorokang. Majami ko de to makkareso, pak nacecce Puang Allah Ta'ala tau kuttui. Iya. Tapi tania galakna tae makkareso tu nasogi, apa ke de galakna tae makkareso nasogi, de naga ceyoli sogi patasi. Lattu hatate 11 wenni sipangerre-ngerre, mate lampunna motoro'na de. Maderri lalo de nanrerenna motoro'na. De, ko galak mani. Ya, tapi makko mati itu, maderri lalo apoleanna de nagenna napake mangokosokangi motoro'na. Na melo menre rumah takkancini masinana. Magi na de battai de dapat pisaui, tapi de to nako ko pangkajenne hukum mero mabela-bela. Iya. Iya. Jadi aja mo tamaladda manu makkeda malallu maga de. Iya dalle e ko anu pura natoro Puang Allah Ta'ala. Sayyidina Ali engka nengka na bage-bage anu te nakkeda magi je monro makkotu engka je ro te mabbage-bage nasahe de. Iya ko dalle'ku memang mo, namoppoka, monro napole tokka. Namona lokki lalanna wettanna te massu to. Namona parikanto te ko dalle temmassu. Magi na talleppo to na padangkangnge. Ya, dalle'na bengkele, melo nala. Iya, Pak, ko lali celengangnge de naliseri. Iyanatu nakkeda Nabitta, "As-sadaqatu tadfa'ul bala." Iyatu passedekkae natolak abalae. Aja nakenna ko musibah nappa massu. Passu memang iya ko lebbi pabberemu napparewako ko Puang Allah Ta'ala. Iyanatu nakkeda Nabitta napoda matokki. Degaga tau massidekka kasi-asi. Supaya aja mumasela makkeda iya lebbi kami pabbereku de, abberemui. Na naisseng Puang Allah Ta'ala, parewakkaki pemeng iya. Lebbi ladde nabberengnge. Iya, De nengka nalebbi tu. Tupui di massumbang maderri getta menre, pita dicellai sorong tama. Asal mega ladde iko iya. Itu keren. Iya. Iya tona 2000, iya tona buru, iya tona mega protes. Tapi de to gaga ko Banusmani de gaga. Iya, jadi upasangi. Kuncinya agama begitu, Pak. Tawakal sepenuhnya. Pesangi Puang Allah Ta'ala matoroi. Iya ko nappa di de nengka na salah bage malaikat de nengka. Maka rekam maki salah bage. Iya ko tim sukses biasa salah bage. Iya ko malaikat de nengka na salah bage. Na nessa bolata. De nakkutanangi maka kenro bonro bolana. Namo kenro-kenro ki monro. Namo leteki aja tamaselang. Magai Puang Allah Ta'ala matoro. Iyana uleng ramalangnge uleng makanja yonroi millau doang, nasaba tabbukka metti pintu na langi. Kega na wettu makanja yonroi millau doang. Nomor siddi narekko melo ibuka tau. Weh, makanja ladde ko menjelang buka puasa. Aja to sina to monro massuleka tuli tajengi maje na de pada tau. Weh, kunrunna. Illau doanni okkoro, macawe okkutu makanja ladde yonroi millau doang. Iya, makanja ladde tu. Bahkan engka ko kitta'na Imamul Ghazali, makkeda iya ko engka tau melo jejjeng atau panrita, okko tu makanja berhubungan, pas pura buka. Iya. Iya, ko kitta'na Imamul Ghazali ro dalam kitab Ihya Ulumuddin. Pas pura buka, depa nassempajang mangaribi ro. Marejji ko imang aja lalo. Sappaki. Iya. Itu menurut Imam Al-Ghazali, magai nasaba iya tu ko ramalangi setang iya sakir. Sakireng ya. Tapi aja takkeda kesere'na sopodanga nasa. Maje pena make ga tau madosa sessora malaing ko ipurani sakira setangnge. Makkadaka iya tu tau makkibuae dosa dua. Engka karena setang, engka karena nafsu. Makanya puasa mengendalikan hawa nafsu. Iya tu ampai ko ramalangi magampangi massempajang, magampangi mangaji, magampang massidekka, magampang massumbang. Nasaba siddi mani yewa, hawa nafsu mani. Iya sakiranni setangnge. Aja na setangnge tuli tasalahkan, nasa setang sije pakkoaka matengnga moto makkeda setangnge. Pura dia sakira musalahkan mopi. Ina gaga yulle pigau ini. Ije je mo setangnge matu na protes tokki. Karena mana ka tulia musalahkan na pura dia sakira ngidi, napessutta mani. Makanya puasa itu mengendalikan, bukan menghilangkan. Iyanatu ampai ko to mappuasa to manre mopa, istilahnya manre mopi ko to buka, manre mopi ko to sahur. Kenapa? Karena hawa nafsu cuma mau dikendalikan, bukan mau dihilangkan. Pak, bahaya tu, tu ko taddengi napessunna tu, bahaya. Suro lao maggalung nasai, de ako nanre balao. Suro maddare nasai, ako serrangi. Suro lao mabbalu nasai, ako de antara ko to bangker. De je kami najama. Iya tau de kan napessunna iya tu. De gaga sisa me boda kada ancaji anu ko nasa aja bawa na pakuani ro. De gaga, itu majato tau mako itu, Pak. Apa iya ko de naga napessunna te teppa mani bawang sibakkalang ai de gaga na. Namo masigi de to ga modele, yang penting masalah papa nang kayak ri massempajang selesai. Iya napessue mani tu na mega mamero si maballo makko oto e makko to HP makko to napessue mi itu. Cekna bola e melo ipakanjaki, terutama tu makkunrai, matanre menti tu napessuna makkunrai. Matanre, itu ampai tuli melo baruba, ranjang melo baruba, cekna bola e melo, ya motoro mako, pakeang, tuli melo le modelena. Iyaro ane tuli amo tu jasa na nak golong-kolong, de to. Tega, tega, iya makkunrai itu dega tuli melo baruba. Sesa de to nak kemanang. Gitu. Iya. Sitengnga janni lebbi, jolo-jolo. Nengkaro 20 ni pitu. Lawita. Namodo cilik kutumita tu jangi ko ceramah ka. Ya, makanya pasangnya ero nak pertama, ko melo ibuka te. Yang kedua, wabil ashari hum yastaghfirun. Di waktu sahara. Ya riasengnge sahara, Pak, 15 menit melona tama subuh. Yang paling bagus itu adalah menjelang imsak. Iyana riaseng sahara, yasengnge sahara, Pak, wettu. Iyanatu nakkeda iya ko manreki okko wettu sahara, makkedaki makan sahur. Iyanatu ampai tette siaga je ro subuh makkokkoe. Jam 4.50. Iyako tette 4 liwe 50, makanja manre subuh tette 4 liwe 35 menne. Iya, makkeda wae cedde ladde iyatu. Iya. Engka lalo tau manre tette 2 mopi nanre subuh, tennia manre subuh, senna tu manre tengnga benni mi. Nih. Iyanatu ampai makkeda makan sahur, artinya makan di waktu sahara. Yasengnge sahara sebelum masuk subuh. Ceddemi wettu ko tu, Pak, 10 mi 5 menne, iyanaro yonroi manre subuh. Makkeda na depa tu to messo, Ustaz. Magampang. Anreki ko tette 3 dua penne. Aja taniakangngi sahur, anre bawanni. Ah, mepi imsak, loki mala karoma tellu batu sibawa rinung. Taniakangngi sahur. Iaccorini Nabitta makan sahur dengan makan kurma, sekaligus diikuti waktunya sahur yang berkah di akhirnya. Nappai taniakang, anre moki tellu penne jamo tania sahur, ganrusu bawanni. Macawe pi tama wette, engka pappagurunna Nabitta dalam tibbun Nabi tu, malaki karoma tellu batu ni remme okko wae sikaca, air putih hangat, air hangat tuku, iremmei. Koto pole mattarawe matu iremmei, nappa itutu, moto pi matu sahur, iyanaro yinungi waena, nianre karomana, itu bisa mengobati 40 jenis penyakit. Itu namanya air rendaman kurma. Iya. Biasa mo tainung? Hah? Ya, engka? Ah, iya. Itu makanja, Pak. Itu air rendaman kurma. Dena tasilada kunyai tanre nasaba itu sudah lembut dagingnya. Itu paling bagus. Iya ko pura siki matu sahur, taremmi sitellu, taremmi. Air hangat lagi, taremmi, tatutui. Bukapi matu, iyaro langsung tabukang. Itu paling bagus. Kalau orang kena biasa ada lendir di dalam tenggorokannya, apanya, asma, tasuroi mamalkang itu, insya Allah. Itu barakka'na luar biasa. Amala kaminang napojie Puang Allah Ta'ala, iya mannennungengnge, wa in qalla, walaupun sedikit. Jaji aja takkeda cedde'mi, de, pannennungengngi. Setiap bulan, namo 20 mi sebbu siuleng, uleng-uleng tawaja, magai. Nasaba yang diharapkan paddoangenna malaeka'e. Na iyatu malaeka'e pada komputer'e, de nillau doang ko de to massumbang. Iyami ko tacicengi, cicemmi millau doang. Uleng pema dena nillau doangengngi, nasa istirahat tau pema pasi, tappa nappa illau doangengngi. Ya makkiro. Ah, iyatu ampai setiap orang bersedekah itu didoakan oleh para malaikat. Jadi iyanatu ampai makkibua format sedekah, istilahnya sedekah bulanan. Engka to sedekah Jumat, engka to sedekah subuh. Jadi engka makkeda Jumat berkah, per minggu-minggu iyatu. Engka makkeda bulanan, setiap bulan. Engka to makkeda sedekah subuh, esso-esso iyatu. Aja tosi tapasipulungi makkeda, cicammi mewa bereng 300 sebbu daripada subuh-subuh malao lisu. Rugi tokki, Pak, tu malaeka'e nasai massumbangi, lao doangengngi, baja istirahat. De na nillau doang malaeka'e, makkeda bame uleng pema pasi nillau doang. Kan makkiro. Itu tujuannya. Nasaba setiap orang yang bersedekah itu nillau doang malaikat. Nah, aja takkeda cedde, de je tu na cedde, idi mi makkeda cedde. Makkeda na 2000 mi, iya ko i perhitungatta. Na pede kasiasi te, Pak, pede matanre nilaina sumbanganna. Iya, jaji, iya kene wedding, Pak, to millau doang, kasiasi to millau doang, aja tillau doang sogi. Illau doangi kasiasi, magai. Nasaba ibadah itu melihat nilai. Sekka e gare, ta siaga persen sekka e? 2,5 to? Iya, ko engka tau 100 juta dina, siaga ipassu? 2,5 to? Iya, ko 1 miliar, siaga to? 2,5, dena berubah. Di sisi Allah tetap 2,5. 500 miliar di sisi Allah tetap 2,5. De nengka na berubah nilainna sakka itu. Eganna mi passu pole okko idi berubah, tapi di sisi Allah tetap 2,5. Makanya ko engka tau kasiasi engka dina 10.000, nassumbangengi 5.000, berarti 50% dina nassidekkang. Na iya ko tau sogi na 100 juta dina nappa isuro massidekka si 50%. Na 50 tu juta nassumbangeng nappa pada mapeddi ulu. Perri peddi isi. Itu, iya ko tau kasiasi na 10 mi sebbu dina, nabberengi 5.000, kan 50% dina nassumbangeng. 50% di sisi Allah itu besar sekali nilainya. Nasaba dalle na 10 mi sebbu. Iya ko 100 juta dita. Nameki mabberengi 50%, na 50 pa tu juta, nappa pada. Jaji 5.000 mi nassumbangeng tau kasiasie, 50 juta nassumbangeng tau sogie, nappa pada persenna ki olona Puang Allah Ta'ala, masing-masing 50%. Impe kada illau doni kasiasi. Namanya nilainna. Apa iya ko 100 ni juta nakkada sumbangan 50.000 mata pala limanna. Sangai kapati. Iya ko 10 mi sebbu dina na seppe. Siaga tu itu. Magai. Makanya dari sinilah ulama kita mengatakan sedekah itu menghitung nilai. Iya. Jadi aja takkada iyanu 2.000 mi cocok ni. Nasaba pabbalu onyi, iko pabbalu oto ko, na 5.000 mabbere, maladda pacedde, na pintili ni atu mubalu. Na pada to, mammega toje tu tau sogi, maka keddi. Itu gaga ko pangkajene de gaga ko mero kampung na tau. Ini penting. Jadi saya ingatkan ini. Apalagi di bulan Ramadan, eka ko ramalangi. Pakkasiwiangnge bawang ilalenna uleng Ramalang, pakkasiwiang parellu itu dikali 70. Berarti sulagi makkasiwiang sama dengan 70 bulan. Bayangkan ya, Pak. Kemudian mega to tu ko ramalangi mallellung aga sana, Lailatul Qadar di. Mengejar malam Lailatul Qadar. Iya ko iya, Pak. Merippa ko meki runtu Lailatul Qadar. Magampang ladde. Yang penting dia tu tamelo male kaminang matanre. Katellu tingkatan. Engka sipolo wenni, engka satu malam penuh, engka naliseri tongeng matteru. Kega yaseng. Engka tu haddese'na Nabitta. Man shalla sholatil isya'i fil jamaah. Siapa yang sholat isya berjamaah, itu seakan-akan dia sholat setengah malam. Jadi pada ko moto i sipolo wenni massempajang penni. Kemudian siapa yang sholat subuh berjamaah, itu sama kalau dia bangun satu malam penuh beribadah di hadapan Allah. Dua makkuncinna. Laoki mabbere jama isya, lao tokki mabbere jama subuh. Ya mana setala? Makiro, ini hadis Imam Muslim ini. Itu hadisnya hadis nomor 656. Gitu. Podangi nomorna. Makkedai Nabitta, nanigi-nigi massempajang issa bere jama, pada ko moto i sipolo wenni massempajang tahajud. Siapa yang sholat subuh berjamaah di masjid ini, maka sama kalau dia sholat satu malam penuh. Maka gampang, lao bani mabbere jama isya, nappa lao tokki mabbere jama subuh. Selama bulan Ramadan, natalolongeng tu. Itu, eka makiro. Apa siwenni ni tu massempajangi. Bagi yang tidak bisa iktikaf. Tapi iyaro melo e lolongengi tingkatan yang paling tinggi, tinggal di masjid, iktikaf. Tapi yasengnge iktikaf, monro okko masigie. De nalao masigie, monro. Pak beda tu. Engka tau lao masigie, rewa sikomani. Lette tinromi. Ala bocokna nalo masigi nasalena massikkiri. Nappai 10 menit empat dilakkana liu-liu matinro. Mani manre subuh nappa moto. Isenna esso rewa lao bolana. Pura ibuka, pura massempajang tarawih, rewa lao bolana. Sideppe bainena, nappa sirewa itikaf. Tennia itikaf, senna tu lettemi matinro. Karena itikaf itu tidak berhubungan. Isalai metto beneta, tellau masigi e monro pada jamaah tabligh e. Iya, jamaah tabligh itu iktikaf. Tinggal di masjid. Ya, cuma ya ko masuk maddakwah lain. Jadi memang, jadi aku iktikaf pada Nabitta. Rewa mo Nabitta lao bolana, lao mi teddu, ya Pak, sampinna ba masigi nonroi. Lao mi teddu i benena sibawa keluargana. Massempajang, mau bangun sahur, benena Nabitta bawangngi pappabuka. Iya riaseng iktikaf. Cuma kadang idi iktikaf, ya monro cinampa. Tapi ada ulama mengatakan iktikaf itu bisa dalam waktu sejenak aja. Idi meni bawang, kira meta pakai. Tapi aku iktikaf sempurna itu di 10 malam terakhir, insya Allah. Kita tinggal di masjid. Marejji-rejji mi ko padangka tu. Iya. Marejji-rejji ko padangka, Pak, narekeng mopi nasawae deje gaga. Padahal iya ko gurutta parinsi'na marejji mi pake, Pak. Iya ko teppe'e metto de nasirapi, de napadai. Kan teppe'e mi mabbicara, Pak. Tania kali-kali. Na iyaro yasengnge tau, umma sellengnge, sininna tauwe, tania sella bawang. Depa najaji, napattentu memangngi Puang Allah Ta'ala nomoro siddi umuru'na, ajjalenna. Pattentu. Kada seko'mi umuru'na iya. Jaji aja tamaccigau makkada beje tatamba-tambai, engka memang toni pattentu. Yang kedua, jodohnya. Pattentu tu iya tu. Iya. Nomoro tellu dalle'na. Nah, iyana dalle ipattentui nappa engka to malaeka isuro bawai. Jadi engka malaeka isuro mabbage, Puang Allah Ta'ala pattentui dalle'e. Nappa makkedai Puang Allah Ta'ala, "Saya memberi rezeki kepada siapa yang aku kehendaki." De nakkeda Puang Allah Ta'ala, "Walengngi dalle untuk tau makkaresoe." De. De to nakkeda Puang Allah Ta'ala, "Walengngi dalle tau maccae." De. Makkedami, "Walengngi dalle iya wakkelorie." Enatu Nabi Musa napura mapparotes manna makkeda, "Je tau bodo sogi." Tau de natemma SD, tau de ga sikolana, de topa naberes otakna, magi na make ga duina. Magi nengka sogi, nengka ro tae de napaja kasi makkasiwiang itu lo massempajang malolli sulo masigi na de na mesogi. Na de memang to nasempajangnge pasogi tauwe, Pak, tania. Tania. Ko waramparang tania, iyami ko pappenedding wedding. Jaji aja takkeda sogi anu nasaba macca ya ide. Sogi anu nasaba jagoi maddeteng aide. De, makkedai Puang Allah Ta'ala, "Walengngi dalle iya pura upattentu." Makanya Nabi Musa itu podaku Puang Allah Ta'ala, "Muissa gana de magi walengngi dalle iyaro tau bodoh ero." De namacca walengngi dalle maega, tapi engka ero tau macca de walengngi dalle. Aga nasa Nabi Musa, de wissengngi Puang. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Supaya muissengngi Musa, makkeda iyaro dalle iya matoro, tania alena." Coba. Iya. Jadi aja na tapetturannu iya ko dalle tametto, Pak, namo kenroki lo tatta idi malai. Iya, makkeda aja tamasela makkeda engka moga, engka moga, de. Iyanatu namega pabbalu mallallu dalle. Dikagora-gora mepi batte nappa ke pengelli. Setang iya tu. Tania pengelli tu. Toli engka miccenga-cenga maccanne nappa madde, de to gaga nalli. Jadi, iyaro dalle'e, anu pura natoro Puang Allah Ta'ala, napakke dalleki, niga napakke lori, de nakkeda pakke dalleki, iya millau dong. Apa iya kene paddoangeng mi pasogi, te pak de nagaga ustaz mamotoro, maka pelak luttu maneng. Nana issa ustaz e paddoangeng nasogirengnge, tanai ni gare kong kepaccarap. Sininna ustaz e kong kakarage baca-baca paddoangeng, paddoangeng sogireng, tapangkat tu napedangi. Iya, mare Bapak itanai ko loka maccarama saliweng provinsi biasa lo Kalimantan aga, na tanai ka. Aga baca-baca ustaz na to sogi, dak, ya, gaji na kaya makku, iya makkutana na lima ni otona, iya mamotoro malo macara. Kene micawa ro malaika e ko nite makkeda mana ko, ko tu melo paddoangeng sogira na mamotoro iya tu. Lima ni otona na iya, aku iya onroi melo paddoangeng na mamotoro ma iya. Ini makkeda, aga na pabbettuangenna aga. Doa itu hanya sebagai ibadah ta'abbudi. Makanya upasengi, iya tu anu purana toro Puang Allah Ta'ala, ndak usah kita anukan. Aja na temassel makkeda makkopo makko, tidak. Puang Allah Ta'ala matorokeng, majami ko de to makkareso, pak nacecce Puang Allah Ta'ala tau kuttui. Iya. Tapi tania galakna te makkareso tu nasogi, pak ke de galakna te makkareso nasogi, de naga ceyoli sogi patasi. Lattu hatta 11 wenni sipangerre-ngerre, mate lampunna motoro'na de. Maderri lalo de nanrerenna motoro'na. De, ko galak mani. Ya, tapi makko mati itu, maderri lalo appoleanna de nagenna napake mangongkosokang motoro'na. Na melo menre rumah takkancini masinana. Ente kere. Magi na de battai de dapat pisaui, tapi de to nako ko pangkajenne ko mero mabela-bela. Iya. Iya. Jadi aja mo tamaladda manu makkeda malallu maga de. Iya dalle e ko anu purana toro Puang Allah Ta'ala. Sayyidina Ali engka nengka na bage-bage anu te nakkeda magi je monro makkotu engka je ro te mabbage-bage na sahe de. Iya ko dalle'ku memang mo, namoppoka, monro napole tokka. Namona lokki lalanna wettana te massu to. Namona parikanto te ko dalle temassu. Magi na talleppo to na padangkangnge. Ya, dalle'na bengkele, melo nala. Iya, Pak, ko lali celengangnge de naliseri. Iyanatu nakkeda Nabitta, "As-sadaqatu tadfa'ul bala." Iyatu passedekkae natolak abalae. Aja nakenna po musibah nappa massu. Passu memang iya ko lebbi pabberemu naparewako ko Puang Allah Ta'ala. Iyanatu nakkeda Nabitta napoda matokki, degaga tau massidekka kasi-asi. Supaya aja mumasela makkeda iya lebbi kami pabbereku de, abberemui. Na naisseng Puang Allah Ta'ala, parewakangi pemeng iya. Lebbi ladde nabberengnge. Iya, de nengka nalebbi tu. Tupui di massumbang maderri getta menre, pita dicellai sorong tama. Asal mega ladde iko iya. Itu kere. Iya. Iya tona 2000, iya tona buru, iya tona mega protes. Tapi de to gaga ko Bani Usmani de gaga. Iya, jadi upasangi. Kuncinya agama begitu, Pak. Tawakal sepenuhnya. Pesangi Puang Allah Ta'ala matoroi. Iya ko nappa di de nengka na salah bage malaika de nengka. Makkeda kamaki salah bage, iya ko tim sukses biasa salah bage. Iya ko malaika de nengka na salah bage, na nessa bolata, de nakkutanangi makkeda kenro bonro bolana. Namo kenro-kenro ki monro, namo leteki aja tamaselang. Magai Puang Allah Ta'ala matoro. Iyana uleng ramalangnge, uleng makanja yonroi millau doang, nasaba tabbukka metti pintu na langi. Kega na wettu makanja yonroi millau doang. Nomoro siddi narekko melo ibuka tau. Weh, makanja ladde ko tu menjelang buka puasa. Aja to sina to monro massuleka toli tajengi maje na de pada tau. Weh, kunrunna. Illau doanni okkoro, macawe okko tu makanja ladde yonroi millau doang. Iya, makanja ladde tu. Bahkan engka ko kitta'na Imamul Ghazali, makkeda iya ko engka tau melo jejeng atau panrita, okko tu makanja berhubungan, pappura, pas pura buka. Iya. Iya, ko kitta'na Imamul Ghazali ro dalam kitab Ihya Ulumuddin. Pas pura buka, depa nassempajang mangaribi ro. Marejji ko imang, aja lalo. Sappaki. Iya. Itu, menurut Imamul Ghazali, magai nasaba iya tu ko ramalangi setang iya sakir. Sakireng ya. Tapi aja takkeda kesere'na sopodanga nasa. Maje pe namake ga tau madosa sesso ramalang ko ipurani sakira setangnge. Makkadaka iya tu tau makkibua e dosa dua. Engka karena setang, engka karena nafsu. Makanya puasa mengendalikan hawa nafsu. Iya tu ampai ko ramalangi magampangi massempajang, magampangi mangaji, magampang massidekka, magampang massumbang. Nasaba siddi mani yewa hawa nafsu mani. Iya sakirani setangnge. Ajena na setangnge tuli tasalahkan, nasa setang sije pakkoakka matengnga moto makkeda setangnge. Pura de ya sakira musalahkan mopi. Ina gaga yulle pigau ini. Ijeje mo setangnge matu na protes tokki. Karena mana ka tuli ya musalahkan na pura dia sakira ngidi, napessutta mani. Makanya puasa itu mengendalikan, bukan menghilangkan. Iyanatu ampai ko to mappuasa to manre mopa, istilahnya manre mopi ko to buka, manre mopi ko to sahur. Kenapa? Karena hawa nafsu cuma mau dikendalikan, bukan mau dihilangkan. Pak, bahaya tu, ko taddengi napessunna tu, bahaya. Suro lao maggalu nasai, de ako nanre balao. Suro maddare nasai, ako serrangi. Suro lao mabbalu nasai, ako de antara ko to bangker. De je kami najama. Iya tau de kan napessunna itu. Degaga sisa me buda kada ancaji anu ko nasaja bawa na pakuani ro. Degaga, itu majato tau mako itu, Pak. Apa iya ko de naga napessunna te teppa mani bawang sibakkalang ai degaga na. Namo masigi de to ga modele, yang penting masalah papa nang kayo ri massempajang selesai. Napessue mani tu na mega mamelo siki maballo makko otoe makko to HP makko to napessue mi itu. Cekna bolae melo ipakanjaki, terutama tu makkunraie, matanre menti tu napessunna makkunraie. Matanre, itu ampai tuli melo berubah, ranjang melo berubah, cekna bolae melo, ya motoro, mako, pakeang, tuli melo le modelena. Iyaro ane tuli amo tu jasana nak golong-kolong, de tu. Tega, tega, iya makkunrai itu dega, tuli melo berubah. Sesa de to nak maneng. Gitu. Setengah jam ni lebih, jolo-jolo. Nangkaro 20 ni pitu. Lawita, lawi, namodo cilikku tu mita tu jangi ko ceramah ka. Ya, makanya pasang ero nak pertama, ko melo ibu kata. Yang kedua, wabil ashari hum yastaghfirun. Di waktu sahara. Iya riasengnge sahara, Pak, 15 menne melona tama subuh. Yang paling bagus itu adalah menjelang imsak. Iyana riaseng sahara, yasengnge sahara, Pak, wettu. Iyana tu ndak kada iya ko manreki okko wettu sahara, makkadaki makan sahur. Iyana tu ampai tette siaga je ro subuh makkokkoe. Jam 4.50. Iya ko tette 4 liwe 50, makanja manre subuh tette 4 liwe 35 menne. Iya, maka ada wae cedde ladde iya tu. Iya. Engka lalo tau manre tette 2 mopi nanre subuh, tennia manre subuh, senna tu manre tengnga benni mi. Nih. Iyana tu ampai makkeda makan sahur, artinya makan di waktu sahara. Yasengnge sahara sebelum masuk subuh. Ceddemi wettu ko tu, Pak, 10 mi 5 menne, iyanaro yonroi manre subuh, makana na depa tu to messo, Ustaz. Magampang, anreki ko tette 3 dua penne. Aja taniakangngi sahur, anre bawanni. Ah, mepi imsak, loki mala karoma tellu batu sibawa rinung. Taniakangngi sahur. Yaccorini Nabitta makan sahur dengan makan kurma, sekaligus diikuti waktunya sahur yang berkah di akhirnya. Nappai taniakang, anre mokki tellu penne jamo tania sahur, ganrusu bawanni. Macawe pi tama wette, engka pappagurunna Nabitta dalam tibbun Nabi itu, malaki karoma tellu batu ni remme okko wae sikaca, air putih hangat, air hangat tuku, iremmei. Koto pole mattarawe matu iremmei, nappa itutu, moto pi matu sahur, iyanaro yinungi waena, nianre karomana, itu bisa mengobati 40 jenis penyakit. Itu namanya air rendaman kurma. Iya. Biasa mo tainung? Hah? Ya, engka? Ah, iya. Itu makanja, Pak. Itu air rendaman kurma. Dena tasilada kunyai tanre nasaba itu sudah lembut dagingnya. Itu paling bagus. Iya ko pura siki matu sahur, taremme sitellu, taremme. Air hangat lagi, taremme, tatutui. Bukapi matu iyaro langsung tabukang. Itu paling bagus. Kalau orang kena biasa ada lendir di dalam tenggorokannya, apanya, asma, tasuroi mamalkang itu, insya Allah. Itu barakka'na luar biasa. Amala kaminang napojie Puang Allah Ta'ala, iya mannennungengnge, wa in qalla, walaupun sedikit. Jadi aja takkeda cedde'mi, de, pannennungengngi. Setiap bulan, namo 20 mi sebbu siuleng, uleng-uleng tawaja, magai. Nasaba yang diharapkan paddoangenna malaeka'e. Na iyatu malaeka'e pada komputer'e, de nillau doang ko de to massumbang. Iyami ko tacicengi, cicengmi millau doang. Uleng pema de na nillau doangengngi, nasa istirahat tau pema pasi, tappa nappa illau doangengngi. Na makkiro. Iyatu ampai setiap orang bersedekah itu didoakan oleh para malaikat. Jadi, iyanatu ampai makkibua format sedekah, istilahnya sedekah bulanan. Engka to sedekah Jumat, engka to sedekah subuh. Jadi, engka makkeda Jumat berkah, per minggu-minggu iyatu. Engka makkeda bulanan, setiap bulan. Engka to makkeda sedekah subuh, esso-esso iyatu. Aja tosi tapasipulungi makkeda, cicami mewa bereng 300 sebbu daripada subuh-subuh malao lisu. Rugi tokki, pa tu malaeka'e nasai massumbangi, lao doangengngi, baja istirahat. De na nillau doang malaeka'e, makkeda bame uleng pema pasi nillau doang. Ka makkiro. Itu tujuannya. Nasaba setiap orang yang bersedekah itu nillau doang malaikat. Nah, aja takkeda cedde, de je tu na cedde, idimi makkeda cedde. Makkeda na 2000 mi, iya ko i perhitungatta. Na pede kasiasi tae, Pak, pede matanre ni sumbangenna. Iya, jaji, iya kene wedding, Pak, to millau doang, kasiasi to millau doang, aja tillau kasiasi. Magai, nasaba ibadah itu melihat nilai. Sekka e gare, ta siaga persen sekka e? 2,5 to? Iya, ko engka tau 100 juta dina, siaga ipassu? 2,5 to? Iya, ko 1 miliar, siaga to? 2,5, dena berubah. Di sisi Allah tetap 2,5, 500 miliar di sisi Allah tetap 2,5. De nengka na berubah nilainna sekka itu. Eganna mi ipassu pole okko idi berubah, tapi di sisi Allah tetap 2,5. Makanya ko engka tau kasiasi engka dina 10.000, nassumbangengi 5.000, berarti 50% dina nassidekkang. Na iya ko tau sogi na 100 juta dina nappa isuro massidekka si 50%. Na 50 tu juta nassumbangan nappa pada mapeddi ulu. Perri ko, peddi isi. Itu, iya ko tau kasiasi na 10 mi sebbu dina, nabberengi 5.000, kan 50% dina nassumbangan. 50% di sisi Allah, itu besar sekali nilainya. Nasaba dalle na 10 mi sebbu. Iya ko 100 juta dita. Nameki mabberengi 50%, na 50 pa tu juta, nappa pada. Jaji 5.000 mi nassumbangeng tau kasiasie, 50 juta nassumbangeng tau sogie, nappa pada persenna ki olona Puang Allah Ta'ala, masing-masing 50%. Impe kada illau doni kasiasi. Namaega nilainna. Apa iya ko 100 ni juta nakkada sumbangang 50.000 mata pala limanna. Sangega pati. Iya ko 10 mi sebbu dina na seppe. Siaga tu itu. Magai. Makanya dari sinilah ulama kita mengatakan sedekah itu menghitung nilai. Iya. Jadi aja takkada iyanu 2.000 mi cocok ni. Nasaba pabbalu onyi, iko pabbalu oto ko, na 5.000 mabbere, maladda pacedde, na pintili ni atu mubalu. Na pada to, mammega toje tu tau sogi maka keddi. Itu gaga ko pangkajene de gaga ko mero kampung na tau. Ini penting. Jadi saya ingatkan ini. Apalagi di bulan Ramadan, eka ko Ramalangi, pakkasiwiangnge bawang ilalenna uleng Ramalang, pakkasiwiang parellu itu dikali 70. Berarti siuleng makkasiwiang sama dengan 70 bulan. Bayangkan ya, Pak. Kemudian mega to tu ko ramalangi mallellung aga sana, Lailatul Qadar di. Mengejar malam Lailatul Qadar. Iya ko iya apa? Merippa ko meki runtu Lailatul Qadar, magampang ladde. Yang penting dia tu tamelo male kaminang matanre, katellu tingkatan, engka 10 wenni, engka satu malam penuh, engka naliseri tongeng matteru, kega yaseng. Engka tu haddese'na Nabitta. Man shalla shalatil isya'i fil jamaah. Siapa yang sholat isya berjamaah, itu seakan-akan dia sholat setengah malam. Jadi pada ko moto i 10 wenni massempajang penni. Kemudian siapa yang sholat subuh berjamaah, itu sama kalau dia bangun satu malam penuh beribadah di hadapan Allah. Dua makkuncinna. Laoki mabbere jama isya, lao toki mabbere jama subuh. Ya mana setala? Kan makkiro, ini hadis Imam Muslim ini. Itu hadisnya hadis nomor 656. Gitu. Podangi nomorna. Makkedai Nabitta, nanigi-nigi massempajang isya berejama pada ko moto i 10 wenni massempajang tahajud. Siapa yang sholat subuh berjamaah di masjid ini, maka sama kalau dia sholat satu malam penuh. Maka gampang, lao bani mabbere jama isya, nappa lao toki mabbere jama subuh. Selama bulan Ramadan, natalolongenna tu. Itu, eka makkiro. Apa siwenni ni tu massempajangi. Bagi yang tidak bisa iktikaf. Tapi iyaro melo lolongengngi tingkatan yang paling tinggi, tinggal di masjid, iktikaf. Tapi yasengnge iktikaf, monro okko masigie. De nalao masigie, monro. Pak beda tu. Engka tau lao masigie, rewe sikomani. Lette tinromi. Ala bocokna nalao masigie nasalena massikkiri. Nappai 10 menit empat dilakkana liu-liu matinro. Mani manre subuh nappa moto. Isenna esso rewe lao bolana. Purani buka, pura massempajang tarawih, rewe lao bolana. Sideppe bainena, nappa sirewe iktikaf. Tennia iktikaf, senna tu letteni matinro. Karena iktikaf itu tidak berhubungan. Isalai metto beneta, tolao masigi e monro pada jamaah tabligh e. Iya, jamaah tabligh itu iktikaf. Tinggal di masjid. Ya, cuma ya ko masuk maddakwah lain. Jadi memang, jadi aku iktikaf pada Nabitta. Rewe mo Nabitta lao bolana, laomi teddu, ya Pak, sampinna ba masigi nonroi. Laomi teddu i benena sibawa keluargana. Massempajang, mau bangun sahur, benena Nabitta bawangi pappabuka. Iya riaseng iktikaf. Cuma kadang idi iktikaf, ya monro cinampa. Tapi ada ulama mengatakan iktikaf itu bisa dalam waktu sejenak aja. Idi meni bawang, kira meta pakai. Tapi aku iktikaf sempurna itu di 10 malam terakhir, insya Allah. Kita tinggal di masjid. Marejji-rejji mi ko Padangka tu. Iya. Marejji-rejji ko Padangka, Pak, narekemo pinasa wae deje gaga. Padahal iya ko gurutta parinsi'na, marejji mi pake, Pak. Iya ko teppa e metto de nasirapi, de napadai. Kan teppa e mi mabbicara, Pak. Tania kali-kali. Na iyaro yasengnge tau, umma sellengnge, sininna tauwe, tania sella bawang. Depa najaji, napattentu memangngi Puang Allah Ta'ala nomoro siddi umuru'na, ajjalenna. Pattentu. Kada seko'mi umuru'na iya. Jaji aja tamaccigau makkada beje tatamba-tambai, engka memang toni pattentu. Yang kedua, jodohnya. Pattentu tu iya tu. Iya. Nomoro tellu dalle'na. Nah, iyana dalle ipattentui nappa engka to malaeka isuro bawai. Jadi engka malaeka isuro mabbage, Puang Allah Ta'ala pattentui dalle'e. Nappa makkedai Puang Allah Ta'ala, Saya memberi rezeki kepada siapa yang aku kehendaki. De nakkeda Puang Allah Ta'ala, walengngi dalle untuk tau makkaresoe, de. De to nakkeda Puang Allah Ta'ala, walengngi dalle tau maccae, de. Makkedami, walengngi dalle iya wakkelorie. Enatu Nabi Musa napura mapparotes manna makkaje tau bodo sogi. Tau de natemma SD, tau de ga sikolana, de topa naberes otakna, magi na make ga duina. Magi nengka sogi, nengka ro tae de napaja kasi makkasiwiang tu lo massempajang malolli sulo masigi na de na me sogi. Na de memang to nasempajangnge pasogi tauwe, Pak, tania. Tania. Ko waramparang tania, iyami ko pappenedding wedding. Jaji aja takkeda sogi anu nasaba maccai, aide. Sogi anu nasaba jagoi maddeteng, aide. De, makkedai Puang Allah Ta'ala, walengngi dalle, iya pura upattentu. Makanya Nabi Musa itu podaku Puang Allah Ta'ala, muisseng gana de magi walengngi dalle iyaro tau bodo ero. De namacca walengngi dalle maega, tapi engka ero tau macca de walengngi dalle. Aga nasa Nabi Musa, de wissengngi Puang. Makkeda Puang Allah Ta'ala supaya muissengngi Musa, makkeda iyaro dalle iya matoro, tania alena. Coba. Iya. Jadi aja na tapetturannu iya ko dalle tametto, Pak, na mungkin roki lo tatta idi malai. Iya, makkeda aja tamasela makkeda engka moga, engka moga, de. Iyanatu namega pabbalu mallallu dalle. Dikagora-gora mepi batte nappa ke pengelli. Setang iya tu. Tania pengelli tu. Tuli engka miccenga-cenga maccenne nappa madde, de to gaga nalli. Jadi, iyaro dalle'e, anu pura natoro Puang Allah Ta'ala, napakke dalleki, niga napakke lori, de nakkeda pakke dalleki millau doang. Apa iya kene paddoang mi pasogi te, Pak, de nagaga ustaz mamotoro, maka plak luttu maneng. Nana issa ustaz e paddoangenna sogirengnge, tanai ni gare kong kepacarap. Sininna ustaz e kong kakarage baca-baca paddoangan sogireng, tapangkat tu napedangi. Iya, mare Bapak itanai ko loka maccarama saliwa provinsi biasa lo Kalimantan aga na tanai ka. Age baca-baca ustaz na to sogi dak ya aga je na kaya makku iya makkutana na lima ni otona iya mamotoro malo maccarama. Kene micawa ro malaika e ko nite makkeda mana ko ko tu melo paddoang sogira na mamotoro iya tu. Lima ni otona na iya aku iya onroi melo paddoang na mamotoro ma iya. Ini makkeda, aga na pabbettuangenna aga. Doa itu hanya sebagai ibadah ta'abbudi. Makanya upasengi, iya tu anu purana toro Puang Allah Ta'ala, ndak usah kita anukan. Aja na tamassel makkeda makkopo makko, tidak. Puang Allah Ta'ala matorokang, majami ko de to makkareso, pak nacecce Puang Allah Ta'ala tau kuttui. Iya. Tapi tania galakna tae makkareso tu nasogi, apa ke de galakna tae makkareso nasogi, de naga ceyoli sogi patasi. Lattu hatatte 11 wenni sipangerre-ngerre, mate lampunna motoro'na de. Maderri lalo de nanrerenna motoro'na. De, ko galak mani. Ya, tapi makko mati itu, maderri lalo appoleanna de nagenna napake mangokosokangi motoro'na. Na melo menre rumah takkancini masinana. Ente kere. Magi na de battai de dapat pisaui, tapi de to nako ko pangkajenne ko mero mabela-bela. Iya. Iya. Jadi aja mo tamaladda manu makkeda malallu maga de. Iya dalle e ko anu pura natoro Puang Allah Ta'ala. Sayyidina Ali engka nengka na bage-bage anu te nakkeda magi je monro makkotu engka je ro te mabbage-bage na sahe de. Iya ko dalle'ku memang mo, namoppoka, monro napole tokka. Namona lokki lalanna wettanna te massu to. Namona parikanto te ko dalle temmassu. Magi na talleppo to na padangkangnge. Dalle'na bengkele, melo nala. Iya, Pak, ko lali celengangnge de naliseri. Iyanatu nakkeda Nabitta, "As-sadaqatu tadfa'ul bala." Iyatu passedekkae natola abalae. Aja nakenna po musibah nappa massu. Passu memang iya ko lebbi pabberemu naparewako ko Puang Allah Ta'ala. Iyanatu nakkeda Nabitta napoda matokki, degaga tau massidekka kasi-asi. Supaya aja mumasela makkeda iya lebbi kami pabbereku de, abberemui. Na naisseng Puang Allah Ta'ala, parewakki pemengi. Lebbi ladde na berengnge. Iya, de nengka nalebbi tu. Tupui di massumbang, maderri getta menre, pita dicellai sorong tama. Asal mega ladde iko, iya. Itu keren. Iya. Iya tona 2000, iya tona buru, iya tona mega protes. Tapi de to gaga ko Bani Usmani de gaga. Iya, jadi upasangi. Kuncinya agama begitu, Pak. Tawakal sepenuhnya. Pesangi Puang Allah Ta'ala mattoroi. Iya ko nappa di de nengka na salah bage malaika de nengka. Maka maki salah bage, iya ko tim sukses biasa salah bage. Iya ko malaika de nengka na salah bage, na nessa bolata, de nakkutanangi maka kenro bonro bolana. Namo kenro-kenro ki monro, namo leteki aja tamaselang. Magai Puang Allah Ta'ala mattoro. Iyana uleng ramalangnge uleng makanja yonroi millau doang, nasaba tabbukka metti pintu na langi. Kega na wettu makanja yonroi millau doang. Nomor siddi narekko melo ibuka tau. Weh, makanja ladde ko tu menjelang buka puasa. Aja tosi na to monro massule ka toli tajengi maje na de pada tau. Weh, kunrunna. Illau doanni okkoro, macawe okko tu makanja ladde yonroi millau doang. Iya, makanja ladde tu. Bahkan engka ko kitta'na Imamul Ghazali, makkeda iya ko engka tau melo jejeng atau panrita, okko tu makanja berhubungan, pas pura buka. Iya. Iya, ko kitta'na Imamul Ghazali ro dalam kitab Ihya Ulumuddin. Pas pura buka, depa nassempajang mangaribi ro. Marejji ko imang, aja lalo. Sappaki. Iya. Itu menurut Imamul Ghazali, magai nasaba iya tu ko ramalangi setang iya sakir. Sakireng ya. Tapi aja takkeda kesere'na sopodanga nasa. Maje pena make ga tau madosa sesso ramalang ko ipurani sakira setangnge. Makkadaka iya tu tau makkibua e dosa dua. Engka karena setang, engka karena nafsu. Makanya puasa mengendalikan hawa nafsu. Iya tu ampai ko ramalangi magampangi massempajang, magampangi mangaji, magampang massidekka, magampang massumbang. Nasaba siddi mani yewa, hawa nafsu mani. Iya sakirani setangnge. Aja na setangnge tuli tasalahkan, nasa setang sije pakkoaka matengnga moto makkeda setangnge. Pura dia sakira musalahkan mopi. Ina gaga yulle pigau ini. Ijeje mo setangnge matu na protes tokki. Karena mana ka tuli iya musalahkan na pura dia sakira ngidi, napessutta mani. Makanya puasa itu mengendalikan, bukan menghilangkan. Iyanatu ampai ko to mappuasa to manre mopa, istilahnya manre mopi ko to buka, manre mopi ko to sahur. Kenapa? Karena hawa nafsu cuma mau dikendalikan, bukan mau dihilangkan. Pak, bahaya tu ko ketaddengi napessunna tu, bahaya. Suro lao maggalung nasai, de ako nanre balao. Suro maddare nasai, ako serrangi. Suro lao mabbalu nasai, ako de antara ko to bangker. De je kami najama. Iya tau de kan napessunna itu. De gaga sisa me buda kada ancaji anu ko nasaja bawa na pakuani ro. De gaga, itu majato tau mako itu, Pak. Apa iya ko de naga napessunna te teppa mani bawang sibakkalang ai de gaga na. Namo masigi de to ga modele, yang penting masalah papa nang kayo ri massempajang selesai. Iya napessue mani tu na mega mamelo siki maballo makko oto e makko to HP makko to napessue mi itu. Cekna bola e melo ipakanjaki, terutama tu makkunrai, matanre menti tu napessuna makkunrai. Matanre, itu ampai tuli melo baruba, ranjang melo baruba, cekna bola e melo, ya motoro, mako, pakeang, tuli melo le modelena. Iyaro ane tuli amo tu jasana nak golong-kolong, de to. Tega, tega, iya makkunrai tu dega, tuli melo baruba. Sesa de to nah ko maneng. Gitu. Iya. Sitengnga jam ni lebbi, jolo-jolo. Nengkaro 20 ni pitu. Lawita, namodo cilikku tu mita tu jangi ko ceramah ka. Ya, makanya pasang ero nak pertama, ko melo ibu kata. Yang kedua, wabil ashari hum yastaghfirun. Di waktu sahara. Ya riasengnge sahara, Pak, 15 menit melona tama subuh. Yang paling bagus itu adalah menjelang imsak. Iyana riaseng sahara, yasengnge sahara, Pak, wettu. Iyana tu ndak kada iya ko manreki okko wettu sahara, makkadaki makan sahur. Iyanatu ampai tette siaga je ro subuh makkokkoe. Jam 4.50. Iyako tette 4 liwe 50, makanja manre subuh tette 4 liwe 35 menne. Iya, makkeda wae cedde ladde iyatu. Iya. Engka lalo tau manre tette 2 mopi nanre subuh, tennia manre subuh, senna tu manre tengnga benni mi. Nih. Iyanatu ampai makkeda makan sahur, artinya makan di waktu sahara. Yasengnge sahara sebelum masuk subuh. Ceddemi wettu ko tu, Pak, 10 mi 5 menne, iyanaro yonroi manre subuh. Makana na depa tu to messo, Ustaz. Magampang. Anreki ko tette 3 dua penne. Aja taniakangngi sahur, anre bawanni. Ah, mepi imsak, loki mala karoma tellu batu sibawa rinung. Taniakangngi sahur. Yaccorini Nabitta makan sahur dengan makan kurma, sekaligus diikuti waktunya sahur yang berkah di akhirnya. Nappai taniakang, anre moki tellu penne jamo tania sahur, ganrusu bawanni. Macawe pi tama wette, engka pappagurunna Nabitta dalam tibbun Nabi tu, malaki karoma tellu batu ni remme okko wae sikaca, air putih hangat, air hangat kuku, iremmei. Koto pole mattarawe matu iremmei, nappa itutu, motopi matu sahur, iyanaro yinungi waena, nianre karomana, itu bisa mengobati 40 jenis penyakit. Itu namanya air rendaman kurma. Iya. Biasa mo tainung? Hah? Ya, engka? Ah, iya. Itu makanja, Pak. Itu air rendaman kurma. Dena tasilada kunyai tanre nasaba itu sudah lembut dagingnya. Itu paling bagus. Iya ko pura siki matu sahur, taremme sitellu, taremme. Air hangat lagi, taremme, tatutui. Bukapi matu, iyaro langsung tabukang. Itu paling bagus. Kalau orang kena biasa ada lendir di dalam tenggorokannya, apanya, asma, tasuroi mamalkang itu, insya Allah. Itu barakka'na luar biasa. Amala kaminang napojie Puang Allah Ta'ala, iya mannennungengnge, wa in qalla, walaupun sedikit. Jadi aja takkeda cedde'mi, de, pannennungengngi. Setiap bulan, namo 20 mi sebbu siuleng, uleng-uleng tawaja, magai. Nasaba yang diharapkan paddoangenna malaeka'e. Na iyatu malaeka'e pada komputer'e, de nillau doang ko de to massumbang. Iyami ko tacicengi, cicemmi millau doang. Uleng pema de na nillau doangengngi, nasa istirahat tau pema pasi, tappa nappa illau doangengngi. Na makkiro. Ah, iyatu ampai setiap orang bersedekah itu didoakan oleh para malaikat. Jadi, iyanatu ampai makkibua format sedekah, istilahnya sedekah bulanan. Engka to sedekah Jumat, engka to sedekah subuh. Jadi, engka makkeda Jumat berkah, per minggu-minggu iyatu. Engka makkeda bulanan, setiap bulan. Engka to makkeda sedekah subuh, esso-esso iyatu. Aja tosi tapasipulungi makkeda, cicammi mewa bereng 300 sebbu daripada subuh-subuh malao lisu. Rugi tokki, Pak, tu malaeka'e nasai massumbangi, lao doangengngi, baja istirahat. De na nillau doang malaeka'e, makkeda bame uleng pema pasi nillau doang. Kan makkiro. Itu tujuannya. Nasaba setiap orang yang bersedekah itu nillau doang malaikat. Nah, aja takkeda cedde, de je tu na cedde, idi mi makkeda cedde. Makkeda na 2000 mi, iya ko i perhitungatta. Na pede kasiasi te, Pak, pede matanre nilaina sumbanganna. Iya, jaji, iya kene wedding, Pak, to millau doang, kasiasi to millau doang, aja tillau doang sogi. Illau doangngi kasiasi, magai. Nasaba ibadah itu melihat nilai. Sekka e gare, ta siaga persen sekka e? 2,5 to? Iya, ko engka tau 100 juta dina, siaga ipassu? 2,5 to? Iya, ko 1 miliar, siaga to? 2,5, de na berubah. Di sisi Allah tetap 2,5, 500 miliar di sisi Allah tetap 2,5. De nengka na berubah nilainna sakka itu. Eganna mi passu pole ko idi berubah, tapi di sisi Allah tetap 2,5. Makanya ko engka tau kasiasi engka dina 10.000, nassumbangengi 5.000, berarti 50 persen dina nassidekkang. Na iya ko tau sogi na 100 juta dina nappa isuro massidekka si 50 persen. Na 50 tu juta nassumbangeng nappa pada mapeddi ulu. Perri ko peddi isi. Itu, iya ko tau kasiasi na 10 mi sebbu dina, nabberengi 5.000, kan 50 persen dina nassumbangeng. 50 persen di sisi Allah, itu besar sekali nilainya. Nasaba dalle na 10 mi sebbu. Iya ko 100 juta dita. Nameki mabberengi 50 persen, na 50 pa tu juta, nappa pada. Jaji 5.000 mi nassumbangeng tau kasiasie, 50 juta nassumbangeng tau sogie, nappa pada persenna ki olona Puang Allah Ta'ala, masing-masing 50 persen. Impe kada illau doni kasiasi. Namaega nilainna. Apa iya ko 100 ni juta nakkada sumbangang 50.000 mata pala limanna. Sangega pati. Iya ko 10 mi sebbu dina naseppi. Siaga tu meh itu. Magai. Makanya dari sinilah ulama kita mengatakan sedekah itu menghitung nilai. Iya. Jadi aja takkada iyanu 2.000 mi cocok ni. Nasaba pabbalu onyi, iko pabbalu oto ko, na 5.000 mabbere, maladda pacedde, na pintili ni atu mubalu. Na pada to, mammega toje tu tau sogi, maka keddi. Itu gaga ko Pangkajene de gaga ko mero kampung na tau. Ini penting. Jadi saya ingatkan ini. Apalagi di bulan Ramadan, eka ko Ramalangi, pakkasiwiangnge bawang ilalenna uleng Ramalang, pakkasiwiang parellu itu dikali 70. Berarti sulagi makkasiwiang sama dengan 70 bulan. Bayangkan ya, Pak. Kemudian mega to tu ko Ramalangi mallellung aga sana, Lailatul Qadar di mengejar malam Lailatul Qadar. Iya ko iya, Pak. Merippa ko meki runtu Lailatul Qadar, magampang ladde. Yang penting dia tu tamelo male kaminang matanre we. Katellu tingkatan, engka sipolo wenni, engka satu malam penuh, engka naliseri tongeng matteru, kega yaseng. Engka tu haddese'na Nabitta. Man shalla shalatil isya'i fil jamaah. Siapa yang sholat isya berjamaah, itu seakan-akan dia sholat setengah malam. Jadi pada ko moto i sipolo wenni, massempajang penni. Kemudian siapa yang sholat subuh berjamaah, itu sama kalau dia bangun satu malam penuh beribadah di hadapan Allah. Dua bah kuncinna. Laoki mabbere jama isya, lao tokki mabbere jama subuh. Manessa tala. Makiro, ini hadis Imam Muslim ini. Itu hadisnya hadis nomor 656. Gitu. Podangi nomorna. Makkedai Nabitta, nanigi-nigi massempajang isya bere jama, pada ko moto i sipolo wenni, massempajang tahajud. Siapa yang sholat subuh berjamaah di masjid ini, maka sama kalau dia sholat satu malam penuh. Maka gampang, lao bani mabbere jama isya, nappa lao tokki mabbere jama subuh. Selama bulan Ramadan, natalolongeng tu. Itu, eka makiro. Apa siwenni ni tu massempajangi. Bagi yang tidak bisa iktikaf. Tapi iyaro melo e lolongengi tingkatan yang paling tinggi, tinggal di masjid, iktikaf. Tapi yasengnge iktikaf, monro okko masigie. De nalao masigie, monro. Pak, beda tu. Engka tau lao masigie, rewe siko mani. Lette tinromi. Ala bocokna nalo masigi nasalena massikkiri. Nappai 10 menit, empat dilakkana liu-liu matinro. Mani manre subuh nappa moto. Isenna esso rewa lao bolana. Pura buka, pura massempajang tarawih, rewa lao bolana. Sideppe bainena, nappa sirewa itikaf. Tennia itikaf, senna tu letteni matinro. Karena itikaf itu tidak berhubungan. Isalai metto beneta, tello masigi e monro pada jamaah tabligh e. Iya, jamaah tabligh itu iktikaf. Tinggal di masjid. Ya, cuma ya ko masuk maddakwah lain. Jadi memang, jadi aku iktikaf pada Nabitta. Rewa mo Nabitta lao bolana, lao mi teddu ya Pak sampinna ba masigi nonroi. Lao mi teddu i benena sibawa keluargana. Massempajang, mau bangun sahur, benena Nabitta bawangngi pappabuka. Jadi riaseng iktikaf. Cuma kadang idi iktikaf, ya monro cinampa. Tapi ada ulama mengatakan iktikaf itu bisa dalam waktu sejenak aja. Idi meni bawang, kira meta pakai. Tapi aku iktikaf sempurna itu di 10 malam terakhir, insya Allah kita tinggal di masjid. Marejji-rejji mi ko padangka tu. Iya. Marejji-rejji ko padangka, Pak, narekemo pinasa wae deje gaga. Padahal iya ko gurutta parinsi'na marejji mi pake, Pak. Iya ko teppa e metto de nasirapi, de napadai. Kan teppa e mi mabbicara, Pak. Tania kali-kali. Na iyaro yasengnge tau masselleng, sininna tauwe, tania sella bawang. Depa najaji, napattentu memangngi Puang Allah Ta'ala nomoro siddi umuru'na, ajjalenna. Pattentu. Kada seko mi umuru'na iya. Jaji aja tamaccigau makkada beje tatamba-tambai, engka memang toni pattentu. Yang kedua, jodohnya. Pattentu tu iya tu. Iya. Nomoro tellu dalle'na. Ah, iyana dalle ipattentui nappa engka to malaeka isuro bawai. Jadi engka malaeka isuro mabbage, Puang Allah Ta'ala pattentui dalle'e. Nappa makkedai Puang Allah Ta'ala, "Saya memberi rezeki kepada siapa yang aku kehendaki." De nakkeda Puang Allah Ta'ala, "Walengngi dalle untuk tau makkaresoe." De. De to nakkeda Puang Allah Ta'ala, "Walengngi dalle tau maccae." De. Makkedami, "Walengngi dalle iya wakkelorie." Enatu Nabi Musa napura mapprotes manna makkeda, "Je tau bodo sogi." Tau de natemma SD, tau de ga sikolana, de topa naberes otakna, magi na makkega duina. Magi nengka sogi, nengka ro tae de napaja kasi makkasiwiang tu lo massempajang malolli sulo masigi na de na me sogi. Na de memang to nasempajangnge pasogi tauwe, Pak, tania. Tania. Ko waramparang tania, iyami ko pappenedding wedding. Jaji aja takkeda sogi anu nasaba maccai, aide. Sogi anu nasaba jagoi maddeteng, aide. De, makkedai Puang Allah Ta'ala, "Walengngi dalle iya pura upattentu." Makanya Nabi Musa itu podaku Puang Allah Ta'ala, "Muisseng na de magi walengngi dalle iyaro tau bodoh ero." De namacca walengngi dalle maega, tapi engka ero tau macca de walengngi dalle. Aga nasa Nabi Musa, de wissengngi Puang. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Supaya muissengngi Musa, makkeda iyaro dalle iya matoro, tania alena." Coba. Iya. Jadi aja na tapetturannu, iya ko dalle tametto, Pak, na mungkin roki lo tatta idi malai. Iya, makkeda aja tamasela makkeda engka moga, engka moga, de. Iyanatu namega pabbalu mallallu dalle. Dikagora-gora mepi batte nappa ke pengelli. Setang iya tu. Tania pengelli tu. Tau dia kami cenga-cenga maccanne nappa madde, de to gaga nalli. Jadi, iyaro dalle'e, anu pura natoro Puang Allah Ta'ala, napakke dalleki, niga napakke lori, de nakkeda pakke dalleki, iya millau dong. Papa, iya kene paddoangeng mi pasogi te, Pak, de nagaga ustaz mamotoro, maka pelak luttu maneng. Nana issa ustaz e paddoangeng nasogirengnge, tanai ni gare kong kepaccarap. Sininna ustaz e kong kakarage baca-baca paddoangeng, paddoangeng sogireng, tapangka tu napedangi. Iya, mare Bapak itanai ko loka maccarama saliweng provinsi biasa lo Kalimantan aga, na tanai ka. Aga baca-baca ustaz na to sogi, dak, ya, gaji nangka iya makkutana na lima ni otona iya mamotoro malo maccarama. Kene micawa ro malaika e ko nite makkeda mana ko ko tu melo paddoangeng sogira na mamotoro iya tu. Lima ni otona na iya aku iya onroi melo paddoangeng na mamotoro ma iya. Ini makkeda aga na pabbettuangenna aga. Doa itu hanya sebagai ibadah ta'abbudi. Makanya upasengi iya tu anu purana toro Puang Allah Ta'ala, ndak usah kita anukan. Aja na temassel makkeda makkopo makko, tidak. Puang Allah Ta'ala matorokeng, majami ko de to makkareso, pa nacecce Puang Allah Ta'ala tau kuttue. Iya. Tapi tania galakna te makkareso tu nasogi, apa ke de galakna te makkareso nasogi, de naga ceyoli sogi patasi. Lattu hatta te 11 wenni sipangerre-ngerre mate lampunna motoro'na de. Pada ri lalo de nanrerenna motoro'na. De, ko galak mani. Ya, tapi makko mati itu, pada ri lalo appoleanna de nagenna napake mangoposokang motoro'na. Na melo menre rumah takkancini masinana. Ente kere. Magi na de battai de dapat pisawi tapi de to nako ko pangkajenne ko mero mabela-bela. Iya. Iya. Jadi aja mo tamaladda manu makkeda malallu maga de. Iya dalle e ko anu purana toro Puang Allah Ta'ala. Sayyidina Ali engka nengka na bage-bage anu te nakkeda magi je monro makkotu engka je ro te mabbage-bage nasahe de. Iya ko dalle'ku memang mo, namokkoka, monro na pole tokka. Namona lokki lalanna wattana te massu to. Namona parikanto te ko dalle te massu. Magi na talleppo to na padangkangnge. Ya, dalle'na bengkele melo nala. Iya, Pak, ko lalu celengangnge de na liseri. Iyanatu nakkeda Nabitta, "As-sadaqatu tadfa'ul bala." Iyatu passedekkae natolak balae. Aja nakenna po musibah nappa massu. Passu memang iya ko lebbi pabberemu napparewako ko Puang Allah Ta'ala. Iyanatu nakkeda Nabitta napoda matokki. Degaga tau massidekka kasi-asi. Supaya aja mumasela makkeda iya lebbi kami pabbereku de, abberemui. Na naisseng Puang Allah Ta'ala, parewakkaki pemeng iya. Lebbi ladde nabberengnge. Iya, de nengka nalebbi tu. Tupui di massumbang, maderri getta menre, pita dicellai sorong tama. Asal mega ladde iko iya. Itu kere. Iya. Iya tona 2000, iya tona buru, iya tona mega protes. Tapi de to gaga ko Banusmani de gaga. Iya, jadi upasangi. Kuncinya agama begitu, Pak. Tawakal sepenuhnya. Pesangi Puang Allah Ta'ala mattoroi. Iya ko nappa di de nengka na salah bage malaika de nengka. Makkeda maki salah bage, iya ko tim sukses biasa salah bage. Iya ko malaika de nengka na salah bage, na nessa bolata, de nakkutanangi maka kenro bonro bolana. Namo kenro-kenro ki monro, namo leteki aja tamaselang. Magai Puang Allah Ta'ala mattoro. Iyana uleng ramalangnge uleng makanja yonroi millau doang, nasaba tabbukka metti pintu na langi. Kegana wettu makanja yonroi millau doang. Nomoro siddi narekko melo ibuka tau. Weh, makanja ladde ko menjelang buka puasa. Aja to sina to monro massuleka to litajengi maje na de pada tau. Kunrunna. Illau doanni okkoro, macawe okko tu makanja ladde yonroi millau doang. Iya, makanja ladde tu. Bahkan engka ko kitta ni Imamul Ghazali, makkeda iya ko engka tau melo jejeng atau panrita, okko tu makanja berhubungan, pappura, pas pura buka. Iya. Iya, ko kitta ni Imamul Ghazali ro, dalam kitab Ihya Ulumuddin. Pas pura buka, depa nassempajang mangaribi ro. Marejjikko imang, aja lalo. Sappaki. Iya. Itu, menurut Imamul Ghazali, magai nasaba iya tu ko ramalangi setang iya sakir. Sakireng ya. Tapi aja takkeda kesere'na sopodanga nasa. Maje pe namake ga tau madosa sessora malaing ko ipurani sakira setangnge. Makkadaka iya tu tau makkibua e dosa dua. Engka karena setang, engka karena nafsu. Makanya puasa mengendalikan hawa nafsu. Iya tu ampai ko ramalangi magampangi massempajang, magampangi mangaji, magampang massidekka, magampang massumbang. Nasaba siddi mani yewa, hawa nafsu mani. Iya sakirani setangnge. Aja na setangnge tuli tasalahkan, nasa setang sije pakkoakka matengnga moto makkeda setangnge. Pura de ya sakira musalahkan mopi. Ina gaga yulle pigau idi. Ijeje mo setangnge matu na protes tokki. Karena mana ka tuli ya musalahkan na pura dia sakira ngidi, napessutta mani. Makanya puasa itu mengendalikan, bukan menghilangkan. Iyanatu ampai ko to mappuasa to manre mopa, istilahnya manre mopi ko to buka, manre mopi ko to sahur. Kenapa? Karena hawa nafsu cuma mau dikendalikan, bukan mau dihilangkan. Pak, bahaya tu, ko taddengi napessunna tu, bahaya. Suro lao maggalu nasai, de ako nanre balao. Suro maddare nasai, ako serrangi. Suro lao mabbalu nasa, ako de antara ko to bangker. De je kami najama. Iya, tau de kan napessunna iya tu. De gaga sisa me boda kada ancaji anu ko nasaja bawa na pakuani ro. De gaga, tu majato tau mako itu, Pak. Apa iya ko de naga napessunna te teppa mani bawang sibakkalang ai de gaga na. Namo masigi de to ga modele, yang penting masalah papa nang kayo ri massempajang selesai. Napessue mani tu na mega mamelo siki maballo makko otoe makko to HP makko to napessue mi itu. Cekna bolae melo ipakanjaki, terutama tu makkunrai, matanre menti tu napessunna makkunrai. Matanre, itu ampai tuli melo baruba, ranjang melo baruba, cekna bolae melo, ya motoro, mako, pakeang, tuli melo le modelena. Iyaro ane tuli amo tu jasana nak golong-kolong, de to. Tega, tega, iya makkunrai tu dega, tuli melo baruba. Sesa de to nakko maneng. Gitu. Iya. Sitengnga jani lebbi, jolo-jolo. Nengka ro 27. Lawita, lawi, namodo cilik kutummita tu jangi ko ceramah ka. Ya, makanya pasangnya ero nak pertama, ko melo ibu kata. Yang kedua, wabil ashari hum yastaghfirun. Di waktu sahara. Ya riasengnge sahara, Pak, 15 menne melona tama subuh. Yang paling bagus itu adalah menjelang imsak. Iyana riaseng sahara, yasengnge sahara, Pak, wettu. Iyana tu nakkeda iya ko manreki okko wettu sahara, makkedaki makan sahur. Iyana tu ampai tette siaga je ro subuh makkokkoe. Jam 4.50. Iya ko tette 4 liwe 50, makanja manre subuh tette 4 liwe 35 menne. Iya, makkeda wae cedde ladde iya tu. Iya. Engka lalo tau manre tette 2 mopi nanre subuh, tennia manre subuh, senna tu manre tengnga benni mi. Nih. Iyana tu ampai makkeda makan sahur, artinya makan di waktu sahara. Yasengnge sahara sebelum masuk subuh. Ceddemi wettu ko tu, Pak, 10 mi 5 menne, iyanaro yonroi manre subuh, makkanana depa tu to messo, Ustaz. Magampang, anreki ko tette 3 dua penne. Aja taniakangngi sahur, anre bawanni. Ah, mepi imsak, laoki mala karoma tellu batu sibawa rinung. Taniakangngi sahur. Iaccorini Nabitta makan sahur dengan makan kurma, sekaligus diikuti waktunya sahur yang berkah di akhirnya. Nappai taniakang, anre moki tellu penne ja mo tania sahur, ganrusu bawanni. Macawe pi tama wette, engka pappagurunna Nabitta dalam tibbun Nabi itu, malaki karoma tellu batu ni remme okko wae sikaca, air putih hangat, air hangat tuku, iremmei. Koto pole mattarawe matu iremmei, nappa itutu, motopi matu sahur, iyanaro inungi waena, nianre karomana, itu bisa mengobati 40 jenis penyakit. Itu namanya air rendaman kurma. Iya. Biasa mo tainung? Hah? Engka? Ah, iya. Itu makanja, Pak. Itu air rendaman kurma. Dena tasilada kunyai tanre nasaba itu sudah lembut dagingnya. Itu paling bagus. Iya ko pura siki matu sahur, taremme sitellu, taremme. Air hangat lagi, taremme, tatutui. Bukapi matu, iyaro langsung tabukang. Itu paling bagus. Kalau orang kena biasa ada lendir di dalam tenggorokannya, apanya, asma, tasuroi mamalkan itu, insya Allah. Itu barakka'na luar biasa. Amala kaminang napojie Puang Allah Ta'ala, iya mannennungengnge, wa in qalla, walaupun sedikit. Jadi aja takkeda cedde'mi, de, pannennungengngi. Setiap bulan, namo 20 mi sebbu siuleng, uleng-uleng tawaja, magai. Nasaba yang diharapkan paddoangenna malaeka'e. Na iyatu malaeka'e pada komputer'e, de nillau doang ko de to massumbang. Iyami ko tacicengi, cicemmi millau doang. Uleng pema de na nillau doangengngi, nasa istirahat tau pema pasi, tappa nappa illau doangengngi. Ya makkiro. Iyatu ampai setiap orang bersedekah itu didoakan oleh para malaikat. Jadi iyanatu ampai makkibua format sedekah, istilahnya sedekah bulanan. Engka to sedekah Jumat, engka to sedekah subuh. Jadi engka makkeda Jumat berkah, per minggu-minggu iyatu. Engka makkeda bulanan, setiap bulan. Engka to makkeda sedekah subuh, esso-esso iyatu. Aja tosi tapasipulungi makkeda cicammi mewa bereng 300 sebbu daripada subuh-subuh malao lisu. Rugi tokki, Pak, tu malaeka'e nasai massumbangi lao doangengngi baja istirahat. De na nillau doang malaeka'e makkeda bame uleng pema pasi nillau doang. Ka makkiro. Itu tujuannya. Nasaba setiap orang yang bersedekah itu nillau doang malaikat. Nah, iya. Aja takkeda cedde, de je tu na cedde, idimi makkeda cedde. Makkeda na 2000 mi, iya ko i perhitungatta. Na pede kasiasi te, Pak, pede matanre nilaina sumbanganna. Iya, jadi, iya kene wedding, Pak, to millau doang, kasiasi to millau doang, aja tillau doang sogi. Lodongi kasiasi, magai. Nasaba ibadah itu melihat nilai. Sekka e gare, ta siaga persen sekka e? 2,5 to? Ya, ko engka tau 100 juta dina siaga ipassu? 2,5 to? Ya, ko 1 miliar siaga to? 2,5, dena berubah. Di sisi Allah tetap 2,5, 500 miliar di sisi Allah tetap 2,5. De nengka na berubah nilainna sekka itu. Egami passu polokko idi berubah-ubah, tapi di sisi Allah tetap 2,5. Makanya ko engka tau kasiasi engka dina 10 sebbu, nassumbangengi 5000, berarti 50 persen dina nassidekkang. Na iya ko tau sogi na 100 juta dina nappa isuro massidekka si 50 persen. Na 50 tu juta nassumbangeng nappa pada mapeddi ulu. Harri ko peddi isi. Itu, iya ko tau kasiasi na 10 mi sebbu dina, nabberengi 5000, kan 50 persen dina nassumbangeng. 50 persen di sisi Allah, itu besar sekali nilainya. Nasaba dalle na 10 mi sebbu. Iya ko 100 juta dita. Nameki mabberengi 50 persen, na 50 pa tu juta, nappa pada. Jaji 5000 mi nassumbangeng tau kasiasie, 50 juta nassumbangeng tau sogie, nappa pada persenna ki olona Puang Allah Ta'ala, masing-masing 50 persen. Impe kada illau doni kasiasi. Namaega nilainna. Apa iya ko 100 ni juta nakkada sumbangang 50 sebbu mata pala limanna. Sangega pati. Iya ko 10 mi sebbu dina na seppe. Siaga tu na itu. Magai. Makanya dari sinilah ulama kita mengatakan sedekah itu menghitung nilai. Iya. Jadi aja takkada iyanu 2000 mi cocok ni. Nasaba pabbalu onyi, iko pabbalu oto ko, na 5000 mabbere, maladda pacedde, na pintili ni atu mubalu. Na pada to, mammega toje tu tau sogi maka keddi. Itu gaga ko pangkajene de gaga ko kumiru kampung na tau. Ini penting. Jadi saya ingatkan ini. Apalagi di bulan Ramadan, eka ko Ramalangi, pakkasiwiangnge bawang ilalenna uleng Ramalang, pakkasiwiang parellu itu dikali 70. Berarti sulagi makkasiwiang sama dengan 70 bulan. Bayangkan ya, Pak. Kemudian mega to tu ko ramalangi mallellung aga sana, Lailatul Qadar di. Mengejar malam Lailatul Qadar. Iya ko iya apa? Merippa ko meki runtu Lailatul Qadar. Magampang ladde. Yang penting de to tamelo male kaminang matanre. Katellu tingkatan, engka 10 wenni, engka satu malam penuh, engka naliseri to matteru. Kega yaseng. Engka tu haddese'na Nabitta. Man shalla shalatil isya'i fil jamaah. Siapa yang sholat isya berjamaah, itu seakan-akan dia sholat setengah malam. Jadi pada ko moto i 10 wenni massempajang penni. Kemudian siapa yang sholat subuh berjamaah, itu sama kalau dia bangun satu malam penuh beribadah di hadapan Allah. Dua makkuncinna. Laoki mabbere jama isya, lao toki mabbere jama subuh. Ya mana setala? Kan makkiro, ini hadis Imam Muslim ini. Itu hadisnya hadis nomor 656. Gitu. Podangi nomorna. Makkedai Nabitta, nanigi-nigi massempajang isya bere jama, pada ko moto i 10 wenni massempajang tahajud. Siapa yang sholat subuh berjamaah di masjid ini, maka sama kalau dia sholat satu malam penuh. Maka gampang, lao bani mabbere jama isya, nappa lao toki mabbere jama subuh. Selama bulan Ramadan, natalolongenna tu. Itu, eka makkiro. Apa siwenni ni tu massempajangi. Bagi yang tidak bisa iktikaf. Tapi iyaro melo lolongengi tingkatan yang paling tinggi, tinggal di masjid, iktikaf. Tapi yasengnge iktikaf, monro okko masigie. De nalao masigie, monro. Pak, beda tu. Engka tau lao masigie, rewe sikomani. Lette tinromi. Ala bocokna nalao masigie nasalena massikkiri. Nappai 10 menit, empat dilakkana liu-liu matinro. Mani manre subuh nappa moto. Isenna esso rewe lao bolana. Puragi buka, pura massempajang tarawih, rewe lao bolana. Sideppe bainena, nappa sirewe iktikaf. Tennia iktikaf, senna tu letteni matinro. Karena iktikaf itu tidak berhubungan. Isalai metto beneta, tello masigi e monro pada jamaah tabligh e. Iya, jamaah tabligh itu iktikaf. Tinggal di masjid. Ya, cuma ya ko masuk maddakwah lain. Jadi memang, jadi aku iktikaf pada Nabitta. Rewe mo Nabitta lao bolana, lao mi teddu, ya Pak, sampinna ba masigi nonroi. Lao mi teddu i benena sibawa keluargana. Massempajang, mau bangun sahur, benena Nabitta bawangi pappabuka. Iya riaseng iktikaf. Cuma kadang idi iktikaf, ya monro cinampa. Tapi ada ulama mengatakan iktikaf itu bisa dalam waktu sejenak aja. Idi meni bawang, kira meta pakai. Tapi aku iktikaf sempurna itu di 10 malam terakhir, insya Allah. Kita tinggal di masjid. Marejji-rejji mi ko Padangka tu. Iya. Marejji-rejji ko Padangka, Pak, narekemo pinasa wae deje gaga. Padahal iya ko gurutta parinsi'na, marejji mi pake, Pak. Iya ko teppa e metto de nasirapi, de napadai. Kan teppa e mi mabbicara, Pak. Tania kali-kali. Na iyaro yasengnge tau, umma sellengnge, sininna tauwe, tania sella bawang. Depa najaji, napattentu memangngi Puang Allah Ta'ala nomoro siddi umuru'na, ajjalenna. Pattentu. Kada seko'mi umuru'na iya. Jaji aja tamaccigau makkada beje tatamba-tambai, engka memang toni pattentu. Yang kedua, jodohnya. Pattentu tu iya tu. Iya. Nomoro tellu dalle'na. Nah, iyana dalle ipattentui nappa engka to malaeka isuro bawai. Jadi engka malaeka isuro mabbage, Puang Allah Ta'ala pattentui dalle'e. Nappa makkedai Puang Allah Ta'ala, Saya memberi rezeki kepada siapa yang aku kehendaki. De nakkeda Puang Allah Ta'ala, walengngi dalle untuk tau makkaresoe, de. De to nakkeda Puang Allah Ta'ala, walengngi dalle tau maccae, de. Makkedami, walengngi dalle iya wakkelorie. Iyanatu Nabi Musa napura mapparotes manna makkeda, je tau bodo sogi. Tau de natemma SD, tau de ga sikolana, de topa naberes otakna, magi na makkega duina. Magi nengka sogi, nengka ro tae de napaja kasi makkasiwiang tu lo massempajang malolli sulo masigi na de na me sogi. Na de memang to nasempajangnge pasogi tauwe, Pak, tania. Tania. Ko waramparang tania, iyami ko pappenedding wedding. Jaji aja takkeda sogi anu nasaba maccai, aide. Sogi anu nasaba jagoi maddeteng, aide. De, makkedai Puang Allah Ta'ala, walengngi dalle iya pura upattentu. Makanya Nabi Musa itu podaku Puang Allah Ta'ala, muisseng gana de magi walengngi dalle iyaro tau bodo ero. De namacca walengngi dalle maega, tapi engka ero tau macca de walengngi dalle. Aga naseng Nabi Musa, de wissengngi Puang. Makkeda Puang Allah Ta'ala supaya muissengngi Musa, makkeda iyaro dalle iya matoro, tania alena. Coba. Iya. Jadi aja na tapetturannu iya ko dalle tametto, Pak, na mungkin roki lo tatta idi malai. Iya, makkeda aja tamasela makkeda engka moga, engka moga, de. Iyanatu namega pabbalu mallallu dalle. Dikagora-gora mepi batte nappa ke pengelli. Setang iya tu. Tania pengelli tu. Tau dia kami cenga-cenga macenne nappa madde, de to gaga nalli. Jadi, iyaro dalle'e, anu pura natoro Puang Allah Ta'ala, napakke dalleki, niga napakke lori, de nakkeda pakke dalleki millau dong. Apa iya kene paddoangeng mi pasogi te, Pak, de nagaga ustaz mamotor, maka plak luttu maneng. Nana issa ustaz e paddoangeng nasogirengnge, tanai ni gare kong kepacarap. Sininna ustaz e kong kakarage baca-baca paddoangeng sogireng, tapangkat tu napedangi. Iya, mare Bapak itanai ko loka maccarama saliweng provinsi biasa lo Kalimantan aga na tanai ka. Age baca-baca ustaz na to sogi dak ya aga je na kaya makku iya makkutana na lima ni otona iya mamotoro malo maccarama. Kene micawa ro malaika e ko nite makkeda mana ko ko tu melo paddoangeng sogireng na mamotoro iya tu. Lima ni otona na iya aku iya onroi melo paddoangeng na mamotoro ma iya. Ini makkeda, aga na pabbettuangenna aga. Doa itu hanya sebagai ibadah ta'abbudi. Makanya upasengi, iya tu anu pura natoro Puang Allah Ta'ala, ndak usah kita anukan. Aja na tamassel makkeda makkopo makko, tidak. Puang Allah Ta'ala matorokeng. Majami ko de to makkareso, pak nacecce Puang Allah Ta'ala tau kuttui. Iya. Tapi tania galakna tae makkareso tu nasogi, apa ke de galakna tae makkareso nasogi, de naga ceyoli sogi patasi. Lattu hatatte 11 wenni sipangerre-ngerre, mate lampunna motoro'na de. Maderri lalo de nanrerenna motoro'na. De, ko galak mani. Ya, tapi makko mati itu, maderri lalo appoleanna de nagenna napake mangoposokang motoro'na. Na melo menre rumah takkancini masinana. Ente kere. Magi na de battai de dapat pisaui, tapi de to nako ko pangkajenne ko mero mabela-bela. Iya. Iya. Jadi aja mo tamaladda manu makkeda mallallu maga de. Iya dalle e ko anu pura natoro Puang Allah Ta'ala. Sayyidina Ali engka nengka na bage-bage anu te nakkeda magi je monro makkotu engka je ro te mabbage-bage na sahe de. Iya ko dalle'ku memang mo, namoppoka, monro napole tokka. Namona lokki lalanna wettanna te massu to. Namona parikanto te ko dalle temmassu. Magi na talleppo to na padangkangnge. Dalle'na bengkele, melo nala. Iya, Pak, ko lali celengangnge de naliseri. Iyanatu nakkeda Nabitta, "As-sadaqatu tadfa'ul bala." Iyatu passedekkae natola abalae. Aja nakenna po musibah nappa massu. Passu memang iya ko lebbi pabberemu naparewako ko Puang Allah Ta'ala. Iyanatu nakkeda Nabitta napoda matokki, degaga tau massidekka kasiasi. Supaya aja mumasela makkeda iya lebbi kami pabbereku de, abberemui. Na naisseng Puang Allah Ta'ala, parewakki pemengi. Lebbi ladde nabberengnge. Iya. De nengka nalebbi tu. Tupui di massumbang maderri getta menre, pita dicellai sorong tama. Asal mega ladde iko iya. Itu keren. Iya tona 2000, iya tona buru, iya tona mega protes. Tapi de to gaga ko Bani Usmani de gaga. Iya, jadi upasangi. Kuncinya agama begitu, Pak. Tawakal sepenuhnya. Pesangi Puang Allah Ta'ala matoroi. Iya ko nappa di de nengka na salah bage malaika de nengka. Maka maki salah bage, iya ko tim sukses biasa salah bage. Iya ko malaika de nengka na salah bage, na nessa bolata, de nakkutanangi maka kenro bonro bolana. Namo kenro-kenro ki monro, namo leteki aja tamaselang. Magai Puang Allah Ta'ala matoro. Iyana uleng ramalangnge uleng makanja yonroi millau doang, nasaba tabbukka metti pintu na langi. Kega na wettu makanja yonroi millau doang. Nomor siddi narekko melo ibuka tau. Weh, makanja ladde ko tu menjelang buka puasa. Aja to sina to monro massule katoli tajengi maje na de pada tau. Weh, kunrunna. Illau doanni okkoro, macawe okko tu makanja ladde yonroi millau doang. Iya, makanja ladde tu. Bahkan engka ko kitta ni Imamul Ghazali, makkeda iya ko engka tau melo jejeng atau panrita, okko tu makanja berhubungan, pas pura buka. Iya. Iya, ko kitta ni Imamul Ghazali dalam kitab Ihya Ulumuddin. Pas pura buka, depa nassempajang mangaribi ro. Marejji ko imang, aja lalo. Sappaki. Iya. Itu menurut Imamul Ghazali, magai nasaba iya tu ko ramalangi setang iya sakir. Sakireng ya. Tapi aja takkeda kesere'na supodanga nasa. Maje pena make ka tau madosa sesso ramalang ko ipurani sakira setangnge. Makkadaka iya tu tau makkibua e dosa dua. Engka karena setang, engka karena nafsu. Makanya puasa mengendalikan hawa nafsu. Iya tu ampai ko ramalangi magampangi massempajang, magampangi mangaji, magampang massidekka, magampang massumbang. Nasaba siddi mani yewa hawa nafsu mani. Iya sakirani setangnge. Aja na setangnge tuli tasalahkan, nasa setang sije pakkoaka matengnga moto makkeda setangnge. Pura dia sakira musalahkan mopi. Ina gaga yulle pigau ini. Ije je mo setangnge matu na protes tokki. Karena mana ka tuli iya musalahkan na pura dia sakira ngidi, napessutta mani. Makanya puasa itu mengendalikan, bukan menghilangkan. Iyanatu ampai ko to mappuasa to manre mopa, istilahnya manre mopi ko to buka, manre mopi ko to sahur. Kenapa? Karena hawa nafsu cuma mau dikendalikan, bukan mau dihilangkan. Pak, bahaya tu ko ketaddengi napessunna tu, bahaya. Suro lao maggalung nasai, de ako nanre balao. Suro maddare nasai, ako serrangi. Suro lao mabbalu nasai, ako de antara ako to bangker. De je kami najama. Iya tau de kan napessunna itu. De gaga sisa me buda kada ancaji anu ko nasaja bawa na pakuani ro. De gaga, itu majato tau mako itu, Pak. Apa iya ko de naga napessunna te teppa mani bawang sibakkalang ai de gaga na. Namo masigi de to ga modele, yang penting masalah papa nang kayo ri massempajang selesai. Iya napessue mani tu na mega mamelo siki maballo makko oto e makko to HP makko to napessue mi itu. Cekna bola e melo ipakanjaki, terutama tu makkunrai, matanre menti tu napessuna makkunrai. Matanre, itu ampai tuli melo baruba, ranjang melo baruba, cekna bola e melo, ya motoro, mako, pakeang, tuli melo le modelena. Iyaro ane tuli amotu jasa na nak golong-kolong, de to. Dega, dega, iya makkunrai itu dega, tuli melo baruba. Sesa de to nakko maneng. Gitu. Iya. Sitengnga jam ni lebbi, jolo-jolo. Nengkaro 20 ni pitu. Lawita. Namodo cilikku tu mita tu jangi ko ceramah ka. Ya, makanya pasang ero nak pertama, ko melo ibu kata. Yang kedua, wabil ashari hum yastaghfirun. Di waktu sahara. Ya riasengnge sahara, Pak, 15 menit melona tama subuh. Yang paling bagus itu adalah menjelang imsak. Iyana riaseng sahara, yasengnge sahara, Pak, wettu. Iyana tu ndak kada iya ko manreki okko wettu sahara, makkadaki makan sahur. Iyanatu ampai tette siaga je ro subuh makkopae. Jam 4.50. Iyako tette 4 liwe 50, makanja manre subuh tette 4 liwe 35 menne. Iya, makkeda wae cedde ladde iyatu. Iya. Engka lalo tau manre tette 2 mopi nanre subuh, tennia manre subuh, senna tu manre tengnga benni mi. Nih. Iyanatu ampai makkeda makan sahur, artinya makan di waktu sahara. Yasengnge sahara sebelum masuk subuh. Ceddemi wettu ko tu, Pak, 10 mi 5 menne, iyanaro yonroi manre subuh. Makana na depa tu to messo, Ustaz. Magampang. Anreki ko tette 3 dua penne. Aja taniakangngi sahur, anre bawanni. Ah, mepi imsak, loki mala karoma tellu batu sibawa rinung. Taniakangngi sahur. Yaccorini Nabitta makan sahur dengan makan kurma, sekaligus diikuti waktunya sahur yang berkah di akhirnya. Nappai taniakang, anre moki tellu penne jamo tania sahur, ganrusu bawanni. Macawe pi tama wette, engka pappagurunna Nabitta dalam tibbun Nabi tu, malaki karoma tellu batu ni remme okko wae sikaca, air putih hangat, air hangat kuku, iremmei. Koto pole mattarawe matu iremmei, nappa itutu, motopi matu sahur, iyanaro yinungi waena, nianre karomana, itu bisa mengobati 40 jenis penyakit. Itu namanya air rendaman kurma. Iya. Biasa mo tainung? Hah? Ya, engka? Ah, iya. Itu makanja, Pak. Itu air rendaman kurma. Dena tasilada kunyai tanre nasaba itu sudah lembut dagingnya. Itu paling bagus. Iya ko pura siki matu sahur, taremme sitellu, taremme. Air hangat lagi, taremme, tatutui. Bukapi matu, iyaro langsung tabukang. Itu paling bagus. Kalau orang kena biasa ada lendir di dalam tenggorokannya, apanya, asma, tasuroi mamalkang itu, insya Allah. Itu barakka'na luar biasa. Amala kaminang napojie Puang Allah Ta'ala, iya mannennungengnge, wa in qalla, walaupun sedikit. Jadi aja takkeda cedde'mi, de, pannennungengngi. Setiap bulan, namo 20 mi sebbu siuleng, uleng-uleng tawaja, magai. Nasaba yang diharapkan paddoangenna malaeka'e. Na iyatu malaeka'e pada komputer'e, de nillau doang ko de to massumbang. Iyami ko tacicengi, cicemmi millau doang. Uleng pema de na nillau doangengngi, nasa istirahat tau pema pasi, tappa nappa illau doangengngi. Kan makkiro. Ah, iyatu ampai setiap orang bersedekah itu didoakan oleh para malaikat. Jadi, iyanatu ampai makkibua format sedekah, istilahnya sedekah bulanan. Engka to sedekah Jumat, engka to sedekah subuh. Jadi, engka makkeda Jumat berkah, per minggu-minggu iyatu. Engka makkeda bulanan, setiap bulan. Engka to makkeda sedekah subuh, esso-esso iyatu. Aja tosi tapasipulungi makkeda, cicammi mewa bereng 300 sebbu daripada subuh-subuh malao lisu. Rugi tokki, Pak, tu malaeka'e nasai massumbangi, lao doangengngi, baja istirahat. De na nillau doang malaeka'e, makkeda bame uleng pema pasi nillau doang. Kan makkiro. Itu tujuannya. Nasaba setiap orang yang bersedekah itu nillau doang malaikat. Nah, aja takkeda cedde, de je tu na cedde, idimi makkeda cedde. Makkeda na 2000 mi, iya ko i perhitungatta. Na pede kasiasi te, Pak, pede matanre nilaina sumbanganna. Iya, jaji, iya kene wedding, Pak, to millau doang, kasiasi to millau doang, aja tillau doang sogi. Illau doangi kasiasi, magai. Nasaba ibadah itu melihat nilai. Sekka e gare, ta siaga persen sekka e? 2,5 to? Iya, ko engka tau 100 juta dina, siaga ipassu? 2,5 to? Iya, ko 1 miliar, siaga to? 2,5, dena berubah. Di sisi Allah tetap 2,5, 500 miliar di sisi Allah tetap 2,5. De nengka na berubah nilainna sakka itu. Eganna mi passu pole ko idi berubah, tapi di sisi Allah tetap 2,5. Makanya ko engka tau kasiasi engka dina 10.000, nassumbangengi 5.000, berarti 50 persen dina nassidekkang. Na iya ko tau sogi na 100 juta dina nappa isuro massidekka si 50 persen. Na 50 tu juta nassumbangeng nappa pada mapeddi ulu. Perri ko, peddi isi. Itu, iya ko tau kasiasi na 10 mi sabbu dina, nabberengi 5.000, kan 50 persen dina nassumbangeng. 50 persen di sisi Allah, itu besar sekali nilainya. Nasaba dalle na 10 mi sabbu. Iya ko 100 juta dita. Nameki mabberengi 50 persen, na 50 pa tu juta, nappa pada. Jaji 5.000 mi nassumbangeng tau kasiasie, 50 juta nassumbangeng tau sogie, nappa pada persenna ki olona Puang Allah Ta'ala, masing-masing 50 persen. Impe kada illau doni kasiasi. Namaega nilainna. Apa iya ko 100 ni juta nakkada sumbangang 50.000 mata pala limanna. Sangega pati. Iya ko 10 mi sabbu dina naseppi. Siaga tu na itu. Magai. Makanya dari sinilah ulama kita mengatakan sedekah itu menghitung nilai. Iya. Jadi aja takkada iyanu 2.000 mi cocok ni. Nasaba pabbalu onyi, iko pabbalu oto ko, na 5.000 mabbere, maladda pacedde, na pintili ni atu mubalu. Na pada to, mammega toje tu tau sogi, maka keddi. Itu gaga ko Pangkajene de gaga ko mero kampung na tau. Ini penting. Jadi saya ingatkan ini. Apalagi di bulan Ramadan, eka ko Ramalangi, pakkasiwiangnge bawang ilalenna uleng Ramalang, pakkasiwiang parellu itu dikali 70. Berarti sulagi makkasiwiang sama dengan 70 bulan. Bayangkan ya, Pak. Kemudian mega to tu ko Ramalangi mallellung aga sana, Lailatul Qadar di mengejar malam Lailatul Qadar. Iya ko iya, Pak. Merippa ko meki runtu Lailatul Qadar, magampang ladde. Yang penting dia tu tamelo male kaminang matanre we. Katellu tingkatan, engka sipolo wenni, engka satu malam penuh, engka naliseri tongeng matteru, kega yaseng. Engka tu haddese'na Nabitta. Man shalla shalatil isya'i fil jamaah. Siapa yang sholat isya berjamaah, itu seakan-akan dia sholat setengah malam. Jadi pada ko moto i sipolo wenni, massempajang penni. Kemudian siapa yang sholat subuh berjamaah, itu sama kalau dia bangun satu malam penuh beribadah di hadapan Allah. Dua bah kuncinna. Laoki mabbere jama isya, lao tokki mabbere jama subuh. Ya mana setalah. Kan makkiro, ini hadis Imam Muslim ini. Itu hadisnya hadis nomor 656. Gitu. Podangi nomor mana? Makkedai Nabitta, nanigi-nigi massempajang isya bere jama, pada ko moto i sipolo wenni, massempajang tahajud. Siapa yang sholat subuh berjamaah di masjid ini, maka sama kalau dia sholat satu malam penuh. Maka gampang, lao bani mabbere jama isya, nappa lao tokki mabbere jama subuh. Selama bulan Ramadan, natalolongeng tu. Itu, eka makkiro. Apa siwenni ni tu massempajangi. Bagi yang tidak bisa iktikaf. Tapi iyaro melo e lolongengi tingkatan yang paling tinggi, tinggal di masjid, iktikaf. Tapi yasengnge iktikaf, monro okko masigie. De nalao masigie, monro. Pak beda tu. Engka tau lao masigie, rewe siko mani. Lette tinromi. Nala bocokna nalo masigi nasalena massikkiri. Nappai 10 menit empat dilakkana liu-liu matinro. Mani manre subuh nappa moto. Isenna esso rewa lao bolana. Pura buka, pura massempajang tarawih, rewa lao bolana. Sideppe bainena, nappa sirewa itikaf. Tennia itikaf, senna tu letteni matinro. Karena itikaf itu tidak berhubungan. Isalai metto beneta, tello masigi e monro pada jama tabli e. Iya, jama tabli itu itikaf. Tinggal di masjid. Ya, cuma ya ko masuk maddakwah lain. Jadi memang, jadi aku itikaf pada Nabitta. Rewa mo Nabitta lao bolana, lao mi teddu ya Pak sampinna ba masigi nonroi. Lao mi teddu i benena sibawa keluargana. Massempajang, mau bangun sahur, benena Nabitta bawangi pappabuka. Jadi aseng itikaf. Cuma kadang idi itikaf, ya, monro cinampa. Tapi ada ulama mengatakan itikaf itu bisa dalam waktu sejenak aja. Idi meni bawang, kira meta pakai. Tapi aku itikaf sempurna itu di 10 malam terakhir, insya Allah. Kita tinggal di masjid. Marejji-rejji mi ko padangka tu. Iya. Marejji-rejji ko padangka, Pak, narekemo pinasa wae deje gaga. Padahal iya ko gurutta parinsi'na, marejji mi pake, Pak. Iya ko teppa e metto de nasirapi, de napadai. Kan teppa e mi mabbicara, Pak. Tania kali-kali. Na iyaro yasengnge tau masselleng, sininna tauwe, tania sella bawang. Depa najaji, napattentu memangngi Puang Allah Ta'ala nomoro siddi umuru'na, ajjalenna. Pattentu. Kada seko mi umuru'na iya. Jaji aja tamaccigau makkada beje tatamba-tambai, engka memang toni pattentu. Yang kedua, jodohnya. Pattentu tu iya tu. Iya. Nomoro tellu dalle'na. Ah, iyana dalle ipattentui nappa engka to malaeka isuro bawai. Jadi engka malaeka isuro mabbage, Puang Allah Ta'ala pattentui dalle'e. Nappa makkedai Puang Allah Ta'ala, "Saya memberi rezeki kepada siapa yang aku kehendaki." De nakkeda Puang Allah Ta'ala, "Walengngi dalle untuk tau makkaresoe." De. De to nakkeda Puang Allah Ta'ala, "Walengngi dalle tau maccae." De. Makkedami, "Walengngi dalle iya wakkelorie." Enatu Nabi Musa napura mapprotes manna makkeda, "Je tau bodo sogi." Tau de natemma SD, tau de ga sikolana, de topa naberes otakna, magi na make ga duina. Magi nengka sogi, nengka ro tae de napaja kasi makkasiwiang tu lo massempajang malolli sulo masigi na de na me sogi. Na de memang to nasempajangnge pasogi tauwe, Pak, tania. Tania. Ko waramparang tania, iyami ko pappenedding wedding. Jaji aja takkeda sogi anu nasaba maccai, aide. Sogi anu nasaba jagoi maddeteng, aide. De, makkedai Puang Allah Ta'ala, "Walengngi dalle iya pura upattentu." Makanya Nabi Musa itu pura ku Puang Allah Ta'ala, "Muisseng na de magi walengngi dalle iyaro tau bodo ero." De namacca walengngi dalle maega, tapi engka ero tau macca de walengngi dalle. Aga nasa Nabi Musa, de wissengngi Puang. Makkeda Puang Allah Ta'ala, supaya muissengngi Musa, makkeda iyaro dalle iya matoro, tania alena. Coba. Iya. Jadi aja na tapetturannu, iya ko dalle tametto, Pak, na mungkin roki lo tatta idi malai. Iya, makkeda aja tamasela makkeda engka moga, engka moga, de. Iyanatu namega pabbalu mallallu dalle. Udi kagora-gora mepi batte nappa ke pengelli. Setang iya tu. Tania pengelli tu. Tau dia kami cenga-cenga maccanne nappa madde, de to gaga nalli. Jadi, iyaro dalle'e, anu pura natoro Puang Allah Ta'ala, napakke dalleki, niga napakke lori, de nakkeda pakke dalleki, iya millau dong. Papa, iya kene paddoangeng mi pasogi te, Pak, de nagaga ustaz mamotor, maka pelak luttu maneng. Nana issa ustaz e paddoangeng nasogirengnge, tanai ni gare kong kepaccarap. Sininna ustaz e kong kakarage baca-baca paddoangeng, paddoangeng sogireng, tapangka tu napedangi. Iya, mare Bapak itanai ko loka maccarama saliweng provinsi biasa lo Kalimantan aga, na tanai ka. Aga baca-baca ustaz na to sogi, dak, ya, gaji nangka iya makkutana na lima ni otona iya mamotoro malo macara. Kene micawa ro malaika e ko nite makkeda mana ko ko tu melo paddoangeng sogira na mamotoro iya tu. Lima ni otona na iya aku iya onroi melo paddoangeng na mamotoro ma iya. Ini makkeda aga na pabbettuangenna aga. Doa itu hanya sebagai ibadah ta'abbudi. Makanya upasengi iya tu anu purana toro Puang Allah Ta'ala, ndak usah kita anukan. Aja na temassel makkeda makkopo makko, tidak. Puang Allah Ta'ala matorokeng, majami ko de to makkareso, pa nacecce Puang Allah Ta'ala tau kuttui. Iya. Tapi tania galakna te makkareso tu nasogi, apa ke de galakna te makkareso nasogi, de naga ceyoli sogi patasi. Lattu hatate 11 wenni sipangerre-ngerre mate lampunna motoro'na de. Pada ri lalo de nanrerenna motoro'na. De, ko galak mani. Ya, tapi makko mati itu. Pada ri lalo appoleanna de nagenna napake mangoposokang motoro'na. Na melo menre rumah takkancini masinana. Ente kere. Magi na de battai de dapat pisaui tapi de to nako ko pangkajenne hukum mero mabela-bela. Iya. Iya. Jadi aja mo tamaladda manu makkeda malallu maga de. Iya dalle e ko anu purana toro Puang Allah Ta'ala. Sayyidina Ali engka nengka na bage-bage anu te nakkeda magi je monro makkotu engka je ro te mabbage-bage nasahe de. Iya ko dalle'ku memang mo, namokkoka, monro na pole tokka. Namona lokki lalanna wattana te massu to. Namona parikanto te ko dalle te massu. Magi na talleppo to na padangkangnge. Ya, dalle'na bengkele melo nala. Iya, Pak, ko lalu celengangnge de naliseri. Iyanatu nakkeda Nabitta, "As-sadaqatu tadfa'ul bala." Iyatu passedekkae natolak balae. Aja nakenna po musibah nappa massu. Passu memang iya ko lebbi pabberemu napparewako ko Puang Allah Ta'ala. Iyanatu nakkeda Nabitta napoda matokki. Degaga tau massidekka kasiasi. Supaya aja mumasela makkeda iya lebbi kami pabbereku de, abberemui. Na naisseng Puang Allah Ta'ala, parewakkangi pemeng iye. Lebbi ladde nabberengnge. Iya, de nengka nalebbi tu. Tupui di massumbang, maderri getta menre, pita dicellai sorong tama. Asal mega ladde iko iya. Itu kere. Iya. Iya tona 2000, iya tona buru, iya tona mega protes. Tapi de to gaga ko Banusmani de gaga. Iya, jadi upasangi. Kuncinya agama begitu, Pak. Tawakal sepenuhnya. Pesangi Puang Allah Ta'ala mattoroi. Iya ko nappa di de nengka na salah bage malaika de nengka. Maka rekam maki salah bage. Iya ko tim sukses biasa salah bage. Iya ko malaika de nengka na salah bage. Na nessa bolata. De nakkutanangi maka kenro bonro bolana. Namo kenro-kenro ki monro. Namo leteki aja tamaselang. Magai Puang Allah Ta'ala mattoro. Iyana uleng ramalangnge uleng makanja yonroi millau doang, nasaba tabbukka metti pintu na langi. Kegana wettu makanja yonroi millau doang. Nomoro siddi narekko melo ibuka tau. Weh, makanja ladde ko tu menjelang buka puasa. Aja to sina to monro massuleka to litajengi maje na de pada tama. Kunrunna. Illau doang ni okkoro, macawe okko tu makanja ladde yonroi millau doang. Iya, makanja ladde tu. Bahkan engka ko kitta ni Imamul Ghazali, makkeda iya ko engka tau melo jejeng atau panrita, okko tu makanja berhubungan, pappura, pas pura buka. Iya. Iya, ko kitta ni Imamul Ghazali ro, dalam kitab Ihya Ulumuddin. Pas pura buka, depa nassempajang mangaribi ro. Marejjikko imang, aja lalo. Sappaki. Iya. Itu, menurut Imam Al-Ghazali, magai nasaba iya tu ko ramalangi setang iya sakir. Sakireng ya. Tapi aja takkeda kesere'na sopodanga nasa. Maje pe namake ga tau madosa sessora malaing ko ipurani sakira setangnge. Makkadaka iya tu tau makkibua e dosa dua. Engka karena setang, engka karena nafsu. Makanya puasa mengendalikan hawa nafsu. Iya tu ampai ko ramalangi magampangi massempajang, magampangi mangaji, magampang massidekka, magampang massumbang. Nasaba siddi mani yewa, hawa nafsu mani. Iya sakirani setangnge. Aja na setangnge tuli tasalahkan, nasa setang sije pakkoaka matengnga moto makkeda setangnge. Pura de ya sakira musalahkan mopi. Ina gaga yulle pigau ini. Ijeje mo setangnge matu na protes tokki. Karena mana ka tuli ya musalahkan na pura dia sakira ngidi, napessutta mani. Makanya puasa itu mengendalikan, bukan menghilangkan. Iyanatu ampai ko to mappuasa to manre mopa, istilahnya manre mopi ko to buka, manre mopi ko to sahur. Kenapa? Karena hawa nafsu cuma mau dikendalikan, bukan mau dihilangkan. Pak, bahaya tu, ko taddengi napessunna tu, bahaya. Suro lao maggalu nasai, de ako nanre balao. Suro maddare nasai, ako serrangi. Suro lao mabbalu nasai, ako de antara ko to bangker. De je kami najama. Iya, tau de kan napessunna itu. De gaga sisa me boda kada ancaji anu ko nasaja bawa na pakuani ro. De gaga, itu majato tau mako itu, Pak. Apa iya ko de naga napessunna te teppa mani bawang sibakkalang ai de gaga na. Namo masigi de to ga modele, yang penting masalah papa nangka yonri massempajang selesai. Napessue mani tu na mega mamelo si maballo makko otoe makko to HP makko to napessue mi itu. Cekna bolae melo ipakanjaki, terutama tu makkunrai, matanre menti tu napessunna makkunrai. Matanre, itu ampai tuli melo baruba, ranjang melo baruba, cekna bolae melo, ya motoro, mako, pakeang, tuli melo le modelena. Iyaro ane tuli amo tu jasana nak golong-kolong, de to. Dega, dega, iya makkunrai tu dega, tuli melo baruba. Sesa de to nakko maneng. Gitu. Iya. Sitengnga jani lebbi, jolo-jolo. Nengka ro 20 ni pitu. Lawita. Namodo cilik kutummita tu jangi ko ceramah ka. Ya, makanya pasangnya ero nak pertama, ko melo ibu kata. Yang kedua, wabil ashari hum yastaghfirun. Di waktu sahara. Ya riasengnge sahara, Pak, 15 menit melona tama subuh. Yang paling bagus itu adalah menjelang imsak. Iyana riaseng sahara, yasengnge sahara, Pak, wettu. Iyana tu nakkeda iya ko manreki okko wettu sahara, makkedaki makan sahur. Iyana tu ampai tette siaga je ro subuh makkokkoe. Jam 4.50. Iya ko tette 4 liwe 50, makanja manre subuh tette 4 liwe 35 menit. Iya, makkeda wae cedde ladde iya tu. Iya. Engka lalo tau manre tette 2 mopi nanre subuh, tennia manre subuh, senna tu manre tengnga benni mi. Nih. Iyana tu ampai makkeda makan sahur, artinya makan di waktu sahara. Yasengnge sahara sebelum masuk subuh. Ceddemi wettu ko tu, Pak, 10 mi 5 menne, iyanaro yonroi manre subuh, makkanana depa tu to messo, Ustaz. Magampang, anreki ko tette 3 dua penne. Aja taniakangngi sahur, anre bawanni. Ah, mepi imsak, loki mala karoma tellu batu sibawa rinung. Taniakangngi sahur. Yaccorini Nabitta makan sahur dengan makan kurma, sekaligus diikuti waktunya sahur yang berkah di akhirnya. Nappai taniakang, anre moki tellu penne ja mo tania sahur, ganrusu bawanni. Macawe pi tama wette, engka pappagurunna Nabitta dalam tibbun Nabi itu, malaki karoma tellu batu ni remme okko wae sikaca, air putih hangat, air hangat kuku, iremmei. Koto pole mattarawe matu iremmei, nappa itutu, moto pi matu sahur, iyanaro yinungi waena, nianre karomana, itu bisa mengobati 40 jenis penyakit. Itu namanya air rendaman kurma. Iya. Biasa mo tainung? Hah? Tenangka? Ah, iya. Itu makanja, Pak. Itu air rendaman kurma. Dena tasilada kunyai tanre nasaba itu sudah lembut dagingnya. Itu paling bagus. Iya ko pura siki matu sahur, taremmi sitellu, taremmi. Air hangat lagi, taremmi, tatutui. Bukapi matu, iyaro langsung tabukang. Itu paling bagus. Kalau orang kena biasa ada lendir di dalam tenggorokannya, apanya, asma, tasuroi mamalkan itu, insya Allah. Itu barakka'na luar biasa. Amala kaminang napoji Puang Allah Ta'ala, iya mannennungengnge, wa in qalla, walaupun sedikit. Jaji aja takkeda cedde'mi, de, pannennungengngi. Setiap bulan, namo 20 mi sebbu siuleng, uleng-uleng tawaja, magai. Nasaba yang diharapkan paddoangenna malaika. Na iya tu malaika e pada komputer e, de nillau doang ko de to massumbang. Iyami ko tacicengi, cicemmi millau doang. Uleng pema dena nillau doangengngi, nasa istirahat tau pema pasi, tappa nappa illau doangengngi. Ya makkiro. Iya tu ampai setiap orang bersedekah itu didoakan oleh para malaikat. Jadi, iyanatu ampai makkibua format sedekah, istilahnya sedekah bulanan. Engka to sedekah Jumat, engka to sedekah subuh. Jadi, engka makkeda Jumat berkah, per minggu-minggu iya tu. Engka makkeda bulanan, setiap bulan. Engka to makkeda sedekah subuh, esso-esso iya tu. Aja tosi tapasipulungi makkeda, cicammi mewa bereng 300 sebbu daripada subuh-subuh malao lisu. Rugi tokki, pa tu malaika e nasai massumbangi, lao doangengngi, baja istirahat. De na nillau doang malaika e, makkeda bame uleng pema pasi nillau doang. Kan makkiro. Itu tujuannya. Nasaba setiap orang yang bersedekah itu nillau doang malaikat. Nah, aja takkeda cedde, de je tu na cedde, idi mi makkeda cedde. Makkeda na 2000 mi, iya ko i perhitungatta. Na pede kasiasi te, Pak, pede matanre nilaina sumbanganna. Iya, jaji, iya kene wedding, Pak, to millau doang, kasiasi to millau doang, aja tillau doang sogi. Illau doangngi kasiasi, magai. Nasaba ibadah itu melihat nilai. Sekka e gare, ta siaga persen sekka e? 2,5 to? Ya, ko engka tau 100 juta dina, siaga ipassu? 2,5 to? Ya, ko 1 miliar, siaga to? 2,5, dena berubah. Di sisi Allah tetap 2,5, 500 miliar di sisi Allah tetap 2,5. De nengka na berubah nilainna sekka itu. Eganna mi ipassu pole okko idi berubah, tapi di sisi Allah tetap 2,5. Makanya ko engka tau kasiasi engka dina 10 sebbu, nassumbangengi 5000, berarti 50 persen dina nassidekkang. Na iya ko tau sogi na 100 juta dina nappa isuro massidekka si 50 persen. Na 50 tu juta nassumbangeng nappa pada mapeddi ulu. Perri ko peddi isi. Itu, iya ko tau kasiasi na 10 mi sebbu dina, nabberengi 5000, kan 50 persen dina nassumbangeng. 50 persen di sisi Allah, itu besar sekali nilainya. Nasaba dalle na 10 mi sebbu. Iya ko 100 juta dita. Nameki mabberengi 50 persen, na 50 pa tu juta, nappa pada. Jaji 5000 mi nassumbangeng tau kasiasie, 50 juta nassumbangeng tau sogie, nappa pada persenna ki olona Puang Allah Ta'ala, masing-masing 50 persen. Impe kada illau doni kasiasi. Namanya nilainna. Apa iya ko 100 ni juta nakkada sumbangang 50 sebbu mata pala limanna. Sangai kapati. Iya ko 10 mi sebbu dina na sepi. Siaga tu me itu. Magai. Makanya dari sinilah ulama kita mengatakan sedekah itu menghitung nilai. Iya. Jadi aja takkada iyanu 2000 mi cocok ni. Nasaba pabbalu onyi, iko pabbalu oto ko, na 5000 mabbere, maladda pacedde, na pintili ni atu mubalu. Na pada to, mammega toje tu tau sogi, maka keddi. Itu gaga ko Pangkajene de gaga ko mero kampung na tau. Ini penting. Jadi saya ingatkan ini. Apalagi di bulan Ramadan, eka ko Ramalangi, pakkasiwiangnge bawang ilalenna uleng Ramalang, pakkasiwiang parellu itu dikali 70. Berarti sulagi makkasiwiang sama dengan 70 bulan. Bayangkan ya, Pak. Kemudian mega to tu ko ramalangi mallellung aga sana, Lailatul Qadar di. Mengejar malam Lailatul Qadar. Iya ko iya pa merippa ko meki runtu Lailatul Qadar, magampang ladde. Yang penting dia tu tamelo male kaminang matanre we. Katellu tingkatan, engka sipolo wenni, engka satu malam penuh, engka naliseri tongeng matteru, kega yaseng. Engka tu haddese'na Nabitta. Man shalla sholatil isya'i fil jamaah. Siapa yang sholat isya berjamaah, itu seakan-akan dia sholat setengah malam. Jadi pada ko moto i sipolo wenni, massempajang penni. Kemudian siapa yang sholat subuh berjamaah, itu sama kalau dia bangun satu malam penuh beribadah di hadapan Allah. Dua makkuncinna. Laoki mabbere jama isya, lao tokki mabbere jama subuh. Manessa tala. Kan makkiro, ini hadis Imam Muslim ini. Itu hadisnya hadis nomor 656. Gitu. Podangi nomorna. Makkedai Nabitta, nanigi-nigi massempajang isya bere jama, pada ko moto i sipolo wenni, massempajang tahajud. Siapa yang sholat subuh berjamaah di masjid ini, maka sama kalau dia sholat satu malam penuh. Maka gampang, lao bani mabbere jama isya, nappa lao tokki mabbere jama subuh. Selama bulan Ramadan, natalolongeng tu. Itu, eka makkiro. Apa siwenni ni tu massempajangi. Bagi yang tidak bisa iktikaf. Tapi iyaro melo e lolongengi tingkatan yang paling tinggi, tinggal di masjid, iktikaf. Tapi yasengnge iktikaf, monro okko masigie. De nalao masigie, monro. Pak beda tu. Engka tau lao masigie, rewa sikomani. Lette tinromi. Ala bocokna nalao masigie nasalena massikkiri. Nappai 10 menit empat dilakkana liu-liu matinro. Mani manre subuh nappa moto. Isanna esso rewa lao bolana. Puragi buka, pura massempajang tarawih, rewa lao bolana. Sideppe bainena, nappa sirewa iktikaf. Tennia iktikaf, senna tu letteni matinro. Karena iktikaf itu tidak berhubungan. Isalai metto beneta, tolao masigi e monro pada jama tabli e. Iya, jama tabli itu iktikaf. Tinggal di masjid. Ya, cuma ya ko masuk maddakwah lain. Jadi memang, jadi aku iktikaf pada Nabitta. Rewa mo Nabitta lao bolana, lao mi teddu ya Pak sampinna ba masigi nonroi. Lao mi teddu i benena sibawa keluargana. Massempajang, mau bangun sahur, benena Nabitta bawangi pappabuka. Iya riaseng iktikaf. Cuma kadang idi iktikaf, ya monro cinampa. Tapi ada ulama mengatakan iktikaf itu bisa dalam waktu sejenak aja. Idi meni bawang, kira meta pakai. Tapi aku iktikaf sempurna itu di 10 malam terakhir, insya Allah kita tinggal di masjid. Marejji-rejji mi ko padangka tu. Iya. Marejji-rejji ko padangka, Pak, narekemo pinasa wae deje gaga. Padahal iya ko gurutta parinsi'na marejji mi pake, Pak. Iya ko teppa e metto de nasirapi, de napadai. Kan teppa e mi mabbicara, Pak. Tania kali-kali. Na iyaro yasengnge tau masselleng sininna tauwe, tania sella bawang. Depa najaji, napattentu memangi Puang Allah Ta'ala nomoro siddi umuru'na, ajjalenna. Pattentu. Kada seko mi umuru'na i. Jaji tamaccigau makkada beje tatamba-tambai, engka memang toni pattentu. Yang kedua, jodohnya. Pattentu tu iya tu. Iya. Nomoro tellu dalle'na. Ah, iyana dalle ipattentui nappa engka to malaeka isuro bawai. Jadi engka malaeka isuro mabbage, Puang Allah Ta'ala pattentui dalle'e, nappa makkedai Puang Allah Ta'ala, "Saya memberi rezeki kepada siapa yang Aku kehendaki." De nakkeda Puang Allah Ta'ala, "Walengngi dalle untuk tau makkaresoe." De. De to nakkeda Puang Allah Ta'ala, "Walengngi dalle tau maccae." De. Makkedami, "Walengngi dalle iya wakkelorie." Enatu Nabi Musa napura mapparotes manna makkeda, "Je tau bodo sogi. Tau de natemma SD, tau de ga sikolana, de topa naberes otakna, magi na make ga duina. Magi nengka sogi, nengka ro tae de napaja kasi makkasiwiang itu lo massempajang malolli sulo masigi na de na me sogi. Na de memang to nasempajangnge pasogi tauwe, Pak, tania. Tania. Ko waramparang tania, iyami ko pappenedding wedding. Jaji aja takkeda sogi anu nasaba macca ya ide. Sogi anu nasaba jagoi maddeteng aide. De, makkedai Puang Allah Ta'ala, "Walengngi dalle iya pura upattentu." Makanya Nabi Musa itu pura ku Puang Allah Ta'ala, "Muissa gana de magi walengngi dalle iyaro tau bodoh ero." De namacca walengngi dalle maega, tapi engka ero tau macca de walengngi dalle. Aga nasa Nabi Musa, de wissengngi Puang. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Supaya muissengngi Musa, makkeda iyaro dalle iya matoro, tania alena." Coba. Iya. Jadi aja na tapetturannu, iya ko dalle tametto, Pak, namo kenroki lo tatta idi malai. Iya, makkeda aja tamasela makkeda engka moga, engka moga, de. Iyanatu namega pabbalu mallalu dalle. Dikagora-gora mepi batte nappa ke pengelli. Setang iya tu. Tania pengelli tu. Tuli engka miccenga-cenga maccanne nappa madde, de to gaga nalli. Jadi, iyaro dalle'e, anu pura natoro Puang Allah Ta'ala, napakkedalleki, niga napakkelori, de nakkeda pakkedalleki iya millau dong. Apa iya kene paddoang mi pasogi te, Pak, de nagaga ustaz mamotoro, maka pelak luttu maneng. Nana issa ustaz e paddoangenna sogirengnge, tanai ni gare kong kepaccarap. Sininna ustaz e kong kakarage baca-baca paddoangenna sogireng, tapangka tu napedangi. Iya, mare Bapak itanai ko loka maccarama saliwa provinsi biasa lo Kalimantan aga na tanai ka. Age baca-baca ustaz na to sogi dak ya aga je na kaya makku iya makkutana na lima ni otona iya mamotoro malo maccarama. Kene micawa ro malaika e ko nite makkeda mana ko ko tu melo paddoangeng sogireng na mamotoro iya tu. Lima ni otona na iya aku iya onroi melo paddoangeng na mamotoro ma iya. Ini makkeda, aga na pabbettuangenna aga. Doa itu hanya sebagai ibadah ta'abbudi. Makanya upasengi, iya tu anu pura natoro Puang Allah Ta'ala, ndak usah kita anukan. Aja na temasel makkeda makkopo makko, tidak. Puang Allah Ta'ala matorokeng, majami ko de to makkareso, pak nacecce Puang Allah Ta'ala tau kuttui. Iya. Tapi tania galakna tae makkareso tu nasogi, apa ke de galakna tae makkareso nasogi, de naga ceyoli sogi patasi. Lattu hatatte 11 wenni sipangerre-ngerre mate lampunna motoro'na de. Pada rilalo de nanrerenna motoro'na. De, ko galak mani. Ya, tapi makko mati itu, pada rilalo appoleanna de naganna napake mangokosokangi motoro'na. Na melo menre rumah takkancini masinana. Ente kere. Magi na de battai de dapat pisaui tapi de to nako ko pangkajenne ko mero mabela-bela. Iya. Iya. Jadi aja mo tamalada manu makkeda malallu maga de. Iya dalle e ko anu pura natoro Puang Allah Ta'ala. Sayyidina Ali engka nengka na bage-bage anu te nakkeda magi je monro makkotu engka je ro te mabbage-bage nasahe de. Iya ko dalle'ku memang mo, namoppoka, monro napole tokka. Namona lokki lalanna wattana te massu to. Namona parikanto te ko dalle tamassu. Magi na talleppo to na padangkangnge. Dalle'na bengkele melo nala. Iya, Pak, ko lalu celengangnge de nalisani. Iyanatu nakkeda Nabitta, "As-sadaqatu tadfa'ul bala." Iyatu passedekkae natolak abalae. Aja nakenna po musibah nappa massu. Passu memang iya ko lebbi pabberemu naparewako ko Puang Allah Ta'ala. Iyanatu nakkeda Nabitta napoda matokki, degaga tau massidekka kasiasi. Supaya aja mumasela makkeda iya lebbi kami pabbereku de, abberemui. Na naisseng Puang Allah Ta'ala, parewakangi pemeng iya. Lebbi ladde nabberengnge. Iya, de nengka nalebbi tu. Tupui di massumbang, maderri getta menre, pita dicellai sorong tama. Asal mega ladde iko, iya. Itu keren. Iya. Iya tona 2000, iya tona buru, iya tona mega protes. Tapi de to gaga ko Bani Usmani de gaga. Iya, jadi upasangi. Kuncinya agama begitu, Pak. Tawakal sepenuhnya. Pesangi Puang Allah Ta'ala matoroi. Iya ko nappa di de nengka na salah bage malaika de nengka. Maka rekam maki salah bage. Iya ko tim sukses biasa salah bage. Iya ko malaika de nengka na salah bage. Na nessa bolata. De nakkutanangi maka kenro bonro bolana. Namo kenro-kenro ki monro. Namo leteki aja tamaselang. Magai Puang Allah Ta'ala matoro. Iyana uleng ramalangnge, uleng makanja yonroi millau doang, nasaba tabbukka metti pintu na langi. Kega na wettu makanja yonroi millau doang. Nomoro siddi narekko melo ibuka tau. Weh, makanja ladde ko tu menjelang buka puasa. Aja to sina to monro massuleka to litajengi maje na de pada tau. Weh, kunrunna. Illau doanni okkoro, macawe okko tu makanja ladde yonroi millau doang. Iya, makanja ladde tu. Bahkan engka ko kitta'na Imamul Ghazali, makkeda iya ko engka tau melo jejeng atau panrita, okko tu makanja berhubungan, pappura, pas pura buka. Iya. Iya, ko kitta'na Imamul Ghazali ro dalam kitab Ihya Ulumuddin. Pas pura buka, depa nassempajang mangaribi ro. Marejji ko imang, aja lalo. Sappaki. Iya. Itu menurut Imamul Ghazali, magai nasaba iya tu ko ramalangi setang iya sakir. Sakireng ya. Tapi aja takkeda kesere'na sopodanga nasa. Maje pena make ga tau madosa sesso ramalang ko ipurani sakira setangnge. Makkadaka iya tu tau makkibua dosa dua. Engka karena setang, engka karena nafsu. Makanya puasa mengendalikan hawa nafsu. Iya tu ampai ko ramalangi magampangi massempajang, magampangi mangaji, magampang massidekka, magampang massumbang. Nasaba siddi mani yewa, hawa nafsu mani. Iya sakiranni setangnge. Aja na setangnge tuli tasalahkan, nasa setang sije pakkoaka matengnga moto makkeda setangnge. Purani iya sakira musalahkan mopi. Ina gaga yulle pigau ini. Ijeje mo setangnge matu na protes tokki. Karena mana ka tuli iya musalahkan na purani iya sakirang idi, napessutta mani. Makanya puasa itu mengendalikan, bukan menghilangkan. Iyanatu ampai ko to mappuasa to manre mopa, istilahnya manre mopi ko to buka, manre mopi ko to sahur. Kenapa? Karena hawa nafsu cuma mau dikendalikan, bukan mau dihilangkan. Pak, bahaya tu, ko taddengi napessunna tu, bahaya. Suro lao maggalung nasai, de ako nanre balao. Suro maddare nasai, ako serrangi. Suro lao mabbalu nasai, ako de entarala ko to bangkero. De je kami najama. Iya, tau de kan napessunna iya tu. De gaga sisa me buda kada ancaji anu ko nasaja bawa na pakuani ro. De gaga, tu majato tau mako itu, Pak. Apa iya ko de naga napessunna te teppa mani bawang sibakkalang ai de gaga na. Namo masigi de to ga modele, yang penting masalah papa nangka yonri massempajang selesai. Napessui mani tu na mega mamelo siki maballo makko otoe makko to HP makko to napessui mi itu. Cekna bolae melo ipakanjaki, terutama tu makkunrai, matanre menti tu napessunna makkunrai. Matanre, itu ampai tuli melo berubah, ranjang melo berubah, cekna bolae melo, ya motoro, mako, pakeang, tuli melo le modelena. Iya roane tuli amo tu jasana nak golong-kolong, de to. Tega, tega, iya makkunrai itu dega, tuli melo berubah. Sesa de to nah ko maneng. Gitu. Iya. Setengah jam ni lebih, jolo-jolo. Nangkaro 20 ni pitu. Lawita, lawi, namodo cilik kutumbita tu jangan ko ceramah ka. Ya, makanya pasangnya ero nak pertama, ko melo ibuka te. Yang kedua, wabil ashari hum yastaghfirun. Di waktu sahara. Iya riasengnge sahara, Pak, 15 menne melona tama subuh. Yang paling bagus itu adalah menjelang imsak. Iyana riaseng sahara, yasengnge sahara, Pak, wettu. Iyana tu nakkeda, iya ko manreki okko wettu sahara, makkedaki makan sahur. Iyanatu ampai tette siaga je ro subuh makkokkoe. Jam 4.50. Iyako tette 4 liwe 50, makanja manre subuh tette 4 liwe 35 menne. Iya, makkeda wae cedde ladde iyatu. Iya. Engka lalo tau manre tette 2 mopi nanre subuh, tennia manre subuh, senna tu manre tengnga benni mi. Nih. Iyanatu ampai makkeda makan sahur, artinya makan di waktu sahara. Yasengnge sahara sebelum masuk subuh. Ceddemi wettu ko tu, Pak, 10 mi 5 menne, iyanaro yonroi manre subuh. Makana na depa tu to messo, Ustaz. Magampang. Anreki ko tette 3 dua penne. Aja taniakangngi sahur, anre bawanni. Ah, mepi imsak, loki mala karoma tellu batu sibawa rinung. Taniakangngi sahur. Yaccorini Nabitta makan sahur dengan makan kurma, sekaligus diikuti waktunya sahur yang berkah di akhirnya. Nappai taniakang, anre moki tellu penne aja mo tania sahur, ganrusu bawanni. Macawe pi tama wette, engka pappagurunna Nabitta dalam tibbun Nabi itu, malaki karoma tellu batu ni remme okko wae sikaca, air putih hangat, air hangat tuku, iremmei. Ko to pole mattarawe matu iremmei, nappa itutu, motopi matu sahur, iyanaro inungi waena, nianre karomana, itu bisa mengobati 40 jenis penyakit. Itu namanya air rendaman kurma. Iya. Biasa mo tainung? Hah? Iya, engka? Ah, iya. Itu makanja, Pak. Itu air rendaman kurma. Dena tasilada kunyai tanre nasaba itu sudah lembut dagingnya. Itu paling bagus. Iya ko pura siki matu sahur, taremme sitellu, taremme. Air hangat lagi, taremme, tatutui. Bukapi matu, iyaro langsung tabukang. Itu paling bagus. Kalau orang kena biasa ada lendir di dalam tenggorokannya, apanya, asma, tasuroi mamalkang itu, insya Allah. Itu barakka'na luar biasa. Amala kaminang napojie Puang Allah Ta'ala, iya mannennungengnge, wa in qalla, walaupun sedikit. Jadi aja takkeda cedde'mi, de, pannennungengngi. Setiap bulan, namo 20 mi sebbu siuleng, uleng-uleng tawaja, magai. Nasaba yang diharapkan paddoangenna malaeka'e. Na iyatu malaeka'e pada komputer'e, de nillau doang ko de to massumbang. Iyami ko tacicengi, cicemmi millau doang. Uleng pema dena nillau doangengngi, nasa istirahat tau pema pasi, tappa nappa illau doangengngi. Kan makkiro. Ah, iyatu ampai setiap orang bersedekah itu didoakan oleh para malaikat. Jadi, iyanatu ampai makkibua format sedekah, istilahnya sedekah bulanan. Engka to sedekah Jumat, engka to sedekah subuh. Jadi, engka makkeda Jumat berkah, per minggu-minggu iyatu. Engka makkeda bulanan, setiap bulan. Engka to makkeda sedekah subuh, esso-esso iyatu. Aja tosi tapasipulungi makkeda, cicammi mewa bereng 300 sebbu daripada subuh-subuh malao lisu. Rugi tokki, Pak, tu malaeka'e nasai massumbangi, lao doangengngi, baja istirahat. De na nillau doang malaeka'e, makkeda bame uleng pema pasi nillau doang. Kan makkiro. Itu tujuannya. Nasaba setiap orang yang bersedekah itu nillau doang malaikat. Nah, aja takkeda cedde, de je tu na cedde, idi mi makkeda cedde. Makkeda na 2000 mi, iya ko i perhitungatta. Na pede kasiasi tae, Pak, pede matanre nilai na sumbanganna. Iya, jaji, iya kene wedding, Pak, to millau doang, kasiasi to millau doang, aja tillau doang sogi. Lodongi kasiasi, magai. Nasaba ibadah itu melihat nilai. Sekka e gare, ta siaga persen sekka e? 2,5 to? Ya, ko engka tau 100 juta dina, siaga ipassu? 2,5 to? Ya, ko 1 miliar, siaga to? 2,5, dena berubah. Di sisi Allah tetap 2,5, 500 miliar di sisi Allah tetap 2,5. De nengka na berubah nilainna sakka itu. Egannami passu pole okko idi berubah, tapi di sisi Allah tetap 2,5. Makanya ko engka tau kasiasi engka dina 10.000, nassumbangengi 5.000, berarti 50 persen dina nassidekkang. Na iya ko tau sogi na 100 juta dina nappa isuro massidekka si 50 persen. Na 50 tu juta nassumbangeng nappa pada mapeddi ulu. Perri ko peddi isi. Itu, iya ko tau kasiasi na 10 mi sebbu dina, nabberengi 5.000, kan 50 persen dina nassumbangeng. 50 persen di sisi Allah itu besar sekali nilainya. Nasaba dalle na 10 mi sebbu. Iya ko 100 juta dita. Nameki mabberengi 50 persen, na 50 patu juta, nappa pada. Jaji 5.000 mi nassumbangeng tau kasiasie, 50 juta nassumbangeng tau sogie, nappa pada persenna ki olona Puang Allah Ta'ala, masing-masing 50 persen. Impe kada illau doni kasiasi. Namaega nilainna. Apa iya ko 100 ni juta nakkada sumbangang 50.000 mata pala limanna. Sangega pati. Iya ko 10 mi sebbu dina na seppe. Siaga tu itu. Magai. Makanya dari sinilah ulama kita mengatakan sedekah itu menghitung nilai. Iya. Jadi aja takkada iyanu 2.000 mi cocok ni. Nasaba pabbalu onyi, iko pabbalu oto ko, na 5.000 mabbere, maladda pacedde, na pintili ni atu mubalu. Na pada to, mammega toje tu tau sogi maka keddi. Itu gaga ko Pangkajene de gaga ko mero kampung na tau. Ini penting. Jadi saya ingatkan ini. Apalagi di bulan Ramadan, eka ko Ramalangi, pakkasiwiangnge bawang ilalenna uleng Ramalang, pakkasiwiang parellu itu dikali 70. Berarti sulagi makkasiwiang sama dengan 70 bulan. Bayangkan ya, Pak. Kemudian mega to tu ko Ramalangi mallellung aga sana, Lailatul Qadar di. Mengejar malam Lailatul Qadar. Iya ko iya, Pak. Merippa ko meki runtu Lailatul Qadar. Magampang ladde. Yang penting dia tu tamelo male kaminang matanre. Katellu tingkatan. Engka sipolo wenni, engka satu malam penuh, engka naliseri to matteru. Kega yaseng. Engka tu haddese'na Nabitta. Man shalla sholatil isya'i fil jamaah. Siapa yang sholat Isya berjamaah, itu seakan-akan dia sholat setengah malam. Jadi pada ko moto isi polo wenni, massempajang penni. Kemudian siapa yang sholat subuh berjamaah, itu sama kalau dia bangun satu malam penuh beribadah di hadapan Allah. Dua bah kuncinna. Laoki mabbere jama isya, lao tokki mabbere jama subuh. Ya mana setalah? Kan makkiro, ini hadis Imam Muslim ini. Itu hadisnya hadis nomor 656. Gitu. Podangi nomor mana? Makkedai Nabitta, nanigi-nigi massempajang isya bere jama, pada ko moto isi polo wenni, massempajang tahajud. Siapa yang sholat subuh berjamaah di masjid ini, maka sama kalau dia sholat satu malam penuh. Maka gampang. Tau bani mabbere jama isya, nappa lao tokki mabbere jama subuh. Selama bulan Ramadan, natalolongeng tu. Itu. Eka makkiro. Apa siwenni ni tu massempajangi. Bagi yang tidak bisa iktikaf. Tapi iyaro meloe lolongengngi tingkatan yang paling tinggi, tinggal di masjid, iktikaf. Tapi yasengnge iktikaf, monro okko masigie. De nalao masigie, monro. Pak beda tu. Engka tau lao masigie, rewa sikomani. Lette tinromi. Ala bocokna nalo masigi nasalena massikkiri. Nappai 10 menit empat dilakkana liu-liu matinro. Mani manre subuh nappa moto. Isenna esso rewa lao bolana. Puragi buka, pura massempajang tarawih, rewa lao bolana. Sideppe bainena, nappa sirewa itikaf. Tennia itikaf, senna tu letteni matinro. Karena iktikaf itu tidak berhubungan. Isalai metto beneta, tolao masigi e monro pada jamaah tabligh e. Iya, jamaah tabligh itu iktikaf. Tinggal di masjid. Ya, cuma ya ko masuk maddakwah lain. Jadi memang, jadi aku iktikaf pada Nabitta. Rewa mo Nabitta lao bolana, lao mi teddu ya Pak sampinna ba masigi nonroi. Lao mi teddu i benena sibawa keluargana. Massempajang, mau bangun sahur, benena Nabitta bawangngi pappabuka. Iya riaseng iktikaf. Cuma kadang idi iktikaf, ya monro cinampa. Tapi ada ulama mengatakan iktikaf itu bisa dalam waktu sejenak aja. Idi meni bawang, kira meta pakai. Tapi aku iktikaf sempurna itu di 10 malam terakhir, insya Allah. Kita tinggal di masjid. Marejji-rejji mi ko padangka tu. Iya. Marejji-rejji ko padangka, Pak, narekemo pinasa wae deje gaga. Padahal iya ko gurutta parinsi'na marejji mi pake, Pak. Iya ko teppa e metto de nasirapi, de napadai. Kan teppa e mi mabbicara, Pak. Tania kali-kali. Na iyaro yasengnge tau masellengnge, sininna tauwe, tania sella bawang. Depa najaji, napattentu memangngi Puang Allah Ta'ala nomoro siddi umuru'na, ajjalenna. Pattentu. Kada seko'mi umuru'na iya. Jaji aja tamaccigau makkada beje tatamba-tambai, engka memang toni pattentu. Yang kedua, jodohnya. Pattentu tu iya tu. Iya. Nomoro tellu dalle'na. Ah, iyana dalle ipattentui nappa engka to malaeka isuro bawai. Jadi engka malaeka isuro mabbage, Puang Allah Ta'ala pattentui dalle'e. Nappa makkedai Puang Allah Ta'ala, "Saya memberi rezeki kepada siapa yang aku kehendaki." De nakkeda Puang Allah Ta'ala, "Walengngi dalle untuk tau makkaresoe." De. De to nakkeda Puang Allah Ta'ala, "Walengngi dalle tau maccae." De. Makkedami, "Walengngi dalle iya wakkelorie." Enatu Nabi Musa napura mapparotes manna makkeda, "Je tau bodo sogi." Tau de natemma SD, tau de ga sikolana, de topa naberes otakna, magi na make gaduina. Magi nengka sogi, nengka ro tae de napaja kasi makkasiwiang tu lo massempajang malolli sulo masigi na de na me sogi. Na de memang to nasempajangnge pasogi tauwe, Pak, tania. Tania. Ko waramparang tania, iyami ko pappenedding wedding. Jaji aja takkeda sogi anu nasaba maccai, aide. Sogi anu nasaba jagoi maddeteng, aide. De, makkedai Puang Allah Ta'ala, "Walengngi dalle iya pura upattentu." Makanya Nabi Musa itu podaku Puang Allah Ta'ala, "Muisseng gana de magi walengngi dalle iyaro tau bodoh ero." De namacca walengngi dalle maega, tapi engka ero tau macca de walengngi dalle. Aga nasa Nabi Musa, de wissengngi Puang. Makkeda Puang Allah Ta'ala, supaya muissengngi Musa, makkeda iyaro dalle iya matoro, tania alena. Coba. Iya. Jadi aja na tapetturannu, iya ko dalle tametto, Pak, namo kenroki lo tatta idi malai. Iya, makkeda aja tamasela makkeda engka moga, engka moga, de. Iyanatu namega pabbalu malellu dalle. Dikagora-gora mepi batte nappa ke pengelli. Setang iya tu. Tania pengelli tu. Tuli engka miccenga-cenga maccanne nappa madde, de to gaga nalli. Jadi, iyaro dalle'e, anu pura natoro Puang Allah Ta'ala, napakke dalleki, niga napakke lori, de nakkeda pakke dalleki, millau dong. Apa iya kene paddoangeng mi pasogi te, Pak, de nagaga ustaz mamotoro, maka pelak luttu maneng. Nana issa ustaz e paddoangeng nasogirengnge, tanai ni gare kong kepacarap. Sininna ustaz e kong kakarage baca-baca paddoangeng, paddoangeng sogireng, tapangkat tu napodang. Iya, mare Bapak itanai ko loka maccarama saliweng provinsi biasa lo Kalimantan aga, na tanaika. Aga baca-baca ustaz na tosogi, dah, ya, gaji nangka iya makku, iya makkutana na lima ni otona iya mamotoro malo maccarama. Kene micawa ro malaika e konite makkeda mana kau koko tu melo paddoga sogira na mamotoro iya tu. Lima ni otona na iya aku iya onroi melo paddoga na mamotoro ma iya. Ini makkeda aga na bettuanna aga. Doa itu hanya sebagai ibadah ta'abbudi. Makanya upasengi iya tu anu purana toro Puang Allah Taala, ndak usah kita anukan. Aja na temasel makkeda makkopo makko, tidak. Puang Allah Taala matorokang, majami ko de to makkareso, pa nacecce Puang Allah Taala tau kuttu. Iya. Tapi tania galakna te makkareso tu nasogi, apa ke de galakna te makkareso nasogi, de naga ceyoli sogi patasi. Lattu hatate 11 wenni sipangerre-ngerre mate lampunna motoro'na de. Maderri lalo de nanrerenna motoro'na. De, ko galak mani. Ya, tapi makko mati itu. Maderri lalo apoleanna de nagenna napake mangongkosokang motoro'na. Na melo menre rumah takkanci ni masinana. Magi na de battai de dapat pisawi tapi de to nako ko pangkajenne hukum mero mabela-bela. Iya. Iya. Jadi aja mo tamaladda manu makkeda malallu maga de. Iya dalle e ko anu purana toro Puang Allah Taala. Sayyidina Ali engka nengka na bage-bage anu te nakkeda magi je monro makkotu engka je ro te mabbage-bage na sahe de. Iya ko dalle'ku memang mo, namokko ka, monro na pole itu ka. Namona lokki lalanna wattana te massu to. Namona parikanto te ko dalle te massu. Magi na talleppo to na padangkangnge. Dalle'na bengkele, melo nala. Iya, Pak, ko lali celengangnge de nalisani. Iyanatu nakkeda Nabitta, "As-sadaqatu tadfa'ul bala." Iyatu passedekkae natolak abalae. Aja nakenna ko musibah nappa massu. Passu memang iya ko lebbi pabberemu napparewako ko Puang Allah Taala. Iyanatu nakkeda Nabitta napoda matokki. Degaga tau massidekka kasiasi. Supaya aja mumasela makkeda iya lebbi kami pabbereku de, abberemui. Na naisseng Puang Allah Taala, parewakki pemeng iya. Lebbi ladde nabberengnge. Iya, de nengka nalebbi tu. Tupui di massumbang maderri getta menre, pita dicellai sorong tama. Asal mega ladde iko iya. Itu kere. Iya. Iya tona 2000, iya tona buru, iya tona mega protes. Tapi de to gaga ko manusmani de gaga. Iya, jadi upasangi. Kuncinya agama begitu, Pak. Tawakal sepenuhnya. Pesangi Puang Allah Taala matoroi. Iya ko nappa di de nengka na salah bage malaika de nengka. Maka rekam maki salah bage. Iya ko tim sukses biasa salah bage. Iya ko malaika de nengka na salah bage. Na nessa bolata de nakkutanangi maka kenro bonro bolana. Namo kenro-kenro ki monro namo leteki aja tamaselang. Magai Puang Allah Taala matoro. Iyana uleng ramalangnge uleng makanja yonroi millau do nasaba tabbukka metti pintu na langi. Kega na wettu makanja yonroi millau do. Nomoro siddi narekko melo ibuka tau. We makanja ladde ko menjelang buka puasa. Aja to sina to monro massule ka toli tajangi maje na de pada tau. Kunrun. Illau donni okkoro macawe okkutu makanja ladde yonroi millau do. Iya, makanja ladde tu. Bahkan engka ko kitta ni Imamul Ghazali, makkeda iya ko engka tau melo jejeng atau panrita, okko tu makanja berhubung apa pura, pas pura buka. Iya. Iya, ko kitta ni Imamul Ghazali ro dalam kitab Ihya Ulumuddin. Pas pura buka, depa nassempajang mangaribi ro. Marejji ko imang aja lalo. Sappaki. Iya. Itu, menurut Imam Al-Ghazali, magai nasaba iya tu ko ramalangi setang iya sakir. Sakireng ya. Tapi aja takkeda kesere'na sopodanga nasa. Maje pe namake ga tau madosa sessora malaing ko ipurani asakira setangnge. Makkadaka iya tu tau makkibuae dosa dua. Engka karena setang, engka karena nafsu. Makanya puasa mengendalikan hawa nafsu. Iya tu ampai ko ramalangi magampangi massempajang, magampangi mangaji, magampang massidekka, magampang massumbang. Nasaba siddi mani yewa hawa nafsu mani. Iya sakirani setangnge. Aja na setangnge tuli tasalahkan, nasa setang sije pakkoaka matengnga moto makkeda setangnge. Pura de sakira musalahkan mopi. Ina gaga yulle pigau ini. Ijeje mo setangnge matu na protes tokki. Karena mana ka tuli ya musalahkan na pura dia sakira ngidi. Napessutta mani. Makanya puasa itu mengendalikan, bukan menghilangkan. Iyanatu ampai ko to mappuasa to manre mopa, istilahnya manre mopi ko to buka, manre mopi ko to sahur. Kenapa? Karena hawa nafsu cuma mau dikendalikan, bukan mau dihilangkan. Pak, bahaya tu ko taddengi napessunna tu, bahaya. Suro lo maggalung nasai, de ako nanre balao. Suro maddare nasai, ako serrangi. Suro lo mabbalu nasai, ako de antara ko to bangker. De je kami najama. Iya tau de kan napessunna iya tu. Degaga sisa me buda kada ancaji anu ko nasaja bawana pakuani ro. Degaga, itu majato tau makko itu, Pak. Apa iya ko de nagana passunna te teppa mani bawang sibakkalang ai degaga na, namo masigi de to ga modele yang penting masalah papa nang kayo ri massempajang selesai. Iya napassu mani tu na mega mamero si maballo makko oto makko to HP makko to napassu mi itu. Ce'na bolae melo ipakanjaki, terutama tu makkunrai, matanre menti tu napasuna makkunrai. Matanre, itu ampai tuli melo baruba, ranjang melo baruba, ce'na bolae melo, ya motoro, mako, pakeang, tuli melo le modelena. Iyaro ane tuli amo tu jasana nak golong-kolong, de to. Tega, tega, iya makkunrai tu dega, tuli melo baruba. Sesa de to nak kemaneng. Gitu. Iya. Sitengnga janni lebbi, jolo-jolo. Nengkaro 20 ni pitu. Lawita, namodo cilik kutumita tu jangi ko ceramah ka. Ya, makanya pasangnya ero nak pertama, ko melo ibu kata. Yang kedua, wabil ashari hum yastaghfirun. Di waktu sahara. Ya riasengnge sahara, Pak, 15 menit melona tama subuh. Yang paling bagus itu adalah menjelang imsak. Iyana riaseng sahara, yasengnge sahara, Pak, wettu. Iyana tu ndak kada iya ko manreki okko wettu sahara, makkadaki makan sahur. Iyana tu ampai tette siaga je ro subuh makkokkoe. Jam 4.50. Iya ko tette 4 liwe 50, makanja manre subuh tette 4 liwe 35 menit. Iya, makkeda wae cedde ladde iya tu. Iya. Engka lalo tau manre tette 2 mopi nanre subuh, tennia manre subuh, senna tu manre tengnga benni mi. Nih. Iyana tu ampai makkeda makan sahur, artinya makan di waktu sahara. Yasengnge sahara sebelum masuk subuh. Ceddemi wettu ko tu, Pak, 10 mi 5 menne, iyanaro yonroi manre subuh, makkanana depa tu to messo, Ustaz. Magampang, anreki ko tette 3 dua penne. Aja taniakangngi sahur, anre bawanni. Ah, mepi imsak, loki mala karoma tellu batu sibawa rinung. Taniakangngi sahur. Yaccorini Nabitta makan sahur dengan makan kurma, sekaligus diikuti waktunya sahur yang berkah di akhirnya. Nappai taniakang, anre moki tellu penne ja mo tania sahur, ganrusu bawanni. Macawe pi tama wette, engka pappagurunna Nabitta dalam tibbun Nabi tu, malaki karoma tellu batu ni remme okko wae sikaca, air putih hangat, air hangat tuku, iremmei. Koto pole mattarawe matu iremmei, nappa itutu, motopi matu sahur, iyanaro yinungi waena, nianre karomana, itu bisa mengobati 40 jenis penyakit. Itu namanya air rendaman kurma. Iya. Biasa mo tainung? Hah? Iya, engka? Ah, iya. Itu makanja, Pak. Itu air rendaman kurma. Dena tasilada kunyai tanre nasaba itu sudah lembut dagingnya. Itu paling bagus. Iya ko pura siki matu sahur, taremmi sitellu, taremmi. Air hangat lagi, taremmi, tatutui. Bukapi matu, iyaro langsung tabukang. Itu paling bagus. Kalau orang kena biasa ada lendir di dalam tenggorokannya, apanya, asma, tasuroi mamalkan itu, insya Allah. Itu barakka'na luar biasa. Amala kaminang napojie Puang Allah Ta'ala, iya mannennungengnge, wa in qalla, walaupun sedikit. Jadi aja takkeda cedde'mi, de, pannennungengngi. Setiap bulan, namo 20 mi sebbu siuleng, uleng-uleng tawaja, magai. Nasaba yang diharapkan paddoangenna malaika. Na iyatu malaika e pada komputer e, de nillau doang ko de to massumbang. Iyami ko tacicengi, cicemmi millau doang. Uleng pema dena nillau doangengngi, nasa istirahat tau pema pasi, tappa nappa illau doangengngi. Ya makkiro. Iyatu ampai setiap orang bersedekah itu didoakan oleh para malaikat. Jadi iyanatu ampai makkibua format sedekah, istilahnya sedekah bulanan. Engka to sedekah Jumat, engka to sedekah subuh. Jadi engka makkeda Jumat berkah, per minggu-minggu iyatu. Engka makkeda bulanan, setiap bulan. Engka to makkeda sedekah subuh, esso-esso iyatu. Aja tosi tapasipulungi makkeda, "Cicammi mewa bereng 300 sebbu daripada subuh-subuh malao lisu." Rugi tokki, pa tu malaika e nasai massumbangi, lao doangengngi, baja istirahat. De na nillau doang malaika e, makkeda bame uleng pema pasi nillau doang. Kan makkiro. Itu tujuannya. Nasaba setiap orang yang bersedekah itu nillau doang malaikat. Nah, aja takkeda cedde, de je tu na cedde, idi mi makkeda cedde. Makkeda na 2000 mi, iya ko i perhitungatta. Na pede kasiasi te, Pak, pede matanre nilaina sumbanganna. Iya, jaji, iya kene wedding, Pak, to millau doang, kasiasi to millau doang, aja tillau doang sogi. Illau doangngi kasiasi, magai. Nasaba ibadah itu melihat nilai. Sekka e gare, ta siaga persen sekka e? 2,5 to? Iya, ko engka tau 100 juta dina, siaga ipassu? 2,5 to? Iya, ko 1 miliar, siaga to? 2,5, dena berubah. Di sisi Allah tetap 2,5, 500 miliar di sisi Allah tetap 2,5. De nengka na berubah nilainna sekka itu. Eganna mi ipassu pole okko idi berubah, tapi di sisi Allah tetap 2,5. Makanya ko engka tau kasiasi engka dina 10.000, nassumbangengngi 5.000, berarti 50% dina nassidekkang. Na iya ko tau sogi na 100 juta dina nappa isuro massidekka si 50%. Na 50 tu juta nassumbangeng nappa pada mapeddi ulu. Perri ko peddi isi. Itu, iya ko tau kasiasi na 10 mi sebbu dina, nabberengngi 5.000, kan 50% dina nassumbangeng. 50% di sisi Allah itu besar sekali nilainya. Nasaba dalle na 10 mi sebbu. Iya ko 100 juta dita. Na meki mabberengngi 50%, na 50 pa tu juta, nappa pada. Jaji 5.000 mi nassumbangeng tau kasiasie, 50 juta nassumbangeng tau sogie, nappa pada persenna ki olona Puang Allah Ta'ala, masing-masing 50%. Impe kada illau doni kasiasi. Namaega nilainna. Apa iya ko 100 ni juta nakkada sumbangang 50.000 mata pala limanna. Sangega pati. Iya ko 10 mi sebbu dina na seppe. Siaga tu na itu. Magai. Makanya dari sinilah ulama kita mengatakan sedekah itu menghitung nilai. Iya. Jadi aja takkada iyanu 2.000 mi cocok ni. Nasaba pabbalu onyi, iko pabbalu oto ko, na 5.000 mabbere, maladda pacedde, na pintili ni atu mubalu. Na pada to, mammega toje tu tau sogi maka keddi. Itu gaga ko pangkajene de gaga ko mero kampung na tau. Ini penting. Jadi saya ingatkan ini. Apalagi di bulan Ramadan, eka ko Ramalangi, pakkasiwiangnge bawang ilalenna uleng Ramalang, pakkasiwiang parellu itu dikali 70. Berarti sulagi makkasiwiang sama dengan 70 bulan. Bayangkan ya, Pak. Kemudian mega to tu ko ramalangi mallellung aga sana, Lailatul Qadar di. Mengejar malam Lailatul Qadar. Iya ko iya pa merippa ko meki runtu Lailatul Qadar, magampang ladde. Yang penting de to tamelo male kaminang matanre, katellu tingkatan, engka sipolo wenni, engka satu malam penuh, engka naliseri tongeng matteru, kega yaseng. Engka tu haddese'na Nabitta. Man shalla shalatil isya'i fil jamaah. Siapa yang sholat isya berjamaah, itu seakan-akan dia sholat setengah malam. Jadi pada ko moto i sipolo wenni, massempajang penni. Kemudian siapa yang sholat subuh berjamaah, itu sama kalau dia bangun satu malam penuh beribadah di hadapan Allah. Dua makkuncinna. Laoki mabbere jama isya, lao tokki mabbere jama subuh. Manessa tala? Makiro, ini hadis Imam Muslim ini. Itu hadisnya hadis nomor 656. Gitu. Podangi nomorna. Makkedai Nabitta, nanigi-nigi massempajang isya bere jama, pada ko moto i sipolo wenni, massempajang tahajud. Siapa yang sholat subuh berjamaah di masjid ini, maka sama kalau dia sholat satu malam penuh. Maka gampang, lao bani mabbere jama isya, nappa lao tokki mabbere jama subuh. Selama bulan Ramadan, natalolongeng tu. Itu, eka makiro. Apa siwenni ni tu massempajangi. Bagi yang tidak bisa iktikaf. Tapi iyaro melo e lolongengngi tingkatan yang paling tinggi, tinggal di masjid, iktikaf. Tapi yasengnge iktikaf, monro okko masigie. De nalao masigie, monro. Pak, beda tu. Engka tau lao masigie, rewe sikomani. Lette tinromi. Ala bocokna nalao masigie, nasalena massikkiri. Nappai 10 menit, empat dilakkana liu-liu matinro. Mani manre subuh nappa moto. Isenna esso rewe lao bolana. Puragi buka, pura massempajang tarawih, rewe lao bolana. Sideppe bainena, nappa sirewe iktikaf. Tenne iktikaf, senne tu letteni matinro. Karena iktikaf itu tidak berhubungan. Isalai metto beneta, tolao masigi e monro pada jama tabli e. Iya, jama tabli itu iktikaf. Tinggal di masjid. Ya, cuma ya ko masuk maddakwah lain. Jadi memang, jadi aku iktikaf pada Nabitta. Rewe mo Nabitta lao bolana, lao mi teddu, ya Pak, sampinna ba masigi nonroi. Lao mi teddu i benena sibawa keluargana. Massempajang, mau bangun sahur, benena Nabitta bawangi pappabuka. Iya riaseng iktikaf. Cuma kadang idi iktikaf, ya monro cinampa. Tapi ada ulama mengatakan iktikaf itu bisa dalam waktu sejenak aja. Idi meni bawang, kira meta pakai. Tapi aku iktikaf sempurna itu di 10 malam terakhir, insya Allah. Kita tinggal di masjid. Marejji-rejji mi ko padangka tu. Iya. Marejji-rejji ko padangka, Pak, narekemo pinasa wae deje gaga. Padahal iya ko gurutta parinsi'na marejji mi pake, Pak. Iya ko teppa e metto de nasirapi, de napadai. Kan teppa e mi mabbicara, Pak. Tania kali-kali. Na iyaro yasengnge tau, umma selleng, sininna tauwe, tania sella bawang. Depa najaji, napattentu memangngi Puang Allah Ta'ala nomoro siddi umuru'na, ajjalenna. Pattentu. Kada seko mi umuru'na i. Jaji aja tamaccigau makkada beje tatamba-tambai, engka memang toni pattentu. Yang kedua, jodohnya. Pattentu tu iya tu. Iya. Nomoro tellu dalle'na. Ah, iyana dalle ipattentui nappa engka to malaeka isuro bawai. Jadi engka malaeka isuro mabbage, Puang Allah Ta'ala pattentui dalle'e, nappa makkedai Puang Allah Ta'ala, Saya memberi rezeki kepada siapa yang aku kehendaki. De nakkeda Puang Allah Ta'ala, walengngi dalle untuk tau makkaresoe, de. De to nakkeda Puang Allah Ta'ala, walengngi dalle tau maccae, de. Makkedami, walengngi dalle iya wakkelorie. Iyanatu Nabi Musa napura mapparotes manna makkeda, "Je tau bodo sogi. Tau de natemma SD, tau de ga sikolana, de topa naberes otakna, magi na makkega duina. Magi nengka sogi, nengka ro tae de napaja kasi makkasiwiang tu lo massempajang malolli sulo masigi na de name sogi. Na de memang to nasempajangnge pasogi tauwe, Pak, tania." Tania. Ko waramparang tania, iyami ko pappenedding wedding. Jaji aja takkeda sogi anu nasaba maccai, ai de. Sogi anu nasaba jagoi maddeteng, ai de. De. Makkedai Puang Allah Ta'ala, walengngi dalle iya pura upattentu. Makanya Nabi Musa itu podaku Puang Allah Ta'ala, muisseng gana de magi walengngi dalle iyaro tau bodo ero. De namacca walengngi dalle maega, tapi engka ero tau macca de walengngi dalle. Aga naseng Nabi Musa, de wissengngi Puang. Makkeda Puang Allah Ta'ala, supaya muissengngi Musa, makkeda iyaro dalle iya matoro, tania alena. Coba. Iya. Jadi aja na tapetturannu, iya ko dalle tametto, Pak, na mungkin roki lo tatta idi malai. Iya, makkeda aja tamasela makkeda engka moga, engka moga, de. Iyanatu namega pabbalu mallallu dalle. Dikagora-gora mepi batte nappa ke pengelli. Setang iya tu. Tania pengelli tu. Tuli engka miccenga-cenga maccanne nappa madde, de to gaga nalli. Jadi, iyaro dalle'e, anu pura natoro Puang Allah Ta'ala, napakkedalleki, niga napakkelori, de nakkeda pakkedalleki millau doang. Apa iya kene paddoangeng mi pasogi te, Pak, de nagaga ustaz mamotoro, maka pelak luttu maneng. Nana issa ustaz e paddoangeng nasogirengnge, tanai ni gare kong kepaccarap. Sininna ustaz e kong kakarage baca-baca paddoangeng, paddoangeng sogireng, tapangkatu napodangi. Iya, mare Bapak itanai ko loka maccarama saliweng provinsi biasa lo Kalimantan aga, na tanai ka. Age baca-baca ustaz na to sogi, dak, ya, aga je, nangka iya makkutana na lima ni otona iya mamotoro malo maccarama. Kene micawa ro malaika e ko nite makkeda mana ko tu melo paddoangeng sogireng na mamotoro iya tu. Lima ni otona na iya, aku iya onroi melo paddoangeng na mamotoro ma iya. Ini makkeda, aga na pabbettuangenna aga. Doa itu hanya sebagai ibadah ta'abbudi. Makanya upasengi, iya tu anu pura natoro Puang Allah Ta'ala, ndak usah kita anukan. Aja na tamasela makkeda makkopo makko, tidak. Puang Allah Ta'ala matorokeng, majami ko de to makkareso, pak nacecce Puang Allah Ta'ala tau kuttui. Iya. Tapi tania galakna tae makkareso tu nasogi, apa ke de galakna tae makkareso nasogi, de naga ceyoli sogi patasi. Lattu hatate 11 wenni sipangerre-ngerre, mate lampunna motoro'na de. Maderri lalo de nanrerenna motoro'na. De, ko galak mani. Ya, tapi makko mati itu, maderri lalo appoleanna de nagenna napake mangoposokang motoro'na. Na melo menre rumah takkancini masinana. Ente kere. Magi na de battai de dapat pisaui, tapi de to nako ko pangkajenne ko mero mabela-bela. Iya. Iya. Jadi aja mo tamaladda manu makkeda mallallu maga de. Iya dalle e ko anu pura natoro Puang Allah Ta'ala. Sayyidina Ali engka nengka na bage-bage anu te nakkeda magi je monro makkotu engka je ro te mabbage-bage nasahe de. Iya ko dalle'ku memang mo, namoppoka, monro napole tokka. Namona lokki lalanna wettanna te massu to. Namona parikanto te ko dalle tamassu. Magi na talleppo to na padangkangnge. Dalle'na bengkele, melo nala. Iya, Pak, ko lali celengangnge de naliseri. Iyanatu nakkeda Nabitta, "As-sadaqatu tadfa'ul bala." Iyatu passedekkae natola abalae. Aja nakenna po musibah nappa massu. Passu memang iya ko lebbi pabberemu naparewako ko Puang Allah Ta'ala. Iyanatu nakkeda Nabitta napoda matokki, degaga tau massidekka kasi-asi. Supaya aja mumasela makkeda iya lebbi kami pabbereku de, abberemui. Na naisseng Puang Allah Ta'ala, parewakangi pemeng iya. Lebbi ladde nabberengnge. Iya. De nengka nalebbi tu. Tupui di massumbang maderri getta menre, pita dicellai sorong tama. Asal mega ladde iko iya. Itu keren. Iya. Iyatona 2000, iyatona buru, iyatona mega protes. Tapi de to gaga ko Bani Usmani de gaga. Iya, jadi upasangi. Kuncinya agama begitu, Pak. Tawakal sepenuhnya. Pesangi Puang Allah Ta'ala matoroi. Iya ko nappa di de nengka na salah bage malaika de nengka. Makkarekamaki salah bage, iya ko tim sukses biasa salah bage. Iya ko malaika de nengka na salah bage, na nessa bolata, de nakkutanangi maka kenro bonro bolana. Namo kenro-kenro ki monro, namo leteki aja tamaselang. Magai Puang Allah Ta'ala matoro. Iyana uleng ramalangnge uleng makanja yonroi millau do, nasaba tabbukka metti pintu na langi. Kega na wettu makanja yonroi millau do. Nomoro siddi narekko melo ibuka tau. We, makanja ladde ko menjelang buka puasa. Aja to sina to monro massuleka tuli tajengi maje na de pada tau. We, kunrunna. Illau donni okkoro, macawe okko tu makanja ladde yonroi millau do. Iya, makanja ladde tu. Bahkan engka ko kitta'na Imamul Ghazali, makkeda iya ko engka tau melo jejeng atau panrita, okko tu makanja berhubungan, pas pura buka. Iya. Iya, ko kitta'na Imamul Ghazali ro dalam kitab Ihya Ulumuddin. Pas pura buka, depa nassempajang mangaribi ro. Marejji ko imang, aja lalo. Sappaki. Iya. Itu menurut Imamul Ghazali, magai nasaba iya tu ko ramalangi setang iya sakir. Sakireng ya. Tapi aja takkeda kesere'na supodanga nasa. Maje pe namake ga tau madosa sessora ramalangi ko ipurani sakira setang. Makkadaka iya tu tau makkibua e dosa dua. Engka karena setang, engka karena nafsu. Makanya puasa mengendalikan hawa nafsu. Iyatu ampai ko ramalangi magampangi massempajang, magampangi mangaji, magampang massidekka, magampang massumbang. Nasaba siddi mani yewa, hawa nafsu mani. Iya sakiranni setangnge. Aja na setangnge tuli tasalahkan, nasa setang sije pakkoakka matengnga moto makkeda setangnge. Pura dia sakira musalahkan mopi. Ina gaga yulle pigau ini. Ijeje mo setangnge matu na protes tokki. Karena mana ka tuli iya musalahkan na pura dia sakirang idi, napessutta mani. Makanya puasa itu mengendalikan, bukan menghilangkan. Iyanatu ampai ko to mappuasa to manre mopa, istilahnya manre mopi ko to buka, manre mopi ko to sahur. Kenapa? Karena hawa nafsu cuma mau dikendalikan, bukan mau dihilangkan. Pak, bahaya tu, ko taddengi napessunna tu, bahaya. Suro lao maggalung nasai, de ako nanre balao. Suro maddare nasai, ako serrangi. Suro lao mabbalu nasai, ako de antara ko to bangker. De je kami najama. Iya, tau de kana napessunna itu. De gaga sisa me buda kada ancaji anu ko nasaja bawa na pakuani ro. De gaga, itu majato tau mako itu, Pak. Apa iya ko de naga napessunna te teppa mani bawang sibakkalang ai de gaga na. Namo masigi de to ga modele, yang penting masalah papa nangka yonri massempajang selesai. Napessue mani tu na mega mamelo siki maballo makko otoe makko to HP makko to napessue mi itu. Cekna bolae melo ipakanjaki, terutama tu makkunrai, matanre menti tu napessunna makkunrai. Matanre, itu ampai tuli melo berubah, ranjang melo berubah, cekna bolae melo, ya motoro, mako, pakeang, tuli melo le modelena. Iyaro ane tuli amo tu jasana nak golong-kolong, de to. Tega, tega, iya makkunrai itu dega, tuli melo berubah. Sesa de to nakko maneng. Gitu. Iya. Setengah jam ni lebih, jolo-jolo. Nangkaro 20 ni pitu. Lawita. Namodo cilik kutumita tu jangan ko ceramah ka. Ya, makanya pasang ero na pertama, ko melo ibu kata. Yang kedua, wabil ashari hum yastaghfirun. Di waktu sahara. Ya riasengnge sahara, Pak, 15 menit melona tama subuh. Yang paling bagus itu adalah menjelang imsak. Iyana riaseng sahara, yasengnge sahara, Pak, wettu. Iyana tu ndak kada iya ko manreki okko wettu sahara, makkadaki makan sahur. Iyanatu ampai tette siaga je ro subuh makkokkoe. Jam 4.50. Iyako tette 4 liwe 50, makanja manre subuh tette 4 liwe 35 menne. Iya, makkeda wae cedde ladde iyatu. Iya. Engka lalo tau manre tette 2 mopi nanre subuh, tennia manre subuh, senna tu manre tengnga benni mi. Nih. Iyanatu ampai makkeda makan sahur, artinya makan di waktu sahara. Yasengnge sahara sebelum masuk subuh. Ceddemi wettu ko tu, Pak, 10 mi 5 menne, iyanaro yonroi manre subuh. Makana na depa tu to messo, Ustaz. Magampang. Anreki ko tette 3 dua penne. Aja taniakangngi sahur, anre bawanni. Ah, mepi imsak, loki mala karoma tellu batu sibawa rinung. Taniakangngi sahur. Iyaccorini Nabitta makan sahur dengan makan kurma, sekaligus diikuti waktunya sahur yang berkah di akhirnya. Nappai taniakang, anre moki tellu penne aja mo tania sahur, ganrusu bawanni. Macawe pi tama wette, engka pappagurunna Nabitta dalam tibbun Nabi itu, malaki karoma tellu batu ni remme okko wae sikaca, air putih hangat, air hangat tuku, iremmei. Koto pole mattarawe matu iremmei, nappa itutu, moto pi matu sahur, iyanaro yinungi waena, nianre karomana, itu bisa mengobati 40 jenis penyakit. Itu namanya air rendaman kurma. Iya. Biasa mo tainung? Hah? Ya, engka? Ah, iya. Itu makanja, Pak. Itu air rendaman kurma. Dena tasilada kunyai tanre nasaba itu sudah lembut dagingnya. Itu paling bagus. Iya ko pura siki matu sahur, taremme sitellu, taremme. Air hangat lagi, taremme, tatutui. Bukapi matu, iyaro langsung tabukang. Itu paling bagus. Kalau orang kena biasa ada lendir di dalam tenggorokannya, apanya, asma, tasuroi mamalkang itu, insya Allah. Itu barakka'na luar biasa. Amala kaminang napojie Puang Allah Ta'ala, iya mannennungengnge, wa in qalla, walaupun sedikit. Jaji aja takkeda cedde'mi, de, pannennungengngi. Setiap bulan, namo 20 mi sebbu siuleng, uleng-uleng tawaja, magai. Nasaba yang diharapkan paddoangenna malaika. Na iyatu malaika e pada komputer e, de nillau doang ko de to massumbang. Iyami ko tacicengi, cicengmi millau doang. Uleng pema de na nillau doangengngi, nasa istirahat tau pema pasi, tappa nappa illau doangengngi. Ya makkiro. Ah, iyatu ampai setiap orang bersedekah itu didoakan oleh para malaikat. Jadi, iyanatu ampai makkibua format sedekah, istilahnya sedekah bulanan. Engka to sedekah Jumat, engka to sedekah subuh. Jadi, engka makkeda Jumat berkah, per minggu-minggu iyatu. Engka makkeda bulanan, setiap bulan. Engka to makkeda sedekah subuh, esso-esso iyatu. Aja tosi tapasipulungi makkeda, cicami mewa bereng 300 sebbu daripada subuh-subuh malao lisu. Rugi tokki, Pak, tu malaika e nasai massumbangi, lao doangengngi, baja istirahat. De na nillau doang malaika e, makkeda bame uleng pema pasi nillau doang. Ka makkiro. Itu tujuannya. Nasaba setiap orang yang bersedekah itu nillau doang malaikat. Nah, aja takkeda cedde, de je tu na cedde, idi mi makkeda cedde. Makkeda na 2000 mi, iya ko i perhitungatta. Na pede kasiasi te, Pak, pede matanre nilaina sumbanganna. Iya, jaji, iya kene wedding, Pak, to millau doang, kasiasi to millau doang, aja tillau doang sogi. Millau doangi kasiasi, magai. Nasaba ibadah itu melihat nilai. Sekka e gare, ta siaga persen sekka e? 2,5 to? Iya, ko engka tau 100 juta dina, siaga ipassu? 2,5 to? Iya, ko 1 miliar, siaga to? 2,5, de na berubah. Di sisi Allah tetap 2,5, 500 miliar di sisi Allah tetap 2,5. De nengka na berubah nilainna sakka itu. Egannami passu pole okko idi berubah, tapi di sisi Allah tetap 2,5. Makanya ko engka tau kasiasi engka dina 10.000, nassumbangengi 5.000, berarti 50 persen dina nassidekkang. Na iya ko tau sogi na 100 juta dina nappa isuro massidekka si 50 persen. Na 50 tu juta nassumbangeng nappa pada mapeddi ulu. Harri ko peddi isi. Itu, iya ko tau kasiasi na 10 mi sebbu dina, nabberengi 5.000, kan 50 persen dina nassumbangeng. 50 persen di sisi Allah itu besar sekali nilainya. Nasaba dalle na 10 mi sebbu. Iya ko 100 juta dita. Nameki mabberengi 50 persen, na 50 pa tu juta, nappa pada. Jaji 5.000 mi nassumbangeng tau kasiasie, 50 juta nassumbangeng tau sogie, nappa pada persenna ki olona Puang Allah Ta'ala, masing-masing 50 persen. Impe kada illau doni kasiasi. Namaega nilainna. Apa iya ko 100 ni juta nakkada sumbangang 50.000 mata pala limanna. Sangega pati. Iya ko 10 mi sebbu dina na seppe. Siaga tu itu. Magai. Makanya dari sinilah ulama kita mengatakan sedekah itu menghitung nilai. Iya. Jadi aja takkada iyanu 2.000 mi cocok ni. Nasaba pabbalu onyi, iko pabbalu oto ko, na 5.000 mabbere, maladde pacedde, na pintili ni atu mubalu. Na pada to, mammega toje tu tau sogi maka keddi. Itu gaga ko Pangkajene de gaga ko mero kampung na tau. Ini penting. Jadi saya ingatkan ini. Apalagi di bulan Ramadan, eka ko Ramalangi, pakkasiwiangnge bawang ilalenna uleng Ramalang, pakkasiwiang parellu itu dikali 70. Berarti sulagi makkasiwiang sama dengan 70 bulan. Bayangkan ya, Pak. Kemudian mega to tu ko Ramalangi mallellung aga sana, Lailatul Qadar di. Mengejar malam Lailatul Qadar. Iya ko iya, Pak. Merippa ko meki runtu Lailatul Qadar, magampang ladde. Yang penting dia tu tamelo male kaminang matanre we. Katellu tingkatan, engka sipolo wenni, engka satu malam penuh, engka naliseri to matteru, kega yaseng. Engka tu haddese'na Nabitta. Man shalla sholatil isya'i bil jamaah. Siapa yang sholat isya berjamaah, itu seakan-akan dia sholat setengah malam. Jadi pada ko moto i sipolo wenni massempajang penni. Kemudian siapa yang sholat subuh berjamaah, itu sama kalau dia bangun satu malam penuh beribadah di hadapan Allah. Dua bah kuncinna. Laoki mabbere jama isya, lao toki mabbere jama subuh. Ya mana setalah? Kan makkiro, ini hadis Imam Muslim ini. Itu hadisnya hadis nomor 656. Gitu. Podangi nomor mana? Makkedai Nabitta, nanigi-nigi massempajang isya bere jama, pada ko moto i sipolo wenni massempajang tahajud. Siapa yang sholat subuh berjamaah di masjid ini, maka sama kalau dia sholat satu malam penuh. Maka gampang, lao bani mabbere jama isya, nappa lao tokki mabbere jama subuh. Selama bulan Ramadan, natalolongeng tu. Itu, eka makkiro. Apa siwenni ni tu massempajangi. Bagi yang tidak bisa iktikaf. Tapi iyaro melo e lolongengi tingkatan yang paling tinggi, tinggal di masjid, iktikaf. Tapi yasengnge iktikaf, monro okko masigie. De nalao masigie, monro. Pak beda tu. Engka tau lao masigie, rewa sikomani. Lette tinromi. Ala bocokna nalo masigi nasalena massikkiri. Nappai 10 menit, empat dilakkana liu-liu matinro. Mani manre subuh nappa moto. Isenna esso rewa lao bolana. Puragi buka, pura massempajang tarawih, rewa lao bolana. Sideppe bainena, nappa sirewa itikaf. Tennia itikaf, senna tu letteni matinro. Karena iktikaf itu tidak berhubungan. Isalai metto bineta, tello masigi e monro, pada jamaah tabligh e. Iya, jamaah tabligh itu iktikaf. Tinggal di masjid. Ya, cuma ya ko masuk maddakwah lain. Jadi memang, jadi aku iktikaf pada Nabitta. Rewa mo Nabitta lao bolana, lao mi teddu ya Pak sampinna ba masigi nonroi. Lao mi teddu i benena sibawa keluargana. Massempajang, mau bangun sahur, benena Nabitta bawangngi pappabuka. Iya riaseng iktikaf. Cuma kadang idi iktikaf, ya, monro cinampa. Tapi ada ulama mengatakan iktikaf itu bisa dalam waktu sejenak aja. Idi meni bawang, kira meta pakai. Tapi aku iktikaf sempurna itu di 10 malam terakhir, insya Allah. Kita tinggal di masjid. Marejji-rejji mi ko padangka tu. Iya. Marejji-rejji ko padangka, Pak, narekemo pinasa wae deje gaga. Padahal iya ko gurutta prinsipna marejji mi pake, Pak. Iya ko teppa e metto de nasirapi, de napadai. Kan teppa e mi mabbicara, Pak. Tania kali-kali. Na iyaro yasengnge tau masselleng, sininna tauwe, tania sella bawang. Depa najaji, napattentu memangngi Puang Allah Ta'ala nomoro siddi umuru'na, ajjalenna. Pattentu. Kada seko'mi umuru'na iya. Jaji aja tamaccigau makkada beje tatamba-tambai. Engka memang toni pattentu. Yang kedua, jodohnya. Pattentu tu iya tu. Iya. Nomoro tellu dalle'na. Iyana dalle ipattentui nappa engka to malaeka isuro bawai. Jadi engka malaeka isuro mabbage, Puang Allah Ta'ala pattentui dalle'e. Nappa makkedai Puang Allah Ta'ala, "Saya memberi rezeki kepada siapa yang aku kehendaki." De nakkeda Puang Allah Ta'ala, "Walengngi dalle untuk tau makkaresoe." De. De to nakkeda Puang Allah Ta'ala, "Walengngi dalle tau maccae." De. Makkedami, "Walengngi dalle iya wakkelorie." Enatu Nabi Musa napura mapparotes manna makkeda, "Je tau bodo sogi." Tau de natemma SD, tau de ga sikolana, de topa naberes otakna, magi na make ga duina. Magi nengka sogi, nengka ro tae de napaja kasi makkasiwiang tu lo massempajang malolli sulo masigi na de na me sogi. Na de memang to nasempajangnge pasogi tauwe, Pak, tania. Tania. Ko waramparang tania, iyami ko pappenedding wedding. Jaji aja takkeda sogi anu nasaba maccai, aide. Sogi anu nasaba jagoi maddeteng, aide. De, makkedai Puang Allah Ta'ala, "Walengngi dalle iya pura upattentu." Makanya Nabi Musa itu podaku Puang Allah Ta'ala, "Muisseng na de magi walengngi dalle iyaro tau bodoh ero." De namacca walengngi dalle maega, tapi engka ero tau macca de walengngi dalle. Aga nasa Nabi Musa, de wissengngi Puang. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Supaya muissengngi Musa, makkeda iyaro dalle iya matoro, tania alena." Coba. Iya. Jadi aja na tapetturannu, iya ko dalle tametto, Pak, na mungkin roki lo tatta idi malai. Iya, makkeda aja tamasela makkeda engka moga, engka moga, de. Iyanatu namega pabbalu malellu dalle. Udi kagora-gora mepi batte nappa ke pengelli. Setang iya tu. Tania pengelli tu. Tadi engka micenga-cenga maccanne nappa madde, de to gaga nalli. Jadi, iyaro dalle'e, anu pura natoro Puang Allah Ta'ala, napakke dalleki, niga napakke lori, de nakkeda pakke dalleki, millau dong. Apa iya kene paddoangeng mi pasogi te, Pak, de nagaga ustaz mamotoro, maka plak luttu maneng. Nana issa ustaz e paddoangeng nasogirengnge, tanai ni gare kong kepacarap. Sininna ustaz e kong kakarage baca-baca paddoangeng, paddoangeng sogireng, tapangka tu napedangi. Iya, mare Bapak itanai ko loka maccarama saliweng provinsi biasa lo Kalimantan aga, na tanai ka. Aga baca-baca ustaz na to sogi, dah, ya, gaji nangka iya makku, iya makkutana na lima ni otona iya mamotoro malo maccarama. Kene micawa ro malaika e ko nite makkeda mana ko ko tu melo paddoangeng sogira na mamotoro iya tu. Lima ni otona na iya aku iya onroi melo paddoangeng na mamotoro ma iya. Ini makkeda aga na pabettuanna aga. Doa itu hanya sebagai ibadah ta'abbudi. Makanya upasengi iya tu anu purana toro Puang Allah Taala, ndak usah kita anukan. Aja na temasel makkeda makkopo makko, tidak. Puang Allah Taala matorokeng, majami ko de to makkareso, pa nacecce Puang Allah Taala tau kuttu. Iya. Tapi tania galakna te makkareso tu nasogi, apa ke de galakna te makkareso nasogi, de naga ceyoli sogi patasi. Lattu hatate 11 wenni sipangerre-ngerre mate lampunna motoro'na de. Maderri lalo de nanrerenna motoro'na. De, ko galak mani. Ya, tapi makko mati itu. Maderri lalo appoleanna de nagenna napake mangokosokangi motoro'na. Na melo menre rumah takkancini masinana. Magi na de battai de dapat pisaui, tapi de to nako ko pangkajenne hukum mero mabela-bela. Iya. Iya. Jadi aja mo tamaladda manu makkeda malallu maga de. Iya dalle e ko anu purana toro Puang Allah Taala. Sayyidina Ali engka nengka na bage-bage anu te nakkeda magi je monro makkotu engka je ro te mabbage-bage nasahe de. Iya ko dalle'ku memang mo, namoppoka, monro napole tokka. Namona lokki lalanna wettanna te massu to. Namona parikanto te ko dalle temmassu. Magi na talleppo to na padangkangnge. Ya, dalle'na bengkele melo nala. Iya, Pak, ko lali celengangnge de naliseri. Iyanatu nakkeda Nabitta, "As-sadaqatu tadfa'ul bala." Iyatu passedekkae natolak balae. Aja nakenna po musibah nappa massu. Passu memang iya ko lebbi pabberemu napparewako ko Puang Allah Taala. Iyanatu nakkeda Nabitta napoda matokki. Degaga tau massidekka kasi-asi. Supaya aja mumasela makkeda iya lebbi kami pabbereku de, abberemui. Na naisseng Puang Allah Taala, parewakkangi pemeng iya. Lebbi ladde nabberengnge. Iya, de nengka nalebbi tu. Tupui di massumbang maderri getta menre, pita dicellai sorong tama. Asal mega ladde iko iya. Itu keren. Iya. Iya tona 2000, iya tona buru, iya tona mega protes. Tapi de to gaga ko Banusmani de gaga. Iya, jadi upasangi. Kuncinya agama begitu, Pak. Tawakal sepenuhnya. Pesangi Puang Allah Taala matoroi. Iya ko nappa di de nengka na salah bage malaika de nengka. Maka rekam maki salah bage. Iya ko tim sukses biasa salah bage. Iya ko malaika de nengka na salah bage. Na nessa bolata de nakkutanangi maka kenri bonro bolana. Namo kenro-kenro ki monro namo leteki aja tamaselang. Magai Puang Allah Taala matoro. Iyana uleng ramalangnge uleng makanja yonroi millau doang nasaba tabbukka metti pintu na langi. Kega na wettu makanja yonroi millau doang. Nomoro siddi narekko melo ibuka tau. We makanja ladde ko menjelang buka puasa. Aja to sina to monro massuleka to litajangi maje na de pada tau. Kunrunna. Illau doang ni okkoro macawe okkutu makanja ladde yonroi millau doang. Iya, makanja ladde tu. Bahkan engka ko kitta ni Imamul Ghazali, makkeda iya ko engka tau melo jejjeng atau panrita, okko tu makanja berhubung apa pura, pas pura buka. Iya. Iya, ko kitta ni Imamul Ghazali ro dalam kitab Ihya Ulumuddin. Pas pura buka, depa nassempajang mangaribi ro. Marejji ko imang aja lalo. Sappaki. Iya. Itu menurut Imamul Ghazali, magai nasaba iya tu ko ramalangi setangi iya sakir. Sakireng ya. Tapi aja takkeda kesere'na sopodanga nasa. Maje pe namake ga tau madosa sessora malaing ko ipurani sakira setangi. Makkadaka iya tu tau makkibuae dosa dua. Engka karena setang, engka karena nafsu. Makanya puasa mengendalikan hawa nafsu. Iya tu ampai ko ramalangi magampangi massempajang, magampangi mangaji, magampang massidekka, magampang massumbang. Nasaba siddi mani yewa hawa nafsu mani. Iya sakirani setangnge. Aja na setangnge tuli tasalahkan, nasa setang sije pakkoaka matengnga moto makkeda setangnge. Pura de ya sakira musalahkan mopi. De'na gaga yulle pigau idi. Ijeje mo setangnge matu naparotes tokki. Karena maneng ka tuli iya musalahkan na pura de ya sakira ngidi. Napessutta mani. Makanya puasa itu mengendalikan, bukan menghilangkan. Iyanatu ampai ko to mappuasa to manre mopa, istilahnya manre mopi ko to buka, manre mopi ko to sahur. Kenapa? Karena hawa nafsu cuma mau dikendalikan, bukan mau dihilangkan. Pak, bahaya tu, ko taddengi napessunna tu, bahaya. Suro lao maggalu nasai, de ako nanre balao. Suro maddare nasai, ako serrangi. Suro lao mabbalu nasai, ako de entarala ko to bangker. De je kami najama. Iya tau de kan napessunna iya tu. Degaga sisa me boda kada ancaji anu ko nasaja bawana pakuani ro. Degaga, itu majato tau makko itu, Pak. Apa iya ko de naga napessunna te teppa mani bawang sibakkalang ai degaga na. Namo masigi de to ga modele, yang penting masalah papa nangka yonri massempajang selesai. Iya napessue mani tu na mega mamelo siki maballo makko otoe makko to HP makko to napessue mi itu. Ce'na bolae melo ipakanjaki, terutama tu makkunraie, matanre menti tu napessuna makkunraie. Matanre, itu ampai tuli melo baruba, ranjang melo baruba, ce'na bolae melo, ya motoro, mako, pakeang, tuli melo le modelena. Iyaro ane tuli amo tu jasana na golong-kolong, de to. Tega, tega, iya makkunrai tu dega, tuli melo baruba. Sesa de to nakko maneng. Gitu. Iya. Sitengnga jani lebbi, jolo-jolo. Nengkaro 20 ni pitu. Lawita, namodo cilik kutummita tu jangi ko ceramah ka. Ya, makanya pasang ero nak pertama, ko melo ibu kata. Yang kedua, wabil ashari hum yastaghfirun. Di waktu sahara. Ya riasengnge sahara, Pak, 15 menne melona tama subuh. Yang paling bagus itu adalah menjelang imsak. Iyana riaseng sahara, yasengnge sahara, Pak, wettu. Iyana tu nakkeda iya ko manreki okko wettu sahara, makkedaki makan sahur. Iyana tu ampai tette siaga je ro subuh makkokkoe. Jam 4.50. Iya ko tette 4 liwe 50, makanja manre subuh tette 4 liwe 35 menne. Iya, makkeda wae cedde ladde iya tu. Iya. Engka lalo tau manre tette 2 mopi nanre subuh, tennia manre subuh, senna tu manre tengnga benni mi. Nih. Iyana tu ampai makkeda makan sahur, artinya makan di waktu sahara. Yasengnge sahara sebelum masuk subuh. Ceddemi wettu ko tu, Pak, 10 mi 5 menne, iyanaro yonroi manre subuh. Makana depa tu to messo, Ustaz. Magampang. Anreki ko tette 3 dua penne. Aja taniakangngi sahur, anre bawanni. Ah, mepi imsak, loki mala karoma tellu batu sibawa rinung. Taniakangngi sahur. Yaccorini Nabitta makan sahur dengan makan kurma, sekaligus diikuti waktunya sahur yang berkah di akhirnya. Nappai taniakang, anre mokki tellu penne ja mo tania sahur, ganrusu bawanni. Macawe pi tama wette, engka pappagurunna Nabitta dalam tibbun Nabi itu, malaki karoma tellu batu ni remme okko wae sikaca, air putih hangat, air hangat kuku, iremmei. Koto pole mattarawe matu iremmei, nappa itutu, motopi matu sahur, iyanaro yinungi waena, nianre karomana, itu bisa mengobati 40 jenis penyakit. Itu namanya air rendaman kurma. Iya. Biasa mo tainung? Hah? Ya, engka? Ah, iya. Itu makanja, Pak. Itu air rendaman kurma. Dena tasilada kunyai tanre nasaba itu sudah lembut dagingnya. Itu paling bagus. Iya ko pura siki matu sahur, taremme sitellu, taremme. Air hangat lagi, taremme, tatutui. Bukapi matu iyaro langsung tabukang. Itu paling bagus. Kalau orang kena biasa ada lendir di dalam tenggorokannya, apanya, asma, tasuroi mamalkang itu, insya Allah. Itu barakka'na luar biasa. Amala kaminang napojie Puang Allah Ta'ala, iya mannennungengnge, wa in qalla, walaupun sedikit. Jadi aja takkeda cedde'mi, de, pannennungengngi. Setiap bulan, namo 20 mi sebbu siuleng, uleng-uleng tawaja, magai. Nasaba yang diharapkan paddoangenna malaeka'e. Na iyatu malaeka'e pada komputer'e, de nillau doang ko de to massumbang. Iyami ko tacicengi, cicemmi millau doang. Uleng pema dena nillau doangengngi, nasa istirahat tau pema pasi, tappa nappa illau doangengngi. Ya makkiro. Iyatu ampai setiap orang bersedekah itu didoakan oleh para malaikat. Jadi iyanatu ampai makkibua format sedekah, istilahnya sedekah bulanan. Engka to sedekah Jumat, engka to sedekah subuh. Jadi engka makkeda Jumat berkah, per minggu-minggu iyatu. Engka makkeda bulanan, setiap bulan. Engka to makkeda sedekah subuh, esso-esso iyatu. Aja tosi tapasipulungi makkeda cicammi mewa bereng 300 sebbu daripada subuh-subuh malao lisu. Rugi tokki, pa tu malaeka'e nasai massumbangi, lao doangengngi baja istirahat. De na nillau doang malaeka'e, makkeda bame uleng pema pasi nillau doang. Ka makkiro. Itu tujuannya. Nasaba setiap orang yang bersedekah itu nillau doang malaikat. Nah, aja takkeda cedde, de je tu na cedde, idimi makkeda cedde. Makkeda na 2000 mi, iya ko i perhitungatta. Na pede kasiasi tae, Pak, pede matanre nilai na sumbanganna. Iya, jaji, iya kene wedding, Pak, to millau doang, kasiasi to millau doang, aja tillau doang sogi. Lodongi kasiasi, magai. Nasaba ibadah itu melihat nilai. Sekkae gare, ta siaga persen sekkae? 2,5 to? Ya, ko engka tau 100 juta dina, siaga ipassu? 2,5 to? Ya, ko 1 miliar, siaga to? 2,5, dena berubah. Di sisi Allah tetap 2,5, 500 miliar di sisi Allah tetap 2,5. De nengka na berubah nilainna sakka itu. Eganna mi ipassu pole okko idi berubah, tapi di sisi Allah tetap 2,5. Makanya ko engka tau kasiasi engka dina 10 sebbu, nassumbangengi 5000, berarti 50 persen dina nassidekkang. Na iya ko tau sogi na 100 juta dina nappa isuro massidekka si 50 persen. Na 50 tu juta nassumbangeng nappa pada mapeddi ulu. Harri ko peddi isi. Itu, iya ko tau kasiasi na 10 mi sebbu dina, nabberengi 5000, kan 50 persen dina nassumbangeng. 50 persen di sisi Allah, itu besar sekali nilainya. Nasaba dalle na 10 mi sebbu. Iya ko 100 juta dita. Nameki mabberengi 50 persen, na 50 pa tu juta, nappa pada. Jaji 5000 mi nassumbangeng tau kasiasie, 50 juta nassumbangeng tau sogie, nappa pada persenna ki olona Puang Allah Ta'ala, masing-masing 50 persen. Impe kada illau doni kasiasi. Namaega nilainna. Apa iya ko 100 ni juta nakkada sumbangang 50 sebbu mata pala limanna. Sangega pati. Iya ko 10 mi sebbu dina na seppe. Siaga tu me itu. Magai. Makanya dari sinilah ulama kita mengatakan sedekah itu menghitung nilai. Iya. Jadi aja takkada iyanu 2000 mi cocok ni. Nasaba pabbalu onyi, iko pabbalu oto ko, na 5000 mabbere, maladda pacedde, na pintili ni atu mubalu. Na pada to, mammega toje tu tau sogi maka keddi. Itu gaga ko pangkajene de gaga ko mero kampung na. Ini penting. Jadi saya ingatkan ini. Apalagi di bulan Ramadan, eka ko Ramalangi, pakkasiwiangnge bawang ilalenna uleng Ramalang, pakkasiwiang parellu itu dikali 70. Berarti siuleng makkasiwiang sama dengan 70 bulan. Bayangkan ya, Pak. Kemudian mega to tu ko ramalangi mallellung aga sana, Lailatul Qadar di. Mengejar malam Lailatul Qadar. Iya ko iya, Pak. Merippa ko meki runtu Lailatul Qadar. Magampang ladde. Yang penting dia tu tamelo male kaminang matanre. Katellu tingkatan. Engka 10 wenni, engka satu malam penuh, engka naliseri to matteru. Kega yaseng. Engka tu haddese'na Nabitta. Man shalla shalatil isya'i fil jamaah. Siapa yang sholat isya berjamaah, itu seakan-akan dia sholat setengah malam. Jadi pada ko moto i 10 wenni massempajang penni. Kemudian siapa yang sholat subuh berjamaah, itu sama kalau dia bangun satu malam penuh beribadah di hadapan Allah. Dua bah kuncinna. Laoki mabbere jama isya, lao tokki mabbere jama subuh. Ya mana setala? Kamakiro, ini hadis Imam Muslim ini. Itu hadisnya hadis nomor 656. Gitu. Podangi nomor mana? Makkedai Nabitta, nanigi-nigi massempajang isya bere jama, pada ko moto i 10 wenni massempajang tahajud. Siapa yang sholat subuh berjamaah di masjid ini, maka sama kalau dia sholat satu malam penuh. Maka gampang, lao bani mabbere jama isya, nappa lao tokki mabbere jama subuh. Selama bulan Ramadan, natalolongenna tu. Itu, eka makiro. Apa siwenni ni tu massempajangi. Bagi yang tidak bisa iktikaf. Tapi iyaro melo lolongengngi tingkatan yang paling tinggi, tinggal di masjid, iktikaf. Tapi yasengnge iktikaf, monro okko masigie. De nalao masigie, monro. Pak, beda tu. Engka tau lao masigie, rewe sikomani. Lette tinromi. Ala bocokna nalao masigie nasalena massikkiri. Nappai 10 menit empat dilakkana liu-liu matinro. Mani manre subuh nappa moto. Isanna esso rewe lao bolana. Pura ibukang, pura massempajang tarawih, rewe lao bolana. Sideppe bainena, nappa sirewe iktikaf. Tenne iktikaf, senne tu letteni matinro. Karena iktikaf itu tidak berhubungan. Isalai metto beneta, tolao masigi e monro pada jama tabli e. Iya, jama tabli itu iktikaf. Tinggal di masjid. Ya, cuma ya ko masuk maddakwah lain. Jadi memang, jadi aku iktikaf pada Nabitta. Rewe mo Nabitta lao bolana, lao mi teddu ya Pak sampinna ba masigi nonroi. Lao mi teddu i benena sibawa keluargana. Massempajang, mau bangun sahur, benena Nabitta bawangi pappabuka. Iya riaseng iktikaf. Cuma kadang idi iktikaf, ya monro cinampa. Tapi ada ulama mengatakan iktikaf itu bisa dalam waktu sejenak aja. Idi meni bawang, kira meta pakai. Tapi aku iktikaf sempurna itu di 10 malam terakhir, insya Allah. Kita tinggal di masjid. Marejji-rejji mi ko padangka tu. Iya. Marejji-rejji ko padangka, Pak, narekemo pinasa wae deje gaga. Padahal iya ko gurutta parinsi'na, marejji mi pake, Pak. Iya ko teppa e metto de nasirapi, de napadai. Kan teppa e mi mabbicara, Pak. Tania kali-kali. Na iyaro yasengnge tau, umma selleng, sininna tauwe, tania sella bawang. Depa najaji, napattentu memangngi Puang Allah Ta'ala nomoro siddi umuru'na, ajjalenna. Pattentu. Kada seko mi umuru'na iya. Jaji aja tamaccigau makkada beje tatamba-tambai, engka memang toni pattentu. Yang kedua, jodohnya. Pattentu tu iya tu. Iya. Nomoro tellu dalle'na. Ah, iyana dalle ipattentui nappa engka to malaeka isuro bawai. Jadi engka malaeka isuro mabbage, Puang Allah Ta'ala pattentui dalle'e, nappa makkedai Puang Allah Ta'ala, Saya memberi rezeki kepada siapa yang aku kehendaki. De nakkeda Puang Allah Ta'ala, walengngi dalle untuk tau makkaresoe, de. De to nakkeda Puang Allah Ta'ala, walengngi dalle tau maccae, de. Makkedami, walengngi dalle iya wakkelorie. Iyanatu Nabi Musa napura mapparotes manna makkeda, "Je, tau bodo sogi. Tau de natemma SD, tau de ga sikolana, de topa naberes otakna, magi na makkega duina. Magi nengka sogi, nengka ro tae de napaja kasi makkasiwiang itu lo massempajang malolli sulo masigi na de name sogi. Na de memang to nasempajangnge pasogi tauwe, Pak, tania." Tania. Ko waramparang tania, iyami ko pappenedding wedding. Jaji aja takkeda sogi anu nasaba maccai, aide. Sogi anu nasaba jagoi maddeteng, aide. De, makkedai Puang Allah Ta'ala, walengngi dalle, iya pura upattantu. Makanya Nabi Musa itu podaku Puang Allah Ta'ala, muisseng gana de magi walengngi dalle iyaro tau bodoh ero. De namacca walengngi dalle maega, tapi engka ero tau macca de walengngi dalle. Aga nasa Nabi Musa, de wissengngi Puang. Makkeda Puang Allah Ta'ala supaya muissengngi Musa, makkeda iyaro dalle iya matoro, tania alena. Coba. Iya. Jadi aja na tapetturannu iya ko dalle tametto, Pak, na mungkin roki lo tatta idi malai. Iya, makkeda aja tamasela makkeda engka moga, engka moga, de. Iyanatu namega pabbalu mallallu dalle. Dika gora-gora mepi batte nappa ke pengelli. Setang iya tu. Tania pengelli tu. Tuli engka micenga-cenga maccanne nappa madde, de to gaga nalli. Jadi, iyaro dalle'e, anu pura natoro Puang Allah Ta'ala, napakke dalleki, niga napakke lori, de nakkeda pakke dalleki millau doang. Apa iya kene paddoang mi pasogi te, Pak, de nagaga ustaz mamotoro, maka pelak luttu maneng. Nana issa ustaz e paddoangenna sogirengnge, tanai ni gare kong kepaccarap. Sininna ustaz e kong kakarage baca-baca paddoangan sogireng, tapangkatu na pedang. Iya, mare Bapak itanai ko loka maccarama saliwa provinsi biasa lo Kalimantan aga na tanai ka. Age baca-baca ustaz na to sogi dak ya aga je na kaya makku iya makkutana na lima ni otona iya mamotoro malo maccarama. Kene micawa ro malaika e ko nite makkeda mana ko ko tu melo paddoangeng sogireng na mamotoro iya tu. Lima ni otona na iya aku iya onroi melo paddoangeng na mamotoro ma iya. Ini makkeda, aga na pabbettuangenna aga. Doa itu hanya sebagai ibadah ta'abbudi. Makanya upasengi, iya tu anu purana toro Puang Allah Ta'ala, ndak usah kita anukan. Aja na temasel makkeda makkopo makko, tidak. Puang Allah Ta'ala matorokeng, majami ko de to makkareso, pak nacecce Puang Allah Ta'ala tau kuttui. Iya. Tapi tania galakna tae makkareso tu nasogi, apa ke de galakna tae makkareso nasogi, de naga ceyoli sogi patasi. Lattu hatatte 11 wenni sipangerre-ngerre mate lampunna motoro'na de. Madari lalo de nanrerenna motoro'na. De, ko galak mani. Ya, tapi makko mati itu, madari lalo appoleanna de nagenna napake mangokosokangi motoro'na. Na melo menre rumah takkancini masinana. Ente kere. Magi na de battai de dapat pisaui tapi de to nako ko pangkajenne ko mero mabela-bela. Iya. Iya. Jadi aja mo tamaladda manu makkeda mallallu maga de. Iya dalle e ko anu pura natoro Puang Allah Ta'ala. Sayyidina Ali engka nengka na bage-bage anu te nakkeda magi je monro makkotu engka je ro te mabbage-bage na sahe de. Iya ko dalle'ku memang mo, namoppoka, monro napole tokka. Namona lokki lalanna wettanna te massu to. Namona parikanto te ko dalle temmassu. Magi na talleppo to na padangkangnge. Dalle'na bengkele, melo nala. Iya, Pak, ko lali celengangnge de nalisani. Iyanatu nakkeda Nabitta, "As-sadaqatu tadfa'ul bala." Iyatu passedekkae natola abalae. Aja nakenna po musibah nappa massu. Passu memang iya ko lebbi pabberemu naparewako ko Puang Allah Ta'ala. Iyanatu nakkeda Nabitta napoda matokki, degaga tau massidekka kasi-asi. Supaya aja mumasela makkeda iya lebbi kami pabbereku de, abberemui. Nanessa Puang Allah Ta'ala, parewakki pemeng iya. Lebbi ladde nabberengnge. Iya, de nengka nalebbi tu. Tupui di massumbang, maderri getta menre, pita dicellai sorong tama. Asal mega ladde iko, iya. Itu keren. Iya. Iya tona 2000, iya tona buru, iya tona mega protes. Tapi de to gaga ko Bani Usmani de gaga. Iya, jadi upasangi. Kuncinya agama begitu, Pak. Tawakal sepenuhnya. Pesangi Puang Allah Ta'ala mattoroi. Iya ko nappa di de nengka na salah bage malaika de nengka. Maka maki salah bage, iya ko tim sukses biasa salah bage. Iya ko malaika de nengka na salah bage, na nessa bolata, de nakkutanangi maka kenro bonro bolana. Namo kenro-kenro ki monro, namo leteki aja tamaselang. Magai Puang Allah Ta'ala mattoro. Iyana uleng ramalangnge uleng makanja yonroi millau doang, nasaba tabbukka metti pintu na langi. Kega na wettu makanja yonroi millau doang. Nomor siddi narekko melo ibuka tau. Weh, makanja ladde ko tu menjelang buka puasa. Aja tosi na to monro massuleka toli tajengi maje na de pada tau. Weh, kunrunna. Illau doanni okkoro, macawe okko tu makanja ladde yonroi millau doang. Iya, makanja ladde tu. Bahkan engka ko kitta'na Imamul Ghazali, makkeda iya ko engka tau melo jejeng atau panrita, okko tu makanja berhubungan, pas pura buka. Iya. Iya, ko kitta'na Imamul Ghazali ro dalam kitab Ihya Ulumuddin. Pas pura buka, depa nassempajang mangaribi ro. Marejji ko imang, aja lalo. Sappaki. Iya. Itu menurut Imamul Ghazali, magai nasaba iya tu ko ramalangi setang iya sakir. Sakireng ya. Tapi aja takkeda kesere'na sopodanga nasa. Maje pe namake ka tau madosa sesso ramalang ko ipurani sakira setang. Makkadaka iya tu tau makkibua dosa dua. Engka karena setang, engka karena nafsu. Makanya puasa mengendalikan hawa nafsu. Iya tu ampai ko ramalangi magampangi massempajang, magampangi mangaji, magampang massidekka, magampang massumbang. Nasaba siddi mani yewa hawa nafsu mani. Iya sakiranni setangnge. Aja na setangnge tuli tasalahkan, nasa setang sije pakkoaka matengnga moto makkeda setangnge. Pura dia sakira musalahkan mopi. Ina gaga yulle pigau ini. Ije je mo setangnge matu na protes tokki. Karena mana ka tuli iya musalahkan na pura dia sakira ngidi, napessutta mani. Makanya puasa itu mengendalikan, bukan menghilangkan. Iyanatu ampai ko to mappuasa to manre mopa, istilahnya manre mopi ko to buka, manre mopi ko to sahur. Kenapa? Karena hawa nafsu cuma mau dikendalikan, bukan mau dihilangkan. Pak, bahaya tu, ko taddengi napessunna tu, bahaya. Suro lao maggalu nasai, de ako nanre balao. Suro maddare nasai, ako serrangi. Suro lao mabbalu nasa, ako de antara ko to bangker. De je kami najama. Iya, tau de kan napessunna itu. Degaga sisa me buda kada ancaji anu ko nasaja bawana pakuani ro. Degaga, itu majato tau mako itu, Pak. Apa iya ko de naga napessunna te teppa mani bawang sibakkalang ai degaga na. Namo masigi de toga modele, yang penting masalah papa nangka yonri massempajang selesai. Napessue mani tu namega mamelo siki maballo makko otoe makko to HP makko to napessue mi itu. Ce'na bolae melo ipakanjaki, terutama tu makkunraie, matanre menti tu napessunna makkunraie. Matanre, itu ampai tuli melo baruba, ranjang melo baruba, ce'na bolae melo, ya motoro, mako, pakeang, tuli melo le modelena. Iyaro ane tuli amotu jasana nak golong-kolong, de to. Tega, tega, iya makkunrai itu dega, tuli melo baruba. Sesa de to nakko maneng. Gitu. Iya. Sitengnga jam ni lebbi, jolo-jolo. Nangkaro 20 ni pitu. Lawita, namodo cilikku tu mita tu jangi ko ceramah ka. Ya, makanya pasang ero nak pertama, ko melo ibu kata. Yang kedua, wabil ashari hum yastaghfirun. Di waktu sahara. Ya riasengnge sahara, Pak, 15 menit melona tama subuh. Yang paling bagus itu adalah menjelang imsak. Iyana riaseng sahara, yasengnge sahara, Pak, wettu. Iyanatu nakkeda, iya ko manreki okko wettu sahara, makkedaki makan sahur. Iyanatu ampai tette siaga je ro subuh makkokkoe. Jam 4.50. Iyako tette 4 liwe 50, makanja manre subuh tette 4 liwe 35 menne. Iya, makkeda wae cedde ladde iyatu. Iya. Engka lalo tau manre tette 2 mopi nanre subuh, tennia manre subuh, senna tu manre tengnga benni mi. Nih. Iyanatu ampai makkeda makan sahur, artinya makan di waktu sahara. Yasengnge sahara sebelum masuk subuh. Ceddemi wettu ko tu, Pak, 10 mi 5 menne, iyanaro yonroi manre subuh. Makana na depa tu to messo, Ustaz. Magampang. Anreki ko tette 3 dua penne. Aja taniakangngi sahur, anre bawanni. Ah, mepi imsak, loki mala karoma tellu batu sibawa rinung. Taniakangngi sahur. Iyaccorini Nabitta makan sahur dengan makan kurma, sekaligus diikuti waktunya sahur yang berkah di akhirnya. Nappai taniakang, anre moki tellu penne jamo tania sahur, ganrusu bawanni. Macawe pi tama wette, engka pappagurunna Nabitta dalam tibbun Nabi tu, malaki karoma tellu batu ni remme okko wae sikaca, air putih hangat, air hangat tuku, iremmei. Koto pole mattarawe matu iremmei, nappa itutu, motopi matu sahur, iyanaro yinungi waena, nianre karomana, itu bisa mengobati 40 jenis penyakit. Itu namanya air rendaman kurma. Iya. Biasa mo tainung? Hah? Tenangka? Ah, iya. Itu makanja, Pak. Itu air rendaman kurma. Dena tasilada kunyai tanre nasaba itu sudah lembut dagingnya. Itu paling bagus. Iya ko pura siki matu sahur, taremme sitellu, taremme. Air hangat lagi, taremme, tatutui. Bukapi matu, iyaro langsung tabukang. Itu paling bagus. Kalau orang kena biasa ada lendir di dalam tenggorokannya, apanya, asma, tasuroi mamalkang itu, insya Allah. Itu barakka'na luar biasa. Amala kaminang napuji Puang Allah Ta'ala, iya mannennungengnge, wa in qalla, walaupun sedikit. Jadi aja takkeda cedde'mi, de, pannennungengngi. Setiap bulan, namo 20 mi sebbu siuleng, uleng-uleng tawaja, magai. Nasaba yang diharapkan paddoangenna malaika. Na iya tu malaika e pada komputer e, de nillau doang ko de to massumbang. Iyami ko tacicengi, cicemmi millau doang. Uleng pema de na nillau doangengngi, nasa istirahat tau pema pasi, tappa nappa illau doangengngi. Kan makkiro. Ah, iya tu ampai setiap orang bersedekah itu didoakan oleh para malaikat. Jadi, iyanatu ampai makkibua format sadaka, istilahnya sadaka bulanan. Engka to sadaka Jumat, engka to sadaka subuh. Jadi, engka makkeda Jumat berkah, per minggu-minggu iya tu. Engka makkeda bulanan, setiap bulan. Engka to makkeda sadaka subuh, esso-esso iya tu. Aja tosi tapasipulungi makkeda, cicammi mewa bereng 300 sebbu daripada subuh-subuh malao lisu. Rugi tokki, Pak, tu malaika e nasai massumbangi lao doangengngi baja istirahat. De na nillau doang malaika e makkeda bame uleng pema pasi nillau doang. Kan makkiro. Itu tujuannya. Nasaba setiap orang yang bersedekah itu nillau doang malaikat. Nah, aja takkeda cedde, de je tu na cedde, idi mi makkeda cedde. Makkeda na 2000 mi, iya ko i perhitungatta. Na pede kasiasi te, Pak, pede matanre nilaina sumbanganna. Iya, jaji, iya kene wedding, Pak, to millau doang, kasiasi to millau doang, aja tillau doang sogi. Illau doangi kasiasi, magai. Nasaba ibadah itu melihat nilai sekka e gare. Tasiaga, siaga persen sekka e? 2,5 to? Iya, ko engka tau 100 juta dina, siaga ipassu? 2,5 to? Iya, ko 1 miliar, siaga to? 2,5, de na berubah. Di sisi Allah tetap 2,5, 500 miliar di sisi Allah tetap 2,5. De nengka na berubah nilainna sakka itu. Eganna mi passu pole okko idi berubah, tapi di sisi Allah tetap 2,5. Makanya ko engka tau kasiasi engka dina 10.000, nassumbangengi 5.000, berarti 50 persen dina nassidekkang. Na iya ko tau sogi na 100 juta dina nappa isuro massidekka si 50 persen. Na 50 tu juta nassumbangeng nappa pada mapeddi ulu. Perri, peddi isi. Itu, iya ko tau kasiasi na 10 mi sebbu dina, nabberengi 5.000, kan 50 persen dina nassumbangeng. 50 persen di sisi Allah, itu besar sekali nilainya. Nasaba dalle na 10 mi sebbu. Iya ko 100 juta dita. Nameki mabberengi 50 persen, na 50 pa tu juta, nappa pada. Jaji 5.000 mi nassumbangeng tau kasiasie, 50 juta nassumbangeng tau sogie, nappa pada persenna ki olona Puang Allah Ta'ala, masing-masing 50 persen. Impe kada illau doni kasiasi. Namaega nilainna. Apa iya ko 100 ni juta nakkada sumbangang 50.000 mata pala limanna. Sangega pati. Iya ko 10 mi sebbu dina na seppe. Siaga tu itu. Magai. Makanya dari sinilah ulama kita mengatakan sedekah itu menghitung nilai. Iya. Jadi aja takkada iyanu 2.000 mi cocok ni. Nasaba pabbalu onyi, iko pabbalu oto ko, na 5.000 mabbere, maladda pacedde, na pintili ni atu mubalu. Na pada to, mammega toje tu tau sogi, maka keddi. Itu gaga ko Pangkajene de gaga ko mero kampung na tau. Ini penting. Jadi saya ingatkan ini. Apalagi di bulan Ramadan, eka ko ramalangi. Pakkasiwiangnge bawang ilalenna uleng Ramalang, pakkasiwiang parellu itu dikali 70. Berarti sulagi makkasiwiang sama dengan 70 bulan. Bayangkan ya, Pak. Kemudian mega to tu ko ramalangi mallellung aga sana, Lailatul Qadar di. Mengejar malam Lailatul Qadar. Iya ko iya, Pak. Merippa ko meki runtu Lailatul Qadar. Magampang ladde. Yang penting dia tu tamelo male kaminang matanre. Katellu tingkatan. Engka sipolo wenni, engka satu malam penuh, engka naliseri to matteru. Kega yaseng. Engka tu haddese'na Nabitta. Man shalla sholatil isya'i bil jamaah. Siapa yang sholat isya berjamaah, itu seakan-akan dia sholat setengah malam. Jadi pada ko moto isi polo wenni, massempajang penni. Kemudian siapa yang sholat subuh berjamaah, itu sama kalau dia bangun satu malam penuh beribadah di hadapan Allah. Dua bah kuncinna. Laoki mabbere jama isya, lao tokki mabbere jama subuh. Ya mana setalah. Kan makkiro, ini hadis Imam Muslim ini. Itu hadisnya hadis nomor 656. Gitu. Podangi nomor mana? Makkedai Nabitta, nanigi-nigi massempajang isya bere jama, pada ko moto isi polo wenni, massempajang tahajud. Siapa yang sholat subuh berjamaah di masjid ini, maka sama kalau dia sholat satu malam penuh. Maka gampang. Lao bani mabbere jama isya, nappa lao tokki mabbere jama subuh. Selama bulan Ramadan, natalolongeng tu. Itu. Eka makkiro. Apa siwenni ni tu massempajangi. Bagi yang tidak bisa iktikaf. Tapi iyaro meloe lolongengngi tingkatan yang paling tinggi, tinggal di masjid, iktikaf. Tapi yasengnge iktikaf, monro okko masigie. De nalao masigie, monro. Pak, beda tu. Engka tau lao masigie, rewe siko mani. Lette tinromi. Ala bocokna nalo masigi nasalena massikkiri. Nappai 10 menit, empat dilakkana liu-liu matinro. Mani manre subuh nappa moto. Isenna esso rewa lao bolana. Pura buka, pura massempajang tarawih, rewa lao bolana. Sideppe bainena, nappa sirewa itikaf. Tennia itikaf, senna tu letteni matinro. Karena itikaf itu tidak berhubungan. Isalai metto beneta, tellau masigi e monro, pada jamaah tabligh e. Iya, jamaah tabligh itu iktikaf. Tinggal di masjid. Ya, cuma ya ko masuk maddakwah lain. Jadi memang, jadi aku iktikaf pada Nabitta. Rewa mo Nabitta lao bolana, lao mi teddu ya Pak sampinna ba masigi nonroi. Lao mi teddu i benena sibawa keluargana. Massempajang, mau bangun sahur, benena Nabitta bawangngi pappabuka. Iya riaseng iktikaf. Cuma kadang idi iktikaf, ya monro cinampa. Tapi ada ulama mengatakan iktikaf itu bisa dalam waktu sejenak aja. Idi meni bawang, kira meta pakai. Tapi aku iktikaf sempurna itu di 10 malam terakhir, insya Allah. Kita tinggal di masjid. Marejji-rejji mi ko padangka tu. Iya. Marejji-rejji ko padangka, Pak, narekemo pinasa wae deje gaga. Padahal iya ko gurutta parinsi'na marejji mi pake, Pak. Iya ko teppa e metto de nasirapi, de napadai. Kan teppa e mi mabbicara, Pak. Tania kali-kali. Na iyaro yasengnge tau masselleng, sininna tauwe, tania sella bawang. Depa najaji, napattentu memangngi Puang Allah Ta'ala nomoro siddi umuru'na, ajjalenna. Pattentu. Kada seko mi umuru'na iya. Jaji tamaccigau makkada beje tatamba-tambai, engka memang toni pattentu. Yang kedua, jodohnya. Pattentu tu iya tu. Iya. Nomoro tellu dalle'na. Ah, iyana dalle ipattentui nappa engka to malaeka isuro bawai. Jadi engka malaeka isuro mabbage, Puang Allah Ta'ala pattentui dalle'e. Nappa makkedai Puang Allah Ta'ala, "Saya memberi rezeki kepada siapa yang aku kehendaki." De nakkeda Puang Allah Ta'ala, "Walengngi dalle untuk tau makkaresoe." De. De to nakkeda Puang Allah Ta'ala, "Walengngi dalle tau maccae." De. Makkedami, "Walengngi dalle iya wakkelorie." Enatu Nabi Musa napura mapprotes manna makkeda, "Je tau bodo sogi." Tau de natemma SD, tau de ga sikolana, de topa naberes otakna, magi na make ga duina. Magi nengka sogi, nengka ro tae de napaja kasi makkasiwiang tu lo massempajang malolli sulo masigi na de na me sogi. Na de memang to nasempajangnge pasogi tauwe, Pak, tania. Tania. Ko waramparang tania, iyami ko pappenedding wedding. Jaji aja takkeda sogi anu nasaba maccai, aide. Sogi anu nasaba jagoi maddeteng, aide. De, makkedai Puang Allah Ta'ala, "Walengngi dalle iya pura upattentu." Makanya Nabi Musa itu podaku Puang Allah Ta'ala, "Muisseng na de magi walengngi dalle iyaro tau bodoh ero." De namacca walengngi dalle maega, tapi engka ero tau macca de walengngi dalle. Aga nasa Nabi Musa, de wissengngi Puang. Makkeda Puang Allah Ta'ala, supaya muissengngi Musa, makkeda iyaro dalle iya matoro, tania alena. Coba. Iya. Jadi aja na tapetturannu, iya ko dalle tametto, Pak, namo kenroki lo tatta idi malai. Iya, makkeda aja tamasela makkeda engka moga, engka moga, de. Iyanatu namega pabbalu mallallu dalle. Dikagora-gora mepi batte nappa ke pengelli. Setang iya tu. Tania pengelli tu. Tau dia kami cenga-cenga maccanne nappa madde, de to gaga nalli. Jadi, iyaro dalle'e, anu pura natoro Puang Allah Ta'ala, napakke dalleki, niga napakke lori, de nakkeda pakke dalleki, iya millau dong. Papa, iya kene paddoangeng mi pasogi te, Pak, de nagaga ustaz mamotoro, maka pelak luttu maneng. Nana issa ustaz e paddoangeng nasogirengnge, tanai ni gare kong kepaccarap. Sininna ustaz e kong kakarage baca-baca paddoangeng, paddoangeng sogireng, tapangka tu napedangi. Iya, mare Bapak itanai ko loka maccarama saliweng provinsi biasa lo Kalimantan aga, na tanai ka. Aga baca-baca ustaz na to sogi, dah, ya, gaji nangka iya makku, iya makkutana na lima ni otona iya mamotoro malo maccarama. Kene micawa ro malaika e ko nite makkeda mana ko ko tu melo paddoangeng sogira na mamotoro iya tu. Lima ni otona na iya aku iya onroi melo paddoangeng na mamotoro ma iya. Ini makkeda aga na pabettuangenna aga. Doa itu hanya sebagai ibadah ta'abbudi. Makanya upasengi iya tu anu purana toro Puang Allah Ta'ala, ndak usah kita anukan. Aja na temassel makkeda makkopo makko, tidak. Puang Allah Ta'ala matorokeng, majami ko de to makkareso, pa nacecce Puang Allah Ta'ala tau kuttue. Iya. Tapi tania galakna te makkareso tu nasogi, apa ke de galakna te makkareso nasogi, de naga ceyoli sogi patasi. Lattu hatate 11 wenni sipangerre-ngerre mate lampunna motoro'na de. Pada ri lalo de nanrerenna motoro'na. De, ko galak mani. Ya, tapi makko mati itu, pada ri lalo appoleanna de nagenna napake mangoposokang motoro'na. Na melo menre rumah takkancini masinana. Magi na de battai de dapat pisaui, tapi de to nako ko pangkajenne hukum mero mabela-bela. Iya. Iya. Jadi aja mo tamaladda manu makkeda malallu maga de. Iya dalle e ko anu purana toro Puang Allah Ta'ala. Sayyidina Ali engka nengka na bage-bage anu te nakkeda magi je monro makkotu engka je ro te mabbage-bage nasahe de. Iya ko dalle'ku memang mo, namokkoka, monro napole tokka. Namona lokki lalanna wattana te massu to. Namona parikanto te ko dalle te massu. Magi na talleppo to na padangkangnge. Ya, dalle'na bengkele melo nala. Iya, Pak, ko lalu celengangnge de naliseri. Iyanatu nakkeda Nabitta, "As-sadaqatu tadfa'ul bala." Iyatu passedekkae natola abalae. Aja nakenna po musibah nappa massu. Passu memang iya ko lebbi pabberemu napparewako ko Puang Allah Ta'ala. Iyanatu nakkeda Nabitta napoda matokki. Degaga tau massidekka kasi-asi. Supaya aja mumasela makkeda iya lebbi kami pabbereku de, abberemui. Na naisseng Puang Allah Ta'ala, parewakkangi pemeng iye. Lebbi ladde nabberengnge. Iya, de nengka nalebbi tu. Tupui di massumbang maderri getta menre, pita dicellai sorong tama. Asal mega ladde itu, iya. Itu keren. Iya. Iya tona 2000, iya tona buru, iya tona mega protes. Tapi de to gaga ko Banusmani de gaga. Iya, jadi upasangi. Kuncinya agama begitu, Pak. Tawakal sepenuhnya. Pesangi Puang Allah Ta'ala matoroi. Iya ko nappa di de nengka na salah bage malaika de nengka. Maka rekam maki salah bage. Iya ko tim sukses biasa salah bage. Iya ko malaika de nengka na salah bage. Na nessa bolata de nakkutanangi maka kenro bonro bolana. Namo kenro-kenro ki monro, namo leteki aja tamaselang. Magai Puang Allah Ta'ala matoro. Iyana uleng ramalangnge uleng makanja yonroi millau doang, nasaba tabbukka metti pintu na langi. Kega na wettu makanja yonroi millau doang. Nomoro siddi narekko melo ibuka tau. Weh, makanja ladde ko tu menjelang buka puasa. Aja to sina to monro massuleka to litajangi maje na de pada tau. Kunrunna. Illau doanni okkoro, macawe okko tu makanja ladde yonroi millau doang. Iya, makanja ladde tu. Bahkan engka ko kitta ni Imamul Ghazali, makkeda iya ko engka tau melo jejeng atau panrita, okko tu makanja berhubungan, pas pura buka. Iya. Iya, ko kitta ni Imamul Ghazali ro, dalam kitab Ihya Ulumuddin. Pas pura buka, depa nassempajang mangaribi ro. Marejjikko imang, aja lalo. Sappaki. Iya. Itu, menurut Imam Al-Ghazali, magai nasaba iya tu ko ramalangi setang iya sakir. Sakireng ya. Tapi aja takkeda kesere'na sopodang nasa. Maje pe namake ga tau madosa sesso ramalang ko ipurani sakira setangnge. Makkadaka iya tu tau makkibua e dosa dua. Engka karena setang, engka karena nafsu. Makanya puasa mengendalikan hawa nafsu. Iya tu ampai ko ramalangi magampangi massempajang, magampangi mangaji, magampang massidekka, magampang massumbang. Nasaba siddi mani yewa, hawa nafsu mani. Iya sakirani setangnge. Aja na setangnge tuli tasalahkan, nasa setang sije pakkoaka matengnga moto makkeda setangnge. Pura de ya sakira musalahkan mopi. Ina gaga yulle pigau ini. Ijeje mo setangnge matu na protes tokki. Karena mana ka tuli ya musalahkan na pura dia sakira ngidi, napessutta mani. Makanya puasa itu mengendalikan, bukan menghilangkan. Iyanatu ampai ko to mappuasa to manre mopa, istilahnya manre mopi ko to buka, manre mopi ko to sahur. Kenapa? Karena hawa nafsu cuma mau dikendalikan, bukan mau dihilangkan. Pak, bahaya tu ko taddengi napessunna tu, bahaya. Suro lao maggalu nasai, de ako nanre balao. Suro maddare nasai, ako serrangi. Suro lao mabbalu nasa ako de antara ko to bangker. De je kami najama. Iya tau de kan napessunna itu. De gaga sisa mebbu de kada ancaji anu ko nasaja bawa na pakuani ro. De gaga, itu majato tau mako itu, Pak. Apa iya ko de naga napessunna te teppa mani bawang sibakkalang ai de gaga na. Namo masigi de to ga modele, yang penting masalah papa nangka yonri massempajang selesai. Iya napessue mani tu na mega mamelo siki maballo makko otoe makko to HP makko to napessue mi itu. Cekna bolae melo ipakanjaki, terutama tu makkunrai, matanre menti tu napessunna makkunrai. Matanre, itu ampai tuli melo baruba, ranjang melo baruba, cekna bolae melo, ya motoro, mako, pakeang, tuli melo le modelena. Iyaro ane tuli amo tu jasana nak golong-kolong, de to. Tega, tega, iya makkunrai tu dega, tuli melo baruba. Sesa de to nak maneng. Gitu. Iya. Sitengnga jani lebbi, jolo-jolo. Nangkaro 27. Lawita, lawi, namodo cilik kutummita tu jangi ko maccarama ka. Ya, makanya pasangnya ero nak pertama, ko melo ibuka te. Yang kedua, wabil ashari hum yastaghfirun. Di waktu sahara. Ya riasengnge sahara, Pak, 15 menne melona tama subuh. Yang paling bagus itu adalah menjelang imsak. Iyana riaseng sahara, yasengnge sahara, Pak, wettu. Iyana tu nakkeda iya ko manreki okko wettu sahara, makkedaki makan sahur. Iyana tu ampai tette siaga je ro subuh makkokkoe. Jam 4.50. Iya ko tette 4 liwe 50, makanja manre subuh tette 4 liwe 35 menne. Iya, makkeda wae cedde ladde iya tu. Iya. Engka lalo tau manre tette 2 mopi nanre subuh, tennia manre subuh, senna tu manre tengnga benni mi. Nih. Iyana tu ampai makkeda makan sahur, artinya makan di waktu sahara. Yasengnge sahara sebelum masuk subuh. Ceddemi wettu ko tu, Pak, 10 mi 5 menne, iyanaro yonroi manre subuh. Makana na depa tu to messo, Ustaz. Magampang. Anreki ko tette 3 dua penne. Aja taniakangngi sahur, anre bawanni. Ah, mepi imsak, laoki mala karoma tellu batu sibawa rinung. Taniakangngi sahur. Yaccorini Nabitta makan sahur dengan makan kurma, sekaligus diikuti waktunya sahur yang berkah di akhirnya. Nappai taniakang, anre mokki tellu penne ja mo tania sahur, ganrusu bawanni. Macawe pi tama wette, engka pappaggurunna Nabitta dalam tibbun Nabi itu, malaki karoma tellu batu ni remme okko wae sikaca, air putih hangat, air hangat kuku, iremmei. Koto pole mattarawe matu iremmei, nappa itutu, motopi matu sahur, iyanaro yinungi waena, nianre karomana, itu bisa mengobati 40 jenis penyakit. Itu namanya air rendaman kurma. Iya. Biasa mo tainung? Hah? Iya, engka? Ah, iya. Itu makanja, Pak. Itu air rendaman kurma. Dena tasilada kunyai tanre nasaba itu sudah lembut dagingnya. Itu paling bagus. Iya ko pura siki matu sahur, taremme sitellu, taremme. Air hangat lagi, taremme, tatutui. Bukapi matu iyaro langsung tabukang. Itu paling bagus. Kalau orang kena biasa ada lendir di dalam tenggorokannya, apanya, asma, tasuroi mamalkang itu, insya Allah. Itu barakka'na luar biasa. Amala kaminang napojie Puang Allah Ta'ala, iya mannennungengnge, wa in qalla, walaupun sedikit. Jadi aja takkeda cedde'mi, de, pannennungengngi. Setiap bulan, namo 20 mi sebbu siuleng, uleng-uleng tawaja, magai. Nasaba yang diharapkan paddoangenna malaeka'e. Na iyatu malaeka'e pada komputer'e, de nillau doang ko de to massumbang. Iyami ko tacicengi, cicemmi millau doang. Uleng pema dena nillau doangengngi, nasa istirahat tau pema pasi, tappa nappa illau doangengngi. Ya makkiro. Iyatu ampai setiap orang bersedekah itu didoakan oleh para malaikat. Jadi iyanatu ampai makkibua format sedekah, istilahnya sedekah bulanan. Engka to sedekah Jumat, engka to sedekah subuh. Jadi engka makkeda Jumat berkah, per minggu-minggu iyatu. Engka makkeda bulanan, setiap bulan. Engka to makkeda sedekah subuh, esso-esso iyatu. Aja tosi tapasipulungi makkeda, cicammi mewa bereng 300 sebbu daripada subuh-subuh malao lisu. Rugi tokki, pa tu malaeka'e nasai massumbangi, lao doangengngi, baja istirahat. De na nillau doang malaeka'e, makkeda bame uleng pema pasi nillau doang. Kan makkiro. Itu tujuannya. Nasaba setiap orang yang bersedekah itu nillau doang malaikat. Nah, aja takkeda cedde, de je tu na cedde, idi mi makkeda cedde. Makkeda na 2000 mi, iya ko i perhitungatta. Na pede kasiasi tae, Pak, pede matanre nilaina sumbanganna. Iya, jadi, iya kene wedding, Pak, to millau doang, kasiasi to millau doang, aja tillau doang sogi. Illau doangngi kasiasi, magai. Nasaba ibadah itu melihat nilai. Sekkae gare, ta siaga persen sekkae? 2,5 to? Ya, ko engka tau 100 juta dina, siaga ipassu? 2,5 to? Ya, ko 1 miliar, siaga to? 2,5, dena berubah. Di sisi Allah tetap 2,5, 500 miliar di sisi Allah tetap 2,5. De nengka na berubah nilainna sakka itu. Eganna mi ipassu pole okko idi berubah, tapi di sisi Allah tetap 2,5. Makanya ko engka tau kasiasi engka dina 10 sebbu, nassumbangengi 5000, berarti 50 persen dina nassidekkang. Na iya ko tau sogi na 100 juta dina nappa isuro massidekka si 50 persen. Na 50 tu juta nassumbangeng nappa pada mapeddi ulu. Perri, peddi isi. Itu, iya ko tau kasiasi na 10 mi sebbu dina, nabberengi 5000, kan 50 persen dina nassumbangeng. 50 persen di sisi Allah, itu besar sekali nilainya. Nasaba dalle na 10 mi sebbu. Iya ko 100 juta duita. Nameki mabberengi 50 persen, na 50 pa tu juta, nappa pada. Jaji 5000 mi nassumbangeng tau kasiasie, 50 juta nassumbangeng tau sogie, nappa pada persenna ki olona Puang Allah Ta'ala, masing-masing 50 persen. Impe kada illau doni kasiasi. Namaega nilainna. Apa iya ko 100 ni juta nakkada sumbangang 50 sebbu mata pala limanna. Sangega pati. Iya ko 10 mi sebbu dina na seppe. Siaga tu itu. Magai. Makanya dari sinilah ulama kita mengatakan sedekah itu menghitung nilai. Iya. Jadi aja takkada iyanu 2000 mi cocok ni. Nasaba pabbalu onyi, iko pabbalu oto ko, na 5000 mabbere, maladda pacedde, na pintili ni atu mubalu. Na pada to, mammega toje tu tau sogi maka keddi. Itu gaga ko pangkajene de gaga ko mero kampung na. Ini penting. Jadi saya ingatkan ini. Apalagi di bulan Ramadan, eka ko Ramalangi, pakkasiwiangnge bawang ilalenna uleng Ramalang, pakkasiwiang parellu itu dikali 70. Berarti sulagi makkasiwiang sama dengan 70 bulan. Bayangkan ya, Pak. Kemudian mega to tu ko ramalangi mallellung aga sana, Lailatul Qadar di. Mengejar malam Lailatul Qadar. Iya ko iya, Pak. Merippa ko meki runtu Lailatul Qadar. Magampang ladde. Yang penting dia tu tamelo male kaminang matanre. Katellu tingkatan. Engka sipolo wenni, engka satu malam penuh, engka naliseri to matteru. Kega yaseng. Engka tu haddese'na Nabitta. Man shalla shalatil isya'i fil jamaah. Siapa yang sholat isya berjamaah, itu seakan-akan dia sholat setengah malam. Jadi pada ko moto i sipolo wenni massempajang penni. Kemudian siapa yang sholat subuh berjamaah, itu sama kalau dia bangun satu malam penuh beribadah di hadapan Allah. Dua makkuncinna. Laoki mabbere jama isya, lao tokki mabbere jama subuh. Manessa tala? Kan makkiro, ini hadis Imam Muslim ini. Itu hadisnya hadis nomor 656. Gitu. Podangi nomorna. Makkedai Nabitta, nanigi-nigi massempajang isya bere jama, pada ko moto i sipolo wenni massempajang tahajud. Siapa yang sholat subuh berjamaah di masjid ini, maka sama kalau dia sholat satu malam penuh. Maka gampang, tau bani mabbere jama isya, nappa lao tokki mabbere jama subuh. Selama bulan Ramadan, natalolongeng tu. Itu, eka makkiro. Apa siwenni ni tu massempajangi. Bagi yang tidak bisa iktikaf. Tapi iyaro melo e lolongengngi tingkatan yang paling tinggi, tinggal di masjid, iktikaf. Tapi yasengnge iktikaf, monro okko masigie. De nalao masigie, monro. Pak, beda tu. Engka tau lao masigie, rewe sikomani. Lette tinromi. Ala bocokna nalao masigie nasalena massikkiri. Nappai 10 menit empat dilakkana liu-liu matinro. Mani manre subuh nappa moto. Isenna esso rewe lao bolana. Pura ibuka, pura massempajang tarawih, rewe lao bolana. Sideppe bainena, nappa sirewe iktikaf. Tennia iktikaf, senna tu letteni matinro. Karena iktikaf itu tidak berhubungan. Isalai metto beneta, tellau masigi e monro pada jamaah tabligh e. Iya, jamaah tabligh itu iktikaf. Tinggal di masjid. Ya, cuma ya ko masuk maddakwah lain. Jadi memang, jadi aku iktikaf pada Nabitta. Rewe mo Nabitta lao bolana, lao mi teddu, ya Pak, sampinna ba masigi nonroi. Lao mi teddu i benena sibawa keluargana. Massempajang, mau bangun sahur, benena Nabitta bawangi pappabuka. Iya riaseng iktikaf. Cuma kadang idi iktikaf, ya monro cinampa. Tapi ada ulama mengatakan iktikaf itu bisa dalam waktu sejenak aja. Idi meni bawang, kira meta pakai. Tapi aku iktikaf sempurna itu di 10 malam terakhir, insya Allah. Kita tinggal di masjid. Marejji-rejji mi ko padangka tu. Iya. Marejji-rejji ko padangka, Pak, narekemo pinasa wae deje gaga. Padahal iya ko gurutta parinsi'na, marejji mi pake, Pak. Iya ko teppa e metto de nasirapi, de napadai. Kan teppa e mi mabbicara, Pak. Tania kali-kali. Na iyaro yasengnge tau, umma sellengnge, sininna tauwe, tania sella bawang. Depa najaji, napattentu memangngi Puang Allah Ta'ala nomoro siddi umuru'na, ajjalenna. Pattentu. Kada seko mi umuru'na i. Jaji aja tamaccigau makkada beje tatamba-tambai, engka memang toni pattentu. Yang kedua, jodohnya. Pattentu tu iya tu. Iya. Nomoro tellu dalle'na. Ah, iyana dalle ipattentui, nappa engka to malaeka isuro bawai. Jadi engka malaeka isuro mabbage, Puang Allah Ta'ala pattentui dalle'e, nappa makkedai Puang Allah Ta'ala, Saya memberi rezeki kepada siapa yang aku kehendaki. De nakkeda Puang Allah Ta'ala, walengngi dalle untuk tau makkaresoe, de. De to nakkeda Puang Allah Ta'ala, walengngi dalle tau maccae, de. Makkedami, walengngi dalle iya wakkelorie. Enatu Nabi Musa napura mapparotes manna makkeda, je tau bodo sogi. Tau de natemma SD, tau de ga sikolana, de topa naberes otakna, magi na makkega duina. Magi nengka sogi, nengka ro tae de napaja kasi makkasiwiang tu lo massempajang malolli sulo masigi na de na me sogi. Na de memang to nasempajangnge pasogi tauwe, Pak, tania. Tania. Ko waramparang tania, iyami ko pappenedding wedding. Jaji aja takkeda sogi anu nasaba macca ya ide. Sogi anu nasaba jagoi maddeteng aide. De, makkedai Puang Allah Ta'ala, walengngi dalle iya pura upattantu. Makanya Nabi Musa itu podaku Puang Allah Ta'ala, muissa gana de magi walengngi dalle iyaro tau bodoh ero. De namacca walengngi dalle maega, tapi engka ero tau macca de walengngi dalle. Aga nasa Nabi Musa, de wissengngi Puang. Makkeda Puang Allah Ta'ala supaya muissengngi Musa, makkeda iyaro dalle iya matoro, tania alena. Coba. Iya. Jadi aja na tapetturannu iya ko dalle tametto, Pak, na mungkin roki lo tatta idi malai. Iya, makkeda aja tamasela makkeda engka moga, engka moga, de. Iyanatu namega pabbalu malallu dalle. Dikagora-gora mepi batte nappa ke pengelli. Setang iya tu. Tania pengelli tu. Tuli engka miccenga-cenga maccanne nappa madde, de to gaga nalli. Jadi, iyaro dalle'e, anu pura natoro Puang Allah Ta'ala, napakke dalleki, niga napakke lori, de nakkeda pakke dalleki, iya millau dong. Apa iya kene paddoangeng mi pasogi te, Pak, de nagaga ustaz mamotoro, maka pelak luttu maneng. Nanaissa ustaz e paddoangeng nasogirengnge, tanai ni gare kong kepaccarap. Sininna ustaz e kong kakarage baca-baca paddoangeng, paddoangeng sogireng, tapangka tu napedangi. Iya, mare Bapak itanai ko loka maccarama saliweng provinsi biasa lo Kalimantan aga, na tanai ka. Age baca-baca ustaz na to sogi, dak, ya, aga je, nangka iya makkutana na lima ni otona iya mamotoro malo maccarama. Kene micawa ro malaika e ko nite makkeda mana ko, ko tu melo paddoangeng sogireng na mamotoro iya tu. Lima ni otona na iya, aku iya onroi melo paddoangeng na mamotoro ma iya. Ini makkeda, aga na pabbettuangenna aga. Doa itu hanya sebagai ibadah ta'abbudi. Makanya upasengi, iya tu anu pura natoro Puang Allah Ta'ala, ndak usah kita anukan. Aja na temasel makkeda makkopo makko, tidak. Puang Allah Ta'ala matorokeng. Majami ko de to makkareso, pak nacecce Puang Allah Ta'ala tau kuttui. Iya. Tapi tania galakna tae makkareso tu nasogi, apa ke de galakna tae makkareso nasogi, de naga ceyoli sogi patasi. Lattu hatatte 11 wenni sipangerre-ngerre mate lampunna motoro'na de. Maderri lalo de nanrerenna motoro'na. De, ko galak mani. Ya, tapi makko mati itu, maderri lalo appoleanna de nagenna napake mangokosokangi motoro'na. Na melo menre rumah takkancini masinana. Ente kere. Magi na de battai de dapat pisaui, tapi de to nako ko pangkajenne ko mero mabela-bela. Iya. Iya. Jadi aja mo tamaladda manu makkeda mallallu maga de. Iya dalle e ko anu pura natoro Puang Allah Ta'ala. Sayyidina Ali engka nengka na bage-bage anu te nakkeda magi je monro makkotu engka je ro te mabbage-bage nasahe de. Iya ko dalle'ku memang mo, namoppoka, monro napole tokka. Namona lokki lalanna wettanna te massu to. Namona parikanto te ko dalle te massu. Magi na talleppo to na padangkangnge. Dalle'na bengkele, melo nala. Iya, Pak, ko lali celengangnge de nalisani. Iyanatu nakkeda Nabitta, "As-sadaqatu tadfa'ul bala." Iyatu passedekkae natola abalae. Aja nakenna po musibah nappa massu. Passu memang iya ko lebbi pabberemu naparewako ko Puang Allah Ta'ala. Iyanatu nakkeda Nabitta napoda matokki, degaga tau massidekka kasi-asi. Supaya aja mumasela makkeda iya lebbi kami pabbereku de, abberemui. Nanessa Puang Allah Ta'ala, parewakangi pemeng iye. Lebbi ladde nabberengnge. Iya. De nengka nalebbi tu. Tupui di massumbang maderri getta menre, pita dicellai sorong tama. Asal mega ladde iko iya. Itu keren. Iya tona 2000, iya tona buru, iya tona mega protes. Tapi de to gaga ko Bani Usmani de gaga. Iya, jadi upasangi. Kuncinya agama begitu, Pak. Tawakal sepenuhnya. Pesangi Puang Allah Ta'ala matoroi. Iya ko nappa di de nengka na salah bage malaika de nengka. Maka maki salah bage, iya ko tim sukses biasa salah bage. Iya ko malaika de nengka na salah bage, na nessa bolata, de nakkutanangi maka kenro bonro bolana. Namo kenro-kenro ki monro, namo leteki aja tamaselang. Magai Puang Allah Ta'ala matoro. Iyana uleng ramalangnge uleng makanja yonroi millau doang, nasaba tabbukka metti pintu na langi. Kega na wettu makanja yonroi millau doang. Nomor siddi narekko melo ibuka tau. Weh, makanja ladde ko menjelang buka puasa. Aja tosi na to monro massuleka toli tajengi maje na de pada tau. Weh, kunrunna. Illau doanni okkoro, macawe okko tu makanja ladde yonroi millau doang. Iya, makanja ladde tu. Bahkan engka ko kitta ni Imamul Ghazali, makkeda iya ko engka tau melo jejeng atau panrita, okko tu makanja berhubungan, pas pura buka. Iya. Iya, ko kitta ni Imamul Ghazali dalam kitab Ihya Ulumuddin. Pas pura buka, depa nassempajang mangaribi ro. Marejji ko imang, aja lalo. Sappaki. Iya. Itu menurut Imamul Ghazali, magai nasaba iya tu ko ramalangi setang iya sakir. Sakireng ya. Tapi aja takkeda keserena sopodanga nasa. Maje pe namake ka tau madosa sesso ramalang ko ipurani sakira setang. Makkadaka iya tu tau makkibua e dosa dua. Engka karena setang, engka karena nafsu. Makanya puasa mengendalikan hawa nafsu. Iya tu ampai ko ramalangi magampangi massempajang, magampangi mangaji, magampang massidekka, magampang massumbang. Nasaba siddi mani yewa hawa nafsu mani. Iya sakirani setangnge. Aja na setangnge tuli tasalahkan, nasa setang sije pakkoaka matengnga moto makkeda setangnge. Pura dia sakira musalahkan mopi. Ina gaga yulle pigau ini. Ije je mo setangnge matu na protes tokki. Karena mana ka tuli iya musalahkan na pura dia sakira ngidi, napessutta mani. Makanya puasa itu mengendalikan, bukan menghilangkan. Iyanatu ampai ko to mappuasa to manre mopa, istilahnya manre mopi ko to buka, manre mopi ko to sahur. Kenapa? Karena hawa nafsu cuma mau dikendalikan, bukan mau dihilangkan. Pak, bahaya tu, ko taddengi napessunna tu, bahaya. Suro lao maggalu nasai, de ako nanre balao. Suro maddare nasai, ako serrangi. Suro lao mabbalu nasa, ako de antara ko to bangker. De je kami najama. Iya, tau de kan napessunna itu. Degaga sisa me buda kada ancaji anu ko nasaja bawa na pakuani ro. Degaga, itu majato tau mako itu, Pak. Apa iya ko de naga napessunna te teppa mani bawang sibakkalang ai degaga na. Namo masigi de to ga modele, yang penting masalah papa nang kayo ri massempajang selesai. Napessue mani tu na mega mamelo siki maballo makko oto e makko to HP makko to napessue mi itu. Cekna bola e melo ipakanjaki, terutama tu makkunrai, matanre menti tu napessunna makkunrai. Matanre, itu ampai tuli melo berubah, ranjang melo berubah, cekna bola e melo, ya motoro, mako, pakeang, tuli melo le modelena. Iya roane tuli amo tu jasa na nak golong-kolong, de to. Dega, dega, iya makkunrai itu dega, tuli melo berubah. Sesa de to nah ko maneng. Gitu. Iya. Sitengnga jam ni lebbi, jolo-jolo. Nengka ro 20 ni pitu. Lawita. Namodo cilikku tu mita tu jangi ko ceramah ka. Ya, makanya pasang ero na pertama, ko melo ibuka te. Yang kedua, wabil ashari hum yastaghfirun. Di waktu sahara. Ya riasengnge sahara, Pak, 15 menit melona tama subuh. Yang paling bagus itu adalah menjelang imsak. Iyana riaseng sahara, yasengnge sahara, Pak, wettu. Iyanatu nakkeda, iya ko manreki okko wettu sahara, makkedaki makan sahur. Iyanatu ampai tette siaga je ro subuh makkopae. Jam 4.50. Iyako tette 4 liwe 50, makanja manre subuh tette 4 liwe 35 menne. Iya, makkeda wae cedde ladde iyatu. Iya. Engka lalo tau manre tette 2 mopi nanre subuh, tennia manre subuh, senna tu manre tengnga benni mi. Nih. Iyanatu ampai makkeda makan sahur, artinya makan di waktu sahara. Yasengnge sahara sebelum masuk subuh. Ceddemi wettu ko tu, Pak, 10 mi 5 menne, iyanaro yonroi manre subuh. Makana na depa tu to messo, Ustaz. Magampang. Anreki ko tette 3 dua penne. Aja taniakangngi sahur, anre bawanni. Ah, mepi imsak, loki mala karoma tellu batu sibawa rinung. Taniakangngi sahur. Iaccorini Nabitta makan sahur dengan makan kurma, sekaligus diikuti waktunya sahur yang berkah di akhirnya. Nappai taniakang, anre moki tellu penne jamo tania sahur, ganrusu bawanni. Macawe pi tama wette, engka pappagurunna Nabitta dalam tibbun Nabi itu, malaki karoma tellu batu ni remme okko wae sikaca, air putih hangat, air hangat tuku, iremmei. Koto pole mattarawe matu iremmei, nappa itutu, moto pi matu sahur, iyanaro yinungi waena, nianre karomana, itu bisa mengobati 40 jenis penyakit. Itu namanya air rendaman kurma. Iya. Biasa mo tainung? Hah? Ya, engka? Ah, iya. Itu makanja, Pak. Itu air rendaman kurma. Dena tasilada kunyai tanre nasaba itu sudah lembut dagingnya. Itu paling bagus. Iya ko pura siki matu sahur, taremme sitellu. Taremme. Air hangat lagi, taremme, tatutui. Bukapi matu, iyaro langsung tabukang. Itu paling bagus. Kalau orang kena biasa ada lendir di dalam tenggorokannya, apanya, asma, tasuroi mamalkang itu, insya Allah. Itu barakka'na luar biasa. Amala kaminang napuji Puang Allah Ta'ala, iya mannennungengnge, wa in qalla, walaupun sedikit. Jaji aja takkeda cedde'mi, de, pannennungengngi. Setiap bulan, namo 20 mi sebbu siuleng, uleng-uleng tawaja, magai. Nasaba yang diharapkan paddoangenna malaika. Na iya tu malaika e pada komputer e, de nillau doang ko de to massumbang. Iyami ko tacicengi, cicemmi millau doang. Uleng pema de na nillau doangengngi, nasa istirahat tau pema pasi, tappa nappa illau doangengngi. Ya makkiro. Ah, iya tu ampai setiap orang bersedekah itu didoakan oleh para malaikat. Jadi, iyanatu ampai makkibua format sedekah, istilahnya sedekah bulanan. Engka to sedekah Jumat, engka to sedekah subuh. Jadi, engka makkeda Jumat berkah, per minggu-minggu iya tu. Engka makkeda bulanan, setiap bulan. Engka to makkeda sedekah subuh, esso-esso iya tu. Aja tosi tapasipulungi makkeda, cicammi mewa bereng 300 sebbu daripada subuh-subuh malao lisu. Rugi tokki, Pak, tu malaika e nasai massumbangi, lao doangengngi, baja istirahat. De na nillau doang malaika e, makkeda bame uleng pema pasi nillau doang. Kan makkiro. Itu tujuannya. Nasaba setiap orang yang bersedekah itu nillau doang malaikat. Nah, aja takkeda cedde, de je tu na cedde, idi mi makkeda cedde. Makkeda na 2000 mi, iya ko i perhitungatta. Na pede kasiasi te, Pak, pede matanre nilaina sumbanganna. Iya, jaji, iya kene wedding, Pak, to millau doang, kasiasi to millau doang, aja tillau doang sogi. Millau doangi kasiasi, magai. Nasaba ibadah itu melihat nilai. Sekka e gare, ta siaga persen sekka e? 2,5 to? Iya, ko engka tau 100 juta dina, siaga ipassu? 2,5 to? Iya, ko 1 miliar, siaga to? 2,5, de na berubah. Di sisi Allah tetap 2,5, 500 miliar di sisi Allah tetap 2,5. De nengka na berubah nilainna sakka itu. Eganna mi passu pole okko idi berubah, tapi di sisi Allah tetap 2,5. Makanya ko engka tau kasiasi engka dina 10.000, nassumbangengi 5.000, berarti 50% dina nassidekkang. Na iya ko tau sogi na 100 juta dina nappa isuro massidekka si 50%. Na 50 tu juta nassumbangeng nappa pada mapeddi ulu. Perri ko peddi isi. Itu, iya ko tau kasiasi na 10 mi sebbu dina, nabberengi 5.000, kan 50% dina nassumbangeng. 50% di sisi Allah itu besar sekali nilainya. Nasaba dalle na 10 mi sebbu. Iya ko 100 juta dita. Nameki mabberengi 50%, na 50 pa tu juta, nappa pada. Jaji 5.000 mi nassumbangeng tau kasiasie, 50 juta nassumbangeng tau sogie, nappa pada persenna ki olona Puang Allah Ta'ala, masing-masing 50%. Impe kada illau doni kasiasi. Namaega nilainna. Apa iya ko 100 ni juta nakkada sumbangang 50.000 mata pala limanna. Sangega pati. Iya ko 10 mi sebbu dina na seppe. Siaga tu itu. Magai. Makanya dari sinilah ulama kita mengatakan sedekah itu menghitung nilai. Iya. Jadi aja takkada iyanu 2.000 mi cocok ni. Nasaba pabbalu onyi, iko pabbalu oto ko, na 5.000 mabbere, maladda pacedde, na pintili ni atu mubalu. Na pada to, mammega toje tu tau sogi, maka keddi. Itu gaga ko Pangkajene de gaga ko mero kampung na tau. Ini penting. Jadi saya ingatkan ini. Apalagi di bulan Ramadan, eka ko Ramalangi. Pakkasiwiangnge bawang ilalenna uleng Ramalang, pakkasiwiang parellu itu dikali 70. Berarti sulagi makkasiwiang sama dengan 70 bulan. Bayangkan ya, Pak. Kemudian mega to tu ko Ramalangi mallellung aga sana, Lailatul Qadar di. Mengejar malam Lailatul Qadar. Iya ko iya, Pak. Merippa ko meki runtu Lailatul Qadar, magampang ladde. Yang penting dia tu tamelo male kaminang matanre we. Katellu tingkatan, engka sipolo wenni, engka satu malam penuh, engka naliseri tongeng matteru, kega yaseng. Engka tu haddese'na Nabitta. Man shalla sholatil isya'i fil jamaah. Siapa yang sholat isya berjamaah, itu seakan-akan dia sholat setengah malam. Jadi pada ko moto i sipolo wenni massempajang penni. Kemudian siapa yang sholat subuh berjamaah, itu sama kalau dia bangun satu malam penuh beribadah di hadapan Allah. Dua makkuncinna. Laoki mabbere jama isya, lao tokki mabbere jama subuh. Ya mana setala? Makiro, ini hadis Imam Muslim ini. Itu hadisnya hadis nomor 656. Gitu. Podangi nomorna. Makkedai Nabitta, nanigi-nigi massempajang isya bere jama, pada ko moto i sipolo wenni massempajang tahajud. Siapa yang sholat subuh berjamaah di masjid ini, maka sama kalau dia sholat satu malam penuh. Maka gampang, lao bani mabbere jama isya, nappa lao tokki mabbere jama subuh. Selama bulan Ramadan, natalolongeng tu. Itu, eka makiro. Apa siwenni ni tu massempajangi. Bagi yang tidak bisa iktikaf. Tapi iyaro melo e lolongengi tingkatan yang paling tinggi, tinggal di masjid, iktikaf. Tapi yasengnge iktikaf, monro okko masigie. De nalao masigie, monro. Pak beda tu. Engka tau lao masigie, rewa sikomani. Lette tinromi. Ala bocokna nalo masigi nasalena massikkiri. Nappai 10 menit, empat dilakkana liu-liu matinro. Mani manre subuh nappa moto. Isenna esso rewa lao bolana. Pura buka, pura massempajang tarawih, rewa lao bolana. Sideppe bainena, nappa sirewa itikaf. Tennia itikaf, senna tu letteni matinro. Karena itikaf itu tidak berhubungan. Isalai metto beneta, tello masigi e monro pada jamaah tabligh e. Iya, jamaah tabligh itu iktikaf. Tinggal di masjid. Ya, cuma ya ko masuk maddakwah lain. Jadi memang, jadi aku iktikaf pada Nabitta. Rewa mo Nabitta lao bolana, lao mi teddu ya Pak sampinna ba masigi nonroi. Lao mi teddu i benena sibawa keluargana. Massempajang, mau bangun sahur, benena Nabitta bawangngi pappabuka. Iya riaseng iktikaf. Cuma kadang idi iktikaf, ya monro cinampa. Tapi ada ulama mengatakan iktikaf itu bisa dalam waktu sejenak aja. Idi meni bawang, kira meta pakai. Tapi aku iktikaf sempurna itu di 10 malam terakhir, insya Allah. Kita tinggal di masjid. Marejji-rejji mi ko padangka tu. Iya. Marejji-rejji ko padangka, Pak, narekeng mopi nasoe, deje gaga. Padahal iya ko gurutta parinsi'na, marejji mi pake, Pak. Iya ko teppa e metto de nasirapi, de napadai. Kan teppa e mi mabbicara, Pak. Tania kali-kali. Na iyaro yasengnge tau masselleng, sininna tauwe, tania sella bawang. Depa najaji, napattentu memangngi Puang Allah Ta'ala nomoro siddi umuru'na, ajjalenna. Pattentu. Kada seko mi umuru'na i. Jaji tamaccigau makkada beje tatamba-tambai, engka memang toni pattentu. Yang kedua, jodohnya. Pattentu tu iya tu. Iya. Nomoro tellu dalle'na. Ah, iyana dalle ipattentui, nappa engka to malaeka isuro bawai. Jadi engka malaeka isuro mabbage, Puang Allah Ta'ala pattentui dalle'e. Nappa makkedai Puang Allah Ta'ala, "Saya memberi rezeki kepada siapa yang aku kehendaki." De nakkeda Puang Allah Ta'ala, "Walengngi dalle untuk tau makkaresoe." De. De to nakkeda Puang Allah Ta'ala, "Walengngi dalle tau maccae." De. Makkedami, "Walengngi dalle iya wakkelorie." Enatu Nabi Musa napura mapparotes manna makkeda, "Je tau bodo sogi." Tau de natemma SD, tau de ga sikolana, de topa naberes otakna, magi na make ga duina. Manga nengka sogi, nengka ro tae de napaja kasi makkasiwiang itu lo massempajang malolli sulo masigi na de na me sogi. Na de memang to nasempajangnge pasogi tauwe, Pak, tania. Tania. Ko waramparang tania, iyami ko pappenedding wedding. Jaji aja takkeda sogi anu nasaba maccai, aide. Sogi anu nasaba jagoi maddeteng, aide. De, makkedai Puang Allah Ta'ala, "Walengngi dalle iya pura upattentu." Makanya Nabi Musa itu podaku Puang Allah Ta'ala, "Muissa gana de magi walengngi dalle iyaro tau bodoh ero." De namacca walengngi dalle maega, tapi engka ero tau macca de walengngi dalle. Aga nasa Nabi Musa, de wissengngi Puang. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Supaya muissengngi Musa, makkeda iyaro dalle iya matoro, tania alena." Coba. Iya. Jadi aja na tapetturannu, iya ko dalle tametto, Pak, namo kenroki lo tatta idi malai. Iya, makkeda aja tamasela makkeda engka moga, engka moga, de. Iyanatu namega pabbalu mallalu dalle. Dikagora-gora mepi batte nappa ke pengelli. Setang iya tu. Tania pengelli tu. Toli engka miccenga-cenga maccanne nappa madde, de to gaga nalli. Jadi, iyaro dalle'e, anu pura natoro Puang Allah Ta'ala, napakkedalleki, niga napakkelori, de nakkeda pakkedalleki iya millau dong. Apa iya kene paddoangeng mi pasogi te, Pak, de nagaga ustaz mamotoro, maka pelak luttu maneng. Nanaissa ustaz e paddoangeng nasogirengnge, tanai ni gare kong kepaccarap. Sininna ustaz e kong kakarage baca-baca paddoangeng, paddoangeng sogireng, tapangka tu napedangi. Iya, mare Bapak itanai ko loka maccarama saliweng provinsi biasa lo Kalimantan aga, na tanai ka. Aga baca-baca ustaz na to sogi, dak ya gaji na kaya makku iya makkutana na lima ni otona iya mamotoro malo macara. Kene micawa ro malaika e ko nite makkeda mana ko ko tu melo paddoangeng sogira na mamotoro iya tu. Lima ni otona na iya aku iya onroi melo paddoangeng na mamotoro ma iya. Ini makkeda aga na pabbettuangenna aga. Doa itu hanya sebagai ibadah ta'abbudi. Makanya upasengi iya tu anu purana toro Puang Allah Ta'ala, ndak usah kita anukan. Aja na temasel makkeda makkopo makko, tidak. Puang Allah Ta'ala matorokeng, majami ko de to makkareso, pa nacecce Puang Allah Ta'ala tau kuttui. Iya. Tapi tania galakna tai makkareso tu nasogi, apa ke de galakna tai makkareso nasogi, de naga ceyoli sogi patasi. Lattu hatatte 11 wenni sipangerre-ngerre mate lampunna motoro'na de. Maderri lalo de nanrerenna motoro'na. De, ko galak mani. Ya, tapi makko mati itu, maderri lalo appoleanna de nagenna napake mangokosokangi motoro'na. Na melo menre rumah takkancini masinana. Magi na de battai de napakkisaui, tapi de to nako ko pangkajenne ko mero mabela-bela. Iya. Iya. Jadi aja mo tamaladda manu makkeda malellu maga de. Iya dalle e ko anu purana toro Puang Allah Ta'ala. Sayyidina Ali engka nengka na bage-bage anu te nakkeda magi je monro makkotu engka je ro te mabbage-bage na sahe de. Iya ko dalle'ku memang mo, namoppoka, monro napole tokka. Namona lokki lalanna wettana te massu to. Namona parikanto te ko dalle tamassu. Magi na talleppo to na padangkangnge. Ya, dalle'na bengkele melo nala. Iya, Pak, ko lali celengangnge de naliseri. Iyanatu nakkeda Nabitta, "As-sadaqatu tadfa'ul bala." Iyatu passedakkae natola abalae. Aja nakenna po musibah nappa massu. Passu memang iya ko lebbi pabberemu naparewako ko Puang Allah Ta'ala. Iyanatu nakkeda Nabitta napoda matokki, degaga tau massidakka kasi-asi. Supaya aja mumasela makkeda iya lebbi kami pabbereku de, abberemui. Na naisseng Puang Allah Ta'ala, parewakangi pemeng iya. Lebbi ladde nabberengnge. Iya, de nengka nalebbi tu. Tupui di massumbang maderri getta menre, pita dicellai sorong tama. Asal mega ladde iko iya. Itu kere. Iya. Iya tona 2000, iya tona buru, iya tona mega protes. Tapi de to gaga ko Bani Usmani de gaga. Iya, jadi upasangi. Kuncinya agama begitu, Pak. Tawakal sepenuhnya. Pesangi Puang Allah Ta'ala matoroi. Iya ko nappa di de nengka na salah bage malaika de nengka. Makkeda kamaki salah bage, iya ko tim sukses biasa salah bage. Iya ko malaika de nengka na salah bage, na nessa bolata, de nakkutanangi makkeda kenro bonro bolana. Namo kenro-kenro ki monro, namo leteki aja tamaselang. Magai Puang Allah Ta'ala matoro. Iyana uleng ramalangnge uleng makanja yonroi millau doang, nasaba tabbukka metti pintu na langi. Kegana wettu makanja yonroi millau doang. Nomoro siddi narekko melo ibuka tau. Weh, makanja ladde ko menjelang buka puasa. Aja to sina to monro massuleka tuli tajengi maje na de pada tau. Weh, kunrunna. Illau doanni okkoro, macawe okko tu makanja ladde yonroi millau doang. Iya, makanja ladde tu. Bahkan engka ko kitta'na Imamul Ghazali, makkeda iya ko engka tau melo jajiang tau panrita, okko tu makanja berhubungan, pappura, pas pura buka. Iya. Iya, ko kitta'na Imamul Ghazali ro dalam kitab Ihya Ulumuddin. Pas pura buka, depa nassempajang mangaribi ro. Marejji ko imang, aja lalo. Sappaki. Iya. Itu menurut Imamul Ghazali, magai nasaba iya tu ko ramalangi setang iya sakir. Sakireng ya. Tapi aja takkeda kesere'na sopodanga nasa. Maje pe namake ga tau madosa sesso ramalang ko ipurani sakira setangnge. Makkadaka iya tu tau makkibua e dosa dua. Engka karena setang, engka karena nafsu. Makanya puasa mengendalikan hawa nafsu. Iya tu ampai ko ramalangi magampangi massempajang, magampangi mangaji, magampang massidekka, magampang massumbang. Nasaba siddi mani yewa hawa nafsu mani. Iya sakirani setangnge. Aja na setangnge tuli tasalahkan, nasa setang sije pakkoaka matengnga moto makkeda setangnge. Pura de ya sakira musalahkan mopi. Ina gaga yulle pigau ini. Ijeje mo setangnge matu na protes tokki. Karena mana ka tuli ya musalahkan na pura dia sakira ngidi, napessutta mani. Makanya puasa itu mengendalikan, bukan menghilangkan. Iyanatu ampe ko to mappuasa to manre mopa, istilahnya manre mopi ko to buka, manre mopi ko to sahur. Kenapa? Karena hawa nafsu cuma mau dikendalikan, bukan mau dihilangkan. Pak, bahaya tu, ko taddengi napessunna tu, bahaya. Suro lao maggalung nasai, de ako nanre balao. Suro maddare nasai, ako serrangi. Suro lao mabbalu nasai, ako de antara ko to bangkero. De je kami najama. Iya, tau de kan napessunna itu. De gaga sisa me buda kada ancaji anu ko nasaja bawa na pakuani ro. De gaga, itu majato tau mako itu, Pak. Apa iya ko de naga napessunna te teppa mani bawang sibakkalang ai de gaga na. Namo masigi de to ga modele, yang penting masalah papa nang kayo ri massempajang selesai. Napessue mani tu na mega mamero si maballo makko otoe makko to HP makko to napessue mi itu. Cekna bolae melo ipakanjaki, terutama tu makkunraie, matanre meti tu napessunna makkunraie. Matanre, itu ampai tuli melo berubah, ranjang melo berubah, cekna bolae melo, ya motoro, mako, pakeang, tuli melo le modelena. Iyaro ane tuli amo tu jasana nak golong-kolong, de to. Tega, tega, iya makkunrai itu dega, tuli melo berubah. Sesa de to nakko maneng. Gitu. Setengah jam ni lebih, jolo-jolo. Nangkaro 20 ni pitu. Lawita, lawi, namodo cilik kutumita tu jangan ko ceramah ka. Ya, makanya pasangnya ero nak pertama, ko melo ibu kata. Yang kedua, wabil ashari hum yastaghfirun. Di waktu sahara. Ya, riasengnge sahara, Pak, 15 menit melona tama subuh. Yang paling bagus itu adalah menjelang imsak. Iyana riaseng sahara, yasengnge sahara, Pak, wettu. Iyana tu ndak kada iya ko manreki okko wettu sahara, makkadaki makan sahur. Iyana tu ampai tette siaga je ro subuh makkokkoe. Jam 4.50. Iya ko tette 4 liwe 50, makanja manre subuh tette 4 liwe 35 menit. Iya, maka ada wae cedde ladde iya tu. Iya. Engka lalo tau manre tette 2 mopi nanre subuh, tennia manre subuh, senna tu manre tengnga benni mi. Nih. Iyana tu ampai makkeda makan sahur, artinya makan di waktu sahara. Yasengnge sahara sebelum masuk subuh. Ceddemi wettu ko tu, Pak, 10 mi 5 menne, iyanaro yonroi manre subuh, makana na depa tu to messo, Ustaz. Magampang, anreki ko tette 3 dua penne. Aja taniakangngi sahur, anre bawanni. Ah, mepi imsak, loki mala karoma tellu batu sibawa rinung. Taniakangngi sahur. Yaccorini Nabitta makan sahur dengan makan kurma, sekaligus diikuti waktunya sahur yang berkah di akhirnya. Nappai taniakang, anre moki tellu penne aja mo tania sahur, ganrusu bawanni. Macawe pi tama wette, engka pappagurunna Nabitta dalam tibbun Nabi itu, malaki karoma tellu batu ni remme okko wae sikaca, air putih hangat, air hangat tuku, iremmei. Ko to pole mattarawe matu iremmei, nappa itutu, motopi matu sahur, iyanaro yinungi waena, nianre karomana, itu bisa mengobati 40 jenis penyakit. Itu namanya air rendaman kurma. Iya. Biasa mo tainung? Hah? Ya, engka? Ah, iya. Itu makanja, Pak. Itu air rendaman kurma. Dena tasilada kunyai tanre nasaba itu sudah lembut dagingnya. Itu paling bagus. Iya ko pura siki matu sahur, taremme sitellu, taremme. Air hangat lagi, taremme, tatutui. Bukapi matu, iyaro langsung tabukang. Itu paling bagus. Kalau orang kena biasa ada lendir di dalam tenggorokannya, apanya, asma, tasuroi mamalkang itu, insya Allah. Itu barakka'na luar biasa. Amala kaminang napojie Puang Allah Ta'ala, iya mannennungengnge, wa in qalla, walaupun sedikit. Jadi aja takkeda cedde'mi, de, pannennungengngi. Setiap bulan, namo 20 mi sebbu siuleng, uleng-uleng tawaja, magai. Nasaba yang diharapkan paddoangenna malaeka'e. Na iyatu malaeka'e pada komputer'e, de nillau doang ko de to massumbang. Iyami ko tacicengi, cicemmi millau doang. Uleng pema de na nillau doangengngi, nasa istirahat tau pema pasi, tappa nappa illau doang. Na makkiro. Iyatu ampai setiap orang bersedekah itu didoakan oleh para malaikat. Jadi, iyanatu ampai makkibua format sedekah, istilahnya sedekah bulanan. Engka to sedekah Jumat, engka to sedekah subuh. Jadi, engka makkeda Jumat berkah, per minggu-minggu iyatu. Engka makkeda bulanan, setiap bulan. Engka to makkeda sedekah subuh, esso-esso iyatu. Aja tosi tapasipulungi makkeda, cicammi mewa bereng 300 sebbu daripada subuh-subuh malao lisu. Rugi tokki, pa tu malaeka'e nasai massumbangi, lao doangengngi, baja istirahat. De na nillau doang malaeka'e, makkeda bame uleng pema pasi nillau doang. Ka makkiro. Itu tujuannya. Nasaba setiap orang yang bersedekah itu nillau doang malaikat. Nah, aja takkeda cedde, de je tu na cedde, idimi makkeda cedde. Makkeda na 2000 mi, iya ko i perhitungatta. Na pede kasiasi tae, Pak, pede matanre nilaina sumbanganna. Iya, jaji, iya kene wedding, Pak, to millau doang, kasiasi to millau doang, aja tillau doang sogi. Illau doangngi kasiasi, magai. Nasaba ibadah itu melihat nilai. Sekka e gare, ta siaga persen sekka e? 2,5 to? Ya, ko engka tau 100 juta dina, siaga ipassu? 2,5 to? Ya, ko 1 miliar, siaga to? 2,5, dena berubah. Di sisi Allah tetap 2,5, 500 miliar di sisi Allah tetap 2,5. De nengka na berubah nilainna sekka itu. Eganna mi ipassu pole ko idi berubah, tapi di sisi Allah tetap 2,5. Makanya ko engka tau kasiasi engka dina 10 sebbu, nassumbangengi 5 sebbu, berarti 50 persen dina nassidekkang. Na iya ko tau sogi na 100 juta dina nappa isuro massidekka si 50 persen. Na 50 tu juta nassumbangan nappa pada mapeddi ulu. Harri ko peddi isi. Itu, iya ko tau kasiasi na 10 mi sebbu dina, naberengi 5 sebbu, kan 50 persen dina nassumbangan. 50 persen di sisi Allah, itu besar sekali nilainya. Nasaba dalle na 10 mi sebbu. Iya ko 100 juta dita. Nameki mabberengi 50 persen, na 50 pa tu juta, nappa pada. Jaji 5 sebbu mi nassumbangeng tau kasiasie, 50 juta nassumbangeng tau sogie, nappa pada persenna ki olona Puang Allah Ta'ala, masing-masing 50 persen. Impe kada illau doni kasiasi. Namaega nilainna. Apa iya ko 100 ni juta nakkada sumbangang 50 sebbu mata pala limanna. Sangega pati. Iya ko 10 mi sebbu dina na seppe. Siaga tu me itu. Magai. Makanya dari sinilah ulama kita mengatakan sedekah itu menghitung nilai. Iya. Jadi aja takkada iyanu 2000 mi cocok ni. Nasaba pabbalu onyi, iko pabbalu oto ko, na 5000 mabbere, maladde pacedde, na pintili ni atu mubalu. Na pada to, mammega toje tu tau sogi maka keddi. Itu gaga ko Pangkajene de gaga ko mero kampung na tau. Ini penting. Jadi saya ingatkan ini. Apalagi di bulan Ramadan, eka ko Ramalangi, pakkasiwiangnge bawang ilalenna uleng Ramalang, pakkasiwiang parellu itu dikali 70. Berarti sulagi makkasiwiang sama dengan 70 bulan. Bayangkan ya, Pak. Kemudian mega to tu ko ramalangi mallellung aga sana, Lailatul Qadar di. Mengejar malam Lailatul Qadar. Iya ko iya, Pak. Merippa ko meki runtu Lailatul Qadar. Magampang ladde. Yang penting dia tu tamelo male kaminang matanre we. Katellu tingkatan, engka sipolo wenni, engka satu malam penuh, engka naliseri to matteru, kega yaseng. Engka tu haddese'na Nabitta. Man shalla sholatil isya'i bil jamaah. Siapa yang sholat isya berjamaah, itu seakan-akan dia sholat setengah malam. Jadi pada ko moto i sipolo wenni massempajang penni. Kemudian siapa yang sholat subuh berjamaah, itu sama kalau dia bangun satu malam penuh beribadah di hadapan Allah. Dua mah kuncinna. Laoki mabbere jama isya, lao toki mabbere jama subuh. Ya mana setalah? Kan makkiro, ini hadis Imam Muslim ini. Itu hadisnya hadis nomor 656. Gitu. Podangi nomor mana? Makkedai Nabitta, nanigi-nigi massempajang isya bere jama, pada ko moto i sipolo wenni massempajang tahajud. Siapa yang sholat subuh berjamaah di masjid ini, maka sama kalau dia sholat satu malam penuh. Maka gampang, lao bani mabbere jama isya, nappa lao tokki mabbere jama subuh. Selama bulan Ramadan, natalolongeng tu. Itu, kan makkiro. Apa siwenni ni tu massempajangi. Bagi yang tidak bisa iktikaf. Tapi iyaro meloe lolongengngi tingkatan yang paling tinggi, tinggal di masjid, iktikaf. Tapi yasengnge iktikaf, monro okko masigie. De nalao masigie, monro. Pak, beda tu. Engka tau lao masigie, rewe sikomani. Lette tinromi. Ala bocokna nalao masigie nasalena massikkiri. Nappai 10 menit, empat dilakkana liu-liu matinro. Mani manre subuh nappa moto. Isenna esso rewe lao bolana. Puragi buka, pura massempajang tarawih, rewe lao bolana. Sideppe bainena, nappa sirewe iktikaf. Tennia iktikaf, senna tu letteni matinro. Karena iktikaf itu tidak berhubungan. Isalai metto beneta, tolao masigi e monro pada jama tabli e. Iya, jama tabli itu iktikaf. Tinggal di masjid. Ya, cuma ya ko masuk maddakwah lain. Jadi memang, jadi aku iktikaf pada Nabitta. Rewe mo Nabitta lao bolana, lao mi teddu ya Pak sampinna ba masigi nonroi. Lao mi teddu i benena sibawa keluargana. Massempajang, mau bangun sahur, benena Nabitta bawangi pappabuka. Jadi riaseng iktikaf. Cuma kadang idi iktikaf, ya monro cinampa. Tapi ada ulama mengatakan iktikaf itu bisa dalam waktu sejenak aja. Idi meni bawang, kira meta pakai. Tapi aku iktikaf sempurna itu di 10 malam terakhir, insya Allah kita tinggal di masjid. Marejji-rejji mi ko Padangka tu. Iya. Marejji-rejji ko Padangka, Pak, narekemo pinasa wae deje gaga. Padahal iya ko gurutta parinsi'na marejji mi pake, Pak. Iya ko teppa e metto de nasirapi, de napadai. Kan teppa e mi mabbicara, Pak. Tania kali-kali. Na iyaro yasengnge tau masselleng, sininna tauwe, tania sella bawang. Depa najaji, napattentu memangngi Puang Allah Ta'ala nomoro siddi umuru'na, ajjalenna. Pattentu. Kada seko'mi umuru'na iya. Jaji aja tamaccigau makkada beje tatamba-tambai, engka memang toni pattentu. Yang kedua, jodohnya. Pattentu tu iya tu. Iya. Nomoro tellu dalle'na. Ah, iyana dalle ipattentui nappa engka to malaeka isuro bawai. Jadi engka malaeka isuro mabbage, Puang Allah Ta'ala pattentui dalle'e, nappa makkedai Puang Allah Ta'ala, Saya memberi rezeki kepada siapa yang aku kehendaki. De nakkeda Puang Allah Ta'ala, walengngi dalle untuk tau makkaresoe, de. De to nakkeda Puang Allah Ta'ala, walengngi dalle tau maccae, de. Makkedami, walengngi dalle iya wakkelorie. Enatu Nabi Musa napura mapprotes manna makkeda, tau bodo sogi. Tau de natemma SD, tau de ga sikolana, de topa naberes otakna, magi na make ga duina. Magi nengka sogi, nengka ro tae de napaja kasi makkasiwiang tu lo massempajang malolli sulo masigi na de na me sogi. Na de memang to nasempajangnge pasogi tauwe, Pak, tania. Tania. Ko waramparang tania, iyami ko pappenedding wedding. Jaji aja takkeda sogi anu nasaba maccai, aide. Sogi anu nasaba jagoi maddekeng, aide. De, makkedai Puang Allah Ta'ala, walengngi dalle, iya pura upattantu. Makanya Nabi Musa itu podaku Puang Allah Ta'ala, muisseng gana de, magi walengngi dalle iyaro tau bodoh ero. De namacca walengngi dalle maega, tapi engka ero tau macca de walengngi dalle. Aga nasa Nabi Musa, de wissengngi Puang. Makkeda Puang Allah Ta'ala supaya muissengngi Musa, makkeda iyaro dalle iya matoro, tania alena. Coba. Iya. Jadi aja na tapetturannu iya ko dalle tametto, Pak, na mungkin roki lo tatta idi malai. Iya, makkeda aja tamasela makkeda engka moga, engka moga, de. Iyanatu namega pabbalu malellu dalle. Dikagora-gora mepi batte nappa ke pengelli. Setang iya tu. Tania pengelli tu. Tau dia kami cenga-cenga maccanne nappa madde, de to gaga nalli. Jadi, iyaro dalle'e, anu pura natoro Puang Allah Ta'ala, napakke dalleki, niga napakke lori, de nakkeda pakke dalleki, iyami lo dong. Apa iya kene paddoangeng mi pasogi te, Pak, de nagaga ustaz mamotor, maka pelak luttu maneng. Nana issa ustaz e paddoangeng nasogirengnge, tanai ni gare kong kepacarap. Sininna ustaz e kong kakarage baca-baca paddoangeng, paddoangeng sogireng, tapangkat na pedang. Iya, mare Bapak itanai ko loka maccarama saliweng provinsi biasa lo Kalimantan aga na tanai ka. Age baca-baca ustaz na to sogi dak ya aga je na kaya makku iya makkutana na lima ni otona iya mamotoro malo maccarama. Kene micawa ro malaika e ko nite makkeda mana ko ko tu melo paddoangeng sogireng na mamotoro iya tu. Lima ni otona na iya aku iya onroi melo paddoangeng na mamotoro ma iya. Ini makkeda, aga na pabbettuangenna aga. Doa itu hanya sebagai ibadah ta'abbudi. Makanya upasengi, iya tu anu pura natoro Puang Allah Ta'ala, ndak usah kita anukan. Aja na temasel makkeda makkopo makko, tidak. Puang Allah Ta'ala matorokang, majami ko de to makkareso, pak nacecce Puang Allah Ta'ala tau kuttu. Iya. Tapi tania galakna tae makkareso tu nasogi, apa ke de galakna tae makkareso nasogi, de naga ceyoli sogi patasi. Lattu hatatte 11 wenni sipangerre-ngerre, mate lampunna motoro'na de. Maderri lalo de nanrerenna motoro'na. De, ko galak mani. Ya, tapi makko mati itu, maderri lalo apoleanna de nagenna napake mangongkosokang motoro'na. Na melo menre rumah takkancini masinana. Magi na de battai de dapat pisaui, tapi de to nako ko pangkajenne hukum mero mabela-bela. Iya. Iya. Jadi aja mo tamaladda manu makkeda malallu maga de. Iya dalle e ko anu pura natoro Puang Allah Ta'ala. Sayyidina Ali engka nengka na bage-bage anu te nakkeda magi je monro makkotu engka je ro te mabbage-bage nasahe de. Iya ko dalle'ku memang mo, namokko ka, monro na pole tokka. Namona lokki lalanna wattana te massu to. Namona parikanto te ko dalle te massu. Magi na talleppo to na padangkangnge. Dalle'na bengkele, melo nala. Iya, Pak, ko lali celengangnge de naliseri. Iyanatu nakkeda Nabitta, "As-sadaqatu tadfa'ul bala." Iyatu passedekkae natolak balae. Aja nakenna po musibah nappa massu. Passu memang iya ko lebbi pabberemu napparewako ko Puang Allah Ta'ala. Iyanatu nakkeda Nabitta napoda matokki. Degaga tau massidekka kasi-asi. Supaya aja mumasela makkeda iya lebbi kami pabbereku de, abberemui. Na naisseng Puang Allah Ta'ala, parewakki pemeng iya. Lebbi ladde nabberengnge. Iya, de nengka nalebbi tu. Tupui di massumbang maderri getta menre, pita dicellai sorong tama. Asa mega ladde iko iya. Itu keren. Iya tona 2000, iya tona buru, iya tona mega protes. Tapi de to gaga ko Bani Usmani de gaga. Iya, jadi upasangi. Kuncinya agama begitu, Pak. Tawakal sepenuhnya. Pesangi Puang Allah Ta'ala matoroi. Iya ko nappa di de nengka na salah bage malaikat de nengka. Maka maki salah bage. Iya ko tim sukses biasa salah bage. Iya ko malaikat de nengka na salah bage. Na nessa bolata de nakkutanangi maka kenro bonro bolana. Namo kenro-kenro ki monro, namo leteki aja tamaselang. Magai Puang Allah Ta'ala matoro. Iyana uleng ramalangnge uleng makanja yonroi millau do, nasaba tabbukka metti pintu na langi. Kegana wettu makanja yonroi millau do. Nomoro siddi narekko melo ibuka tau. We, makanja ladde ko menjelang buka puasa. Aja to sina to monro massuleka tuli tajengi maje na de pada tau. We, kunrunna. Illau donni okkoro, macawe okkutu makanja ladde yonroi millau do. Iya, makanja ladde tu. Bahkan engka ko kitta ni Imamul Ghazali, makkeda iya ko engka tau melo jejjeng atau panrita, okko tu makanja berhubung apa pura, pas pura buka. Iya. Iya, ko kitta ni Imamul Ghazali ro dalam kitab Ihya Ulumuddin. Pas pura buka, depa nassempajang mangaribi ro. Marejji ko imang aja lalo. Sappaki. Iya. Itu menurut Imamul Ghazali, magai nasaba iya tu ko ramalangi setang iya sakir. Sakireng ya. Tapi aja takkeda kesere'na sopodanga nasa. Maje pe namake ga tau madosa sessora malaing ko ipurani sakira setangnge. Makkadaka iya tu tau makkibuae dosa dua. Engka karena setang, engka karena nafsu. Makanya puasa mengendalikan hawa nafsu. Iya tu ampai ko ramalangi magampangi massempajang, magampangi mangaji, magampang massidekka, magampang massumbang. Nasaba siddi mani yewa, hawa nafsu mani. Iya sakirani setangnge. Aja na setangnge tuli tasalahkan, nasa setang sije pakkoaka matengnga moto makkeda setangnge. Pura dia sakira musalahkan mopi. Ina gaga yulle pigau ini. Ije je mo setangnge matu na protes tokki. Karena mana ka tulia musalahkan na pura dia sakira ngidi, napessutta mani. Makanya puasa itu mengendalikan, bukan menghilangkan. Iyanatu ampai ko to mappuasa to manre mopa, istilahnya manre mopi ko to buka, manre mopi ko to sahur. Kenapa? Karena hawa nafsu cuma mau dikendalikan, bukan mau dihilangkan. Pak, bahaya tu, tu ko taddengi napessunna tu, bahaya. Suro lao maggalung nasai, de ako nanre balao. Suro maddare nasai, ako serrangi. Suro lao mabbalu nasai, ako de entarala ko to bangker. De je kami najama. Iya, tau de kan napessunna iya tu. De gaga sisa me buda kada ancaji anu ko nasa aja bawa na pakuani ro. De gaga, tu majato tau mako itu, Pak. Apa iya ko de naga napessunna te teppa mani bawang sibakkalang ai de gaga na, namo masigi de to ga modele, yang penting masalah papa nangka yonri massempajang selesai. Iya napessue mani tu na mega mamelo si maballo makko otoe makko to HP makko to napessue mi itu. Cekna bolae melo ipakanjaki, terutama tu makkunrai, matanre menti tu napessuna makkunrai. Matanre, itu ampai tuli melo baruba, ranjang melo baruba, cekna bolae melo, ya motoro mako, pakeang, tuli melo le modelena. Iyaro ane tuli amo tu jasana nak golong-kolong, de to. Tega, tega, iya makkunrai tu dega tuli melo baruba. Sesa de to nah kemaneng. Gitu. Iya. Sitengnga jani lebbi, jolo-jolo. Nengkaro 20 ni pitu. Lawita. Namodo cilik kutumita tu jangi ko ceramah ka. Ya, makanya pasangnya ero nak pertama, ko melo ibuka te. Yang kedua, wabil ashari hum yastaghfirun. Di waktu sahara. Ya riasengnge sahara, Pak, 15 menit melona tama subuh. Yang paling bagus itu adalah menjelang imsak. Iyana riaseng sahara, yasengnge sahara, Pak, wettu. Iyanatu nakkeda iya ko manreki okko wettu sahara, makkedaki makan sahur. Iyanatu ampai tette siaga je ro subuh makkopae. Jam 4.50. Iyako tette 4 liwe 50, makanja manre subuh tette 4 liwe 35 menne. Iya, makkeda wae cedde ladde iyatu. Iya. Engka lalo tau manre tette 2 mopi nanre subuh, tennia manre subuh, senna tu manre tengnga benni mi. Nih. Iyanatu ampai makkeda makan sahur, artinya makan di waktu sahara. Yasengnge sahara sebelum masuk subuh. Ceddemi wettu ko tu, Pak, 10 mi 5 menne, iyanaro yonroi manre subuh. Makana depa tu to messo, Ustaz. Magampang. Anreki ko tette 3 dua penne. Aja taniakangngi sahur, anre bawanni. Ah, mepi imsak, loki mala karoma tellu batu sibawa rinung. Taniakangngi sahur. Yaccorini Nabitta makan sahur dengan makan kurma, sekaligus diikuti waktunya sahur yang berkah di akhirnya. Nappai taniakang, anre moki tellu penne ja mo tania sahur, ganrusu bawanni. Macawe pi tama wette, engka pappagurunna Nabitta dalam tibbun Nabi tu, malaki karoma tellu batu ni remme okko wae sikaca, air putih hangat, air hangat kuku, iremmei. Koto pole mattarawe matu iremmei, nappa itutu, moto pi matu sahur, iyanaro yinungi waena, nianre karomana, itu bisa mengobati 40 jenis penyakit. Itu namanya air rendaman kurma. Iya. Biasa mo tainung? Hah? Tenangka? Ah, iya. Itu makanja, Pak. Itu air rendaman kurma. Dena tasilada kunyai tanre nasaba itu sudah lembut dagingnya. Itu paling bagus. Iya ko pura siki matu sahur, taremmi sitellu, taremmi. Air hangat lagi, taremmi, tatutui. Bukapi matu, iyaro langsung tabukang. Itu paling bagus. Kalau orang kena biasa ada lendir di dalam tenggorokannya, apanya, asma, tasuroi mamalkang itu, insya Allah. Itu barakka'na luar biasa. Amala kaminang napojie Puang Allah Ta'ala, iya mannennungengnge, wa in qalla, walaupun sedikit. Jaji aja takkeda cedde'mi, de, pannennungengngi. Setiap bulan, namo 20 mi sebbu siuleng, uleng-uleng tawaja, magai. Nasaba yang diharapkan paddoangenna malaeka'e. Na iyatu malaeka'e pada komputer'e, de nillau doang ko de to massumbang. Iyami ko tacicengi, cicemmi millau doang. Uleng pema dena nillau doangengngi, nasa istirahat tau pema pasi, tappa nappa illau doangengngi. Ya makkiro. Ah, iyatu ampai setiap orang bersedekah itu didoakan oleh para malaikat. Jadi iyanatu ampai makkibua format sedekah, istilahnya sedekah bulanan. Engka to sedekah Jumat, engka to sedekah subuh. Jadi engka makkeda Jumat berkah, per minggu-minggu iyatu. Engka makkeda bulanan, setiap bulan. Engka to makkeda sedekah subuh, esso-esso iyatu. Aja tosi tapasipulungi makkeda, cicammi mewa bereng 300 sebbu daripada subuh-subuh malao lisu. Rugi tokki, Pak, tu malaeka'e nasai massumbangi, lao doangengngi, baja istirahat. De na nillau doang malaeka'e, makkeda bame uleppe mapasi nillau doang. Kan makkiro. Itu tujuannya. Nasaba setiap orang yang bersedekah itu nillau doang malaikat. Nah, aja takkeda cedde, de je tu na cedde, idi mi makkeda cedde. Makkeda na 2000 mi, iya ko i perhitungatta. Na pede kasiasi tae, Pak, pede matanre nilaina sumbanganna. Iya, jaji, iya kene wedding, Pak, to millau doang, kasiasi to millau doang, aja tillau doang sogi. Illau doangi kasiasi, magai. Nasaba ibadah itu melihat nilai. Sekke e gare, ta siaga persen sekke e? 2,5 to? Iya, ko engka tau 100 juta dina, siaga ipassu? 2,5 to? Iya, ko 1 miliar, siaga to? 2,5, dena berubah. Di sisi Allah tetap 2,5. 500 miliar di sisi Allah tetap 2,5. De nengka na berubah nilainna sakka itu. Eganna mi passu pole okko idi berubah, tapi di sisi Allah tetap 2,5. Makanya ko engka tau kasiasi engka dina 10.000, nassumbangengi 5.000, berarti 50% dina nassidekkang. Na iya ko tau sogi na 100 juta dina nappa isuro massidekka si 50%. Na 50 tu juta nassumbangan nappa pada mapeddi ulu. Perri ko peddi isi. Itu, iya ko tau kasiasi na 10 mi sebbu dina, nabberengi 5.000, kan 50% dina nassumbangan. 50% di sisi Allah, itu besar sekali nilainya. Nasaba dalle na 10 mi sebbu. Iya ko 100 juta dita. Nameki mabberengi 50%, na 50 pa tu juta, nappa pada. Jaji 5.000 mi nassumbangeng tau kasiasie, 50 juta nassumbangeng tau sogie, nappa pada persenna ki olona Puang Allah Ta'ala, masing-masing 50%. Impe kada illau doni kasiasi. Namaega nilainna. Apa iya ko 100 ni juta nakkada sumbangang 50.000 mata pala limanna. Sangega pati. Iya ko 10 mi sebbu dina na seppe. Siaga tu itu. Magai. Makanya dari sinilah ulama kita mengatakan sedekah itu menghitung nilai. Iya. Jadi aja takkada iyanu 2.000 mi cocok ni. Nasaba pabbalu onyi, iko pabbalu oto ko, na 5.000 mabbere, maladda pacedde, na pintili ni atu mubalu. Na pada to, mammega toje tu tau sogi maka keddi. Itu gaga ko pangkajene de gaga ko mero kampung na. Ini penting. Jadi saya ingatkan ini. Apalagi di bulan Ramadan, eka ko ramalangi. Pakkasiwiangnge bawang ilalenna uleng Ramalang, pakkasiwiang parellu itu dikali 70. Berarti sulagi makkasiwiang sama dengan 70 bulan. Bayangkan ya, Pak. Kemudian mega to tu ko ramalangi mallellung aga sana, Lailatul Qadar di. Mengejar malam Lailatul Qadar. Iya ko iya, Pak. Merippa ko meki runtu Lailatul Qadar, magampang ladde. Yang penting dia tu tamelo male kaminang matanre, katellu tingkatan, engka sipolo wenni, engka satu malam penuh, engka naliseri tongeng matteru, kega yaseng. Engka tu haddese'na Nabitta. Man shalla shalatil isya'i fil jamaah. Siapa yang sholat isya berjamaah, itu seakan-akan dia sholat setengah malam. Jadi pada ko moto i sipolo wenni massempajang penni. Kemudian siapa yang sholat subuh berjamaah, itu sama kalau dia bangun satu malam penuh beribadah di hadapan Allah. Dua makkuncinna. Laoki mabbere jama isya, lao tokki mabbere jama subuh. Manessa tala? Kan makkiro, ini hadis Imam Muslim ini. Itu hadisnya hadis nomor 656. Gitu. Podangi nomorna. Makkedai Nabitta, nanigi-nigi massempajang isya berejama pada ko moto i sipolo wenni massempajang tahajud. Siapa yang sholat subuh berjamaah di masjid ini, maka sama kalau dia sholat satu malam penuh. Maka gampang, lao bani mabbere jama isya, nappa lao tokki mabbere jama subuh. Selama bulan Ramadan, natalolongeng tu. Itu, eka makkiro. Apa siwenni ni tu massempajangi. Bagi yang tidak bisa iktikaf. Tapi iyaro melo e lolongengngi tingkatan yang paling tinggi, tinggal di masjid, iktikaf. Tapi yasengnge iktikaf, monro okko masigie. De nalao masigie, monro. Pak, beda tu. Engka tau lao masigie, rewe sikomani. Tette tinromi. Ala bocokna nalo masigi nasalena massikkiri. Nappai 10 menit empat dilakkana liu-liu matinro. Mani manre subuh nappa moto. Isenna esso rewa lao bolana. Pura ibuka, pura massempajang tarawih, rewa lao bolana. Sideppe bainena, nappa sirewa itikaf. Tennia itikaf, senna tu letteni matinro. Karena itikaf itu tidak berhubungan. Isalai metto beneta, tello masigi e monro pada jamaah tabligh e. Iya, jamaah tabligh itu iktikaf. Tinggal di masjid. Ya, cuma ya ko masuk maddakwah lain. Jadi memang, jadi aku iktikaf pada Nabitta. Rewa mo Nabitta lao bolana, lao mi teddu ya Pak sampinna ba masigi nonroi. Lao mi teddu i benena sibawa keluargana. Massempajang, mau bangun sahur, benena Nabitta bawangngi pappabuka. Iya riaseng iktikaf. Cuma kadang idi iktikaf, ya monro cinampa. Tapi ada ulama mengatakan iktikaf itu bisa dalam waktu sejenak aja. Idi meni bawang, kira meta pakai. Tapi aku iktikaf sempurna itu di 10 malam terakhir, insya Allah. Kita tinggal di masjid. Marejji-rejji mi ko padangka tu. Iya. Marejji-rejji ko padangka, Pak, narekemo pinasa wae deje gaga. Padahal iya ko gurutta parinsi'na marejji mi pake, Pak. Iya ko teppa e metto de nasirapi, de napadai. Kan teppa e mi mabbicara, Pak. Tania kali-kali. Na iyaro yasengnge tau, umma selleng, sininna tauwe, tania sella bawang. Depa najaji, napattentu memangngi Puang Allah Ta'ala nomoro siddi umuru'na, ajjalenna. Pattentu. Kada seko mi umuru'na i. Jaji aja tamaccigau makkada beje tatamba-tambai, engka memang toni pattentu. Yang kedua, jodohnya. Pattentu tu iya tu. Iya. Nomoro tellu dalle'na. Ah, iyana dalle ipattentui nappa engka to malaeka isuro bawai. Jadi engka malaeka isuro mabbage, Puang Allah Ta'ala pattentui dalle'e. Nappa makkedai Puang Allah Ta'ala, "Saya memberi rezeki kepada siapa yang aku kehendaki." De nakkeda Puang Allah Ta'ala, "Walengngi dalle untuk tau makkaresoe." De. De to nakkeda Puang Allah Ta'ala, "Walengngi dalle tau maccae." De. Makkedami, "Walengngi dalle iya wakkelorie." Enatu Nabi Musa napura mapparotes manna makkeda, "Je tau bodo sogi." Tau de natemma SD, tau de ga sikolana, de topa naberes otakna, magi na make ga duina. Magi nengka sogi, nengka ro tae de napaja kasi makkasiwiang itu lo massempajang malolli sulo masigi na de na mesogi. Na de memang to nasempajangnge pasogi tauwe, Pak, tania. Tania. Ko waramparang tania, iyami ko pappenedding wedding. Jaji aja takkeda sogi anu nasaba macca ya ide. Sogi anu nasaba jagoi maddeteng aide. De, makkedai Puang Allah Ta'ala, "Walengngi dalle iya pura upattentu." Makanya Nabi Musa itu podaku Puang Allah Ta'ala, "Muissa gana de magi walengngi dalle iyaro tau bodoh ero." De namacca walengngi dalle maega, tapi engka ero tau macca de walengngi dalle. Aga nasa Nabi Musa, de wissengngi Puang. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Supaya muissengngi Musa, makkeda iyaro dalle iya matoro, tania alena." Coba. Iya. Jadi aja na tapetturannu, iya ko dalle tametto, Pak, na mungkin roki lo tatta idi malai. Iya, makkeda aja tamasela makkeda engka moga, engka moga, de. Iyanatu namega pabbalu malellu dalle. Dikagora-gora mepi batte nappa kepengelli. Setang iya tu. Tania pengelli tu. Tuli engka miccenga-cenga maccanne nappa madde, de to gaga nelli. Jadi, iyaro dalle'e, anu pura natoro Puang Allah Ta'ala, napakke dalleki, niga napakke lori, de nakkeda pakke dalleki millau dong. Apa iya kene paddoangeng mi pasogi te, Pak, de nagaga ustaz mamotoro, maka pelak luttu maneng. Nanaissa ustaz e paddoangeng nasogirengnge, tanai ni gare kong kepaccarap. Sininna ustaz e kong kakarage baca-baca paddoangeng sogireng, tapangka tu napedangi. Iya, mare Bapak itanai ko loka maccarama saliwa provinsi biasa lo Kalimantan aga, na tanai ka. Aga baca-baca ustaz na to sogi, dak, ya, gaji nangka iya makkutana na lima ni otona iya mamotoro malo macara. Kene micawa ro malaika e konite makkeda mana ko tu melo paddoangeng sogira na mamotoro iya tu. Lima ni otona na iya, aku iya onroi melo paddoangeng na mamotoro ma iya. Ini makkeda, aga na bettuanna aga. Doa itu hanya sebagai ibadah ta'abbudi. Makanya upasengi iya tu anu purana toro Puang Allah Ta'ala, ndak usah kita anukan. Aja na temasel makkeda makkopo makko, tidak. Puang Allah Ta'ala matorokeng. Majami ko de to makkareso, pa nacecce Puang Allah Ta'ala tau kuttui. Iya. Tapi tania galakna te makkareso tu nasogi, apa ke de galakna te makkareso nasogi, de naga ceyoli sogi patasi. Lattu hatatte 11 wenni sipangerre-ngerre mate lampunna motoro'na de. Maderri lalo de nanrerenna motoro'na. De, ko galak mani. Ya, tapi makko mati itu, maderri lalo appoleanna de nagenna napake mangokosokangi motoro'na. Na melo menre rumah takkancini masinana. Ente kere. Magi na de battai de dapat pisaui, tapi de to nako ko pangkajenne ko mero mabela-bela. Iya. Iya. Jadi aja mo tamaladda manu makkeda mallallu maga de. Iya dalle e ko anu purana toro Puang Allah Ta'ala. Sayyidina Ali engka nengka na bage-bage anu te nakkeda magi je monro makkotu engka je ro te mabbage-bage na sahe de. Iya ko dalle'ku memang mo, namoppoka, monro napole tokka. Namona lokki lalanna wettanna te massu to. Namona parikanto te ko dalle tamassu. Magi na talleppo to na padangkangnge. Dalle'na bengkele, melo nala. Iya, Pak, ko lali celengangnge de nalisani. Iyanatu nakkeda Nabitta, "As-sadaqatu tadfa'ul bala." Iyatu passedekkae natola abalae. Aja nakenna po musibah nappa massu. Passu memang iya ko lebbi pabberemu naparewako ko Puang Allah Ta'ala. Iyanatu nakkeda Nabitta napoda matokki, degaga tau massidekka kasi-asi. Supaya aja mumasela makkeda iya lebbi kami pabbereku de, abberemui. Nanessa Puang Allah Ta'ala parewakangi pemeng iya. Lebbi ladde nabberengnge. Iya, de nengka nalebbi tu. Tupui di massumbang maderri getta menre, pita dicellai sorong tama. Asal mega ladde iko iya. Itu kere. Iya. Iya tona 2000, iya tona buru, iya tona mega protes. Tapi de to gaga ko Bani Usmani de gaga. Iya, jadi upasangi. Kuncinya agama begitu, Pak. Tawakal sepenuhnya. Pesangi Puang Allah Ta'ala matoroi. Iya ko nappa di de nengka na salah bage malaika de nengka. Makkeda maki salah bage, iya ko tim sukses biasa salah bage. Iya ko malaika de nengka na salah bage, na nessa bolata, de nakkutanangi makkeda kenro bonro bolana. Namo kenro-kenro ki monro, namo leteki aja tamaselang. Magai Puang Allah Ta'ala matoro. Iyana uleng ramalangnge uleng makanja yonroi millau doang, nasaba tabbukka metti pintu na langi. Kega na wettu makanja yonroi millau doang. Nomor siddi narekko melo ibuka tau. Weh, makanja ladde ko menjelang buka puasa. Aja to sina to monro massuleka tuli tajengi maje na de pada tau. Weh, kunrunna. Illau doanni okkoro, macawe okko tu makanja ladde yonroi millau doang. Iya, makanja ladde tu. Bahkan engka ko kitta'na Imamul Ghazali, makkeda iya ko engka tau melo jejeng atau panrita, okko tu makanja berhubungan, pas pura buka. Iya. Iya, ko kitta'na Imamul Ghazali ro dalam kitab Ihya Ulumuddin. Pas pura buka, depa nassempajang mangaribi ro. Marejji ko imang, aja lalo. Sappaki. Iya. Itu menurut Imamul Ghazali. Magai, nasaba iya tu ko ramalangi, setang iya sakir. Sakireng ya. Tapi aja takkeda kasere'na sopodanga nasa. Maje pe namake ga tau madosa sesso ramalang ko ipurani sakira setang. Makkadaka iya tu tau makkibua e dosa dua. Engka karena setang, engka karena nafsu. Makanya puasa mengendalikan hawa nafsu. Iya tu ampai ko ramalangi magampangi massempajang, magampangi mangaji, magampang massidekka, magampang massumbang. Nasaba siddi mani yewa hawa nafsu mani. Iya sakirani setangnge. Ajena na setangnge tuli tasalahkan, nasa setang sije pakko ka matengnga moto makkeda setangnge. Pura de sakira musalahkan mopi. Ina gaga yulle pigau ini. Ijeje mo setangnge matu na protes tokki. Karena mana ka tuli ya musalahkan na pura dia sakira ngidi, napessutta mani. Makanya puasa itu mengendalikan, bukan menghilangkan. Iyanatu ampai ko to mappuasa to manre mopa, istilahnya manre mopi ko to buka, manre mopi ko to sahur. Kenapa? Karena hawa nafsu cuma mau dikendalikan, bukan mau dihilangkan. Pak, bahaya tu, ko taddengi napessunna tu, bahaya. Suro lao maggalu nasai, de ako nanre balao. Suro maddare nasai, ako serrangi. Suro lao mabbalu nasai, ako de antara ko to bangker. De je kami najama. Iya, tau de kan napessunna itu. Degaga sisa me buda kada ancaji anu ko nasaja bawana pakuani ro. Degaga, itu majato tau mako itu, Pak. Apa iya ko de naga napessunna te teppa mani bawang sibakkalengai degaga na. Namo masigi de to ga modele, yang penting masalah papa nang kayo ri massempajang selesai. Napessue mani tu na mega mamero siki maballo makko otoe makko to HP makko to napessue mi itu. Cekna bolae melo ipakanjaki, terutama tu makkunraie, matanre menti tu napessunna makkunraie. Matanre, itu ampai tuli melo berubah, ranjang melo berubah, cekna bolae melo, ya motoro, mako, pakeang, tuli melo le modelena. Iyaro ane tuli amo tu jasana nak golong-kolong, de to. Tega, tega, iya makkunrai tu dega, tuli melo berubah. Sesa de to nakko maneng. Gitu. Sitengnga jani lebbi, jolo-jolo. Nengkaro 20 ni pitu. Lawita, lawi, namodo cilikku tu mita tu jangi ko ceramah ka. Ya, makanya pasang ero na pertama, ko melo ibu kata. Yang kedua, wabil ashari hum yastaghfirun. Di waktu sahara. Ya riasengnge sahara, Pak, 15 menit melona tama subuh. Yang paling bagus itu adalah menjelang imsak. Iyana riaseng sahara, yasengnge sahara, Pak, wettu. Iyana tu ndak kada iya ko manreki okko wettu sahara, makkadaki makan sahur. Iyana tu ampai tette siaga je ro subuh makkokkoe. Jam 4.50. Iya ko tette 4 liwe 50, makanja manre subuh tette 4 liwe 35 menit. Iya, maka ada wae cedde ladde iya tu. Iya. Engka lalo tau manre tette 2 mopi nanre subuh, tennia manre subuh, senna tu manre tengnga benni mi. Nih. Iyana tu ampai makkeda makan sahur, artinya makan di waktu sahara. Yasengnge sahara sebelum masuk subuh. Ceddemi wettu ko tu, Pak, 10 mi 5 menne, iyanaro yonroi manre subuh, makana na depa tu to messo ustaz e. Magampang, anreki ko tette 3 dua penne. Aja taniakangngi sahur, anre bawanni. Ah, mepi imsak, loki mala karoma tellu batu sibawa rinung. Taniakangngi sahur. Yaccorini Nabitta makan sahur dengan makan kurma, sekaligus diikuti waktunya sahur yang berkah di akhirnya. Nappai taniakang, anre moki tellu penne jamo tania sahur, ganrusu bawanni. Macawe pi tama wette, engka pappagurunna Nabitta dalam tibbun Nabi itu, malaki karoma tellu batu ni remme okko wae sikaca, air putih hangat, air hangat tuku, iremmei. Ko to pole mattarawe matu iremmei, nappa itutu, motopi matu sahur, iyanaro yinungi waena, nianre karomana, itu bisa mengobati 40 jenis penyakit. Itu namanya air rendaman kurma. Iya. Biasa mo tainung? Hah? Ya, engka? Ah, iya. Itu makanja, Pak. Itu air rendaman kurma. Dena tasilada kunyai tanre nasaba itu sudah lembut dagingnya. Itu paling bagus. Iya ko pura siki matu sahur, taremme sitellu, taremme. Air hangat lagi, taremme, tatutui. Bukapi matu, iyaro langsung tabukang. Itu paling bagus. Kalau orang kena biasa ada lendir di dalam tenggorokannya, apanya, asma, tasuroi mamalkang itu, insya Allah. Itu barakka'na luar biasa. Amala kaminang napojie Puang Allah Ta'ala, iya mannennungengnge, wa in qalla, walaupun sedikit. Jadi aja takkeda cedde'mi, de, pannennungengngi. Setiap bulan, namo 20 mi sebbu siuleng, uleng-uleng tawaja, magai. Nasaba yang diharapkan paddoangenna malaeka'e. Na iyatu malaeka'e pada komputer'e, de nillau doang ko de to massumbang. Iyami ko tacicengi, cicemmi millau doang. Uleng pema de na nillau doangengngi, nasa istirahat tau pema pasi, tappa nappa illau doangengngi. Na makkiro. Iyatu ampai setiap orang bersedekah itu didoakan oleh para malaikat. Jadi, iyanatu ampai makkibua format sedekah, istilahnya sedekah bulanan. Engka to sedekah Jumat, engka to sedekah subuh. Jadi, engka makkeda Jumat berkah, per minggu-minggu iyatu. Engka makkeda bulanan, setiap bulan. Engka to makkeda sedekah subuh, esso-esso iyatu. Aja tosi tapasipulungi makkeda, cicammi mewa bereng 300 sebbu daripada subuh-subuh malao lisu. Rugi tokki, Pak, tu malaeka'e nasai massumbangi, lao doangengngi, baja istirahat. De na nillau doang malaeka'e, makkeda bame uleng pema pasi nillau doang. Ka makkiro. Itu tujuannya. Nasaba setiap orang yang bersedekah itu nillau doang malaikat. Nah, aja takkeda cedde, de je tu na cedde, idimi makkeda cedde. Makkeda na 2000 mi, iya ko i perhitungatta. Na pede kasiasi tae, Pak, pede matanre nilaina sumbanganna. Iya, jaji, iya kene wedding, Pak, to millau doang, kasiasi to millau doang, aja tillau doang sogi. Illau doangngi kasiasi, magai. Nasaba ibadah itu melihat nilai. Sekka e gare, ta siaga persen sekka e? 2,5 to? Ya, ko engka tau 100 juta dina, siaga ipassu? 2,5 to? Ya, ko 1 miliar, siaga to? 2,5, dena berubah. Di sisi Allah tetap 2,5, 500 miliar di sisi Allah tetap 2,5. De nengka na berubah nilainna sekka itu. Eganna mi ipassu pole ko idi berubah, tapi di sisi Allah tetap 2,5. Makanya ko engka tau kasiasi engka dina 10 sebbu, nassumbangengi 5 sebbu, berarti 50 persen dina nassidekkang. Na iya ko tau sogi na 100 juta dina nappa isuro massidekka si 50 persen. Na 50 tu juta nassumbangan nappa pada mapeddi ulu. Harri ko peddi isi. Itu, iya ko tau kasiasi na 10 mi sebbu dina, nabberengi 5 sebbu, kan 50 persen dina nassumbangan. 50 persen di sisi Allah itu besar sekali nilainya. Nasaba dalle na 10 mi sebbu. Iya ko 100 juta dita. Nameki mabberengi 50 persen, na 50 pa tu juta, nappa pada. Jaji 5 sebbu mi nassumbangeng tau kasiasie, 50 juta nassumbangeng tau sogie, nappa pada persenna ki olona Puang Allah Ta'ala, masing-masing 50 persen. Impe kada illau doni kasiasi. Namaega nilainna. Apa iya ko 100 ni juta nakkada sumbangang 50 sebbu mata pala limanna. Sangega pati. Iya ko 10 mi sebbu dina na seppe. Siaga tu na itu. Magai. Makanya dari sinilah ulama kita mengatakan sedekah itu menghitung nilai. Iya. Jadi aja takkada iyanu 2000 mi cocok ni. Nasaba pabbalu onyi, iko pabbalu oto ko, na 5000 mabbere, maladda pacedde, na pintili ni atu mubalu. Na pada to, mammega toje tu tau sogi maka keddi. Itu gaga ko pangkajene de gaga ko mero kampung na tau. Ini penting. Jadi saya ingatkan ini. Apalagi di bulan Ramadan, eka ko ramalangi. Pakkasiwiangnge bawang ilalenna uleng Ramalang, pakkasiwiang parellu itu dikali 70. Berarti sulagi makkasiwiang sama dengan 70 bulan. Bayangkan ya, Pak. Kemudian mega to tu ko ramalangi mallellung aga sana, Lailatul Qadar di. Mengejar malam Lailatul Qadar. Iya ko iya apa? Merippa ko meki runtu Lailatul Qadar. Magampang ladde. Yang penting dia tu tamelo male kaminang matanre we. Katellu tingkatan, engka sipolo wenni, engka satu malam penuh, engka naliseri tongeng matteru, kega yaseng. Engka tu haddese'na Nabitta. Man shalla sholatil isya'i bil jamaah. Siapa yang sholat isya berjamaah, itu seakan-akan dia sholat setengah malam. Jadi pada ko moto i sipolo wenni massempajang penni. Kemudian siapa yang sholat subuh berjamaah, itu sama kalau dia bangun satu malam penuh beribadah di hadapan Allah. Dua makkuncinna. Laoki mabbere jama isya, lao tokki mabbere jama subuh. Ya mana setalah? Makiro, ini hadis Imam Muslim ini. Itu hadisnya hadis nomor 656. Gitu. Podangi nomor mana? Makkedai Nabitta, nanigi-nigi massempajang isya bere jama, pada ko moto i sipolo wenni massempajang tahajud. Siapa yang sholat subuh berjamaah di masjid ini, maka sama kalau dia sholat satu malam penuh. Maka gampang, tau bani mabbere jama isya, nappa lao tokki mabbere jama subuh. Selama bulan Ramadan, natalolongenna tu. Itu, kan makiro. Apa siwenni ni tu massempajangi. Bagi yang tidak bisa iktikaf. Tapi iyaro melo e lolongengi tingkatan yang paling tinggi, tinggal di masjid, iktikaf. Tapi yasengnge iktikaf, monro okko masigie. De nalao masigie, monro. Pak beda tu. Engka tau lao masigie, rewa sikomani. Lette tinromi. Ala bocokna nalao masigie nasalena massikkiri. Nappai 10 menit empat dilakkana liu-liu matinro. Mani manre subuh nappa moto. Isenna esso rewa lao bolana. Puragi buka, pura massempajang tarawih, rewa lao bolana. Sideppe bainena, nappa sirewa iktikaf. Tenne iktikaf, senne tu letteni matinro. Karena iktikaf itu tidak berhubungan. Isalai metto beneta, tellau masigi e monro, pada jama tabli e. Iya, jama tabli itu iktikaf. Tinggal di masjid. Ya, cuma ya ko masuk maddakwah lain. Jadi memang, jadi aku iktikaf pada Nabitta. Rewa mo Nabitta lao bolana, lao mi teddu, ya Pak sampinna ba masigi nonroi. Lao mi teddu i benena sibawa keluargana. Massempajang, mau bangun sahur, benena Nabitta bawangi pappabuka. Iya riaseng iktikaf. Cuma kadang idi iktikaf, ya monro cinampa. Tapi ada ulama mengatakan iktikaf itu bisa dalam waktu sejenak aja. Idi meni bawang, kira meta pakai. Tapi aku iktikaf sempurna itu di 10 malam terakhir, insya Allah kita tinggal di masjid. Marejji-rejji mi ko padangka tu. Iya. Marejji-rejji ko padangka, Pak, narekemo pinasa wae deje gaga. Padahal iya ko gurutta parinsi'na, marejji mi pake, Pak. Iya ko teppa e metto de nasirapi, de napadai. Kan teppa e mi mabbicara, Pak. Tania kali-kali. Na iyaro yasengnge tau masselleng, sininna tauwe, tania sella bawang. Depa najaji, napattentu memangngi Puang Allah Ta'ala nomoro siddi umuru'na, ajjalenna. Pattentu. Kada seko'mi umuru'na iya. Jaji aja tamaccigau makkada beje tatamba-tambai, engka memang toni pattentu. Yang kedua, jodohnya. Pattentu tu iya tu. Iya. Nomoro tellu dalle'na. Iyana dalle ipattentui nappa engka to malaeka isuro bawai. Jadi engka malaeka isuro mabbage, Puang Allah Ta'ala pattentui dalle'e, nappa makkedai Puang Allah Ta'ala, Saya memberi rezeki kepada siapa yang aku kehendaki. De nakkeda Puang Allah Ta'ala, walengngi dalle untuk tau makkaresoe, de. De to nakkeda Puang Allah Ta'ala, walengngi dalle tau maccae, de. Makkedami, walengngi dalle iya wakkelorie. Iyanatu Nabi Musa napura mapparotes manna makkeda, tau bodo sogi. Tau de natemma SD, tau de ga sikolana, de topa naberes otakna, magi na makkega duina. Magi nengka sogi, nengka ro tae de napaja kasi makkasiwiang tu lo massempajang malolli sulo masigi na de na me sogi. Na de memang to nasempajangnge pasogi tauwe, Pak, tania. Tania. Ko waramparang tania, iyami ko pappenedding wedding. Jaji aja takkeda sogi anu nasaba maccai, aide. Sogi anu nasaba jagoi maddeteng, aide. De, makkedai Puang Allah Ta'ala, walengngi dalle, iya pura upattentu. Makanya Nabi Musa itu pura ku Puang Allah Ta'ala, muisseng na de magi walengngi dalle iyaro tau bodoh ero. De namacca walengngi dalle maega, tapi engka ro tau macca de walengngi dalle. Aga nasa Nabi Musa, de wissengngi Puang. Makkeda Puang Allah Ta'ala supaya muissengngi Musa, makkeda iyaro dalle iya matoro, tania alena. Coba. Iya. Jadi aja na tapetturannu iya ko dalle tametto, Pak, na mungkin roki lo tatta idi malai. Iya, makkeda aja tamasela makkeda engka moga, engka moga, de. Iyanatu namega pabbalu mallallu dalle. Udika gora-gora mepi batte nappa ke pengelli. Setang iya tu. Tania pengelli tu. Tadi engka miccenga-cenga maccanne nappa madde, de to gaga nalli. Jadi, iyaro dalle'e, anu pura natoro Puang Allah Ta'ala, napakke dalleki, niga napakke lori, de nakkeda pakke dalleki, iya millau dong. Apa iya kene paddoangeng mi pasogi te, Pak, de nagaga ustaz mamotoro, maka pelak luttu maneng. Nana issa ustaz e paddoangeng nasogirengnge, tanai ni gare kong kepaccarap. Sininna ustaz e kong kakarage baca-baca paddoangeng, paddoangeng sogireng, tapangka tu napedangi. Iya, mare Bapak itanai ko loka maccarama saliweng provinsi biasa lo Kalimantan aga na tanai ka. Age baca-baca ustaz na to sogi dak ya aga je na kaya makku iya makkutana na lima ni otona iya mamotoro malo maccarama. Kene micawa ro malaika e ko nite makkeda mana ko ko tu melo paddoangeng sogireng na mamotoro iya tu. Lima ni otona na iya aku iya onroi melo paddoangeng na mamotoro ma iya. Ini makkeda, aga na pabbettuangenna aga. Doa itu hanya sebagai ibadah ta'abbudi. Makanya upasengi, iya tu anu pura natoro Puang Allah Ta'ala, ndak usah kita anukan. Aja na temasel makkeda makkopo makko, tidak. Puang Allah Ta'ala matorokeng, majami ko de to makkareso, pak nacecce Puang Allah Ta'ala tau kuttu. Iya. Tapi tania galakna tae makkareso tu nasogi, apa ke de galakna tae makkareso nasogi, de naga ceyoli sogi patasi. Lattu hatatte 11 wenni sipangerre-ngerre mate lampunna motoro'na de. Maderri lalo de nanrerenna motoro'na. De, ko galak mani. Ya, tapi makko mati itu, maderri lalo appoleanna de naganna napake mangoposokang motoro'na. Na melo menre rumah takkancini masinana. Magi na de battai de dapat pisaui, tapi de to nako ko pangkajenne hukum mero mabela-bela. Iya. Iya. Jadi aja mo tamaladda manu makkeda malallu maga de. Iya dalle e ko anu pura natoro Puang Allah Ta'ala. Sayyidina Ali engka nengka na bage-bage anu te nakkeda magi je monro makkotu engka je ro te mabbage-bage nasahe de. Iya ko dalle'ku memang mo, namokko ka, monro na pole tokka. Namona lokki lalanna wattana te massu to. Namona parikanto te ko dalle temmassu. Magi na talleppo to na padangkangnge. Ya, dalle'na bengkele melo nala. Iya, Pak, ko lalu celengangnge de naliseri. Iyanatu nakkeda Nabitta, "As-sadaqatu tadfa'ul bala." Iyatu passedekkae natola abalae. Aja nakenna po musibah nappa massu. Passu memang iya ko lebbi pabberemu napparewako ko Puang Allah Ta'ala. Iyanatu nakkeda Nabitta napoda matokki. Degaga tau massidekka kasi-asi. Supaya aja mumasela makkeda iya lebbi kami pabbereku de, abberemui. Na naisseng Puang Allah Ta'ala, parewakkangi pemeng iya. Lebbi ladde nabberengnge. Iya, de nengka nalebbi tu. Tu pui di massumbang maderri getta menre, pita dicellai sorong tama. Asal mega ladde itu, iya. Itu keren. Iya. Iya tona 2000, iya tona buru, iya tona mega protes. Tapi de to gaga ko Bani Usmani de gaga. Iya, jadi upasangi. Kuncinya agama begitu, Pak. Tawakal sepenuhnya. Pesangi Puang Allah Ta'ala matoroi. Iya ko nappa di de nengka na salah bage malaika de nengka. Makkeda maki salah bage, iya ko tim sukses biasa salah bage. Iya ko malaika de nengka na salah bage, na nessa bolata, de nakkutanangi maka kenro bonro bolana. Namo kenro-kenro ki monro, namo leteki aja tamaselang. Magai Puang Allah Ta'ala matoro. Iyana uleng ramalangnge uleng makanja yonroi millau doang, nasaba tabbukka metti pintu na langi. Kega na wettu makanja yonroi millau doang. Nomoro siddi narekko melo ibuka tau. Weh, makanja ladde ko tu menjelang buka puasa. Aja to sina to monro massuleka to litajangi maje na de pada tau. Kunrunna. Illau doang ni okkoro, macawe okko tu makanja ladde yonroi millau doang. Iya, makanja ladde tu. Bahkan engka ko kitta ni Imamul Ghazali, makkeda iya ko engka tau melo jejjeng atau panrita, okko tu makanja berhubungan, pas pura buka. Iya. Iya, ko kitta ni Imamul Ghazali ro dalam kitab Ihya Ulumuddin. Pas pura buka, depa nassempajang mangaribi ro. Marejji ko imang, aja lalo. Sappaki. Iya. Itu menurut Imamul Ghazali, magai nasaba iya tu ko ramalangi setang iya sakir. Sakireng ya. Tapi aja takkeda kesere'na sopodanga nasa. Maje pe namake ga tau madosa sesso ramalang ko ipurani sakira setangnge. Makkadaka iya tu tau makkibua dosa dua. Engka karena setang, engka karena nafsu. Makanya puasa mengendalikan hawa nafsu. Iya tu ampai ko ramalangi magampangi massempajang, magampangi mangaji, magampang massidekka, magampang massumbang. Nasaba siddi mani yewa, hawa nafsu mani. Iya sakirani setangnge. Aja na setangnge tuli tasalahkan, nasa setang sije pakkoaka matengnga moto makkeda setangnge. Pura dia sakira musalahkan mopi. Ina gaga yulle pigau ini. Ije je mo setangnge matu na protes tokki. Karena mana ka tuli iya musalahkan na pura dia sakira ngidi, napessutta mani. Makanya puasa itu mengendalikan, bukan menghilangkan. Iyanatu ampai ko to mappuasa to manre mopa, istilahnya manre mopi ko to buka, manre mopi ko to sahur. Kenapa? Karena hawa nafsu cuma mau dikendalikan, bukan mau dihilangkan. Pak, bahaya tu ko taddengi napessunna tu, bahaya. Suro lao maggalu nasai, de ako nanre balao. Suro maddara nasai, ako serrangi. Suro lao mabbalu nasa, ako de entarala ko to bangker. De je kami najama. Iya tau de kan napessunna iya tu. De gaga sisa me buda kada ancaji anu ko nasa aja bawa na pakuani ro. De gaga, itu majato tau mako itu, Pak. Apa iya ko de naga napessunna te teppa mani bawang sibakkalang ai de gaga na. Namo masigi de to ga modele, yang penting masalah papa nangka yonri massempajang selesai. Napessue mani tu na mega mamelo siki maballo makko otoe makko to HP makko to napessue mi itu. Cekna bolae melo ipakanjaki, terutama tu makkunrai, matanre menti tu napessuna makkunrai. Matanre, itu ampai tuli melo baruba, ranjang melo baruba, cekna bolae melo, ya motoro, mako, pakeang, tuli melo le modelena. Iyaro ane tuli amo tu jasana nak golong-kolong, de to. Tega, tega, iya makkunrai tu dega, tuli melo baruba. Sesa de to nak maneng. Gitu. Iya. Sitengnga jani lebbi, jolo-jolo. Nengkaro 20 ni pitu. Lawita. Namodo cilik kutummita tu jangi ko ceramah ka. Ya, makanya pasangnya ero nak pertama, ko melo ibuka te. Yang kedua, wabil ashari hum yastaghfirun. Di waktu sahara. Ya riasengnge sahara, Pak, 15 menne melona tama subuh. Yang paling bagus itu adalah menjelang imsak. Iyana riaseng sahara, yasengnge sahara, Pak, wettu. Iyana tu nakkeda iya ko manreki okko wettu sahara, makkedaki makan sahur. Iyanatu ampai tette siaga je ro subuh makkokkoe. Jam 4.50. Iyako tette 4 liwe 50, makanja manre subuh tette 4 liwe 35 menne. Iya, makkeda wae cedde ladde iyatu. Iya. Engka lalo tau manre tette 2 mopi nanre subuh, tennia manre subuh, senna tu manre tengnga benni mi. Nih. Iyanatu ampai makkeda makan sahur, artinya makan di waktu sahara. Yasengnge sahara sebelum masuk subuh. Ceddemi wettu ko tu, Pak, 10 mi 5 menne, iyanaro yonroi manre subuh. Makkanana depa tu to messo, Ustaz. Magampang. Anreki ko tette 3 dua penne. Aja taniakangngi sahur, anre bawanni. Ah, mepi imsak, loki mala karoma tellu batu sibawa rinung. Taniakangngi sahur. Yaccurini Nabitta makan sahur dengan makan kurma, sekaligus diikuti waktunya sahur yang berkah di akhirnya. Nappai taniakang, anre mokki tellu penne ja mo tania sahur, ganrusu bawanni. Macawe pi tama wette, engka pappaggurunna Nabitta dalam tibbun Nabi itu, malaki karoma tellu batu ni remme okko wae sikaca, air putih hangat, air hangat tuku, iremmei. Koto pole mattarawe matu iremmei, nappa itutu, motopi matu sahur, iyanaro yinungi waena, nianre karomana, itu bisa mengobati 40 jenis penyakit. Itu namanya air rendaman kurma. Iya. Biasa mo tainung? Hah? Iya, engka? Ah, iya. Itu makanja, Pak. Itu air rendaman kurma. Dena tasilada kunyai tanre nasaba itu sudah lembut dagingnya. Itu paling bagus. Iya ko pura siki matu sahur, taremmi sitellu, taremmi. Air hangat lagi, taremmi, tatutui. Bukapi matu, iyaro langsung tabukang. Itu paling bagus. Kalau orang kena biasa ada lendir di dalam tenggorokannya, apanya, asma, tasuroi mamalkang itu, insya Allah. Itu barakka'na luar biasa. Amala kaminang napuji Puang Allah Ta'ala, iya mannennungengnge, wa in qalla, walaupun sedikit. Jaji aja takkeda cedde'mi, de, pannennungengngi. Setiap bulan, namo 20 mi sebbu siuleng, uleng-uleng tawaja, magai. Nasaba yang diharapkan paddoangenna malaeka'e. Na iyatu malaeka'e pada komputer'e, de nillau doang ko de to massumbang. Iyami ko tacicengi, cicemmi millau doang. Uleng pema de na nillau doangengngi, nasa istirahat tau pema pasi, tappa nappa illau doangengngi. Ya makkiro. Ah, iyatu ampai setiap orang bersedekah itu didoakan oleh para malaikat. Jadi iyanatu ampai makkibua format sedekah, istilahnya sedekah bulanan. Engka to sedekah Jumat, engka to sedekah subuh. Jadi engka makkeda Jumat berkah, per minggu-minggu iyatu. Engka makkeda bulanan, setiap bulan. Engka to makkeda sedekah subuh, esso-esso iyatu. Aja tosi tapasipulungi makkeda, cicami mewa bereng 300 sebbu daripada subuh-subuh malao lisu. Rugi tokki, Pak, tu malaeka'e nasai massumbangi, lao doangengngi, baja istirahat. De na nillau doang malaeka'e, makkeda bame uleng pema pasi nillau doang. Ka makkiro. Itu tujuannya. Nasaba setiap orang yang bersedekah itu nillau doang malaikat. Nah, aja takkeda cedde, de je tu na cedde, idi mi makkeda cedde. Makkeda na 2000 mi, iya ko i perhitungatta. Na pede kasiasi te, Pak, pede matanre nilai na sumbanganna. Iya, jaji, iya kene wedding, Pak, to millau doang, kasiasi to millau doang, aja tillau doang sogi. Illau doangi kasiasi, magai. Nasaba ibadah itu melihat nilai. Sekka e gare, ta siaga persen sekka e? 2,5 to? Ya, ko engka tau 100 juta dina, siaga ipassu? 2,5 to? Ya, ko 1 miliar, siaga to? 2,5, dena berubah. Di sisi Allah tetap 2,5. 500 miliar di sisi Allah tetap 2,5. De nengka na berubah nilainna sakka itu. Egana mi passu pole okko idi berubah, tapi di sisi Allah tetap 2,5. Makanya ko engka tau kasiasi engka dina 10.000, nassumbangengi 5.000, berarti 50% dina nassidekkang. Na iya ko tau sogi na 100 juta dina nappa isuro massidekka si 50%. Na 50 tu juta nassumbangan nappa pada mapeddi ulu. Harri ko peddi isi. Itu, iya ko tau kasiasi na 10 mi sebbu dina, nabberengi 5.000, kan 50% dina nassumbangan. 50% di sisi Allah itu besar sekali nilainya. Nasaba dalle na 10 mi sebbu. Iya ko 100 juta dita. Nameki mabberengi 50%, na 50 patu juta, nappa pada. Jaji 5.000 mi nassumbangeng tau kasiasie, 50 juta nassumbangeng tau sogie, nappa pada persenna ki olona Puang Allah Ta'ala, masing-masing 50%. Impe kada illau doni kasiasi. Namaega nilainna. Apa iya ko 100 ni juta nakkada sumbangan 50.000 mata pala limanna. Sangega pati. Iya ko 10 mi sebbu dina na seppe. Siaga tu itu. Magai. Makanya dari sinilah ulama kita mengatakan sedekah itu menghitung nilai. Iya. Jadi aja takkada iyanu 2.000 mi cocok ni. Nasaba pabbalu onyi, iko pabbalu oto ko, na 5.000 mabbere, maladda pacedde, na pintili ni atu mubalu. Na pada to, mammega toje tu tau sogi maka keddi. Itu gaga ko pangkajene de gaga ko mero kampung na. Ini penting. Jadi saya ingatkan ini. Apalagi di bulan Ramadan, eka ko Ramalangi, pakkasiwiangnge bawang ilalenna uleng Ramalang, pakkasiwiang parellu itu dikali 70. Berarti sulagi makkasiwiang sama dengan 70 bulan. Bayangkan ya, Pak. Kemudian mega to tu ko Ramalangi mallellung aga sana, Lailatul Qadar di. Mengejar malam Lailatul Qadar. Iya ko iya, Pak. Merippa ko meki runtu Lailatul Qadar, magampalan. Yang penting dia tu tamelo male kaminang matanre, katellu tingkatan, engka 10 wenni, engka satu malam penuh, engka naliseri tongeng matteru, kega yaseng. Engka tu haddese'na Nabitta. Man shalla shalatil isya'i fil jamaah. Siapa yang sholat Isya berjamaah, itu seakan-akan dia sholat setengah malam. Jadi pada ko moto i 10 wenni massempajang penni. Kemudian siapa yang sholat subuh berjamaah, itu sama kalau dia bangun satu malam penuh beribadah di hadapan Allah. Dua bah kuncinna. Laoki mabbere jama isya, lao tokki mabbere jama subuh. Manessa tala. Makiro, ini hadis Imam Muslim ini. Itu hadisnya hadis nomor 656. Gitu. Podangi nomorna. Makkedai Nabitta, nanigi-nigi massempajang issa berejama pada ko moto i 10 wenni massempajang tahajud. Siapa yang sholat subuh berjamaah di masjid ini, maka sama kalau dia sholat satu malam penuh. Maka gampang, tau bani mabbere jama isya, nappa lao tokki mabbere jama subuh. Selama bulan Ramadan, natalolongenna tu. Itu, eka makiro. Apa siwenni ni tu massempajangi. Bagi yang tidak bisa iktikaf. Tapi iyaro melo e lolongengngi tingkatan yang paling tinggi, tinggal di masjid, iktikaf. Tapi yasengnge iktikaf, monro okko masigie. De nalao masigie, monro. Pak, beda tu. Engka tau lao masigie, rewe sikomani. Lette tinromi. Ala bocokna nalo masigi nasalena massikkiri. Nappai 10 menit, empat dilekkana liu-liu matinro. Mani manre subuh nappa moto. Isenna esso rewa lao bolana. Puragi buka, pura massempajang tarawih, rewa lao bolana. Sideppe bainena, nappa sirewa itikaf. Tennia itikaf, senna tu letteni matinro. Karena itikaf itu tidak berhubungan. Isalai metto beneta, tello masigi e monro pada jamaah tabligh e. Iya, jamaah tabligh itu iktikaf. Tinggal di masjid. Ya, cuma ya ko masuk maddakwah lain. Jadi memang, jadi aku iktikaf pada Nabitta. Rewa mo Nabitta lao bolana, lao mi teddu ya Pak sampinna ba masigi nonroi. Lao mi teddu i benena sibawa keluargana. Massempajang, mau bangun sahur, benena Nabitta bawangngi pappabuka. Iya riaseng itikaf. Cuma kadang idi itikaf, ya monro cinampa. Tapi ada ulama mengatakan itikaf itu bisa dalam waktu sejenak aja. Idi meni bawang, kira meta pakai. Tapi aku itikaf sempurna itu di 10 malam terakhir, insya Allah. Kita tinggal di masjid. Marejji-rejji mi ko padangka tu. Iya. Marejji-rejji ko padangka, Pak, narekemo pinasa wae deje gaga. Padahal iya ko gurutta parinsi'na, marejji mi pake, Pak. Iya ko teppa e metto de nasirapi, de napadai. Kan teppa e mi mabbicara, Pak. Tania kali-kali. Na iyaro yasengnge tau, masellengnge, sininna tauwe, tania sella bawang. Depa najaji, napattentu memangngi Puang Allah Ta'ala nomoro siddi umuru'na, ajjalenna. Pattentu. Kada seko'mi umuru'na iya. Jaji aja tamaccigau makkada beje tatamba-tambai, engka memang toni pattentu. Yang kedua, jodohnya. Pattentu tu iya tu. Iya. Nomoro tellu dalle'na. Nah, iyana dalle ipattentui nappa engka to malaeka isuro bawai. Jadi engka malaeka isuro mabbage, Puang Allah Ta'ala pattentui dalle'e. Nappa makkedai Puang Allah Ta'ala, "Saya memberi rezeki kepada siapa yang aku kehendaki." De nakkeda Puang Allah Ta'ala, "Walengngi dalle untuk tau makkaresoe." De. De to nakkeda Puang Allah Ta'ala, "Walengngi dalle tau maccae." De. Makkedami, "Walengngi dalle iya wakkelorie." Enatu Nabi Musa napura mapparotes manna makkeda, "Je tau bodo sogi." Tau de natemma SD, tau de ga sikolana, de topa naberes otakna, magi na makkega duina. Magi nengka sogi, nengka ro tae de napaja kasi makkasiwiang tu lo massempajang malolli sulo masigi na de na me sogi. Na de memang to nasempajangnge pasogi tauwe, Pak, tania. Tania. Ko waramparang tania, iyami ko pappenedding wedding. Jaji aja takkeda sogi anu nasaba maccai, aide. Sogi anu nasaba jagoi maddeteng, aide. De, makkedai Puang Allah Ta'ala, "Walengngi dalle iya pura upattentu." Makanya Nabi Musa itu podaku Puang Allah Ta'ala, "Muisseng gana de magi walengngi dalle iyaro tau bodoh ero." De namacca walengngi dalle maega, tapi engka ero tau macca de walengngi dalle. Aga nasa Nabi Musa, de wissengngi Puang. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Supaya muissengngi Musa," makkeda iyaro dalle iya matoro, tania alena. Coba. Iya. Jadi aja na tapetturannu, iya ko dalle tametto, Pak, namo kenroki lo tatta idi malai. Iya, makkeda aja tamasela makkeda engka moga, engka moga, de. Iyanatu namega pabbalu malellu dalle. Dikagora-gora mepi batte nappa ke pengelli. Setang iya tu. Tania pengelli tu. Tuli engka miccenga-cenga maccenne nappa madde, de to gaga nelli. Jadi, iyaro dalle'e, anu pura natoro Puang Allah Ta'ala, napakke dalleki, niga napakke lori, de nakkeda pakke dalleki, millau doang. Apa iya kene paddoangeng mi pasogi te, Pak, de nagaga ustaz mamotoro, maka pelak luttu maneng. Nana issa ustaz e paddoangeng nasogirengnge, tanai ni gare kong kepaccarap. Sininna ustaz e kong kakarage baca-baca paddoangeng, paddoangeng sogireng, tapangka tu napedangi. Iya, mare Bapak itanai ko loka maccarama saliweng provinsi biasa lo Kalimantan aga, na tanai ka. Aga baca-baca ustaz na to sogi, dak, ya, gaji nengka iya makkutana na lima ni otona iya mamotoro malo macara. Kene micawa ro malaika e ko nite makkeda mana ko tu melo paddoangeng sogira na mamotoro iya tu. Lima ni otona na iya, aku iya onroi melo paddoangeng na mamotoro ma iya. Ini makkeda, aga na pabbettuangenna aga. Doa itu hanya sebagai ibadah ta'abbudi. Makanya upasengi iya tu anu purana toro Puang Allah Ta'ala, ndak usah kita anukan. Aja na temassel makkeda makkopo makko, tidak. Puang Allah Ta'ala matorokeng. Majami ko de to makkareso, pa nacecce Puang Allah Ta'ala tau kuttui. Iya. Tapi tania galakna te makkareso tu nasogi, apa ke de galakna te makkareso nasogi, de naga ceyoli sogi patasi. Lattu hatatte 11 wenni sipangerre-ngerre mate lampunna motoro'na de. Maderri lalo de nanrerenna motoro'na. De, ko galak mani. Ya, tapi makko mati itu, maderri lalo appoleanna de nagenna napake mangokosokangi motoro'na. Na melo menre rumah takkancini masinana. Ente kere. Magi na de battai de dapat pisaui, tapi de to nako ko pangkajenne ko mero mabela-bela. Iya. Iya. Jadi aja mo tamaladda manu makkeda malellu maga de. Iya dalle e ko anu purana toro Puang Allah Ta'ala. Sayyidina Ali engka nengka na bage-bage anu te nakkeda magi je monro makkotu engka je ro te mabbage-bage na sahe de. Iya ko dalle'ku memang mo, namoppoka, monro napole tokka. Namona lokki lalanna wettanna te massu to. Namona parikanto te ko dalle temmassu. Magi na talleppo to na padangkangnge. Dalle'na bengkele, melo nala. Iya, Pak, ko lali celengangnge de naliseri. Iyanatu nakkeda Nabitta, "As-sadaqatu tadfa'ul bala." Iyatu passedekkae natola abalae. Aja nakenna po musibah nappa massu. Passu memang iya ko lebbi pabberemu naparewako ko Puang Allah Ta'ala. Iyanatu nakkeda Nabitta napoda matokki, degaga tau massidekka kasi-asi. Supaya aja mumasela makkeda iya lebbi kami pabbereku de, abberemui. Na naisseng Puang Allah Ta'ala, parewakkangi pemeng iye. Lebbi ladde nabberengnge. Iya, de nengka nalebbi tu. Tupui di massumbang maderri getta menre, pita dicellai sorong tama. Asal mega ladde iko iya. Itu kere. Iya. Iya tona 2000, iya tona buru, iya tona mega protes. Tapi de to gaga ko Bani Usmani de gaga. Iya, jadi upasangi. Kuncinya agama begitu, Pak. Tawakal sepenuhnya. Pesangi Puang Allah Ta'ala matoroi. Iya ko nappa di de nengka na salah bage malaika de nengka. Maka maki salah bage, iya ko tim sukses biasa salah bage. Iya ko malaika de nengka na salah bage, na nessa bolata, de nakkutanangi maka kenro bonro bolana. Namo kenro-kenro ki monro, namo leteki aja tamaselang. Magai Puang Allah Ta'ala matoro. Iyana uleng ramalangnge, uleng makanja yonroi millau doang, nasaba tabbukka metti pintu na langi. Kega na wettu makanja yonroi millau doang. Nomor siddi narekko melo ibuka tau. Weh, makanja ladde ko menjelang buka puasa. Aja tosi na to monro massuleka tuli tajengi maje na de pada tau. Weh, kunrunna. Illau doanni okkoro, macawe okko tu makanja ladde yonroi millau doang. Iya, makanja ladde tu. Bahkan engka ko kitta'na Imamul Ghazali, makkeda iya ko engka tau melo jejeng atau panrita, okko tu makanja berhubung apa pura, pas pura buka. Iya. Iya, ko kitta'na Imamul Ghazali ro dalam kitab Ihya Ulumuddin. Pas pura buka, depa nassempajang mangaribi ro. Marejji ko imang aja lalo. Sappaki. Iya. Itu menurut Imamul Ghazali, magai nasaba iya tu ko ramalangi setang iya sakir. Sakireng ya. Tapi aja takkeda kesere'na sopodanga nasa. Maje pena make ga tau madosa sassora malaing ko ipurani sakira setangnge. Makkadaka iya tu tau makkibua e dosa dua. Engka karena setang, engka karena nafsu. Makanya puasa mengendalikan hawa nafsu. Iya tu ampai ko ramalangi magampangi massempajang, magampangi mangaji, magampang massidekka, magampang massumbang. Nasaba siddi mani yewa hawa nafsu mani. Iya sakirani setangnge. Ajena na setangnge tuli tasalahkan, nasa setang sije pakkoaka matengnga moto makkeda setangnge. Pura de yasakira musalahkan mopi. Ina gaga yulle pigau ini. Ijeje mo setangnge matu na protes tokki. Karena mana ka tuli ya musalahkan na pura de yasakira ngidi. Napessutta mani. Makanya puasa itu mengendalikan, bukan menghilangkan. Iyanatu ampai ko to mappuasa to manre mupa, istilahnya manre mopi ko to buka, manre mopi ko to sahur. Kenapa? Karena hawa nafsu cuma mau dikendalikan, bukan mau dihilangkan. Pak, bahaya tu, ko taddengi napessunna tu, bahaya. Suro lao maggalung nasai, de ako nanre balao. Suro maddare nasai, ako serrangi. Suro lao mabbalu nasai, ako de antara ko to bangker. De je kami najama. Iya tau de kan napessunna itu. Degaga sisa me buda kada ancaji anu ko nasaja bawa na pakuani ro. Degaga, itu majato tau mako itu, Pak. Apa iya ko de naga napessunna te teppa mani bawang sibakkalang ai degaga na. Namo masigi de to ga modele, yang penting masalah papa nang kayo ri massempajang selesai. Iya napessue mani tu na mega mamelo siki maballo makko otoe makko to HP makko to napessue mi itu. Ce'na bolae melo ipakanjaki, terutama tu makkunrai, matanre menti tu napessunna makkunrai. Matanre, itu ampai tuli melo baruba, ranjang melo baruba, ce'na bolae melo, ya motoro, mako, pakeang, tuli melo le modelena. Iyaro ane tuli amo tu jasana nak golong-kolong, de to. Tega, tega, iya makkunrai tu dega, tuli melo baruba. Sesa de to nakko maneng. Gitu. Sitengnga jani lebbi, jolo-jolo. Nengkaro 20 ni pitu. Lawita, namodo cilikku tu mita tu jangi ko ceramah ka. Ya, makanya pasang ero nak pertama, ko melo ibu kata. Yang kedua, wabil ashari hum yastaghfirun. Di waktu sahara. Ya riasengnge sahara, Pak, 15 menit melona tama subuh. Yang paling bagus itu adalah menjelang imsak. Iyana riaseng sahara, yasengnge sahara, Pak, wettu. Iyana tu ndak kada iya ko manreki okko wettu sahara, makkadaki makan sahur. Iyana tu ampai tette siaga je ro subuh makkopai. Jam 4.50. Iya ko tette 4 liwe 50, makanja manre subuh tette 4 liwe 35 menit. Iya, maka ada wae cedde ladde iya tu. Iya. Engka lalo tau manre tette 2 mopi nanre subuh, tennia manre subuh, senna tu manre tengnga benni mi. Nih. Iyana tu ampai makkeda makan sahur, artinya makan di waktu sahara. Yasengnge sahara sebelum masuk subuh. Ceddemi wettu ko tu, Pak, 10 mi 5 menne, iyanaro yonroi manre subuh, makana depa tu to messo, Ustaz. Magampang, anreki ko tette 3 dua penne. Aja taniakangngi sahur, anre bawanni. Ah, mepi imsak, loki mala karoma tellu batu sibawa rinung. Taniakangngi sahur. Yaccorini Nabitta makan sahur dengan makan kurma, sekaligus diikuti waktunya sahur yang berkah di akhirnya. Nappai taniakang, anre moki tellu penne jamo tania sahur, ganrusu bawanni. Macawe pi tama wette, engka pappagurunna Nabitta dalam tibbun Nabi itu, malaki karoma tellu batu ni remme okko wae sikaca, air putih hangat, air hangat tuku, iremmei. Koto pole mattarawe matu iremmei, nappa itutu, motopi matu sahur, iyanaro yinungi waena, nianre karomana, itu bisa mengobati 40 jenis penyakit. Itu namanya air rendaman kurma. Iya. Biasa mo tainung? Hah? Iya, engka? Oh, iya. Itu makanja, Pak. Itu air rendaman kurma. Dena tasilada kunyai tanre nasaba itu sudah lembut dagingnya. Itu paling bagus. Iya ko pura siki matu sahur, taremme sitellu, taremme. Air hangat lagi, taremme, tatutui. Bukapi matu, iyaro langsung tabukang. Itu paling bagus. Kalau orang kena biasa ada lendir di dalam tenggorokannya, apanya, asma, tasuroi mamalkang itu, insya Allah. Itu barakka'na luar biasa. Amala kaminang napojie Puang Allah Ta'ala, iya mannennungengnge, wa in qalla, walaupun sedikit. Jadi aja takkeda cedde'mi, de, pannennungengngi. Setiap bulan, namo 20 mi sebbu siuleng, uleng-uleng tawaja, magai. Nasaba yang diharapkan paddoangenna malaeka'e. Na iyatu malaeka'e pada komputer'e, de nillau doang ko de to massumbang. Iyami ko tacicengi, cicemmi millau doang. Uleng pema de na nillau doangengngi, nasa istirahat tau pema pasi, tappa nappa illau doangengngi. Kan makkiro. Iyatu ampai setiap orang bersedekah itu didoakan oleh para malaikat. Jadi, iyanatu ampai makkibua format sedekah, istilahnya sedekah bulanan. Engka to sedekah Jumat, engka to sedekah subuh. Jadi, engka makkeda Jumat berkah, per minggu-minggu iyatu. Engka makkeda bulanan, setiap bulan. Engka to makkeda sedekah subuh, esso-esso iyatu. Aja tosi tapasipulungi makkeda, cicammi mewa bereng 300 sebbu daripada subuh-subuh malao lisu. Rugi tokki, pa tu malaeka'e nasai massumbangi, lao doangengngi, baja istirahat. De na nillau doang malaeka'e, makkeda bame uleng pema pasi nillau doang. Kan makkiro. Itu tujuannya. Nasaba setiap orang yang bersedekah itu nillau doang malaikat. Nah, aja takkeda cedde, de je tu na cedde, idimi makkeda cedde. Makkeda na 2000 mi, iya ko i perhitungatta. Na pede kasiasi te, Pak, pede matanre nilaina sumbanganna. Iya, jaji, iya kene wedding, Pak, to millau doang, kasiasi to millau doang, aja tillau doang sogi. Millau doangi kasiasi, magai. Nasaba ibadah itu melihat nilai sekka e gare. Ta siaga persen sekka e? 2,5 to? Iya, ko engka tau 100 juta dina, siaga ipassu? 2,5 to? Iya, ko 1 miliar, siaga to? 2,5, dena berubah. Di sisi Allah tetap 2,5, 500 miliar di sisi Allah tetap 2,5. De nengka na berubah nilainna sekka itu. Eganna mi ipassu pole ko idi berubah, tapi di sisi Allah tetap 2,5. Makanya ko engka tau kasiasi engka dina 10 sebbu, nassumbangengi 5 sebbu, berarti 50 persen dina nassidekkang. Na iya ko tau sogi na 100 juta dina nappa isuro massidekka si 50 persen. Na 50 tu juta nassumbangan nappa pada mapeddi ulu. Perri ko, peddi isi. Itu, iya ko tau kasiasi na 10 mi sebbu dina, nabberengi 5 sebbu, kan 50 persen dina nassumbangan. 50 persen di sisi Allah, itu besar sekali nilainya. Nasaba dalle na 10 mi sebbu. Iya ko 100 juta dita. Nameki mabberengi 50 persen, na 50 pa tu juta, nappa pada. Jaji 5 sebbu mi nassumbangeng tau kasiasie, 50 juta nassumbangeng tau sogie, nappa pada persenna ki olona Puang Allah Ta'ala, masing-masing 50 persen. Impe kada illau doni kasiasi. Namaega nilainna. Apa iya ko 100 ni juta nakkada sumbangang 50 sebbu mata pala limanna. Sangega pati. Iya ko 10 mi sebbu dina na seppe. Siaga tu me itu. Magai. Makanya dari sinilah ulama kita mengatakan sedekah itu menghitung nilai. Iya. Jadi aja takkada iyanu 2000 mi cocok ni. Nasaba pabbalu onyi, iko pabbalu oto ko, na 5000 mabbere, maladda pacedde, na pintili ni atu mubalu. Na pada to, mammega toje tu tau sogi, maka keddi. Itu gaga ko pangkajene de gaga ko mero kampung na tau. Ini penting. Jadi saya ingatkan ini. Apalagi di bulan Ramadan, eka ko Ramalangi, pakkasiwiangnge bawang ilalenna uleng Ramalang, pakkasiwiang parellu itu dikali 70. Berarti siuleng makkasiwiang sama dengan 70 bulan. Bayangkan ya, Pak. Kemudian mega to tu ko ramalangi mallellung aga sana, Lailatul Qadar di. Mengejar malam Lailatul Qadar. Iya ko iya apa? Merippa ko meki runtu Lailatul Qadar. Magampang ladde. Yang penting de to tamelo male kaminang matanre we. Katellu tingkatan, engka sipolo wenni, engka satu malam penuh, engka naliseri to matteru, kega yaseng. Engka tu haddese'na Nabitta. Man shalla shalatil isya'i fil jamaah. Siapa yang sholat isya berjamaah, itu seakan-akan dia sholat setengah malam. Jadi pada ko moto i sipolo wenni, massempajang penni. Kemudian siapa yang sholat subuh berjamaah, itu sama kalau dia bangun satu malam penuh beribadah di hadapan Allah. Dua mah kuncinna. Laoki mabbere jama isya, lao tokki mabbere jama subuh. Manessa tala. Makiro, ini hadis Imam Muslim ini. Itu hadisnya hadis nomor 656. Gitu. Podangi nomor mana? Makkedai Nabitta, nanigi-nigi massempajang isya bere jama, pada ko moto i sipolo wenni, massempajang tahajud. Siapa yang sholat subuh berjamaah di masjid ini, maka sama kalau dia sholat satu malam penuh. Maka gampang, lao bani mabbere jama isya, nappa lao tokki mabbere jama subuh. Selama bulan Ramadan, natalolongeng tu. Itu, eka makiro. Apa siwenni ni tu massempajangi. Bagi yang tidak bisa iktikaf. Tapi iyaro meloe lolongengngi tingkatan yang paling tinggi, tinggal di masjid, iktikaf. Tapi yasengnge iktikaf, monro okko masigie. De nalao masigie, monro. Pak, beda tu. Engka tau lao masigie, rewe sikomani. Lette tinromi. Ala bocokna nalao masigie nasalena massikkiri. Nappai 10 menit, empat dilakkana liu-liu matinro. Mani manre subuh nappa moto. Isanna esso rewe lao bolana. Puragi buka, pura massempajang tarawih, rewe lao bolana. Sideppe bainena, nappa sirewe iktikaf. Tennia iktikaf, senna tu letteni matinro. Karena iktikaf itu tidak berhubungan. Isalai metto beneta, tellau masigi e monro pada jama tabli e. Iya, jama tabli itu iktikaf. Tinggal di masjid. Ya, cuma ya ko masuk maddakwah lain. Jadi memang, jadi aku iktikaf pada Nabitta. Rewe mo Nabitta lao bolana, lao mi teddu ya Pak sampinna ba masigi nonroi. Lao mi teddu i benena sibawa keluargana. Massempajang, mau bangun sahur, benena Nabitta bawangngi pappabuka. Jadi riaseng iktikaf. Cuma kadang idi iktikaf, ya monro cinampa. Tapi ada ulama mengatakan iktikaf itu bisa dalam waktu sejenak aja. Idi meni bawang, kira meta pakai. Tapi aku iktikaf sempurna itu di 10 malam terakhir, insya Allah kita tinggal di masjid. Marejji-rejji mi ko padangka tu. Iya. Marejji-rejji ko padangka, Pak, narekemo pinasa wae deje gaga. Padahal iya ko gurutta parinsi'na marejji mi pake, Pak. Iya ko teppa e metto de nasirapi, de napadai. Kan teppa e mi mabbicara, Pak. Tania kali-kali. Na iyaro yasengnge tau masselleng sininna tauwe, tania sella bawang. Depa najaji, napattentu memangngi Puang Allah Ta'ala nomoro siddi umuru'na, ajjalenna. Pattentu. Kada seko mi umuru'na iya. Jaji aja tamaccigau makkada beje tatamba-tambai, engka memang toni pattentu. Yang kedua, jodohnya. Pattentu tu iya tu. Iya. Nomoro tellu dalle'na. Ah, iyana dalle ipattentui nappa engka to malaeka isuro bawai. Jadi engka malaeka isuro mabbage, Puang Allah Ta'ala pattentui dalle'e, nappa makkedai Puang Allah Ta'ala, Saya memberi rezeki kepada siapa yang aku kehendaki. De nakkeda Puang Allah Ta'ala, walengngi dalle untuk tau makkaresoe, de. De to nakkeda Puang Allah Ta'ala, walengngi dalle tau maccae, de. Makkedami, walengngi dalle iya wakkelorie. Enatu Nabi Musa napura mapprotes manna makkeda, "Je tau bodo sogi. Tau de natemma SD, tau de ga sikolana, de topa naberes otakna, magi na makkega duina. Magi nengka sogi, nengka ro tae de napaja kasi makkasiwiang tu lo massempajang malolli sulo masigi na de na me sogi. Na de memang to nasempajangnge pasogi tauwe, Pak, tania." Tania. Ko waramparang tania, iyami ko pappenedding wedding. Jaji aja takkeda sogi anu nasaba maccai, aide. Sogi anu nasaba jagoi maddeteng, aide. De, makkedai Puang Allah Ta'ala, walengngi dalle, iya pura upattentu. Makanya Nabi Musa itu podaku Puang Allah Ta'ala, muisseng gana de, magi walengngi dalle iyaro tau bodoh ero. De namacca walengngi dalle maega, tapi engka ero tau macca de walengngi dalle. Aga nasa Nabi Musa, de wissengngi Puang. Makkeda Puang Allah Ta'ala supaya muissengngi Musa, makkeda iyaro dalle iya matoro, tania alena. Coba. Iya. Jadi aja na tapetturannu iya ko dalle tametto, Pak, namo kenroki lo tatta idi malai. Iya, makkeda aja tamasela makkeda engka moga, engka moga, de. Iyanatu namega pabbalu mallallu dalle. Udi kagora-gora mepi batte nappa ke pengelli. Setang iya tu. Tania pengelli tu. Tau dia kami cenga-cenga maccanne nappa madde, de to gaga nalli. Jadi, iyaro dalle'e, anu pura natoro Puang Allah Ta'ala, napakkedalleki, niga napakkelori, de nakkeda pakkedalleki iya millau dong. Apa iya kene paddoangeng mi pasogi te, Pak, de nagaga ustaz mamotoro, maka pelak luttu maneng. Nana issa ustaz e paddoangeng nasogirengnge, tanai ni gare kong kepaccarap. Sininna ustaz e kong kakarage baca-baca paddoangeng, paddoangeng sogireng, tapangka tu napedangi. Iya, mare Bapak itanai ko loka maccarama saliweng provinsi biasa lo Kalimantan aga na tanai ka. Age baca-baca ustaz na to sogi dah. Ya aga je nangka iya makku iya makkutana na lima ni otona iya mamotoro malo maccarama. Kene micawa ro malaika e ko nite makkeda mana ko ko tu melo paddoangeng sogireng na mamotoro iya tu. Lima ni otona na iya aku iya onroi melo paddoangeng na mamotoro ma iya. Ini makkeda, aga na pabbettuangenna aga. Doa itu hanya sebagai ibadah ta'abbudi. Makanya upasengi, iya tu anu pura natoro Puang Allah Ta'ala, ndak usah kita anukan. Aja na temasel makkeda makkopo makko, tidak. Puang Allah Ta'ala matorokeng, majami ko de to makkareso, pak nacecce Puang Allah Ta'ala tau kuttui. Iya. Tapi tania galakna tae makkareso tu nasogi, apa ke de galakna tae makkareso nasogi, de naga ceyoli sogi patasi. Lattu hatatte 11 wenni sipangerre-ngerre mate lampunna motoro'na de. Pada ri lalo de nanrerenna motoro'na. De, ko galak mani. Ya, tapi makko mati tu, pada ri lalo appoleanna de naganna napake mangoposokang motoro'na. Na melo menre rumah takkancini masinana. Ente kere. Magi na de battai de dapat pisaui tapi de to nako ko pangkajenne ko mero mabela-bela. Iya. Iya. Jadi aja mo tamaladda manu makkeda malallu maga de. Iya dalle e ko anu pura natoro Puang Allah Ta'ala. Sayyidina Ali engka nengka na bage-bage anu te nakkeda magi je monro makkotu engka je ro te mabbage-bage nasahe de. Iya ko dalle'ku memang mo, namokko ka, monro na pole tokka. Namona lokki lalanna wattana te massu to. Namona parikanto te ko dalle te massu. Magi na talleppo to na padangkangnge. Ya, dalle'na bengkele melo nala. Iya, Pak, ko lalu celengangnge de na lisani. Iyanatu nakkeda Nabitta, "As-sadaqatu tadfa'ul bala." Iyatu passedekkae natola abalae. Aja nakenna po musibah nappa massu. Passu memang iya ko lebbi pabberemu napparewako ko Puang Allah Ta'ala. Iyanatu nakkeda Nabitta napoda matokki. Degaga tau massidekka kasiasi. Supaya aja mumasela makkeda iya lebbi kami pabbereku de, abberemui. Na naisseng Puang Allah Ta'ala, parewakangi pemeng iya. Lebbi ladde nabberengnge. Iya. De nengka nalebbi tu. Tu pui di massumbang maderri getta menre, pita dicellai sorong tama. Asal mega ladde itu, iya. Itu keren. Iya. Iya tu na protes. Tapi de to gaga ko Bani Usmani de gaga. Iya, jadi upasangi. Kuncinya agama begitu, Pak. Tawakal sepenuhnya. Pesangi Puang Allah Ta'ala mattoroi. Iya ko nappa di de nengka na salah bage malaika de nengka. Maka maki salah bage. Iya ko tim sukses biasa salah bage. Iya ko malaika de nengka na salah bage. Na nessa bolata de nakkutanangi maka kenro bonro bolana. Namo kenro-kenro ki monro, namo leteki aja tamaselang. Magai Puang Allah Ta'ala mattoro. Iyana uleng ramalangnge uleng makanja yonroi millau doang, nasaba tabbukka metti pintu na langi. Kega na wettu makanja yonroi millau doang. Nomor siddi narekko melo ibuka tau. Weh, makanja ladde ko menjelang buka puasa. Aja to sina to monro massule katoli tajengi maje na de pada tau. Kunrunna. Illau doanni okkoro, macawe okko tu makanja ladde yonroi millau doang. Iya, makanja ladde tu. Bahkan engka ko kitta'na Imamul Ghazali, makkeda iya ko engka tau melo jejeng atau panrita, okko tu makanja berhubungan, pappura, pas pura buka. Iya. Iya, ko kitta'na Imamul Ghazali ro dalam kitab Ihya Ulumuddin. Pas pura buka, depa nassempajang mangaribi ro. Marejji ko imang, aja lalo. Sappaki. Iya. Itu menurut Imamul Ghazali, magai nasaba iya tu ko ramalangi setang iya sakir. Sakireng ya. Tapi aja takkeda kesere'na sopodanga nasa. Maje pena make ka tau madosa sesso ramalang ko ipurani sakira setangnge. Makkadaka iya tu tau makkibua e dosa dua. Engka karena setang, engka karena nafsu. Makanya puasa mengendalikan hawa nafsu. Iya tu ampai ko ramalangi magampangi massempajang, magampangi mangaji, magampang massidekka, magampang massumbang. Nasaba siddi mani yewa hawa nafsu mani. Iya sakirani setangnge. Aja na setangnge tuli tasalahkan, nasa setang sije pakkoaka matengnga moto makkeda setangnge. Pura dia sakira musalahkan mopi. Ina gaga yulle pigau ini. Ije je mo setangnge matu na protes tokki. Karena mana ka tuli iya musalahkan na pura dia sakirang idi, napessutta mani. Makanya puasa itu mengendalikan, bukan menghilangkan. Iyanatu ampai ko to mappuasa to manre mopa, istilahnya manre mopi ko to buka, manre mopi ko to sahur. Kenapa? Karena hawa nafsu cuma mau dikendalikan, bukan mau dihilangkan. Pak, bahaya tu ko taddengi napessunna tu, bahaya. Suro lao maggalung nasai, de ako nanre balao. Suro maddare nasai, ako serrangi. Suro lao mabbalu nasai, ako de antara ko to bangker. De je kami najama. Iya tau de kan napessunna itu. De gaga sisa me buda kada ancaji anu ko nasaja bawa na pakuani ro. De gaga, itu majato tau mako itu, Pak. Apa iya ko de naga napessunna te teppa mani bawang sibakkalang ai de gaga na. Namo masigi de to ga modele, yang penting masalah papa nang kayo ri massempajang selesai. Iya napessue mani tu na mega mamelo siki maballo makko oto e makko to HP makko to napessue mi itu. Ce'na bola e melo ipakanjaki, terutama tu makkunrai, matanre menti tu napessunna makkunrai. Matanre, itu ampai tuli melo baruba, ranjang melo baruba, ce'na bola e melo, ya motoro, mako, pakeang, tuli melo le modelena. Iyaro ane tuli amo tu jasana nak golong-kolong, de to. Dega, dega, iya makkunrai tu dega, tuli melo baruba. Sesa de to nakko maneng. Gitu. Iya. Sitengnga jam ni lebbi, jolo-jolo. Nengkaro 20 ni pitu. Lawita. Namodo cilikku tu mita tu jangi ko ceramah ka. Ya, makanya pasang ero nak pertama, ko melo ibuka te. Yang kedua, wabil ashari hum yastaghfirun. Di waktu sahara. Ya riasengnge sahara, Pak, 15 menit melona tama subuh. Yang paling bagus itu adalah menjelang imsak. Iyana riaseng sahara, yasengnge sahara, Pak, wettu. Iyana tu ndak kada iya ko manreki okko wettu sahara, makkadaki makan sahur. Iyanatu ampai tette siaga je ro subuh makkokkoe. Jam 4.50. Iyako tette 4 liwe 50, makanja manre subuh tette 4 liwe 35 menne. Iya, makkeda wae cedde ladde iyatu. Iya. Engka lalo tau manre tette 2 mopi nanre subuh, tennia manre subuh, senna tu manre tengnga benni mi. Nih. Iyanatu ampai makkeda makan sahur, artinya makan di waktu sahara. Yasengnge sahara sebelum masuk subuh. Ceddemi wettu ko tu, Pak, 10 mi 5 menne, iyanaro yonroi manre subuh. Makana na depa tu to messo, Ustaz. Magampang. Anreki ko tette 3 dua penne. Aja taniakangngi sahur, anre bawanni. Ah, mepi imsak, loki mala karoma tellu batu sibawa rinung. Taniakangngi sahur. Yaccorini Nabitta makan sahur dengan makan kurma, sekaligus diikuti waktunya sahur yang berkah di akhirnya. Nappai taniakang, anre moki tellu penne jamo tania sahur, ganrusu bawanni. Macawe pi tama wette, engka pappagurunna Nabitta dalam tibbun Nabi tu, malaki karoma tellu batu ni remme okko wae sikaca, air putih hangat, air hangat kuku, iremmei. Koto pole mattarawe matu iremmei, nappa itutu, motopi matu sahur, iyanaro yinungi waena, nianre karomana, itu bisa mengobati 40 jenis penyakit. Itu namanya air rendaman kurma. Iya. Biasa mo tainung? Hah? Ya, engka? Ah, iya. Itu makanja, Pak. Itu air rendaman kurma. Dena tasilada kunyai tanre nasaba itu sudah lembut dagingnya. Itu paling bagus. Iya ko pura siki matu sahur, taremme sitellu, taremme. Air hangat lagi, taremme, tatutui. Bukapi matu, iyaro langsung tabukang. Itu paling bagus. Kalau orang kena biasa ada lendir di dalam tenggorokannya, apanya, asma, tasuroi mamalkang itu, insya Allah. Itu barakka'na luar biasa. Amala kaminang napojie Puang Allah Ta'ala, iya mannennungengnge, wa in qalla, walaupun sedikit. Jadi aja takkeda cedde'mi, de, pannennungengngi. Setiap bulan, namo 20 mi sebbu siuleng, uleng-uleng tawaja, magai. Nasaba yang diharapkan paddoangenna malaeka'e. Na iyatu malaeka'e pada komputer'e, de nillau doang ko de to massumbang. Iyami ko tacicengi, cicengmi millau doang. Uleng pema de na nillau doangengngi, nasa istirahat tau pema pasi, tappa nappa illau doangengngi. Kan makkiro. Ah, iyatu ampai setiap orang bersedekah itu didoakan oleh para malaikat. Jadi, iyanatu ampai makkibua format sedekah, istilahnya sedekah bulanan. Engka to sedekah Jumat, engka to sedekah subuh. Jadi, engka makkeda Jumat berkah, per minggu-minggu iyatu. Engka makkeda bulanan, setiap bulan. Engka to makkeda sedekah subuh, esso-esso iyatu. Aja tosi tapasipulungi makkeda, cicami mewa bereng 300 sebbu daripada subuh-subuh malao lisu. Rugi tokki, Pak, tu malaeka'e nasai massumbangi, lao doangengngi, baja istirahat. De na nillau doang malaeka'e, makkeda bame uleng pema pasi nillau doang. Kan makkiro. Itu tujuannya. Nasaba setiap orang yang bersedekah itu nillau doang malaikat. Nah, aja takkeda cedde, de je tu na cedde, idimi makkeda cedde. Makkeda na 2000 mi, iya ko i perhitungatta. Na pede kasiasi te, Pak, pede matanre nilaina sumbanganna. Iya, jaji, iya kene wedding, Pak, to millau doang, kasiasi to millau doang, aja tillau doang sogi. Illau doangngi kasiasi, magai. Nasaba ibadah itu melihat nilai. Sekka e gare, ta siaga persen sekka e? 2,5 to? Iya, ko engka tau 100 juta dina, siaga ipassu? 2,5 to? Iya, ko 1 miliar, siaga to? 2,5, dena berubah. Di sisi Allah tetap 2,5, 500 miliar di sisi Allah tetap 2,5. De nengka na berubah nilainna sakka itu. Eganna mi passu pole ko idi berubah, tapi di sisi Allah tetap 2,5. Makanya ko engka tau kasiasi engka dina 10.000, nassumbangengi 5.000, berarti 50 persen dina nassidekkang. Na iya ko tau sogi na 100 juta dina nappa suro massidekka si 50 persen. Na 50 tu juta nassumbangeng nappa pada mapeddi ulu. Perri ko, peddi isi. Itu, iya ko tau kasiasi na 10 mi sebbu dina, nabberengi 5.000, kan 50 persen dina nassumbangeng. 50 persen di sisi Allah, itu besar sekali nilainya. Nasaba dalle na 10 mi sebbu. Iya ko 100 juta dita. Nameki mabberengi 50 persen, na 50 pa tu juta, nappa pada. Jaji 5.000 mi nassumbangeng tau kasiasie, 50 juta nassumbangeng tau sogie, nappa pada persenna ki olona Puang Allah Ta'ala, masing-masing 50 persen. Impe kada illau doni kasiasi. Namaega nilainna. Apa iya ko 100 ni juta nakkada sumbangang 50.000 mata pala limanna. Sangega pati. Iya ko 10 mi sebbu dina naseppi. Siaga tu na itu. Magai. Makanya dari sinilah ulama kita mengatakan sedekah itu menghitung nilai. Iya. Jadi aja takkada iyanu 2.000 mi cocok ni. Nasaba pabbalu onyi, iko pabbalu oto ko, na 5.000 mabbere, maladda pacedde, na pintili mi atu mubalu. Na pada to, mammega toje tu tau sogi, maka keddi. Itu gaga ko Pangkajene de gaga ko mero kampung na tau. Ini penting. Jadi saya ingatkan ini. Apalagi di bulan Ramadan, eka ko Ramalangi, pakkasiwiangnge bawang ilalenna uleng Ramalang, pakkasiwiang parellu itu dikali 70. Berarti sulagi makkasiwiang sama dengan 70 bulan. Bayangkan ya, Pak. Kemudian mega to tu ko Ramalangi mallellung aga sana, Lailatul Qadar di mengejar malam Lailatul Qadar. Iya ko iya, Pak. Merippa ko meki runtu Lailatul Qadar, magampang ladde. Yang penting dia tu tamelo male kaminang matanre we. Katellu tingkatan, engka sipolo wenni, engka satu malam penuh, engka naliseri tongeng matteru, kega yaseng. Engka tu haddese'na Nabitta. Man shalla sholatil isya'i fil jamaah. Siapa yang sholat isya berjamaah, itu seakan-akan dia sholat setengah malam. Jadi pada ko moto i sipolo wenni, massempajang penni. Kemudian siapa yang sholat subuh berjamaah, itu sama kalau dia bangun satu malam penuh beribadah di hadapan Allah. Dua bah kuncinna. Laoki mabbere jama isya, lao tokki mabbere jama subuh. Manessa tala. Makiro, ini hadis Imam Muslim ini. Itu hadisnya hadis nomor 656. Gitu. Podangi nomor mana? Makkedai Nabitta, nanigi-nigi massempajang isya bere jama, pada ko moto i sipolo wenni, massempajang tahajud. Siapa yang sholat subuh berjamaah di masjid ini, maka sama kalau dia sholat satu malam penuh. Maka gampang, lao bani mabbere jama isya, nappa lao tokki mabbere jama subuh. Selama bulan Ramadan, natalolongeng tu. Itu, eka makiro. Apa siwenni ni tu massempajangi. Bagi yang tidak bisa iktikaf. Tapi iyaro melo e lolongengi tingkatan yang paling tinggi, tinggal di masjid, iktikaf. Tapi yasengnge iktikaf, monro okko masigie. De nalao masigie, monro. Pak, beda tu. Engka tau lao masigie, rewe siko mani. Lette tinromi. Ala bocokna nalo masigi nasalena massikkiri. Nappai 10 menit, empat dilakkana liu-liu matinro. Mani manre subuh nappa moto. Isenna esso rewa lao bolana. Pura buka, pura massempajang tarawih, rewa lao bolana. Sideppe bainena, nappa sirewa itikaf. Tennia itikaf, senna tu letteni matinro. Karena iktikaf itu tidak berhubungan. Isalai metto beneta, tello masigi e monro pada jamaah tabligh e. Iya, jamaah tabligh itu iktikaf. Tinggal di masjid. Ya, cuma ya ko masuk maddakwah lain. Jadi memang, jadi aku iktikaf pada Nabitta. Rewa mo Nabitta lao bolana, lao mi teddu ya Pak sampinna ba masigi nonroi. Lao mi teddu i benena sibawa keluargana. Massempajang, mau bangun sahur, benena Nabitta bawangngi pappabuka. Jadi riaseng iktikaf. Cuma kadang idi iktikaf, ya monro cinampa. Tapi ada ulama mengatakan iktikaf itu bisa dalam waktu sejenak aja. Idi meni bawang, kira meta pakai. Tapi aku iktikaf sempurna itu di 10 malam terakhir, insya Allah kita tinggal di masjid. Marejji-rejji mi ko padangka tu. Iya. Marejji-rejji ko padangka, Pak, narekemo pinasa wae deje gaga. Padahal iya ko gurutta parinsi'na marejji mi pake, Pak. Iya ko teppa e metto de nasirapi, de napadai. Kan teppa e mi mabbicara, Pak. Tania kali-kali. Na iyaro yasengnge tau masselleng, sininna tauwe, tania sella bawang. Depa najaji, napattentu memangngi Puang Allah Ta'ala nomoro siddi umuru'na, ajjalenna. Pattentu. Kada seko mi umuru'na iya. Jaji aja tamaccigau makkada beje tatamba-tambai, engka memang toni pattentu. Yang kedua, jodohnya. Pattentu tu iya tu. Iya. Nomoro tellu dalle'na. Ah, iyana dalle ipattentui nappa engka to malaeka isuro bawai. Jadi engka malaeka isuro mabbage, Puang Allah Ta'ala pattentui dalle'e. Nappa makkedai Puang Allah Ta'ala, "Saya memberi rezeki kepada siapa yang aku kehendaki." De nakkeda Puang Allah Ta'ala, "Walengngi dalle untuk tau makkaresoe." De. De to nakkeda Puang Allah Ta'ala, "Walengngi dalle tau maccae." De. Makkedami, "Walengngi dalle iya wakkelorie." Enatu Nabi Musa napura mapprotes manna makkeda, "Je tau bodo sogi." Tau de natemma SD, tau de ga sikolana, de topa naberes otakna, magi na makkega duina. Magi nengka sogi, nengka ro tae de napaja kasi makkasiwiang tu lo massempajang malolli sulo masigi na de na mesogi. Na de memang to nasempajangnge pasogi tauwe, Pak, tania. Tania. Ko waramparang tania, iyami ko pappenedding wedding. Jaji aja takkeda sogi anu nasaba maccai, aide. Sogi anu nasaba jagoi maddekeng, aide. De, makkedai Puang Allah Ta'ala, "Walengngi dalle iya pura upattentu." Makanya Nabi Musa itu pura ku Puang Allah Ta'ala, "Muisseng na de magi walengngi dalle iyaro tau bodoh ero." De namacca walengngi dalle maega, tapi engka ero tau macca de walengngi dalle. Aga nasa Nabi Musa, de wissengngi Puang. Makkeda Puang Allah Ta'ala, supaya muissengngi Musa, makkeda iyaro dalle iya matoro, tania alena. Coba. Iya. Jadi aja na tapetturannu, iya ko dalle tametto, Pak, namo kenroki lo tatta idi malai. Iya, makkeda aja tamasela makkeda engka moga, engka moga, de. Iyanatu namega pabbalu mallallu dalle. Udi kagora-gora mepi batte nappa ke pengelli. Setang iya tu. Tania pengelli tu. Tau dia kami cenga-cenga maccanne nappa madde, de to gaga nalli. Jadi, iyaro dalle'e, anu pura natoro Puang Allah Ta'ala, napakke dalleki, niga napakke lori, de nakkeda pakke dalleki, iya millau dong. Apa iya kene paddoang mi pasogi, te pak de nagaga ustaz mamotor, maka pelak luttu maneng. Nana issa ustaz e paddoangenna sogirengnge, tanai ni gare kong kepaccarap. Sininna ustaz e kong kakarage baca-baca paddoangan sogireng, tapangka tu napedang. Iya, mare Bapak itanai ko loka maccarama saliweng provinsi biasa lo Kalimantan aga, na tanai ka. Aga baca-baca ustaz na to sogi, dak, ya, gaji nangka iya makkutana na lima ni otona iya mamotoro malo maccarama. Kene micawa ro malaika e ko nite makkeda mana ko ko tu melo paddoangeng sogira na mamotoro iya tu. Lima ni otona na iya aku iya onroi melo paddoangeng na mamotoro ma iya. Ini makkeda aga na pabbettuangenna aga. Doa itu hanya sebagai ibadah ta'abbudi. Makanya upasengi iya tu anu purana toro Puang Allah Ta'ala, ndak usah kita anukan. Aja na temassel makkeda makkopo makko, tidak. Puang Allah Ta'ala matorokeng, majami ko de to makkareso, pa nacecce Puang Allah Ta'ala tau kuttui. Iya. Tapi tania galakna te makkareso tu nasogi, apa ke de galakna te makkareso nasogi, de naga ceyoli sogi patasi. Lattu hatate 11 wenni sipangerre-ngerre mate lampunna motoro'na de. Pada ri lalo de nanrerenna motoro'na. De, ko galak mani. Ya, tapi makko mati itu. Pada ri lalo appoleanna de nagenna napake mangoposokang motoro'na. Na melo menre rumah takkancini masinana. Ente kere. Magi na de battai de dapat pisaui tapi de to nako ko pangkajenne ko mero mabela-bela. Iya. Iya. Jadi aja mo tamaladda manu makkeda malallu maga de. Iya dalle e ko anu purana toro Puang Allah Ta'ala. Sayyidina Ali engka nengka na bage-bage anu te nakkeda magi je monro makkotu engka je ro te mabbage-bage nasahe de. Iya ko dalle'ku memang mo, namokkoka, monro na pole tokka. Namona lokki lalanna wattana te massu to. Namona parikanto te ko dalle te massu. Magi na talleppo to na padangkangnge. Ya, dalle'na bengkele melo nala. Iya, Pak, ko lalu celengangnge de na liseri. Iyanatu nakkeda Nabitta, "As-sadaqatu tadfa'ul bala." Iyatu passedekkae natolak balae. Aja nakenna po musibah nappa massu. Passu memang iya ko lebbi pabberemu napparewako ko Puang Allah Ta'ala. Iyanatu nakkeda Nabitta napoda matokki. Degaga tau massidekka kasi-asi. Supaya aja mumasela makkeda iya lebbi kami pabbereku de, abberemui. Na naisseng Puang Allah Ta'ala kai parewakkangi pemeng iye. Lebbi ladde nabberengnge. Iya, de nengka nalebbi tu. Tupui di massumbang, maderri getta menre, pita dicellai sorong tama. Asal mega ladde iko, iya. Itu kere. Iya. Iya tona 2000, iya tona buru, iya tona mega protes. Tapi de to gaga ko Banusmani de gaga. Iya, jadi upasangi. Kuncinya agama begitu, Pak. Tawakal sepenuhnya. Pesangi Puang Allah Ta'ala mattoroi. Iya ko nappa di de nengka na salah bage malaika de nengka. Maka rekam maki salah bage. Iya ko tim sukses biasa salah bage. Iya ko malaika de nengka na salah bage. Na nessa bolata. De nakkutanangi maka kenro bonro bolana. Namo kenro-kenro ki monro. Namo leteki aja tamaselang. Magai Puang Allah Ta'ala mattoro. Iyana uleng ramalangnge uleng makanja yonroi millau doang, nasaba tabbukka metti pintu na langi. Kegana wettu makanja yonroi millau doang. Nomoro siddi narekko melo ibuka tau. Weh, makanja ladde ko menjelang buka puasa. Aja to sina to monro massuleka tuli tajengi maje na de pada tau. Weh, kunrunna. Illau doanni okkoro, macawe okko tu makanja ladde yonroi millau doang. Iya, makanja ladde tu. Bahkan engka ko kitta ni Imamul Ghazali, makkeda iya ko engka tau melo jejeng atau panrita, okko tu makanja berhubungan, pappura, pas pura buka. Iya. Iya, ko kitta ni Imamul Ghazali ro, dalam kitab Ihya Ulumuddin. Pas pura buka, depa nassempajang mangaribi ro. Aja lalo. Sappaki. Iya. Itu, menurut Imamul Ghazali, magai nasaba iya tu ko ramalangi setang iya sakir. Sakireng ya. Tapi aja takkeda kesere'na sopodanga nasa. Maje pe namake ga tau madosa sesso ramalang ko ipurani sakira setangnge. Makkadaka iya tu tau makkibuae dosa dua. Engka karena setang, engka karena nafsu. Makanya puasa mengendalikan hawa nafsu. Iya tu ampai ko ramalangi magampangi massempajang, magampangi mangaji, magampang massidekka, magampang massumbang. Nasaba siddi mani yewa hawa nafsu mani. Iya sakirani setangnge. Aja na setangnge tuli tasalahkan, nasa setang sije pakko ka matengnga moto makkeda setangnge. Pura biaya sakira musalahkan mopi. Ina gaga yulle pigau ini. Ije je mo setangnge matu na protes tokki. Karena mana ka tuli iya musalahkan na pura dia sakira ngidi, napessutta mani. Makanya puasa itu mengendalikan, bukan menghilangkan. Iyanatu ampe ko to mappuasa to manre mopa, istilahnya manre mopi ko to buka, manre mopi ko to sahur. Kenapa? Karena hawa nafsu cuma mau dikendalikan, bukan mau dihilangkan. Pak, bahaya tu ko taddengi napessunna tu, bahaya. Suro lo maggalung nasai, de ako nanre balao. Suro maddare nasai, ako serrangi. Suro lo mabbalu nasai, ako de antara ko to bangker. De je kami najama. Iya tau de kan napessunna itu. Degaga sisa me buda kada ancaji anu ko nasaja bawa napakuani ro. Degaga, itu majato tau mako itu, Pak. Apa iya ko de naga napessunna te teppa mani bawang sibakkalengai degaga na, namo masigi de to ga modele yang penting masalah papa nangka yonri massempajang selesai. Napessue mani tu na mega mamelo si maballo makko otoe makko to HP makko to napessue mi itu. Ce'na bolae melo ipakanjaki, terutama tu makkunraie, matanre menti tu napessunna makkunraie. Matanre, itu ampai tuli melo baruba, ranjang melo baruba, ce'na bolae melo, ya motoro, mako, pakeang, tuli melo le modelena. Iyaro ane tuli amo tu jasana nak golong-kolong, de tu. Tega, tega, iya makkunrai tu dega, tuli melo baruba. Sesa de to nah ko maneng. Gitu. Iya. Sitengnga jam ni lebbi, jolo-jolo. Nengka ro 20 ni pitu. Lawita. Namo do cilik kutumita tu jagi ko ceramah ka. Ya, makanya pasangnya ero nak pertama, ko melo ibu kata. Yang kedua, wabil ashari hum yastaghfirun. Di waktu sahara. Iya riasengnge sahara, Pak, 15 menne melona tama subuh. Yang paling bagus itu adalah menjelang imsak. Iyana riaseng sahara, yasengnge sahara, Pak, wettu. Iyanatu nakkeda iya ko manreki okko wettu sahara, makkedaki makan sahur. Iyanatu ampai tette siaga je ro subuh makkokkoe. Jam 4.50. Iya ko tette 4 liwe 50, makanja manre subuh tette 4 liwe 35 menne. Iya, makkeda wae cedde ladde iya tu. Iya. Engka lalo tau manre tette 2 mopi nanre subuh, tennia manre subuh, senna tu manre tengnga benni mi. Nih. Iyanatu ampai makkeda makan sahur, artinya makan di waktu sahara. Yasengnge sahara sebelum masuk subuh. Ceddemi wettu ko tu, Pak, 10 mi 5 menne, iyanaro yonroi manre subuh, makkanana depa tu to messo, Ustaz. Magampang, anreki ko tette 3 dua penne. Aja taniakangngi sahur, anre bawanni. Ah, mepi imsak, loki mala karoma tellu batu sibawa air inung. Taniakangngi sahur. Yaccorini Nabitta makan sahur dengan makan kurma, sekaligus diikuti waktunya sahur yang berkah di akhirnya. Nappai taniakang, anre moki tellu penne jamo tania sahur, ganrusu bawanni. Macawe pi tama wette, engka pappagurunna Nabitta dalam tibbun Nabi tu, malaki karoma tellu batu ni remme okko wae sikaca, air putih hangat, air hangat tuku, iremmei. Koto pole mattarawe matu iremmei, nappa itutu, motopi matu sahur, iyanaro yinungi waena, nianre karomana, itu bisa mengobati 40 jenis penyakit. Itu namanya air rendaman kurma. Iya. Biasa mo tainung? Hah? Ya, engka? Ah, iya. Itu makanja, Pak. Itu air rendaman kurma. Dena tasilada kunyai tanre nasaba itu sudah lembut dagingnya. Itu paling bagus. Iya ko pura siki matu sahur, teremmi sitellu, teremmi. Air hangat lagi, teremmi, tatutui. Bukapi matu, iyaro langsung tabukang. Itu paling bagus. Kalau orang kena biasa ada lendir di dalam tenggorokannya, apanya, asma, tasuroi mamalkang itu, insya Allah. Itu barakka'na luar biasa. Amala kaminang napojie Puang Allah Ta'ala, iya mannennungengnge, wa in qalla, walaupun sedikit. Jaji aja takkeda cedde'mi, de, pannennungengngi. Setiap bulan, namo 20 mi sebbu siuleng, uleng-uleng tawaja, magai. Nasaba yang diharapkan paddoangenna malaeka'e. Na iyatu malaeka'e pada komputer'e, de nillau doang ko de to massumbang. Cengi cicemmi millau doang. Uleng pema de na nillau doangengngi, nasa istirahat tau pema pasi, tappa nappa illau doangengngi. Ya makkiro. Iyatu ampai setiap orang bersedekah itu didoakan oleh para malaikat. Jadi iyanatu ampai makkibua format sedekah, istilahnya sedekah bulanan. Engka to sedekah Jumat, engka to sedekah subuh. Jadi engka makkeda Jumat berkah, per minggu-minggu iyatu. Engka makkeda bulanan, setiap bulan. Engka to makkeda sedekah subuh, esso-esso iyatu. Aja tosi tapasipulungi makkeda, cicammi mewa bereng 300 sebbu daripada subuh-subuh malao lisu. Rugi tokki, pa tu malaeka'e nasai massumbangi, lao doangengngi, baja istirahat. De na nillau doang malaeka'e, makkeda bame uleng pema pasi nillau doang. Kan makkiro. Itu tujuannya. Nasaba setiap orang yang bersedekah itu nillau doang malaikat. Nah, aja takkeda cedde, de je tu na cedde, idi mi makkeda cedde. Makkeda na 2000 mi, iya ko i perhitungatta. Na pede kasiasi te, Pak, pede matanre nilaina sumbanganna. Iya, jaji, iya kene wedding, Pak, to millau doang, kasiasi to millau doang, aja tillau doang sogi. Lodongi kasiasi, magai. Nasaba ibadah itu melihat nilai. Sekka e gare, ta siaga persen sekka e? 2,5 to? Ya, ko engka tau 100 juta dina, siaga ipassu? 2,5 to? Ya, ko 1 miliar, siaga to? 2,5, dena berubah. Di sisi Allah tetap 2,5, 500 miliar di sisi Allah tetap 2,5. De nengka na berubah nilainna sekka itu. Eganna mi passu polokko idi berubah, tapi di sisi Allah tetap 2,5. Makanya ko engka tau kasiasi engka dina 10 sebbu, nassumbangengi 5 sebbu, berarti 50 persen dina nassidekkang. Na iya ko tau sogi na 100 juta dina nappa isuro massidekka si 50 persen. Na 50 tu juta nassumbangeng nappa pada mapeddi ulu. Perri ko peddi isi. Itu, iya ko tau kasiasi na 10 mi sebbu dina, na biarnya nassumbangeng. 50 persen di sisi Allah, itu besar sekali nilainya. Nasaba dalle na 10 mi sebbu. Iya ko 100 juta dita. Na meki mabberengi 50 persen, na 50 pa tu juta, nappa pada. Jaji 5 sebbu mi nassumbangeng tau kasiasie, 50 juta nassumbangeng tau sogie, nappa pada persenna ki olona Puang Allah Ta'ala, masing-masing 50 persen. Impe kada illau doni kasiasi. Namaega nilainna. Apa iya ko 100 ni juta nakkada sumbangang 50 sebbu mata pala limanna. Sangega pati. Iya ko 10 mi sebbu dina na seppe. Siaga tu me itu. Magai. Makanya dari sinilah ulama kita mengatakan sedekah itu menghitung nilai. Iya. Jadi aja takkada iyanu 2000 mi cocok ni. Nasaba pabbalu onyi, iko pabbalu oto ko, na 5000 mabbere, maladda pacedde, na pintili ni atu mubalu. Na pada to, mammega toje tu tau sogi maka keddi. Itu gaga ko pangkajene de gaga ko kumero kampung na tau. Ini penting. Jadi saya ingatkan ini. Apalagi di bulan Ramadan, eka ko Ramalangi, pakkasiwiangnge bawang ilalenna uleng Ramalang, pakkasiwiang parellu itu dikali 70. Berarti sulagi makkasiwiang sama dengan 70 bulan. Bayangkan ya, Pak. Kemudian mega to tu ko Ramalangi mallellung aga sana, Lailatul Qadar di. Mengejar malam Lailatul Qadar. Iya ko iya, Pak. Merippa ko meki runtu Lailatul Qadar. Magampang ladde. Yang penting dia tu tamelo male kaminang matanre. Katellu tingkatan. Engka sipolo wenni, engka satu malam penuh, engka naliseri tongeng matteru. Kega yaseng. Engka tu haddese'na Nabitta. Man shalla sholatil isya'i bil jamaah. Siapa yang sholat isya berjamaah, itu seakan-akan dia sholat setengah malam. Jadi pada ko moto i sipolo wenni massempajang penni. Kemudian siapa yang sholat subuh berjamaah, itu sama kalau dia bangun satu malam penuh beribadah di hadapan Allah. Dua mah kuncinna. Laoki mabbere jama isya, lao tokki mabbere jama subuh. Ya mana setala? Kan makkiro, ini hadis Imam Muslim ini. Itu hadisnya hadis nomor 656. Gitu. Podangi nomor mana? Makkedai Nabitta, nanigi-nigi massempajang isya berejama pada ko moto i sipolo wenni massempajang tahajud. Siapa yang sholat subuh berjamaah di masjid ini, maka sama kalau dia sholat satu malam penuh. Maka gampang. Tau bani mabbere jama isya, nappa lao tokki mabbere jama subuh. Selama bulan Ramadan, natalolongeng tu. Itu. Eka makkiro. Apa siwenni ni tu massempajangi bagi yang tidak. Tapi iyaro meloe lolongengngi tingkatan yang paling tinggi, tinggal di masjid, iktikaf. Tapi yasengnge iktikaf, monro okko masigie. De nalao masigie, monro. Pak, beda tu. Engka tau lao masigie, rewe sikomani. Lette tinromi. Ala bocokna nalao masigie nasalena massikkiri. Nappai 10 menit empat dilakkana liu-liu matinro. Mani manre subuh nappa moto. Isanna esso rewe lao bolana. Puragi buka, pura massempajang tarawih, rewe lao bolana. Sideppe bainena, nappa sirewe iktikaf. Tennia iktikaf, senna tu letteni matinro. Karena iktikaf itu tidak berhubungan. Isalai metto beneta, tolao masigi e monro pada jama tabli e. Iya, jama tabli itu iktikaf. Tinggal di masjid. Ya, cuma ya ko masuk maddakwah lain. Jadi memang, jadi aku iktikaf pada Nabitta. Rewe mo Nabitta lao bolana, lao mi teddu, ya Pak sampinna pa masigi nonroi. Lao mi teddu i benena sibawa keluargana. Massempajang, mau bangun sahur, benena Nabitta bawangi pappabuka. Iya riaseng iktikaf. Cuma kadang idi iktikaf, ya monro cinampa. Tapi ada ulama mengatakan iktikaf itu bisa dalam waktu sejenak aja. Idi meni bawang, kira meta pakai. Tapi aku iktikaf sempurna itu di 10 malam terakhir, insya Allah. Kita tinggal di masjid. Marejji-rejji mi ko pada, marejji-rejji ko padangka, Pak, narekeng mopi nasa wae deje gaga. Padahal iya ko gurutta parinsi'na, marejji mi pake, Pak. Iya ko teppa e metto de nasirapi, de napadai. Kan teppa e mi mabbicara, Pak. Tania kali-kali. Na iyaro yasengnge tau masellengnge, sininna tauwe, tania sella bawang. Depa najaji, napattentu memangngi Puang Allah Ta'ala nomoro siddi umuru'na, ajjalenna. Pattentu. Kada seko mi umuru'na i. Jaji aja tamaccigau makkada beje tatamba-tambai, engka memang toni pattentu. Yang kedua, jodohnya. Pattentu tu iya tu. Iya. Nomoro tellu dalle'na. Ah, iyana dalle ipattentui nappa engka to malaeka isuro bawai. Jadi engka malaeka isuro mabbage, Puang Allah Ta'ala pattentui dalle'e. Nappa makkedai Puang Allah Ta'ala, "Saya memberi rezeki kepada siapa yang aku kehendaki." De nakkeda Puang Allah Ta'ala, "Walengngi dalle untuk tau makkaresoe." De. De to nakkeda Puang Allah Ta'ala, "Walengngi dalle tau maccae." De. Makkedami, "Walengngi dalle iya wakkelorie." Iyanatu Nabi Musa napura mapparotes manna makkeda, "Je tau bodo sogi. Tau de natemma SD, tau de ga sikolana, de topa naberes otakna, magi na make ga duina. Magi nengka sogi, nengka ro tae de napaja kasi makkasiwiang tu lo massempajang malolli sulo masigi na de na me sogi. Na de memang to nasempajangnge pasogi tauwe, Pak, tania." Tania. Ko waramparang tania, iyami ko pappenedding wedding. Jaji aja takkeda sogi anu nasaba macca ya ide. Sogi anu nasaba jagoi maddeteng aide. De, makkedai Puang Allah Ta'ala, "Walengngi dalle iya pura upattentu." Makanya Nabi Musa itu podaku Puang Allah Ta'ala, "Muissa gana de magi walengngi dalle iyaro tau bodoh ero." De namacca walengngi dalle maega, tapi engka ero tau macca de walengngi dalle. Aga nasa Nabi Musa, de wissengngi Puang. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Supaya muissengngi Musa, makkeda iyaro dalle iya matoro, tania alena." Coba. Iya. Jadi aja na tapetturannu, iya ko dalle tametto, Pak, namo kenroki lo tatta idi malai. Iya, makkeda aja tamasela makkeda engka moga, engka moga, de. Iyanatu namega pabbalu mallalu dalle. Dikagora-gora mepi batte nappa ke pengelli. Setang iya tu. Tania pengelli tu. Toli engka miccenga-cenga maccanne nappa madde, de to gaga nalli. Jadi, iyaro dalle'e, anu pura natoro Puang Allah Ta'ala, napakkedalleki, niga napakkelori, de nakkeda pakkedalleki, millau dong pasogi, te Pak, de nagaga ustaz mamotoro, maka plak luttu maneng. Nana issa ustaz e Pak dongan nasogirengnge, tanai ni gare kong kepaccarap. Sininna ustaz e kong kakarage baca-baca, Pak dongan, Pak dongan sogireng, tapangkatu napodang. Iya, mare Bapak itanai ko loka maccarama saliweng provinsi biasa lo Kalimantan aga, na tanai ka. Age baca-baca ustaz na to sogi, dak, ya, aga je, nangka iya makku, iya makkutana na lima ni otona iya mamotoro malo maccarama. Kene micawa ro malaika e ko nite makkeda mana ko ko tu melo Pak dongan sogireng na mamotoro iya tu. Lima ni otona na iya aku iya onroi melo Pak dongan na mamotoro ma iya. Ini makkeda, aga na pabbettuangenna aga. Doa itu hanya sebagai ibadah ta'abbudi. Makanya upasengi, iya tu anu pura natoro Puang Allah Ta'ala, ndak usah kita anukan. Aja na tamasel makkeda makkopo makko, tidak. Puang Allah Ta'ala matorokang, majami ko de to makkareso, pak nacecce Puang Allah Ta'ala tau kuttu. Iya. Tapi tania galakna tae makkareso tu nasogi, apa ke de galakna tae makkareso nasogi, de naga ceyoli sogi patasi. Lattu hatatte 11 wenni sipangerre-ngerre, mate lampunna motoro'na de. Maderri lalo de nanrerenna motoro'na. De, ko galak mani. Ya, tapi makko mati itu, maderri lalo appoleanna de nagenna napake mangoposokang motoro'na. Na melo menre rumah takkancini masinana. Magi na de battai de dapat pisaui, tapi de to nako ko pangkajenne hukum mero mabela-bela. Iya. Iya. Jadi aja mo tamaladda manu makkeda malallu maga de. Iya dalle ko anu pura natoro Puang Allah Ta'ala. Sayyidina Ali engka nengka na bage-bage anu te nakkeda magi je monro makkotu engka je ro te mabbage-bage nasahe de. Iya ko dalle'ku memang mo, namoppoka, monro napole tokka. Namona lokki lalanna wattana te massu to. Namona parikanto te ko dalle temmassu. Magi na talleppo to na padangkangnge. Ya, dalle'na bengkele melo nala. Iya, Pak, ko lalu celengangnge de naliseri. Iyanatu nakkeda Nabitta, "As-sadaqatu tadfa'ul bala." Iyatu passedekkae natolak balae. Aja nakenna po musibah nappa massu. Passu memang iya ko lebbi pabberemu napparewako ko Puang Allah Ta'ala. Iyanatu nakkeda Nabitta napoda matokki. Degaga tau massidekka kasi-asi. Supaya aja mumasela makkeda iya lebbi kami pabbereku de, abberemui. Na naisseng Puang Allah Ta'ala, parewakki memang iya. Lebbi ladde nabberengnge. Iya, de nengka nalebbi tu. Tupui di massumbang maderri getta menre, pita dicellai sorong tama. Asal mega ladde iko iya. Itu keren. Iya. Iyatona 2000, iyatona buru, iyatona mega protes. Tapi de to gaga ko Banusmani de gaga. Iya, jadi upasangi. Kuncinya agama begitu, Pak. Tawakal sepenuhnya. Pesangi Puang Allah Ta'ala matoroi. Iya ko nappa di de nengka na salah bage malaika de nengka. Maka maki salah bage. Iya ko tim sukses biasa salah bage. Iya ko malaika de nengka na salah bage. Na nessa bolata. De nakkutanangi maka kenro bonro bolana. Namo kenro-kenro ki monro. Namo leteki aja tamaselang. Magai Puang Allah Ta'ala matoro. Iyana uleng ramalangnge uleng makanja yonroi millau doang, nasaba tabbukka metti pintu na langi. Kega na wettu makanja yonroi millau doang. Nomoro siddi narekko melo ibuka tau. We, makanja ladde ko menjelang buka puasa. Aja to sina to monro massuleka tuli tajangi maje na de pada tama. We, kunrunna. Illau doanni okkoro, macawe okkutu makanja ladde yonroi millau doang. Iya, makanja ladde tu. Bahkan engka ko kitta ni Imamul Ghazali, makkeda iya ko engka tau melo jejjeng atau panrita, okko tu makanja berhubungan, pas pura buka. Iya. Iya, ko kitta ni Imamul Ghazali ro dalam kitab Ihya Ulumuddin. Pas pura buka, depa nassempajang mangaribi ro. Marejji ko imang aja lalo. Sappaki. Iya. Itu menurut Imamul Ghazali, magai nasaba iya tu ko ramalangi setang iya sakir. Sakireng ya. Tapi aja takkeda kesere na sopodanga nasa. Maje pe na make ga tau madosa sessora malaing ko ipurani sakira setangnge. Makkadaka iya tu tau makkibuae dosa dua. Engka karena setang, engka karena nafsu. Makanya puasa mengendalikan hawa nafsu. Iya tu ampai ko ramalangi magampangi massempajang, magampangi mangaji, magampang massidekka, magampang massumbang. Nasaba siddi mani yewa, hawa nafsu mani. Iya sakirani setangnge. Aja na setangnge tuli tasalahkan, nasa setang sije pakkoaka matengnga moto makkeda setangnge. Pura dia sakira musalahkan mopi. Ina gaga yulle pigau ini. Ije je mo setangnge matu na protes tokki. Karena mana ka tuli iya musalahkan na pura dia sakira ngidi, napessutta mani. Makanya puasa itu mengendalikan, bukan menghilangkan. Iyanatu ampai ko to mappuasa to manre mopa, istilahnya manre mopi ko to buka, manre mopi ko to sahur. Kenapa? Karena hawa nafsu cuma mau dikendalikan, bukan mau dihilangkan. Pak, bahaya tu, tu ko taddengi napessunna tu, bahaya. Suro lao maggalu nasai, de ako nanre balao. Suro maddare nasai, ako serrangi. Suro lao mabbalu nasai, ako de ntaralak tu bangker. De je kami najama. Iya tau de kan napessunna iya tu. De gaga sisa me buda kada ancaji anu ko nasaja bawa na pakuani ro. De gaga, itu majato tau mako itu, Pak. Apa iya ko de naga napessunna te teppa mani bawang sibakkalang ai de gaga na. Namo masigi de to ga modele, yang penting masalah papa nangka yonri massempajang selesai. Iya napessue mani tu na mega mamelo si maballo makko otoe makko to HP makko to napessue mi itu. Cekna bolae melo ipakanjaki, terutama tu makkunrai, matanre menti tu napessuna makkunrai. Matanre, itu ampai tuli melo baruba, ranjang melo baruba, cekna bolae melo, ya motoro mako, pakeang, tuli melo le modelena. Iyaro ane tuli amo tu jasana nak golong-kolong, de to. Tega, tega, iya makkunrai itu dega tuli melo baruba. Sesa de to nak kemanang. Gitu. Iya. Sitengnga jani lebbi, jolo-jolo. Nengkaro 20 ni pitu. Lawita. Namodo cilik kutumita tu jangi ko ceramah ka. Ya, makanya pasang ero nak pertama, ko melo ibuka te. Yang kedua, wabil ashari hum yastaghfirun. Di waktu sahara. Ya riasengnge sahara, Pak, 15 menne melona tama subuh. Yang paling bagus itu adalah menjelang imsak. Iyana riaseng sahara, yasengnge sahara, Pak, wettu. Iyanatu nakkeda iya ko manreki okko wettu sahara, makkedaki makan sahur. Iyanatu ampai tette siaga je ro subuh makkokkoe. Jam 4, 4.50. Iyako tette 4 liwe 50, makanja manre subuh tette 4 liwe 35 menne. Iya, makkeda wae cedde ladde iyatu. Iya. Engka lalo tau manre tette 2 mopi nanre subuh, tennia manre subuh, senna tu manre tengnga benni mi. Nih. Iyanatu ampai makkeda makan sahur, artinya makan di waktu sahara. Yasengnge sahara sebelum masuk subuh. Ceddemi wettu ko tu, Pak, 10 mi 5 menne, iyanaro yonroi manre subuh. Makkeda na depa tu to messo, Ustaz. Magampang. Anreki ko tette 3 dua penne. Aja taniakangngi sahur, anre bawanni. Ah, mepi imsak, loki mala karoma tellu batu sibawa rinung. Taniakangngi sahur. Iaccorini Nabitta makan sahur dengan makan kurma, sekaligus diikuti waktunya sahur yang berkah di akhirnya. Nappai taniakang, anre moki tellu penne aja mo tania sahur, ganrusu bawanni. Macawe pi tama wette, engka pappagurunna Nabitta dalam tibbun Nabi itu, malaki karoma tellu batu ni remme okko wae sikaca, air putih hangat, air hangat tuku, iremmei. Koto pole mattarawe matu iremmei, nappa itutu, motopi matu sahur, iyanaro yinungi waena, nianre karomana, itu bisa mengobati 40 jenis penyakit. Itu namanya air rendaman kurma. Iya. Biasa mo tainung? Hah? Engka? Ah, iya. Itu makanja, Pak. Itu air rendaman kurma. Dena tasilada kunyai tanre nasaba itu sudah lembut dagingnya. Itu paling bagus. Iya ko pura siki matu sahur, taremme sitellu, taremme. Air hangat lagi, taremme, tatutui. Bukapi matu, iyaro langsung tabukang. Itu paling bagus. Kalau orang kena biasa ada lendir di dalam tenggorokannya, apanya, asma, tasuroi mamalkang itu, insya Allah. Itu barakka'na luar biasa. Amala kaminang napojie Puang Allah Ta'ala, iya mannennungengnge, wa in qalla, walaupun sedikit. Jaji aja takkeda cedde'mi, de, pannennungengngi. Setiap bulan, namo 20 mi sebbu siuleng, uleng-uleng tawaja, magai. Nasaba yang diharapkan paddoangenna malaika. Na iya tu malaika e pada komputer e, de nillau doang ko de to massumbang. Iyami ko tacicengi, cicemmi millau doang. Uleng pema de na nillau doangengngi, nasa istirahat tau pema pasi, tappa nappa illau doangengngi. Ya makkiro. Ah, iya tu ampai setiap orang bersedekah itu didoakan oleh para malaikat. Jadi, iyanatu ampai makkibua format sadaka, istilahnya sadaka bulanan. Engka to sadaka Jumat, engka to sadaka subuh. Jadi, engka makkeda Jumat berkah, per minggu-minggu iya tu. Engka makkeda bulanan, setiap bulan. Engka to makkeda sadaka subuh, esso-esso iya tu. Aja tosi tapasipulungi makkeda, "Cicammi mewa bereng 300 sebbu daripada subuh-subuh malao lisu." Rugi tokki, Pak, tu malaika e nasai massumbangi, lao doangengngi baja istirahat. De na nillau doang malaika e, makkeda bame uleppe mapasini lao doang. Kan makkiro. Itu tujuannya. Nasaba setiap orang yang bersedekah itu nillau doang malaikat. Nah, aja takkeda cedde, de je tu na cedde, idi mi makkeda cedde. Makkeda na 2000 mi, iya ko i perhitungatta. Na pede kasiasi tae, Pak, pede matanre nilai na sumbanganna. Iya, jaji, iya kene wedding, Pak, to millau doang, kasiasi to millau doang, aja tillau doang sogi. Lodongi kasiasi, magai. Nasaba ibadah itu melihat nilai sekka e gare. Ta siaga persen sekka e? 2,5 to? Ya, ko engka tau 100 juta dina siaga ipassu? 2,5 to? Ya, ko 1 miliar siaga to? 2,5, dena berubah. Di sisi Allah tetap 2,5, 500 miliar di sisi Allah tetap 2,5. De nengka na berubah nilainna sekka itu. Egannami passu pole okko idi berubah, tapi di sisi Allah tetap 2,5. Makanya ko engka tau kasiasi engka dina 10.000, nassumbangengi 5.000, berarti 50% dina nassidekkang. Na iya ko tau sogi na 100 juta dina nappa isuro massidekka si 50%. Na 50 tu juta nassumbangeng nappa pada mapeddi ulu. Perri peddi isi. Itu, iya ko tau kasiasi na 10 mi sebbu dina, nabberengi 5.000, kan 50% dina nassumbangeng. 50% di sisi Allah itu besar sekali nilainya. Nasaba dalle na 10 mi sebbu. Iya ko 100 juta dita. Nameki mabberengi 50%, na 50 pa tu juta, nappa pada. Jaji 5.000 mi nassumbangeng tau kasiasie, 50 juta nassumbangeng tau sogie, nappa pada persenna ki olona Puang Allah Ta'ala, masing-masing 50%. Impe kada illau doni kasiasi. Namaega nilainna. Apa iya ko 100 ni juta nakkada sumbangang 50.000 mata pala limanna. Sangega pati. Iya ko 10 mi sebbu dina na seppe. Siaga tu itu. Magai. Makanya dari sinilah ulama kita mengatakan sedekah itu menghitung nilai. Iya. Jadi aja takkada iyanu 2.000 mi cocok ni. Nasaba pabbalu onyi, iko pabbalu oto ko, na 5.000 mabbere, maladda pacedde, na pintili ni atu mubalu. Na pada to, mammega toje tu tau sogi maka keddi. Itu gaga ko pangkajene de gaga ko mero kampung na. Ini penting. Jadi saya ingatkan ini. Apalagi di bulan Ramadan, eka ko Ramalangi, pakkasiwiangnge bawang ilalenna uleng Ramalang, pakkasiwiang parellu itu dikali 70. Berarti sulagi makkasiwiang sama dengan 70 bulan. Bayangkan ya, Pak. Kemudian mega to tu ko Ramalangi mallellung aga sana, Lailatul Qadar di. Mengejar malam Lailatul Qadar. Iya ko iya, Pak. Merippa ko meki runtu Lailatul Qadar. Magampang ladde. Yang penting dia tu tamelo male kaminang matanre. Katellu tingkatan. Engka 10 wenni, engka satu malam penuh, engka naliseri tongeng matteru, kega yaseng. Engka tu haddese'na Nabitta. Man shalla sholatil isya'i fil jamaah. Siapa yang sholat isya berjamaah, itu seakan-akan dia sholat setengah malam. Jadi pada ko moto i 10 wenni massempajang penni. Kemudian siapa yang sholat subuh berjamaah, itu sama kalau dia bangun satu malam penuh beribadah di hadapan Allah. Dua makkuncinna. Laoki mabbere jama isya, lao toki mabbere jama subuh. Manessa tala. Kan makkiro, ini hadis Imam Muslim ini. Itu hadisnya hadis nomor 656. Gitu. Podangi nomorna. Makkedai Nabitta, nanigi-nigi massempajang issa bere jama, pada ko moto i 10 wenni massempajang tahajud. Siapa yang sholat subuh berjamaah di masjid ini, maka sama kalau dia sholat satu malam penuh. Maka gampang, lao bani mabbere jama isya, nappa lao tokki mabbere jama subuh. Selama bulan Ramadan, natalolongeng tu. Itu, eka makkiro. Apa siwenni ni tu massempajangi. Bagi yang tidak bisa iktikaf. Tapi iyaro melo e lolongengngi tingkatan yang paling tinggi, tinggal di masjid, iktikaf. Tapi yasengnge iktikaf, monro okko masigie. De nalao masigie, monro. Pak, beda tu. Engka tau lao masigie, rewe sikomani. Lette tinromi. Ala bocokna nalo masigi nasalena massikkiri. Nappai 10 menit empat dilakkana liu-liu matinro. Mani manre subuh nappa moto. Isenna esso rewa lao bolana. Pura ibuka, pura massempajang tarawih, rewa lao bolana. Sideppe bainena, nappa sirewa itikaf. Tenne itikaf, senne tu letteni matinro. Karena itikaf itu tidak berhubungan. Isalai metto beneta, tello masigi e monro pada jama tabli e. Iya, jama tabli itu iktikaf. Tinggal di masjid. Ya, cuma ya ko masuk maddakwah lain. Jadi memang, jadi aku iktikaf pada Nabitta. Rewa mo Nabitta lao bolana, lao mi teddu ya Pak sampinna ba masigi nonroi. Lao mi teddu i benena sibawa keluargana. Massempajang, mau bangun sahur, benena Nabitta bawangngi pappabuka. Iya riaseng iktikaf. Cuma kadang idi iktikaf, ya monro cinampa. Tapi ada ulama mengatakan iktikaf itu bisa dalam waktu sejenak aja. Idi meni bawang, kira meta pake. Tapi aku iktikaf sempurna itu di 10 malam terakhir, insya Allah. Kita tinggal di masjid. Marejji-rejji mi ko padangka tu. Iya. Marejji-rejji ko padangka, Pak, narekemo pinasa wae deje gaga. Padahal iya ko gurutta parinsi'na, marejji mi pake, Pak. Iya ko teppa e metto de nasirapi, de napadai. Kan teppa e mi mabbicara, Pak. Tania kali-kali. Na iyaro yasengnge tau, umma sellengnge, sininna tauwe, tania sella bawang. Depa najaji, napattentu memangngi Puang Allah Ta'ala nomoro siddi umuru'na, ajjalenna. Pattentu. Kada seko mi umuru'na iya. Jaji aja tamaccigau makkada beje tatamba-tambai, engka memang toni pattentu. Yang kedua, jodohnya. Pattentu tu iya tu. Iya. Nomoro tellu dalle'na. Ah, iyana dalle ipattentui nappa engka to malaeka isuro bawai. Jadi engka malaeka isuro mabbage, Puang Allah Ta'ala pattentui dalle'e. Nappa makkedai Puang Allah Ta'ala, "Saya memberi rezeki kepada siapa yang aku kehendaki." De nakkeda Puang Allah Ta'ala, "Walengngi dalle untuk tau makkaresoe." De. De to nakkeda Puang Allah Ta'ala, "Walengngi dalle tau maccae." De. Makkedami, "Walengngi dalle iya wakkelorie." Enatu Nabi Musa napura mapparotes manna makkeda, "Je tau bodo sogi." Tau de natemma SD, tau de ga sikolana, de topa naberes otakna, magi na make ga duina. Magi nengka sogi, nengka ro tae de napaja kasi makkasiwiang itu lo massempajang malolli sulo masigi na de na me sogi. Na de memang to nasempajangnge pasogi tauwe, Pak, tania. Tania. Ko waramparang tania, iyami ko pappenedding wedding. Jaji aja takkeda sogi anu nasaba macca ya ide. Sogi anu nasaba jagoi maddeteng aide. De, makkedai Puang Allah Ta'ala, "Walengngi dalle iya pura upattentu." Makanya Nabi Musa itu podaku Puang Allah Ta'ala, "Muissa gana de magi walengngi dalle iyaro tau bodoh ero." De namacca walengngi dalle maega, tapi engka ero tau macca de walengngi dalle. Aga nasa Nabi Musa, de wissengngi Puang. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Supaya muissengngi Musa, makkeda iyaro dalle iya matoro, tania alena." Coba. Iya. Jadi aja na tapetturannu, iya ko dalle tametto, Pak, namo kenroki lo tatta idi malai. Iya, makkeda aja tamasela makkeda engka moga, engka moga, de. Iyanatu namega pabbalu mallallu dalle. Dikagora-gora mepi batte nappa kepengelli. Setang iya tu. Tania pengelli tu. Tuli engka miccenga-cenga maccanne nappa madde, de to gaga nalli. Jadi, iyaro dalle'e, anu pura natoro Puang Allah Ta'ala, napakke dalleki, niga napakke lori, de nakkeda pakke dalleki, iya millau dong. Apa iya kene paddoangeng mi pasogi te, Pak, de nagaga ustaz mamotoro, maka pelak luttu maneng. Nana issa ustaz e paddoangeng nasogirengnge, tanai ni gare kong kepaccarap. Sininna ustaz e kong kakarage baca-baca paddoangeng, paddoangeng sogireng, tapangka tu napedangi. Iya, mare Bapak itanai ko loka maccarama saliweng provinsi biasa lo Kalimantan aga, na tanai ka. Aga baca-baca ustaz na to sogi, dah, ya, gaji nengka iya makkutana na lima ni otona iya mamotoro malo macara. Kene micawa ro malaika e ko nite makkeda mana ko tu melo paddoangeng sogira na mamotoro mi tu. Lima ni otona na iya, aku iya onroi melo paddoangeng na mamotoro ma iya. Ini makkeda, aga na pabbettuangenna aga. Doa itu hanya sebagai ibadah ta'abbudi. Makanya upasengi, iya tu anu purana toro Puang Allah Ta'ala, ndak usah kita anukan. Aja na temasel makkeda makkopo makko, tidak. Puang Allah Ta'ala matorokeng, majami ko de to makkareso, pa nacecce Puang Allah Ta'ala tau kuttui. Iya. Tapi tania galakna te makkareso tu nasogi, apa ke de galakna te makkareso nasogi, de naga ceyoli sogi patasi. Lattu hatatte 11 wenni sipangerre-ngerre mate lampunna motoro'na de. Maderri lalo de nanrerenna motoro'na. De, ko galak mani. Ya, tapi makko mati itu, maderri lalo appoleanna de nagenna napake mangokosokangi motoro'na. Na melo menre rumah takkancini masinana. Ente kere. Magi na de battai de dapat pisaui, tapi de to nako ko pangkajenne ko mero mabela-bela. Iya. Iya. Jadi aja mo tamaladda manu makkeda mallallu maga de. Iya dalle e ko anu purana toro Puang Allah Ta'ala. Sayyidina Ali engka nengka na bage-bage anu te nakkeda magi je monro makkotu engka je ro te mabbage-bage na sahe de. Iya ko dalle'ku memang mo, namoppoka, monro napole tokka. Namona lokki lalanna wettanna te massu to. Namona parikanto te ko dalle temassu. Magi na talleppo to na padangkangnge. Dalle'na bengkele, melo nala. Iya, Pak, ko lali celengangnge de nalisani. Iyanatu nakkeda Nabitta, "As-sadaqatu tadfa'ul bala." Iyatu passedekkae natola abalae. Aja nakenna po musibah nappa massu. Passu memang iya ko lebbi pabberemu naparewako ko Puang Allah Ta'ala. Iyanatu nakkeda Nabitta napoda matokki, degaga tau massidekka kasi-asi. Supaya aja mumasela makkeda iya lebbi kami pabbereku de, abberemui. Nanessa Puang Allah Ta'ala parewakangi pemeng iye. Lebbi ladde nabberengnge. Iya, de nengka nalebbi tu. Tupui di massumbang maderri getta menre, pita dicellai sorong tama. Asal mega ladde iko iya. Itu kere. Iya. Iya tona 2000, iya tona buru, iya tona mega protes. Tapi de to gaga ko Bani Usmani de gaga. Iya, jadi upasangi. Kuncinya agama begitu, Pak. Tawakal sepenuhnya. Pesangi Puang Allah Ta'ala matoroi. Iya ko nappa di de nengka na salah bage malaika de nengka. Maka maki salah bage. Iya ko tim sukses biasa salah bage. Iya ko malaika de nengka na salah bage. Na nessa bolata. De nakkutanangi maka kenro bonro bolana. Namo kenro-kenro ki monro. Namo leteki aja tamaselang. Magai Puang Allah Ta'ala matoro. Iyana uleng ramalangnge uleng makanja yonroi millau doang, nasaba tabbukka metti pintu na langi. Kega na wettu makanja yonroi millau doang. Nomor siddi narekko melo ibuka tau. Weh, makanja ladde ko tu menjelang buka puasa. Aja to sina to monro massuleka toli tajengi maje na de pada tau. Weh, kunrunna. Illau doanni okkoro, macawe okko tu makanja ladde yonroi millau doang. Iya, makanja ladde tu. Bahkan engka ko kitta'na Imamul Ghazali, makkeda iya ko engka tau melo jejeng atau panrita, okko tu makanja berhubungan, pappura, pas pura buka. Iya. Iya, ko kitta'na Imamul Ghazali ro, dalam kitab Ihya Ulumuddin. Pas pura buka, depa nassempajang mangaribi ro. Marejji ko imang, aja lalo. Sappaki. Iya. Itu menurut Imamul Ghazali, magai nasaba iya tu ko ramalangi setang iya sakir. Sakireng ya. Tapi aja takkeda kasere'na sopodanga nasa. Maje pe namake ka tau madosa sesso ramalang ko ipurani sakira setang. Makkadaka iya tu tau makkibua e dosa dua. Engka karena setang, engka karena nafsu. Makanya puasa mengendalikan hawa nafsu. Iya tu ampai ko ramalangi magampangi massempajang, magampangi mangaji, magampang massidekka, magampang massumbang. Nasaba siddi mani yewa hawa nafsu mani. Iya sakirani setangnge. Ajena na setangnge tuli tasalahkan, nasa setang sije pakko ka matengnga moto makkeda setangnge. Pura de sakira musalahkan mopi. Ina gaga yulle pigau ini. Ijeje mo setangnge matu na protes tokki. Karena mana ka tuli ya musalahkan na pura dia sakira ngidi, napessutta mani. Makanya puasa itu mengendalikan, bukan menghilangkan. Iyanatu ampai ko to mappuasa to manre mopa, istilahnya manre mopi ko to buka, manre mopi ko to sahur. Kenapa? Karena hawa nafsu cuma mau dikendalikan, bukan mau dihilangkan. Pak, bahaya tu ko taddengi napessunna tu, bahaya. Suro lo maggalu nasai, de ako nanre balao. Suro maddare nasai, ako serrangi. Suro lo mabbalu nasa, ako de antara ko to bangker. De je kami na jama. Iya, tau de kan napessunna itu. Degaga sisa me buda kada ancaji anu ko nasaja bawa na pakuani ro. Degaga, itu majato tau mako itu, Pak. Apa iya ko de naga napessunna te teppa mani bawang sibakkalang ai degaga na. Namo masigi de to ga modele, yang penting masalah papa nang kayo ri massempajang selesai. Napessue mani tu na mega mamelo siki maballo makko oto e makko to HP makko to napessue mi itu. Cekna bola e melo ipakanjaki, terutama tu makkunrai, matanre menti tu napessunna makkunrai. Matanre, itu ampai tuli melo berubah, ranjang melo berubah, cekna bola e melo, ya motoro, mako, pakeang, tuli melo le modelena. Iyaro ane tuli amo tu jasana nak golong-kolong, de to. Tega, tega, iya makkunrai itu dega, tuli melo berubah. Sesa de to nah ko maneng. Gitu. Sitengnga jam ni lebbi, jolo-jolo. Nengka ro 20 ni pitu. Lawita, namo do cilik ku tumita tu jangi ko ceramah ka. Ya, makanya pasang ero nak pertama, ko melo ibu kata. Yang kedua, wabil ashari hum yastaghfirun. Di waktu sahara. Ya riasengnge sahara, Pak, 15 menit melona tama subuh. Yang paling bagus itu adalah menjelang imsak. Iyana riaseng sahara, yasengnge sahara, Pak, wettu. Iyana tu ndak kada iya ko manreki okko wettu sahara, makkadaki makan sahur. Iyana tu ampai tette siaga je ro subuh makkokkoe. Jam 4.50. Iya ko tette 4 liwe 50, makanja manre subuh tette 4 liwe 35 menit. Iya, maka da wae cedde ladde iya tu. Iya. Engka lalo tau manre tette 2 mopi nanre subuh, tennia manre subuh, senna tu manre tengnga benni mi. Nih. Iyana tu ampai makkeda makan sahur, artinya makan di waktu sahara. Yasengnge sahara sebelum masuk subuh. Ceddemi wettu ko tu, Pak, 10 mi 5 menne, iyanaro yonroi manre subuh. Makana na depa tu to messo, Ustaz. Magampang. Anreki ko tette 3 dua penne. Aja taniakangngi sahur, anre bawanni. Ah, mepi imsak, loki mala karoma tellu batu sibawa rinung. Taniakangngi sahur. Yaccorini Nabitta makan sahur dengan makan kurma, sekaligus diikuti waktunya sahur yang berkah di akhirnya. Nappai taniakang, anre moki tellu penne jamo tania sahur, ganrusu bawanni. Macawe pi tama wette, engka pappagurunna Nabitta dalam tibbun Nabi tu, malaki karoma tellu batu ni remme okko wae sikaca, air putih hangat, air hangat tuku, iremmei. Koto pole mattarawe matu iremmei, nappa itutu, motopi matu sahur, iyanaro yinungi waena, nianre karomana, itu bisa mengobati 40 jenis penyakit. Itu namanya air rendaman kurma. Iya. Biasa mo tainung? Hah? Ya, engka? Oh, iya. Itu makanja, Pak. Itu air rendaman kurma. Dena tasilada kunyai tanre nasaba itu sudah lembut dagingnya. Itu paling bagus. Iya ko pura siki matu sahur, taremme sitellu, taremme. Air hangat lagi, taremme, tatutui. Bukapi matu iyaro langsung tabukang. Itu paling bagus. Kalau orang kena biasa ada lendir di dalam tenggorokannya, apanya, asma, tasuroi mamalkang itu, insya Allah. Itu barakka'na luar biasa. Amala kaminang napojie Puang Allah Ta'ala, iya mannennungengnge, wa in qalla, walaupun sedikit. Jadi aja takkeda cedde'mi, de, pannennungengngi. Setiap bulan, namo 20 mi sebbu siuleng, uleng-uleng tawaja, magai. Nasaba yang diharapkan paddoangenna malaeka'e. Na iyatu malaeka'e pada komputer'e, de nillau doang ko de to massumbang. Iyami ko tacicengi, cicengmi millau doang. Uleng pema de na nillau doangengngi, nasa istirahat tau pema pasi, tappa nappa illau doangengngi. Kan makkiro. Iyatu ampai setiap orang bersedekah itu didoakan oleh para malaikat. Jadi, iyanatu ampai makkibua format sedekah, istilahnya sedekah bulanan. Engka to sedekah Jumat, engka to sedekah subuh. Jadi, engka makkeda Jumat berkah, per minggu-minggu iyatu. Engka makkeda bulanan, setiap bulan. Engka to makkeda sedekah subuh, esso-esso iyatu. Aja tosi tapasipulungi makkeda, cicami mewa bereng 300 sebbu daripada subuh-subuh malao lisu. Rugi tokki, Pak, tu malaeka'e nasai massumbangi, lao doangengngi, baja istirahat. De na nillau doang malaeka'e, makkeda bame uleng pema pasi nillau doang. Kan makkiro. Itu tujuannya. Nasaba setiap orang yang bersedekah itu nillau doang malaikat. Nah, aja takkeda cedde, de je tu na cedde, idimi makkeda cedde. Makkeda na 2000 mi, iya ko i perhitungatta. Na pede kasiasi te, Pak, pede matanre nilaina sumbanganna. Iya, jaji, iya kene wedding, Pak, to millau doang, kasiasi to millau doang, aja tillau doang sogi. Illau doangngi kasiasi, magai. Nasaba ibadah itu melihat nilai. Sekka e gare, ta siaga persen sekka e? 2,5 to? Ya, ko engka tau 100 juta dina, siaga ipassu? 2,5 to? Ya, ko 1 miliar, siaga to? 2,5, dena berubah. Di sisi Allah tetap 2,5, 500 miliar di sisi Allah tetap 2,5. De nengka na berubah nilainna sekka itu. Eganna mi ipassu pole ko idi berubah, tapi di sisi Allah tetap 2,5. Makanya ko engka tau kasiasi engka dina 10 sebbu, nassumbangengngi 5 sebbu, berarti 50 persen dina nassidekkang. Na iya ko tau sogi na 100 juta dina nappa isuro massidekka si 50 persen. Na 50 tu juta nassumbangan nappa pada mapeddi ulu. Perri ko, peddi isi. Itu, iya ko tau kasiasi na 10 mi sebbu dina, nabberengngi 5 sebbu, kan 50 persen dina nassumbangan. 50 persen di sisi Allah, itu besar sekali nilainya. Nasaba dalle na 10 mi sebbu. Iya ko 100 juta dita. Nameki mabberengngi 50 persen, na 50 pa tu juta, nappa pada. Jaji 5 sebbu mi nassumbangeng tau kasiasie, 50 juta nassumbangeng tau sogie, nappa pada persenna ki olona Puang Allah Ta'ala, masing-masing 50 persen. Impe kada illau doni kasiasi. Namaega nilainna. Apa iya ko 100 ni juta nakkada sumbangang 50 sebbu mata pala limanna. Sangega pati. Iya ko 10 mi sebbu dina na seppe. Siaga tu na itu. Magai. Makanya dari sinilah ulama kita mengatakan sedekah itu menghitung nilai. Iya. Jadi aja takkada iyanu 2000 mi cocok ni. Nasaba pabbalu onyi, iko pabbalu oto ko, na 5000 mabbere, maladda pacedde, na pintili ni atu mubalu. Na pada to, mammega toje tu tau sogi maka keddi. Itu gaga ko pangkajene de gaga ko mero kampung na tau. Ini penting. Jadi saya ingatkan ini. Apalagi di bulan Ramadan, eka ko Ramalangi, pakkasiwiangnge bawang ilalenna uleng Ramalang, pakkasiwiang parellu itu dikali 70. Berarti sulagi makkasiwiang sama dengan 70 bulan. Bayangkan ya, Pak. Kemudian mega to tu ko ramalangi mallellung aga sana, Lailatul Qadar di. Mengejar malam Lailatul Qadar. Iya ko iya, Pak. Merippa ko meki runtu Lailatul Qadar. Magampang ladde. Yang penting de to tamelo male kaminang matanre we. Katellu tingkatan, engka sipolo wenni, engka satu malam penuh, engka naliseri tongeng matteru, kega yaseng. Engka tu haddese'na Nabitta. Man shalla sholatil isya'i bil jamaah. Siapa yang sholat isya berjamaah, itu seakan-akan dia sholat setengah malam. Jadi pada ko moto i sipolo wenni, massempajang penni. Kemudian siapa yang sholat subuh berjamaah, itu sama kalau dia bangun satu malam penuh beribadah di hadapan Allah. Dua bah kuncinna. Laoki mabbere jama isya, lao tokki mabbere jama subuh. Ya mana setalah? Makiro, ini hadis Imam Muslim ini. Itu hadisnya hadis nomor 656. Gitu. Podangi nomor mana? Makkedai Nabitta, nanigi-nigi massempajang isya bere jama, pada ko moto i sipolo wenni, massempajang tahajud. Siapa yang sholat subuh berjamaah di masjid ini, maka sama kalau dia sholat satu malam penuh. Maka gampang, lao bani mabbere jama isya, nappa lao tokki mabbere jama subuh. Selama bulan Ramadan, natalolongeng tu. Itu, eka makiro. Apa siwenni ni tu massempajangi. Bagi yang tidak bisa iktikaf. Tapi iyaro melo e lolongengngi tingkatan yang paling tinggi, tinggal di masjid, iktikaf. Tapi yasengnge iktikaf, monro okko masigie. De nalao masigie, monro. Pak, beda tu. Engka tau lao masigie, rewe sikomani. Lette tinromi. Ala bocokna nalao masigie nasalena massikkiri. Nappai 10 menit, empat dilakkana liu-liu matinro. Mani manre subuh nappa moto. Isenna esso rewe lao bolana. Puragi buka, pura massempajang tarawih, rewe lao bolana. Sideppe bainena, nappa sirewe iktikaf. Tennia iktikaf senna tu, letteni matinro. Karena iktikaf itu tidak berhubungan. Isalai metto beneta, tolao masigi e monro, pada jama tabli e. Iya, jama tabli itu iktikaf. Tinggal di masjid. Ya, cuma ya ko masuk maddakwah lain. Jadi memang, jadi aku iktikaf pada Nabitta. Rewe mo Nabitta lao bolana, lao mi teddu, ya Pak, sampinna ba masigi nonroi. Lao mi teddu i benena sibawa keluargana. Massempajang, mau bangun sahur, benena Nabitta bawangi pappabuka. Jadi riaseng iktikaf. Cuma kadang idi iktikaf, ya, monro cinampa. Tapi ada ulama mengatakan iktikaf itu bisa dalam waktu sejenak aja. Idi meni bawang, kira meta pakai. Tapi aku iktikaf sempurna itu di 10 malam terakhir, insya Allah. Kita tinggal di masjid. Marejji-rejji mi ko padangka tu. Iya. Marejji-rejji ko padangka, Pak, narekemo pinasa wae deje gaga. Padahal iya ko gurutta parinsi'na, marejji mi pake, Pak. Iya ko teppa e metto de nasirapi, de napadai. Kan teppa e mi mabbicara, Pak. Tannia kali-kali. Na iyaro yasengnge tau masselleng, sininna tauwe, tania sella bawang. Depa najaji, napattentu memangngi Puang Allah Ta'ala nomoro siddi umuru'na, ajjalenna. Pattentu. Kada seko'mi umuru'na iya. Jaji tamaccigau makkada beje tatamba-tambai. Engka memang toni pattentu. Yang kedua, jodohnya. Pattentu tu iya tu. Iya. Nomoro tellu dalle'na. Iyana dalle ipattentui, nappa engka to malaeka isuro bawai. Jadi engka malaeka isuro mabbage, Puang Allah Ta'ala pattentui dalle'e, nappa makkedai Puang Allah Ta'ala, Saya memberi rezeki kepada siapa yang aku kehendaki. De nakkeda Puang Allah Ta'ala, walengngi dalle untuk tau makkaresoe, de. De to nakkeda Puang Allah Ta'ala, walengngi dalle tau maccae, de. Makkedami, walengngi dalle iya wakkelorie. Enatu Nabi Musa napura mapprotes manna makkeda, tau bodo sogi. Tau de natemma SD, tau de ga sikolana, de topa naberes otakna, magi na makkega duina. Magi nengka sogi, nengka ro tae de napaja kasi makkasiwiang tu lo massempajang malolli sulo masigi na de na me sogi. Na de memang to nasempajangnge pasogi tauwe, Pak, tania. Tania. Ko waramparang tania, iyami ko pappenedding wedding. Jaji aja takkeda sogi anu nasaba maccai, aide. Sogi anu nasaba jagoi maddekeng, aide. De, makkedai Puang Allah Ta'ala, walengngi dalle, iya pura upattentu. Makanya Nabi Musa itu podaku Puang Allah Ta'ala, muisseng na de magi walengngi dalle iyaro tau bodoh ero. De namacca walengngi dalle maega, tapi engka ero tau macca de walengngi dalle. Aga naseng Nabi Musa, de wissengngi Puang. Makkeda Puang Allah Ta'ala supaya muissengngi Musa, makkeda iyaro dalle iya matoro, tania alena. Coba. Iya. Jadi aja na tapetturannu iya ko dalle tametto, Pak, na mungkin roki lo tatta idi malai. Iya, makkeda aja tamasela makkeda engka moga, engka moga, de. Iyanatu namega pabbalu malellu dalle. Udika gora-gora mepi batte nappa ke pengelli. Setang iya tu. Tania pengelli tu. Tadi engka miccenga-cenga maccanne nappa madde, de to gaga nalli. Jadi, iyaro dalle'e, anu pura natoro Puang Allah Ta'ala, napakke dalleki, niga napakke lori, de nakkeda pakke dalleki, iya millau dong. Apa iya kene paddoangeng mi pasogi te, Pak, de nagaga ustaz mamotoro, maka plak luttu maneng. Nana issa ustaz e paddoangeng nasogirengnge, tanai ni gare kong kepaccarap. Sininna ustaz e kong kakarage baca-baca paddoangeng, paddoangeng sogireng, tapangka tu napedangi. Iya, mare Bapak itanai ko loka maccarama saliweng provinsi biasa lo Kalimantan aga, na tanai ka. Age baca-baca ustaz na to sogi, dak, ya, aga je, nangka iya makkutana na lima ni otona iya mamotoro malo maccarama. Kene micawa ro malaika e ko nite makkeda mana ko tu melo paddoangeng sogireng na mamotoro iya tu. Lima ni otona na iya, aku iya onroi melo paddoangeng na mamotoro ma iya. Ini makkeda, aga na pabbettuangenna aga. Doa itu hanya sebagai ibadah ta'abbudi. Makanya upasengi, iya tu anu pura natoro Puang Allah Ta'ala, ndak usah kita anukan. Aja na tamasel makkeda makkopo makko, tidak. Puang Allah Ta'ala matorokeng, majami ko de to makkareso, pa nacecce Puang Allah Ta'ala tau kuttu. Iya. Tapi tania galakna tae makkareso tu nasogi, apa ke de galakna tae makkareso nasogi, de naga ceyoli sogi patasi. Lattu hatatte 11 wenni sipangerre-ngerre mate lampunna motoro'na de. Maderri lalo de nanrerenna motoro'na. De, ko galak mani. Ya, tapi makko mati itu, maderri lalo appoleanna de nagenna napake mangoposokang motoro'na. Na melo menre rumah takkancini masinana. Magi na de battai de dapat pisaui, tapi de to nako ko pangkajenne hukum mero mabela-bela. Iya. Iya. Jadi aja mo tamaladda manu makkeda malallu maga de. Iya dalle e ko anu pura natoro Puang Allah Ta'ala. Sayyidina Ali engka nengka na bage-bage anu te nakkeda magi je monro makkotu engka je ro te mabbage-bage nasahe de. Iya ko dalle'ku memang mo, namoppoka, monro napole tokka. Namona lokki lalanna wettanna te massu to. Namona parikanto te ko dalle temassu. Magi na talleppo to na padangkangnge. Ya, dalle'na bengkele melo nala. Iya, Pak, ko lali celengangnge de naliseri. Iyanatu nakkeda Nabitta, "As-sadaqatu tadfa'ul bala." Iyatu passedekkae natolak balae. Aja nakenna po musibah nappa massu. Passu memang iya ko lebbi pabberemu naparewako ko Puang Allah Ta'ala. Iyanatu nakkeda Nabitta napoda matokki. Degaga tau massidekka kasiasi. Supaya aja mumasela makkeda iya lebbi kami pabbereku de, abberemui. Na naisseng Puang Allah Ta'ala, parewakkangi pemeng iya. Lebbi ladde nabberengnge. Iya, De nengka nalebbi tu. Tupui di massumbang maderri getta menre, pita dicellai sorong tama. Asal mega ladde itu, iya. Itu keren. Iya. Iya tona 2000, iya tona buru, iya tona mega protes. Tapi de to gaga ko Bani Usmani de gaga. Iya, jadi upasangi. Kuncinya agama begitu, Pak. Tawakal sepenuhnya. Pesangi Puang Allah Ta'ala matoroi. Iya ko nappa di de nengka na salah bage malaika de nengka. Maka maki salah bage. Iya ko tim sukses biasa salah bage. Iya ko malaika de nengka na salah bage. Na nessa bolata. De nakkutanangi maka kenro bonro bolana. Namo kenro-kenro ki monro. Namo leteki aja tamaselang. Magai Puang Allah Ta'ala matoro. Iyana uleng ramalangnge uleng makanja yonroi millau doang, nasaba tabbukka metti pintu na langi. Kega na wettu makanja yonroi millau doang. Nomoro siddi narekko melo ibuka tau. Weh, makanja ladde ko tu menjelang buka puasa. Aja to sina to monro massuleka to litajangi maje na de pada tau. Kunrunna. Illau doang ni okkoro, macawe okku tu makanja ladde yonroi millau doang. Iya, makanja ladde tu. Bahkan engka ko kitta ni Imamul Ghazali, makkeda iya ko engka tau melo jejjeng atau panrita, okko tu makanja berhubungan, pas pura buka. Iya. Iya, ko kitta ni Imamul Ghazali ro dalam kitab Ihya Ulumuddin. Pas pura buka, depa nassempajang mangaribi ro. Marejji ko imang aja lalo. Sappaki. Iya. Itu menurut Imamul Ghazali, magai nasaba iya tu ko ramalangi setang iya sakir. Sakireng ya. Tapi aja takkeda kasere na sopodanga nasa. Maje pe na make ga tau madosa sessora malaing ko ipurani sakira setangnge. Makkadaka iya tu tau makkibua dosa dua. Engka karena setang, engka karena nafsu. Makanya puasa mengendalikan hawa nafsu. Iya tu ampai ko ramalangi magampangi massempajang, magampangi mangaji, magampang massidekka, magampang massumbang. Nasaba siddi mani yewa hawa nafsu mani. Iya sakirani setangnge. Aja na setangnge tuli tasalahkan, nasa setang sije pakkoaka matengnga moto makkeda setangnge. Pura dia sakira musalahkan mopi. Ina gaga yulle pigau ini. Ije je mo setangnge matu na protes tokki. Karena mana ka tulia musalahkan na pura dia sakira ngidi, napessutta mani. Makanya puasa itu mengendalikan, bukan menghilangkan. Iyanatu ampai ko to mappuasa to manre mopa, istilahnya manre mopi ko to buka, manre mopi ko to sahur. Kenapa? Karena hawa nafsu cuma mau dikendalikan, bukan mau dihilangkan. Pak, bahaya tu ko taddengi napessunna tu, bahaya. Suro lao maggalu nasai, de ako nanre balao. Suro maddare nasai, ako serrangi. Suro lao mabbalu nasa, ako de antara ko to bangkeru. De je kami najama. Iya tau de kan napessunna iya tu. De gaga sisa me buda kada ancaji anu ko nasa aja bawa na pakuani ro. De gaga, itu majato tau mako itu, Pak. Apa iya ko de naga napessunna te teppa mani bawang sibakkalang ai de gaga na. Namo masigi de to ga modele, yang penting masalah papa nang kayo ri massempajang selesai. Napessue mani tu na mega mamelo si maballo makko otoe makko to HP makko to napessue mi itu. Cekna bolae melo ipakanjaki, terutama tu makkunrai, matanre menti tu napessuna makkunrai. Matanre, itu ampai tuli melo baruba, ranjang melo baruba, cekna bolae melo, ya motoro mako, pakeang, tuli melo le modelena. Iyaro ane tuli amo tu jasana nak golong-kolong, de to. Tega, tega, iya makkunrai tu dega tuli melo baruba. Sesa de to nakko maneng. Gitu. Iya. Sitengnga jani lebbi, jolo-jolo. Nengkaro 20 ni pitu. Lawita. Namodo cilik kutumita tu jangi ko ceramah ka. Ya, makanya pasangnya ero nak pertama, ko melo ibuka te. Yang kedua, wabil ashari hum yastaghfirun. Di waktu sahara. Ya riasengnge sahara, Pak, 15 menit melona tama subuh. Yang paling bagus itu adalah menjelang imsak. Iyana riaseng sahara, yasengnge sahara, Pak, wettu. Iyana tu nakkeda iya ko manreki okko wettu sahara, makkedaki makan sahur. Iyanatu ampai tette siaga je ro subuh makkokkoe. Jam 4.50. Iya ko tette 4 liwe 50, makanja manre subuh tette 4 liwe 35 menne. Iya, makkeda wae cedde ladde iya tu. Iya. Engka lalo tau manre tette 2 mopi nanre subuh, tennia manre subuh, senna tu manre tengnga benni mi. Nih. Iyanatu ampai makkeda makan sahur, artinya makan di waktu sahara. Yasengnge sahara sebelum masuk subuh. Ceddemi wettu ko tu, Pak, 10 mi 5 menne, iyanaro yonroi manre subuh. Makkeda na depa tu to messo, Ustaz. Magampang. Anreki ko tette 3 dua penne. Aja taniakangngi sahur, anre bawanni. Ah, mepi imsak, laoki mala karoma tellu batu sibawa rinung. Taniakangngi sahur. Yaccorini Nabitta makan sahur dengan makan kurma, sekaligus diikuti waktunya sahur yang berkah di akhirnya. Nappai taniakang, anre mokki tellu penne ja mo tania sahur, ganrusu bawanni. Macawe pi tama wette, engka pappagurunna Nabitta dalam tibbun Nabi itu, malaki karoma tellu batu ni remme okko wae sikaca, air putih hangat, air hangat tuku, iremmei. Koto pole mattarawe matu iremmei, nappa itutu, motopi matu sahur, iyanaro inungi waena, nianre karomana, itu bisa mengobati 40 jenis penyakit. Itu namanya air rendaman kurma. Iya. Biasa mo tainung? Hah? Iya, engka? Ah, iya. Itu makanja, Pak. Itu air rendaman kurma. Dena tasilada kunyai tanre nasaba itu sudah lembut dagingnya. Itu paling bagus. Iya ko pura siki matu sahur, taremmi sitellu, taremmi. Air hangat lagi, taremmi, tatutui. Bukapi matu, iyaro langsung tabukang. Itu paling bagus. Kalau orang kena biasa ada lendir di dalam tenggorokannya, apanya, asma, tasuroi mamalkang itu, insya Allah. Itu barakka'na luar biasa. Amala kaminang napuji Puang Allah Ta'ala, iya mannennungengnge, wa in qalla, walaupun sedikit. Jaji aja takkeda cedde'mi, de, pannennungengngi. Setiap bulan, namo 20 mi sebbu siuleng, uleng-uleng tawaja, magai. Nasaba yang diharapkan paddoangenna malaeka'e. Na iya tu malaeka'e pada komputer e, de nillau doang ko de to massumbang. Iyami ko tacicengi, cicemmi millau doang. Uleng pema de na nillau doangengngi, nasa istirahat tau pema pasi, tappa nappa illau doangengngi. Ya makkiro. Ah, iya tu ampai setiap orang bersedekah itu didoakan oleh para malaikat. Jadi, iyanatu ampai makkibua format sadaka, istilahnya sadaka bulanan. Engka to sadaka Jumat, engka to sadaka subuh. Jadi, engka makkeda Jumat berkah, per minggu-minggu iya tu. Engka makkeda bulanan, setiap bulan. Engka to makkeda sadaka subuh, esso-esso iya tu. Aja tosi tapasipulungi makkeda, "Cicammi mewa bereng 300 sebbu daripada subuh-subuh malao lisu." Rugi tokki, Pak, tu malaeka'e nasai massumbangi, lao doangengngi, baja istirahat. De na nillau doang malaeka'e, makkeda bame uleng pema pasi nillau doang. Kan makkiro. Itu tujuannya. Nasaba setiap orang yang bersedekah itu nillau doang malaikat. Nah, aja takkeda cedde, de je tu na cedde, idimi makkeda cedde. Makkeda na 2000 mi, iya ko i perhitungatta. Na pede kasiasi te, Pak, pede matanre nilai na sumbanganna. Iya, jaji, iya kene wedding, Pak, to millau doang, kasiasi to millau doang, aja tillau doang sogi. Lodongi kasiasi, magai. Nasaba ibadah itu melihat nilai. Sekka e gare, ta siaga persen sekka e? 2,5 to? Ya, ko engka tau 100 juta dina, siaga ipassu? 2,5 to? Ya, ko 1 miliar, siaga to? 2,5, dena berubah. Di sisi Allah tetap 2,5. 500 miliar di sisi Allah tetap 2,5. De nengka na berubah nilainna sakka itu. Eganna mi passu pole okko idi berubah, tapi di sisi Allah tetap 2,5. Makanya ko engka tau kasiasi engka dina 10.000, nassumbangengi 5.000, berarti 50% dina nassidekkang. Na iya ko tau sogi na 100 juta dina nappa isuro massidekka si 50%. Na 50 tu juta nassumbangeng nappa pada mapeddi ulu. Harri peddi isi. Itu, iya ko tau kasiasi na 10 mi sebbu dina, nabberengi 5.000, kan 50% dina nassumbangeng. 50% di sisi Allah, itu besar sekali nilainya. Nasaba dalle na 10 mi sebbu. Iya ko 100 juta dita. Nameki mabberengi 50%, na 50 pa tu juta, nappa pada. Jaji 5.000 mi nassumbangeng tau kasiasie, 50 juta nassumbangeng tau sogie, nappa pada persenna ki olona Puang Allah Ta'ala, masing-masing 50%. Impe kada illau doni kasiasi. Namaega nilainna. Apa iya ko 100 ni juta nakkada sumbangang 50.000 mata pala limanna. Sangega pati. Iya ko 10 mi sebbu dina na seppe. Siaga tu me itu. Magai. Makanya dari sinilah ulama kita mengatakan sedekah itu menghitung nilai. Iya. Jadi aja takkada iyanu 2.000 mi cocok ni. Nasaba pabbalu onyi, iko pabbalu oto ko, na 5.000 mabbere, maladda pacedde, na pintili ni atu mubalu. Na pada to, mammega toje tu tau sogi maka keddi. Itu gaga ko pangkajene de gaga ko mero kampung na. Ini penting. Jadi saya ingatkan ini. Apalagi di bulan Ramadan, eka ko Ramalangi, pakkasiwiangnge bawang ilalenna uleng Ramalang, pakkasiwiang parellu itu dikali 70. Berarti sulagi makkasiwiang sama dengan 70 bulan. Bayangkan ya, Pak. Kemudian mega to tu ko Ramalangi mallellung aga sana, Lailatul Qadar di. Mengejar malam Lailatul Qadar. Iya ko iya, Pak. Merippa ko meki runtu Lailatul Qadar. Magampalan. Yang penting dia tu tamelo male kaminang matanre. Katellu tingkatan. Engka 10 wenni, engka satu malam penuh, engka naliseri tongeng matteru, kega yaseng. Engka tu haddese'na Nabitta. Man shalla shalatil isya'i fil jamaah. Siapa yang sholat isya berjamaah, itu seakan-akan dia sholat setengah malam. Jadi pada ko moto i 10 wenni massempajang penni. Kemudian siapa yang sholat subuh berjamaah, itu sama kalau dia bangun satu malam penuh beribadah di hadapan Allah. Dua bah kuncinna. Laoki mabbere jama isya, lao toki mabbere jama subuh. Ya mana setala? Kan makkiro, ini hadis Imam Muslim ini. Itu hadisnya hadis nomor 656. Gitu. Podangi nomor. Makkedai Nabitta, nanigi-nigi massempajang isya bere jama, pada ko moto i 10 wenni massempajang tahajud. Siapa yang sholat subuh berjamaah di masjid ini, maka sama kalau dia sholat satu malam penuh. Maka gampang, tau bani mabbere jama isya, nappa lao toki mabbere jama subuh. Selama bulan Ramadan, natalolongenna tu. Itu, eka makkiro. Apa siwenni ni tu massempajangi. Bagi yang tidak bisa iktikaf. Tapi iyaro melo e lolongengngi tingkatan yang paling tinggi, tinggal di masjid, iktikaf. Tapi yasengnge iktikaf, monro okko masigie. De nalao masigie, monro. Pak, beda tu. Engka tau lao masigie, rewe sikomani. Lette tinromi. Ala bocokna nalao masigie nasalena massikkiri. Nappai 10 menit, mapeddi lekkana liu-liu matinro. Mani manre subuh nappa moto. Isenna esso rewa lao bolana. Pura ibuka, pura massempajang tarawih, rewa lao bolana. Sideppe bainena, nappa sirewa itikaf. Tennia itikaf, senna tu letteni matinro. Karena itikaf itu tidak berhubungan. Isalai metto beneta, tello masigi e monro pada jamaah tabligh e. Iya, jamaah tabligh itu iktikaf. Tinggal di masjid. Ya, cuma ya ko masuk maddakwah lain. Jadi memang, jadi aku iktikaf pada Nabitta. Rewa mo Nabitta lao bolana, lao mi teddu ya Pak sampinna ba masigi nonroi. Lao mi teddu i benena sibawa keluargana. Massempajang, mau bangun sahur, benena Nabitta bawangngi pappabuka. Iya riaseng iktikaf. Cuma kadang idi iktikaf, ya monro cinampa. Tapi ada ulama mengatakan iktikaf itu bisa dalam waktu sejenak aja. Idi meni bawang, kira meta pakai. Tapi aku iktikaf sempurna itu di 10 malam terakhir, insya Allah. Kita tinggal di masjid. Marejji-rejji mi ko Padangka tu. Iya. Marejji-rejji ko Padangka, Pak, narekeng mopi nasoe, deje gaga. Padahal iya ko gurutta parinsi'na, marejji mi pake, Pak. Iya ko teppe e metto de nasirapi, de napadai. Kan teppe e mi mabbicara, Pak. Tania kali-kali. Na iyaro yasengnge tau, umma sellengnge, sininna tauwe, tania sella bawang. Depa najaji, napattentu memangngi Puang Allah Ta'ala nomoro siddi umuru'na, ajjalenna. Pattentu. Kada siko'mi umuru'na iya. Jaji aja tamaccigau makkada beje tatamba-tambai, engka memang toni pattentu. Yang kedua, jodohnya. Pattentu tu iya tu. Iya. Nomoro tellu dalle'na. Nah, iyana dalle ipattentui nappa engka to malaeka isuro bawai. Jadi engka malaeka isuro mabbage, Puang Allah Ta'ala pattentui dalle'e. Nappa makkedai Puang Allah Ta'ala, "Saya memberi rezeki kepada siapa yang aku kehendaki." De nakkeda Puang Allah Ta'ala, "Walengngi dalle untuk tau makkaresoe." De. De to nakkeda Puang Allah Ta'ala, "Walengngi dalle tau maccae." De. Makkedami, "Walengngi dalle iya wakkelorie." Enatu Nabi Musa napura mapparotes manna makkeda, "Je tau bodo sogi." Tau de natemma SD, tau de ga sikolana, de topa naberes otakna, magi na makkega duina. Magi nengka sogi, nengka ro tae de napaja kasi makkasiwiang tu lo massempajang malolli sulo masigi na de na mesogi. Na de memang to nasempajangnge pasogi tauwe, Pak, tania. Tania. Ko waramparang tania, iyami ko pappenedding wedding. Jaji aja takkeda sogi anu nasaba maccai, aide. Sogi anu nasaba jagoi maddeteng, aide. De, makkedai Puang Allah Ta'ala, "Walengngi dalle iya pura upattentu." Makanya Nabi Musa itu podakko Puang Allah Ta'ala, "Muisseng gana de magi walengngi dalle iyaro tau bodoh ero." De namacca walengngi dalle maega, tapi engka ero tau macca de walengngi dalle. Aga nasa Nabi Musa, de wissengngi Puang. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Supaya muissengngi Musa, makkeda iyaro dalle iya matoro, tania alena." Coba. Iya. Jadi aja na tapetturannu, iya ko dalle tametto, Pak, namo kenroki lo tatta idi malai. Iya, makkeda aja tamasela makkeda engka moga, engka moga, de. Iyanatu namega pabbalu mallallu dalle. Dikagora-gora mepi batte nappa ke pengelli. Setang iya tu. Tania pengelli tu. Tuli engka miccenga-cenga maccenne nappa madde, de to gaga nalli. Jadi, iyaro dalle'e, anu pura natoro Puang Allah Ta'ala, napakke dalleki, niga napakke lori, de nakkeda pakke dalleki millau doang. Apa iya kene paddoang mi pasogi te, Pak, de nagaga ustaz mamotoro, maka plak luttu maneng. Nana issa ustaz e paddoangenna sogirengnge, tanai ni gare kong kepaccarap. Sininna ustaz e kong kakarage baca-baca paddoang-paddoang sogireng, tapangkat na pedang. Iya, mare Bapak itanai ko loka maccarama saliweng provinsi biasa lo Kalimantan aga na tanai ka. Aga baca-baca ustaz na to sogi, dak, ya, gaji nangka iya makkutana na lima ni otona iya mamotoro malo macara. Kene micawa ro malaika e ko nite makkeda mana ko tu melo paddoangeng sogira na mamotoro iya tu. Lima ni otona na iya, aku iya onroi melo paddoangeng na mamotoro ma iya. Ini makkeda, aga na pabbettuangenna aga. Doa itu hanya sebagai ibadah ta'abbudi. Makanya upasengi iya tu anu purana toro Puang Allah Ta'ala, ndak usah kita anukan. Aja na temassel makkeda makkopo makko, tidak. Puang Allah Ta'ala matorokeng, majami ko de to makkareso, pa nacecce Puang Allah Ta'ala tau kuttue. Iya. Tapi tania galakna tai makkareso tu nasogi, apa ke de galakna tai makkareso nasogi, de naga ceyoli sogi patasi. Lattu hatatte 11 wenni sipangerre-ngerre, mate lampunna motoro'na de. Maderri lalo de nanrerenna motoro'na. De, ko galak mani. Ya, tapi makko mati itu, maderri lalo appoleanna de nagenna napake mangokosokangi motoro'na. Na melo menre rumah takkancini masinana. Ente kere. Magi na de battai de dapat pisaui, tapi de to nako ko pangkajenne ko mero mabela-bela. Iya. Iya. Jadi aja mo tamaladda manu makkeda malellu maga de. Iya dalle e ko anu purana toro Puang Allah Ta'ala. Sayyidina Ali engka nengka nabbage-bage anu te nakkeda magi je monro makkotu engka je ro te mabbage-bage nasahe de. Iya ko dalle'ku memang mo, namoppoka, monro napole tokka. Namona lokki lalanna wettanna te massu to. Namona parikanto te ko dalle temmassu. Magi na talleppo to na padangkangnge. Dalle'na bengkele, melo nala. Iya, Pak, ko lali celengangnge de naliseri. Iyanatu nakkeda Nabitta, "As-sadaqatu tadfa'ul bala." Iyatu passedekkae natola abalae. Aja nakenna po musibah nappa massu. Passu memang iya ko lebbi pabberemu naparewako ko Puang Allah Ta'ala. Iyanatu nakkeda Nabitta napoda matokki, degaga tau massidekka kasi-asi. Supaya aja mumasela makkeda iya lebbi kami pabbereku de, abberemui. Na naisseng Puang Allah Ta'ala, parewakkangi memang iya. Lebbi ladde nabberengnge. Iya, de nengka nalebbi tu. Tupui di massumbang maderri getta menre, pita dicellai sorong tama. Asa mega ladde iko iya. Itu kere. Iya. Iya tona 2000, iya tona buru, iya tona mega protes. Tapi de to gaga ko Bani Usmani de gaga. Iya, jadi upasangi. Kuncinya agama begitu, Pak. Tawakal sepenuhnya. Pesangi Puang Allah Ta'ala mattoroi. Iya ko nappa di de nengka na salah bage malaika de nengka. Maka maki salah bage, iya ko tim sukses biasa salah bage. Iya ko malaika de nengka na salah bage, na nessa bolata, de nakkutanangi maka kenro bonro bolana. Namo kenro-kenro ki monro, namo leteki aja tamaselang. Magai Puang Allah Ta'ala mattoro. Iyana uleng ramalangnge, uleng makanja yonroi millau doang, nasaba tabbukka metti pintu na langi. Kega na wettu makanja yonroi millau doang. Nomoro siddi narekko melo ibuka tau. Weh, makanja ladde ko tu menjelang buka puasa. Aja tosi na to monro massule katoli tajengi maje na de pada tau. Weh, kunrunna. Illau doanni okkoro, macawe okko tu makanja ladde yonroi millau doang. Iya, makanja ladde tu. Bahkan engka ko kitta'na Imamul Ghazali, makkeda iya ko engka tau melo jejeng atau panrita, okko tu makanja berhubungan, pas pura buka. Iya. Iya, ko kitta'na Imamul Ghazali ro dalam kitab Ihya Ulumuddin. Pas pura buka, depa nassempajang mangaribi ro. Marejji ko imang aja lalo. Sappaki. Iya. Itu menurut Imamul Ghazali, magai nasaba iya tu ko ramalangi setang iya sakir. Sakireng ya. Tapi aja takkeda kesere'na sopodanga nasa. Maje pena make ka tau madosa sassora malaing ko ipurani sakira setangnge. Makkadaka iya tu tau makkibua e dosa dua. Engka karena setang, engka karena nafsu. Makanya puasa mengendalikan hawa nafsu. Iya tu ampai ko ramalangi magampangi massempajang, magampangi mangaji, magampang massidekka, magampang massumbang. Nasaba siddi mani yewa hawa nafsu mani. Iya sakirani setangnge. Aja na setangnge tuli tasalahkan, nasa setang sije pakko ka matengnga moto makkeda setangnge. Pura dia sakira musalahkan mopi. Ina gaga yulle pigau ini. Ijeje mo setangnge matu na protes tokki. Karena mana ka tuli ya musalahkan na pura dia sakira ngidi, napessutta mani. Makanya puasa itu mengendalikan, bukan menghilangkan. Iyanatu ampe ko to mappuasa to manre mopa, istilahnya manre mopi ko to buka, manre mopi ko to sahur. Kenapa? Karena hawa nafsu cuma mau dikendalikan, bukan mau dihilangkan. Pak, bahaya tu, ko keteddeng napessunna tu, bahaya. Suro lo maggalung nasai, de ako nanre balao. Suro maddare nasai, ako serangi. Suro lo mabbalu nasai, ako de antara ko to bangker. De je kami najama. Iya tau de kan napessunna itu. Degaga sisa me buda kada ancaji anu ko nasaja bawa napakuani ro. Degaga, itu majato tau mako itu, Pak. Apa iya ko de naga napessunna te teppa mani bawang sibakkalengai degaga na, namo masigi de to ga modele, yang penting masalah papa nangka yonri massempajang selesai. Iya napessue mani tu na mega mamelo siki maballo makko otoe makko to HP makko to napessue mi itu. Ce'na bolae melo ipakanjaki, terutama tu makkunraie, matanre menti tu napessunna makkunraie. Matanre, itu ampai tuli melo baruba, ranjang melo baruba, ce'na bolae melo, ya motoro, mako, pakeang, tuli melo le modelena. Iyaro ane tuli amo tu jasana nak golong-kolong, de to. Tega, tega, iya makkunrai tu dega, tuli melo baruba. Sesa de to nakko maneng. Gitu. Sitengnga jani lebbi, jolo-jolo. Nengkaro 20 ni pitu. Lawita, namodo cilikku tu mita tu jangi ko ceramah ka. Ya, makanya pasang ero nak pertama, ko melo ibu kata. Yang kedua, wabil ashari hum yastaghfirun. Di waktu sahara. Ya riasengnge sahara, Pak, 15 menit melona tama subuh. Yang paling bagus itu adalah menjelang imsak. Iyana riaseng sahara, yasengnge sahara, Pak, wettu. Iyana tu ndak kada iya ko manreki okko wettu sahara, makkadaki makan sahur. Iyana tu ampai tette siaga je ro subuh makkopai. Jam 4.50. Iya ko tette 4 liwe 50, makanja manre subuh tette 4 liwe 35 menit. Iya, maka ada wae cedde ladde iya tu. Iya. Engka lalo atau manre tette 2 mopi nanre subuh, tennia manre subuh, senna tu manre tengnga benni mi. Nih. Iyana tu ampai makkeda makan sahur, artinya makan di waktu sahara. Yasengnge sahara sebelum masuk subuh. Ceddemi wettu ko tu, Pak, 10 mi 5 menne, iyanaro yonroi manre subuh. Makana depa tu to messo, Ustaz. Magampang. Anreki ko tette 3 dua penne. Aja taniakangngi sahur, anre bawanni. Ah, mepi imsak, loki mala karoma tellu batu sibawa rinung. Taniakangngi sahur. Yaccorini Nabitta makan sahur dengan makan kurma, sekaligus diikuti waktunya sahur yang berkah di akhirnya. Nappai taniakang, anre mokki tellu penne jamo tania sahur, ganrusu bawanni. Macawe pi tama wette, engka pappagurunna Nabitta dalam tibbun Nabi tu, malaki karoma tellu batu ni remme okko wae sikaca, air putih hangat, air hangat kuku, iremmei. Ko to pole mattarawe matu iremmei, nappa itutu, moto pi matu sahur, iyanaro yinungi waena, nianre karomana, itu bisa mengobati 40 jenis penyakit. Itu namanya air rendaman kurma. Iya. Biasa mo tainung? Hah? Ya, engka? Ah, iya. Itu makanja, Pak. Itu air rendaman kurma. Dena tasilada kunyai tanre nasaba itu sudah lembut dagingnya. Itu paling bagus. Iya ko pura siki matu sahur, taremme sitellu, taremme. Air hangat lagi, taremme, tatutui. Bukapi matu iyaro langsung tabukang. Itu paling bagus. Kalau orang kena biasa ada lendir di dalam tenggorokannya, apanya, asma, tasuroi mamalkang itu, insya Allah. Itu barakka'na luar biasa. Amala kaminang napojie Puang Allah Ta'ala, iya mannennungengnge, wa in qalla, walaupun sedikit. Jadi aja takkeda cedde'mi, de, pannennungengngi. Setiap bulan, namo 20 mi sebbu siuleng, uleng-uleng tawaja, magai. Nasaba yang diharapkan paddoangenna malaeka'e. Na iyatu malaeka'e pada komputer'e, de nillau doang ko de to massumbang. Iyami ko tacicengi, cicengmi millau doang. Uleng pema de na nillau doangengngi, nasa istirahat tau pema pasi, tappa nappa illau doangengngi. Kan makkiro. Iyatu ampai setiap orang bersedekah itu didoakan oleh para malaikat. Jadi, iyanatu ampai makkibua format sedekah, istilahnya sedekah bulanan. Engka to sedekah Jumat, engka to sedekah subuh. Jadi, engka makkeda Jumat berkah, per minggu-minggu iyatu. Engka makkeda bulanan, setiap bulan. Engka to makkeda sedekah subuh, esso-esso iyatu. Aja tosi tapasipulungi makkeda, cicami mewa bereng 300 sebbu daripada subuh-subuh malao lisu. Rugi tokki, pa tu malaeka'e nasai massumbangi, lao doangengngi, baja istirahat. De na nillau doang malaeka'e, makkeda bame uleng pema pasi nillau doang. Kan makkiro. Itu tujuannya. Nasaba setiap orang yang bersedekah itu nillau doang malaikat. Nah, aja takkeda cedde, de je tu na cedde, idimi makkeda cedde. Makkeda na 2000 mi, iya ko i perhit